Анастасия Сыромятникова «Кыыс Хотун» роман Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1970 сыл Оҕолорбор Полинаҕа, Надяҕа Маҥнайгы чааһа Маннайгы Киэҥ ходуһаҕа киирдэххинэ, түөрт өттүгэр иэрэгэй үрүҥ көмүс илимэ дьэргэлдьийэр. Арыы хатыҥнары аһары көрдөххүнэ, уҥуоргу тыалар ии буолан эргийэн улам ыраатан бараллар. Былыр-былыргыттан быйаҥынан аатырар кыталыктаахха бурдук от үтүрүһэ-үтүрүһэ үүнэн ахан эрэр. Бу сир тыалыын дэхси, ханна даҕаны адырҕайы, дулҕаны булуоҥ суоҕа. Киэҥ хонуу арыылары, тумуллары аһары көтөн ырыых-ыраах тэнийэр. Хатыҥнара да уратылар, мааны кыргыттар илии-илиилэриттэн ылсан үҥкүүлээн эрэллэригэр маарынныы, лабаа-лабааларыттан тайанса үүммүттэр. Манна удьуор улахан баайдар сабардаан олорбуттара. Бу киэҥ нэлэмэн ходуһаҕа кинилэр отчуттарыттан атын токур хотуурдаах киирбэт, салаа оту далайбат. Дьадаҥы кыра дьон быыс мастара ханан эмэ чочойботох сирэ. Кыталыктааҕы баһылаан олорбут Байбааскы кинээс төрүт өбүгэлэрин ууһаабатах, дириҥ эргитиилээх, өйдөөх киһи этэ. Кэнники кэскилин Өлөөрү уһугулаан да сытан тулхадыйбат бигэ оҥорбута. Баайын барытын сурукка, дьыалаҕа тистэрэн бар дьон билиитинэн соҕотох кыыһыгар хоборооско туттарбыта. Үйэтин моҥообут дьоллоох туонатыгар кыталыктааҕар аны туран хаампат, үлэһит хамначчыт аймаҕын дьаҕырыйбат буолан да баран Тула ыалларыттан иэһин иэстэтэ тэҥсик киһи ыыталаабыта, куртан кур иэскэ тимирэн бырыһыаҥҥа ылларбыт быстар дьадаҥы дьон тугу да биэрэллэрэ суоҕа, биир-икки ынахтарын аҕалан иэстэрин төлүүргэ тиийбиттэрэ. Тыыннааҕар суолтан туораан биэрэр, утары көрбөтөх суостаах-суодаллаах тойонноро аны аан дойдуттан арахсан да баран иэс иэстии кэлиэх курдуга. Кырдьаҕас Ахсааным айыы дойдутугар сиппэтэҕинэ, таҥара сир халлаан икки ардыгар хаалларыаҕа диэн илдьит ыыталаабыта. Ол дьыл этэ эстии-быстыы, сутааһын диэн кытаанаҕа сүөһүлэрин биэрбиттэрин ордугун ким кылаас сирдээх сирин көрөн эрэ хаалбыта. Ол барыта кинээс кыыһыгар мустубута. Саха дьоно кыыһы омук анала диэн ахсарбат этилэр да Хобороос аҕатын баайын хата хаҥатта, сирэ дойдута кэҥээтэ, билигин дьахтар ыал ахан буолла, баайа-дуола сылгыта ынаҕа муҥутаата. Былыргылар муннуларын анныттан атахтарын тумсуттан ырааҕы көрбөт этилэр диэн халыҥ баайы мунньан биэрбит аҕатын өрдөөҕүтэ өлөн хаалбыт аймахтарын хомуруйар буолан эрэр. Кини кырдьык атыннык дьаһанна. Улахан, ким да урут бу сиргэ көрө илик үрдүк, үрүҥ дьиэни туттарда уонна кыталыктаах, киэҥ хонуутун эргийэ харах далалбат баҕаната үрүҥ оҕуруо буолан моойдоон бара турар үүт бүтэйи туттарда. Саха баайдарын үгүстэрэ урут суох, букатын атын дьалхааҥҥа ылларан атыыһыт буолан барар-кэлэр, сур бөрөлүү сундулуйар кэмнэрэ кэллэ да, таас дьахтар хамсаабат, олоҕуттан долгуйары билбэт. Кыһын этин, арыытын куоракка тиэйтэрэр, ханнык даҕаны атыыга ахсааҥҥа эр дьоҥҥо баһыйтара илик. Хата үксүгэр хобороос кыайыылаах тахсааччы. Итинник Үүнэ-үөскүү турар халыҥ баайы кэнники ким бас билэрэ биллибэт соҕотох дьахтар оҕото кэргэнэ суох олордо, баара-суоҕа биир кыракый кыысчаан улаатан эрэр, ол Ньургууна, таас дьахтар аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт эрээри, букатын дьадаҥы киһи кыыһыттан сокуоннайа суох төрөөн хаалбыт оҕо. Кинини ким даҕаны улаатан Таскиннар аймах инники кэскиллэрэ буолуо диэбэтэҕэ. Кинээс кыыһын кокуукка оонньуурун кэриэтэ этэ, кыысчааны баай дьахтар талбытынан тутара, таптыы туран таһыйан, имилиннэрэн барааччы таһыйан иһэн таптыыра. Ньургууна билигин улахан уҥуоҕунан дьорох курдук аны оонньуур оҕо буолбакка хобороос мааны балта дэтэн эрэр. Ааныс, тохтоо! Ньургууна бииргэ үөскээбит дьүөгэ кыыһын кэнниттэн сүүрэн иһэн сылайан, хаһыытаан чаҥкыныыра иһилиннэ. Мөҥүөхтэрэ эчи даа, эйигин таһыныа суоҕа, Ааныс тулаайах кыыс сэттэ сааттан хобороос иитэр кыыһыгар доҕор, баай дьахтар хамначчыта буолбута. Ол олоччох диэн ааттыыр кыыстара олус үлэһит, модьу-таҕа, Кытыгырас Ньургуунаны быдан ырааҕынан куотан иһэр. Эмискэ эргийэ түстэ, сыгынньах хатыыга дьөлүтэ үктээн кээспит атаҕын төбөтүнэн үктэммэхтээтэ. «Хайыы, ол ким сытарый? Өлбүт киһи дуу?» Аана соһуйан чинэрис гынна. Иккиэн өр одууластылар да кимин билбэтилэр. Хатыҥ арыы тумсугар биир киһи күөх окко умса түһэн сытар эбит. Чугуҥнаан, сибигинэһэн кыргыттар улам чугаһаан истилэр. Мииккэ оҕонньор арбайбыт баттахтаах улахан төбөтө оргууй өндөйдө, эргэ хомуһуол соно буор сыыс буолбут, сирэйэ-хараҕа салбаҕыран хаалбыт, бытааннык турда уонна кыргыттарга утары хаампыт, хаампытынан барда. Ити сааһын тухары бэрт бытаан, насыыба уонна тэҥнээхтэриттэн барыларыттан барыны таба сылыктыыр дьадаҥы да буоллар өйдөөх киһи. Мииккэ иэһигэр атыттар курдук сирин кытта биэрбэтэҕэ, барыларыттан кэнники биир ынаҕын сиэтэн тиийэн кэлбит уонна ааҥҥа ол ытык кырдьаҕас көрөр сиригэр баайан кээспит. Иэскин ыл диэн эппит. Онуоха биирдэрэ ыар ыарыыга сытар киһи хайыһан да көрбөтөх, оттон Хобороос таас дьахтар итинник ааттыыллар кинээс кыыһын. Ол өлбүгэ сири мүччү туттарбыта икки сыл буолла. Мииккэ кыһалҕа кыһайан ыал буолар туһугар биир тыһы тыһаҕаска сирин атастаһан кээспитэ. Итиэннэ Кыталыктаахтан аҥарга оттоон биэрэр сир анаппыта. Кини сааһын тухары баай Таскиннар хамначчыттара этэ. Аҕыйах сыл буолла, туспа ыал аатын ылбыта. Үлэҕэ умса мииннэрбит киһи үтүө сааһын бүтүүтэ уҥуоҕа ыараан, улам бытааран иһэн дьэ кытаанахтык быһаарыммыта. Ити баайдартан арахсан бэйэтэ буруо таһаарынарга, ону даҕаны бастакы дьахтара Куудара Ньукууһа диэн соҕотох оҕотун ийэтэ хамначчыт буолартан уурайан туулаан-туһахтаан да иитиллэргэ үтүө сиринэн кыталыктаахтан дьол-соргу көрдөһөргө баҕалааҕа. Ол туолбатаҕа, өлбүтэ. Кыталыктаах саамай үрдүк халдьаайытыгар ууруллубута өр буолла. Ол суох буолбута ырааппыт киһи дьулуура кини өйүгэр-сүрэҕэр улам эбиллэн күүһүрэн испитэ, анал сиригэр балаҕан сыыһа туттан туспа ыал буолбута, таас дьахтартан баран хаалбыта. Онтон ыла хамнаска киирэ илик. Киһи дьоллоох. Мииккэ оҕонньор Хобороос бастыҥ хамначчытын, сытыы-хотуу биир кэм үлэлээн сүүрэ-көтө сылдьар олус үчүгэй майгылаах Өлөксөөс кыыһы ойох ылбыта. Ким да таайбатах, санаабатах суол этэ, төһө да тулаайаҕын иһин кыыс Мииккэҕэ барбыта олус соһуччута. Кыраттан сылтаан Хобороос киҥэ киирэн, ааттаах үлэһит кыыһы баттахтаабыта. Ол киэһэ уһун түүнү быһа Өлөксөөс ытаан-ытаан баран сарсыарда ким да тура илигинэ быыкайкаан оҕо оонньуурун курдук сарт тымтаканы сүкпүтэ. Биир кэм батыһыннара сылдьыбыт олус таптыыр кыысчаанын эмиэ тулаайаҕы Ньургууна кыыһы сыллаабыта-уураабыта уонна тахсан баран хаалбыта. Аҕыйах хонон баран истибиттэрэ кыыс Микка оҕонньор кытта холбоспут этэ. «Хайа, Өлөксөөс кэлбэтэ дуу?» Ньургууна сүүрэн кэлэн ыйытта. «Ыарыйдыҥ дуу, тоҕо сыттыҥ Миккэ?» Ааныс быһыта охсорго дылы саҥарбахтаата. «Биһиги тиэтэйэбит, оттон эн хойутаан хааллыбыт, түбэстибит дии». Ээ, дьэ диэ, көннөрү сытан ыллым. Бу күөххэ мин көлөһүнүм баар, көрүҥ күөх сирэм, күөх быйаҥ ырааһыан, үчүгэйин. Оҕонньор биир тутум оту өрө тутта, сибэккилэри кырыстары дьукку харбаан ылбыт, саамай үүттүгэннээх диир сэллэгэр төбөлөөх кытарымтыйан көстөр уһун от ибигириир от атах курдук. Көр, көр эрэ, таҥара сири бар дьоҥҥо айбыт. Бу кыталыктаах эбэни санааҥ, дойду иччитэ бэйэтэ дьаарбайан таалалаан ааһар сирэ, ол иһин ыраас, ол иһин субу курдук. Бары үлэһит дьон бурдук үүннэрдиннэр, оттоотуннар диэн сиппит-хоппут дойду эбээт. Дьэ диэ, бу төрөөбүт буортун ордук ахтылҕаннаах туох да суох. Мин бу кыталыктаах илин саппыйатыгар күнү көрбүтүм, онтон арахсан түҥ ойуурга ыраах үрэххэ олоробун. Тыыным-быарым ыгыллар. Килэһийэр киэҥ эбэбин суохтуубун. Уолчааным уонна Өлөксөөһүм суохтарыгар ити сыттым. Ону-маны санаан курутуйан, Мииккэ дорҕонноох куолаһа бобулла-бобулла иһиллэр. Таас дьахтар саҥа ыал буолар үһү, ким билэр ону бэртээхэй көкөт түбэһэ хаамта, киһини киһилии тутуохха, киһилии саныахха, дууһатын баардыы суохха наада ээ, оччоҕо эрэ Дьэ диэ, ким билэр, Мииккэ мүчүк гынан ылла. Эһиги улааттаххытына билиэххит, билигин сир очурун-чочурун да көрбөккө үрдүнэн ойуулуу сылдьаҕыт син биир мэнээк куобаҕын курдук. Таас дьахтар чэ ол сатанар буоллаҕына дьоллоохтук олордун, олоҕун саҥалыы саҕалаатын. Ол эрээри урукку кэмэлдьитин быраҕыах тустаах. Билиэтэргэ дылы хаалаах үөн хаатыттан уһуллан хааларыныы оччоҕо эрэ сатаныаҕа. Ким билэн эрэр туох-туох санаалаах буолла. Баай ханна тиэрдибэтэҕэй, туохха үктэннэрбэтий? Ол дьөрү дьуоҕарбыт харах уутунан Сууйуллубут кылаат көмүс тиксиэ эбитэ дуу, суоҕа эрэ, туох билэр киһи-киһи тус-туспа, аҥардас баай ымсыыта сиэппэтэ ини. «Микээ, убаай, эн тоҕо ытаатыҥ?» сытыы чоҕулуччу көрбө харахтаан Ньургуна курус гынна уонна Мииккэ оҕонньор ньалҕарыйбыт иэдэһин одууласта. Кырдьык Мииккэ ытаабыта, олус күүскэ абаран-сатаран ытаабыта. Кыһалҕалаах, элбэх эрэйи көрбүт киһи хараҕын уута харан хаалбыт курдук буолара да өлбүгэ сириттэн мэлийбит хомолтото ахтан туоххаһыйан истэҕин аайы бары эрэйэ муҥа онно киһи былдьаабыт сиригэр түмүллэн таарымта курдук ыарыылаахтык сүрэҕин дууһатын хаарыйталыыр буолла. Онно кыракый балаҕана хаалбыт эбээт. Аан бастаан туспа буруо таһаарыммыта, күөс өрүммүтэ. Онно ол бэйэтин итии уйатыгар ол сири аны таас дьахтар бас билэр, биир түүтэ оҕоту өтөҕүн солообут, хара көлөһүнэ тохтубут буоруттан ылара сатаммат. Ол баар абата сылтан сыл ааһан иһиэ Микки оҕонньор өтөҕүн, ходуһатын субан туруйа курдук үрдүттэн эрэ көрө сылдьыа турдаҕа. Ээ, ытаатыҥ диигин дуо? Хата көхсүм арыы кэҥээбиккэ дылы буолбут дии, үөдэн оҕолор. Аны кэлэн тугу эмиэ оҕонньор уоһун иһигэр бэйэтин сэмэлэнэн барда. Мииккэ, оттон Өлөксөөс тоҕо кэлбэтий? Мэ, бу көмүс ойуулаах үрүмэччи Ньургуну тэрибинии сылдьар лыаҕы уунна. Бэйдээ, үчүгэй, Өлөксөөс дьиэтигэр хаалбыта. Мин ити уруккуну санаам мунан-тэнэн ыллым. Дьэ, тукаларыам, киһи иннэ сырдык, мин да оннук үчүгэй олохтонуом, оҕом Ньукууһам уонна Өлөксөөһүм ама дьоло суох дьон буолуохтара дуо, мин кинилэри бэйэбинээҕэр тыыммынааҕар да ордоробун олус күндүтүк саныыбын. Кинилэр тустарыгар бэрт кыра да оттуур сирдээх буолуох этим, ону баара, ээ, бу хантан өрө мэҥийэн иһэҕит? Ууска Босхоҥ киһиэхэ мордьо улууска күөс өрдөххүт дии, тукаам Ньургуй, ии дьэ диэ киһи да көрөн төрүүр эбит, ийэҥ курдук унаарыччы көрөөхтүүгүн, ол Борускуобуйа өйдөөх этэ, миэхэ дылы баттал үктэл анныгар сылдьыа дуо баран хаалбыта, мин сонно да сөбүлээбитим, Микки оҕонньор кыыс илиитигэр тэрибинии сылдьар үрүмэччини көрдө уонна тоҥоноҕуттан тута охсон өрө аста. Ыытан кэбис, туох барыта аналынан буолуохтаах, көтөр кынаттаах көттүн, сүүрэр атахтаах сүүрдүн, аналын хоту буолуох тустаах. Ити барыта киһи дьоло, өйдөөҥ. Оттон бу сир күөх суугун бүтүннүү дьоҥҥо анаммыт, сир-дойду оннук айыллыбыт. Ким үлэлиир, сир быйаҥыттан ылыахтаах дьэ оннук. Ону барытын иҥсэ сиэн турар, иҥсэ мэнэгэй баар бу аан дойдуну алдьаппыт. Эһиги билбэккит, ити эрээри хаһан эмэ тугу эппитэ этэй диэн саныаххыт. Бэйи мин өр буоллум, барыым дуу, Микки оҕонньор хара суолга киирэн бытааннык хааман лэппирдэтэлии турда. Иэдээн, Ааныс өрө эҕирийэ түстэ, эдьиийиҥ иһэр. Кыргыттар аҕалыы-ылыы күүстэрин муҥунан тэбинэ турдулар. Мордьо ууска баралларын Хобороос буойбута, ону кистээн сылдьаллар. Кинилэри бука ким да тохтотуо суоҕа. Босхоҥ киһиэхэ тугу эмэ көмөлөстөхтөрүнэ бэйэлэрэ ордук үөрэллэр. Киниэхэ итии аһы астаатахтарына сыттыын дьикти үчүгэй буолар. Баҕар мөхтүннэр, син биир ууһу умнуохтара суоҕа, оннук сөбүлэһэн тураллар. Кыталыктаах киэҥ хонуутугар көлөһө сыарҕалаах икки ат ыһыахха сүүрдэр курдук чырбайа-чырбайа түһэн эрэллэрин көрө биэрдилэр. Ааныс, айыкка, бэйи тохтоо эрэ, Ньургуну дьүөгэтин харатыгар түстэ. Эдьиийим ийэҕиттэн атыҥҥын, кини чиччик диир. Оттон Мииккэ тугу эттэ? Эн иһиттиҥ дуо? Мин ийэм курдук үһүбүн. Кыыс итинтэн улаханнык үөрбүт хараҕа чаҕылыҥнас. Боккуой, эмиэ инньэ диир ээ, ийэҥ баар үһү, кэлиэҕэ. Ааныс Ньургунаны сиэппитинэн сүүрдэ. Ааныас, бэйиккэй, кэтэҕиҥ аһыттан сахсыйарым, буоргун сыыскын тэбиирим буолуо. Оҕону илдьэ бу ханна түһэн хаалаҕын? Куттаатыҥ, күүттэрдиҥ даҕаны. Боккуой эмээхсин мөхпүтэ буолан, силбиэмэхтээн иһэн оргуйан бидилийэ турар улахан олгуйу сыгынньах илиитинэн түһэн өрө тарта да ытыһын өттүгэр соттумахтаата. Бу күөс үллэн-боллон түһэн доҕор, дьоллоох ыал буолуохтара баччалаах сыл күүттэрбит кэллэҕэ дии. Күүттэрбит кэллэҕэ ити. Дьиибэ, санаабатах баҕайы киһи иннин көрүнэрэ буоллар, өрүү өлүө суох этэ таҥарайдаҕа. Үчүгэй, олоҕун дьэ дьиҥнээхтик тэринээри гыннаҕа. Биһи дьадаҥы эрэйдээхтэр оҕолорун курдук уҥуохтара кытаата илигинэ ыал буолан оҕолонон муҥнаныахтара баар дуо? Үтүө саастарын бэйэлэрэ билэллэр. Оннук-оннук дьаарбайда ини, Балбаара тыл бырахта. Баай дьахтар талбыта ол да иһин. Кээс саҥарба, мин инньэ диэтим дуо, аны саҥа-иҥэ гыныахтара, туох буолуой, олус өйдөөх мэйиилээх дьахтар, ама билбэтэ кэлиэ дуо? Ким эбээ? Ньургун ыйытта. Эй, эн тугу билэҥҥин, ити мээнэ уос кура кураанах буолуохтааҕар. Эчи доҕоор, бу күөс сүрүн, тоҕо сүтэн хаалаҕыт, хата мин онно иэдэйэ сыстым дии. Ээ, кыргыттар оонньоон-көрүлээн хаалыҥ, ким да хараххытыгар үүт ыкпат, бу эмээхсин тыыннааҕар сылдьыҥ, ким оҕо буолбатаҕай, оонньуур дэлэ үчүгэй буолуо дуо? Дьахтар анала кытаанах, курупчаакы алаадьытын тимир лаппаакынан тап гына охсуталаан баран олорон Балбаара саҥаллайда. Кытарчы буспут тириппит-хороппут, кини бастыҥ майгылаах дьахтар. Хаһан да оҕолору мөҥө-иҥэ этэ сылдьыбат. Чугас эргиннээҕи уолаттар кыргыттар балаҕаннарын дуомун өрө сүгэн барыахха айылаах да буоллахтарына дьэ харыйа түһэри билбэт. Олус бытаан, син эттээх-сииннээх эрээри ыарыһах мөдөөт дьахтар. Икки алаайын остуолга таһыгыр гына бырахта дьадаҥы лаҥкыы дьахтара итинник күндү аһы астаабыта да суох буолуо, тириппит. Улахан урууну оҥорбот дуо? Аата, кыыс оҕо буоллаҕай Боккуойа эмээхсин алҕас саҥарбытын бэлиэтигэр иэдэс биэрдэ. Сүгүн буол, били сыыла сылдьан сыарҕа быатын быһар дииллэригэр дылы туой тиэрэни баран, миигиттэн ыйыппатах баҕайыта ини. Тукаам, Ньургу, таҕыс чэ, түргэнник аһыы, аһы-үөлү онно эн бэлэмниэҥ. Чэ-чэ, Боккуойа эмээхсин Ньургунаны биир алаадьыны да сиэппэккэ ойоҕоһунан кэлэн ааһан иһэн үтүрүйтэлээн барда. Кыыс эмискэ эргиллэ түһээт эмээхсиҥҥэ иилистэн тэҥҥэ хаамсан баран истэ. Боккуой тиэтэйэр, биир кэм үлэҕэ былдьаһыкка сылдьар тохтуу түспэт. Оттон Ньургун олус мунаарда эбэтин көрбүт харайбыт киһитин аһынна. «Эдьиийим, эйигин, эдьиийим эйигин илдьэр дуо?» «Суох, суох, сатаммат эйигин хаалларара сыыһа. Туох диирий? Сирэ, дьиэтэ барыта кыыс эдьиийгэ эргэ барбытын истэн баран кыталыктаахтан хайдах баран хааларыттан муммута. Ыы, ком саҥатын көр, ханна да барбаттар, кыталыктаах тардыылаах. Ити күтүөт манна олорор, тиийэн кэллэ булбат дуо? Мин эһиэхэ эппэт этим дуо, Хобороос хайдахтаах үчүгэй дьахтарый, кыыһы иэдэһиттэн сыллаан баран биир хобордоох саҥа күөстэн хоторуллубут ипитии эти туттаран кэбистэ. Оҕом ити тоҕо суураххай бэрдэй, астаах таҥастаах баай ахан ыал оҕото эбээт. Кыыһыы тахсыбытын кэнниттэн көрө-көрө ааны сапта. Олус уйан хараҕын уута түспүтүнэн барар. Чэ сэгэттэйим сыыһа. Эй, ити баар, Төһө да буол, томточчу кутуллубут тохто турааччы, ол кэриэтэ ити кыра, саҥа киһи буолан эрэр барахсан син санаалаах, төрөппүтүн өйдөө өрдөөҕүтэ суох буолан хаалбыт киһитин суохтуур. Чэ, туох да диэҥ, оннук куоһары таттара күүтэ сылдьаахтыыр. Молодец, киси, ай да киси, уҥа дьиэҕэ аҕабыт куолаһа бааҕыныыр. Кини саҥатын хантан баҕарар билиэҥ, манна чугаһынан иһиллибэт сөҥ хойуу куолас. Ордук таҥара дьиэтигэр киирэн хадьыылатын дайбаа-дайбыы ыллаан бардаҕына киһи дөйөн хаалар. Кыыс күллэ, ааҥҥа сүүрэн тиийэн халҕаҥҥа кулгааҕын таҕайан туран иһиллээтэ. Үөрэхтээх киси даа, билэр киси, баай барыта эйиэхэ ким да ылбат. Хобороос сүүс сүөһүлээх уонна харчылаах, көмүс барыта баар даа, молодец, киси, умный. Кыыс итини истэн туран хайдах эрэ эгди буолан үөрэн кэллэ. Хобороос оттуур да, бурдук даҕаны бысыһар, үлэтин барытын дьаһайар, биирдэ эмэ иллэҥ сылдьыбыта суох, сылайдаҕына үлэһиттэрин мөҥөн дьаҕарыйан тахсар уонна өссө саамай кутталлааҕа улаханнык ыалдьан уҥан хаалар идэлээх. Кини билигин соҕотоҕун дьаһайыа суоҕа, онно эр киһи барытын бүтэһэ, бүтэрэн-оһорон ыалларга баран кэпсэтэн кэлиэҕэ. Аҕабыыт быыстала суох саҥара, саҥа кэлбит киһи тугу да диирэ биллибэт. Эн даа, дьоллоох кисигин, ким да эйигиттэн баай былдьаспат, чаас ылбат даа, биир да оҕус суох, Хобороос соҕотох баай дьахтар, барытын ыллыҥ эн. Хобороос баайын аҥарын Ньургуунаҕа чаастыах буолара, ону дьүөгэтэ Ааныстыын тэбис-тэҥ гына сүөһүнү, таҥаһы кыталыктаах хонуутун үллэстиэх тустаахтара. Кыыс олус соһуйда. Дьикти, аны дьиэ тугу да бас билбэт, барытын саҥа кэлбит киһи ылар эбит. Ончу туга да суох Ааныска сымыйанан этэн үөрдүбүт дуо? Кыыс өр турда, хамсаабат даҕаны. Эмискэ баҕайы иннигэр хобороос баар буола түстэ. Кини киһи хараҕа халтарыйар, күөх солко буолбут санныттан тилэҕэр тиийэ суугунас солкону кэппит. Оо, эдьиийэ олус да үчүгэй эбит. Хайдах эрэ сарсыардаан күн сардаҥата саҥатыган эрэригэр маарынныыр буолбут. Мэлдьи итинник мичээрдии сырыттар ханнык. Сымнаҕас түү курдук ытыһынан ньургууну кэтэҕин имэрийтэлээтэ. Кыыс эдьиийин иннигэр тобуктуу түстэ уонна олус үчүгэй хаһан да көрбөтөх солкотугар иэдэһинэн сыстыммахтаата. Эдьиий ити дьон эйигин мин эйиэхэ тугу этэбин ээ? Дьон саҥатын иһиллиир, хобулуур буоларгар үөрэппитим дуо? Хобороос чонос гынан ордук үрдээн хаалла. Улахан дьон кэпсэтэрин төрүт хаһан да истибэт буол. Хобороос дьаҕарыйан барда, кырыытынан кылбас гынна, олус кытаанахтык дьөрүтэ хаарыйы хайылаах көрүтэлээтэ. Кини саҥатыттан кыыс өһүргэммэтэ, өйдөөн истибэккэ турар, хаһан да көрбөтөх солкотугар ымсыырар. Хобороос киниэхэ солко ырбаахы таҥаһын атыылаһыах буолбута. Кыыс солкону таҥнары имэрийбитинэн ойон турда. Эдьиийим мин эйигин олус таптыыбын, оттон ити кинилэр кыыс уҥа дьиэ диэки ыйда. Саҥарба диибин хобуоччу буоларыҥ итэҕэс дуо? Киэр бар, тахса оҕус, саҥар баахыгын уонна саҥа саарыгын кэтэн, суунан-тараанан баран киир, мааны дьон аһыахтара. Бар, чэ-чэ туруоҥ дуо, Хобороос солкото суугунуу турда. Кыыс эмискэ таһырдьа баар буолла уонна өрө тыммахтаата, Ааныска хайдах этиэн булбакка хара дьиэ ааныгар өр турда, сүрэҕэ битигирии тэбэр. Ийэтин туһунан урут кимтэн да истибэтэҕэ бары кистиир этилэр. Оттон бүгүн Микки оҕонньор киниэхэ ити тоҕо эттэҕэй, санаатыгар аралдьыйан хамсаабакка турда. Хаһан да ийээ диэн тыл эппэтэҕэ, оҕолор ийээ диэтэхтэрэ үтүктүөн баҕарара. Ити быһыыта киниэхэ букатын анала дьоҕооно суох күндү тыл. Ол иһин тулаайахтар ийээ диэн тылы хаһан да эппэттэр. Биирдэ кыысчаан Хоборооһу ийээ диэн ыҥырбыта ону билигин да өйдүүр. Онно кини ийэтэ өрдөөҕүтэ өлбүтүн уонна эдьиийэ буоларын өйдөппүтэ. Кыракый оҕоттон ийэтин сонно былдьаан барбыттарын курдук өйүгэр-сүрэҕэр хатанан хаалбыттааҕа. Улаатан иһэн ийэтин уҥуоҕун булаары көрдүүрэ онуоха Боккуой эмээхсин «Барбыты диибин ээ, өр буолла хаһан эмэ баҕар дьол баар буоллаҕына эргийиэҕэ» диэн этэн аһарааччы. Кини соҕотох кыыһы баай дьон баар-суох кэскиллэрин тус бэйэтин оҕотун, этин-хаанын сорҕотун курдук саныыр, таптыыр. Кыыс тараана турар илиитэ тохтоон хаалла, төбөтүн туттубутунан таалан турбахтаата. Бүгүн эдьиийин үтүө күнэ, кини үөрэр-көтөр букатын атын буолбут. Оттон Ньургуну тоҕо эрэ ордук курус сатаан үөрбэт, дьолу билбэт буоллаҕа дуу, кыыс өрө тыыммахтаата. Бу күн субу киэһэ арай кинини төрөппүт киһи ийэтэ киирэн Кэллин Уһун баттаҕар быыкаатык кылыгыраан ылар бүтүннүү оҕуруо киистэни кытаанахтык баанна, эдьиий эппитин курдук ыраас, саҥа таҥаһын таҥнан, бытааннык хааман үрүҥ дьиэҕэ кэллэ. Кини билигин да Хобороос эргэ барбытын кырдьыктаммат. Ити уордаах олус киҥнээх дьахтары кытта ыраахтан кэлбит киһи бииргэ олоруохтааҕын дьиибэргиир. Кыыс симиттэн умса көрөн Киирэн иһэн хата икки эрэ киһи остуолга кэккэлэһэн олороллорун көрдө. Онтон сэргэхсийэн өссө мичилийэн ылла, Хоборооһу кытта уруккуттан билэр киһитэ Сүөдэр кинээс олорор эбит. Лаҥкы оҕонньор улахан уоһа ордук баллайбыт сирэйэ кытаран хаалбыт уонна оргууй алтахтаан оһох диэки олох маһы кэннигэр сыһыары туппутунан хааман эрэр. Һэттэтэ, бу кыыс тэрибэйбитин көр, Сүөдэр хаҥас харах кинээс саҥалла түстэ. Бу били Борускуобуйа кыыһа Буруйа аньыыта дии, һэ-һэ, эт туттаҕына ситэн-хотон бэйэҕин баһыйар дьахтар буолаарай, мин сотору Дьокуускайдыыбын, куораттыыр буоллум. Онно мааны кыргыттары мунньан үөрэтэллэр, ол үөрэххэ кыыскын ыыт, эн ааттаах ахан дьахтар буоллаҕын дии аккаастыахтара суоҕа. Чэ, ороскуота кыра, оттон кыраны тук гынар наада эрэ. Аны суруксут үөрэхтээх эдэр киһиэхэ эргэ бардыҥ, ким да хоҥнорботоҕо буолбаат Били сыгынньах лөчүөк эрэйдээх буор босхо оҕолору үөрэтэн оскуола аһан муҥнаммытыгар көмөлөспүппэр туох диэтиҥ этэй, киһи туой курдук хайа диэки тут онно буолар, хатыай, ыл этэрэ, үөрэниэҥ этэ дуо, кинээс кыыһы хараҕыттан харбаата, эдьиийиҥ халыҥ баайдаах үөрэн Арай кыайан билиэм суоҕа, оттон уонна Ньургууну чобооттук саҥаран иһэн күлэ-күлэ түстэ. Чэ, баҕар, мин да үөрэниэм этэ. Үөрэттэр өйдөөх кыыс үс саха бокулуоннааҕа кырдьаҕас кинээс кыыһа өй хаата дьахтаргын өйдөө. Аны атыыһыт эбэтэр улахан үөрэхтээх эрэ буоллаххына киһигин. Онтон атына син биир торбостор курдук. Истэҕин дуо? Оо, дьиэҥҥин ойох ылар чоруун киһи көһүннэ ээ, кинээс күлдэ күл. Мэ, бу үрүүмкэни ис, дьиэтиэннээн биһикки аны мантан инньэ биир санаалаах буолуох абыраабытым элбэх этэ. Бу кыыс ийэтэ били үҥсүүтүгэр эйигиттэн үчүгэй аҕайдык лөглү тардан ылыахтааҕа, ону албыннаабыппыт буолбат дуо? Ээ, букатын атын, туора дьахтар мас тэллэйин курдук үүммүтэ төрдө суох, кимэ да суох диэбиппит буолбаат. Онтон киһи оргууй буол, Ньургууна, чэ да, эһиги хомуйа эһиккин хомуйа оҕус, мин балтым үчүгэй көрүөххүт, ону-маны оҕо баарына баран, Хобороос мичээрдии олордо. Учуутал тиийэн кэллэ оччоҕо манна үөрэттэр, сыгынньах лөчүгү ахтыбаккыт ээ, кини дьиҥэр сыр сырдык төбөтө. Һыы, бары-барыта, соҕотох бэйэтэ айаҕар аһыыр, санныгар таҥнары булбакка көхсүн дьөлү сиэтэн өлбүтэ дии. Чэ буоллун, тоҕо үчүгэй аҕай урууну иҥнэри таппатыҥ, үтүө күҥҥэр кулуттарын уостарын сиигитиэ да эбиккин, тимир ытыс олус да күтүргүн, бу дуо 40 сааска тиийэн баран эргэ барбыт малааһыныҥ, эбэтэр саарбахтыыгын дуу. Буолуо, эрэлэ суох киһи Ньылбаана бэрт, итинник иһит да куһаҕан, ас куттаххына халтарыйан хаалыа, сүүттэрэн иһэбин эстэн-быстан ээ чэ баары ылан биэрэн испит курдук. Байбааскы кинээс өйүө көрдүү сытар дуо, тоҕо куттаннаҕын Аһаан-сиэн, биирдэ төрөөбүт дьолго уос ускайдаан кииһиэххин Сыа таас курдук ыраас мөссүөннээх хоборооску барыйталаан, хаана оонньоон ылаттаата. Үтүө күнүгэр үөрэн ахан олорбута баара ким барыта долгуйар кэмэ эбээт. Онуоха ити Сүөдэр күлүү-элэк оҥостордуу саҥарталаата. Кини уруккуттан да Хобороос баайыттан иҥнэн тахсар. Онтон ыларга ханнык да ахсаана суоҕуттан абарар курдуга уонна бэйэтэ да итинник айыллыбыт дууһа тугу да улахаҥҥа уурбат. Дьахтар намыыннык саҥаран Сүөдэр кулгааҕар сипсийэн эрдэҕинэ биирдэрэ хонос гынан өссө үрдээн баран «Омук киһитэ истиэ дуо, кини суох, хайы-үйэ тахсан баран хаалбыт тэһийбэтэх. Ити эдэркээн киһиэхэ атах тардыһарыгар ат наада буолаарай? Ол ат оннук миинэр миҥэ эн муспут таптайбыт баайыҥ үбүҥ буолан хаалаарай?» диэн кинээс иҥсэлээхтик этэ тыына, соҕотох хараҕынан чолбон курдук көрбөхтүү олордо. Ньургууна ол харахтан толлон таһырдьа элэс гынан хаалла, аан кэннигэр баран иһэн тохтуу биэрдэ, төттөрү киирээри хардыылаан иһэн тохтоото. Хобороос кини ийэтин туһунан үтүө тылы иһитиннэриэн баҕарбат этэ, барыта үөҕүү-мөҕүү буолар. Оттон кинээс оннук эппэтэ, атыннык. Куорат киситэ да тыа сиригэр кэллиҥ олус үчүгэй, аҕабыыт саҥата бааҕыныыр эмиэ итирбит. Манна дьон диэн суох, букатын суох, көс сири барыаҥ, биир ыалы булаҕын. Баай киси буоллуҥ, бултуоҥ, эҥин, булт үгүс, барыта баар. Аҕабыыты кытта кэккэлэһэн иһэр үрүҥ ырбаахытын саппыйаан курунан быакаччы курдаммыт олус ыраас, чэбэр киһи хара бэскитин тыал кыратык ибирдэтэн оонньуур курдук хамсатар. Хаамтаҕын аайы саппыкыта кыычыгырыыр, кырдьык, манна суох киһи эбит. Ити Хобороос эргэ барбыт, баайын барытын туттарбыт баһылыга буоллаҕа. Эбээ, Ньургуна хара дьиэҕэ сүүрэн киирээт Боккуой эмээхсини кууспахтаата. Эһи бары сылыйаччы эбиккит. Мин ийэм тыыннаах. Кини чааһын көрдөөбүт, үҥсүбүт үһү, ону кинээс албыннаабыт. Ийэм ханна барбытай? Ханна баарый? Ыраах да буоллар мин кинини көрдүү барыам. Баран хаалыым. Аны миигин Хобороос мөҥүө суоҕа, мин ийэм баар. Боккуой эмээхсин олус ыгылыйан эппэҥнэс буолан хаалла. Тыый, аньыыта бэрт хараҕын уутун тоҕума тыыннаах буолуо, суох буолбуттарга да ытаабаттар, ол аньыылаах, олус харах уулаах киһи муҥнаах, өлөн да сытан ууга буолар үһү, онон кэбис тоойуом. Эһиги албынныыгыт, ол иһин, кыыс дьэ эбии ытаан барда. Ийэкээ, мин Эмээхсин кыыһы кууспахалаата уҥуоҕа хамсыыр. Эбэккээ, мин ийэбин албыннаабыттар, кинээс бэйэтэ эттэ. Ийэм оччоҕо тыыннаах, баар, чугас буолуо дии, киниттэн ыйыт. Ыйыт дээ. Кинээстэн ыйыт, кини эйиэхэ кэпсиэҕэ кистээбэт, эйигин бары сөбүлүүллэр эбэккэ, эн олус үчүгэйгин ыйыт кинээстэн, кини барытын билэр. Ээ, ким билэр? Эбээ, эдьиийим аны тугу да бас билбэт, саҥа киһи ылбыт. Боккуой эмээхсин өрө тыынна оргууй быһаара сатаата. Бас билбэт диэхтигин дуу, сымыйа? Баай ити хотон сүөһүтэ эрэ үһү дуо? Баай элбэх, уурумньу, көмүллэн сытар баай баар. Ону саҥа киһи хаһан да булуо суоҕа. Ол кистэлэҥ тыыннаах сырыттаххына, ийэҕин кырдьык да булуоҥ. Хаһан да төрөппүтү умнар сатаммат, киниттэн ордук киһи эйиэхэ суох. Баай дьахтар буолуоҥ, ити хобороос курдук олоруоҥ суоҕа. Бүтүн куораты да атыылаһыаҥ. Мин билбэт үһүбүн дуо? Эрэн, эн туохха да сааскар кыһаллыаҥ суоҕа. Хобороос туохха мунньарый, барыта эйиэхэ. Ол туһугар кини тугу эппитин барытын өс тута сылдьыа суохтааххын. Кини эйиэхэ ким да кыайан оҥорбот үтүөтүн оҥоруо. Истэҕин дуо? Эмээхсин хараҕа сырдаан кэллэ. Кини олус үөрдэ. Ол таастар аймахха төрөөбөтөх үтүө санаалаах дьахтар этэ. Кини хаһан да киһини амньыалыы көрбөт буолара. Букатын эстэн хаалан сырыттахпына мичээрдээтинэн мичээрдээбитинэн кэлээччи кини эрэ этэ. Ол эйэҕэс киһи киирэн кэлиитэ кини үөрэ сылдьара төһөлөөх үчүгэйин билигин да сатаан санаабаппын. Туох эмэ боччоччу суулаабыт кэһиилээх буолар уонна «Түөсэм, амыдайым, миигин эн ааккынан ааттаабыттар» диэн үөрдэрэ. Ийэм ханна баарый, чугас дуо? Ким да билбэт, ыраах буолуо. Хата хаһан да амныалыы саныыр буолаайаҕын көрүстэххинэ хаһан эрэ эстэн-быстан да кэлэр күннээх буоллаҕына аһынаар тоойуом. Борускуобуйа барахсан туһунан өлөр да күммэр итинник кэриэһи этиэм ээ. Ол мин да диэхтээн, эмээхсин бөтөн барда. Мин эйиэхэ итинник эрэ этэбин, барбыта суох буолан хаалбыта ыраатта. Кыталыктаах эбэҕэ көнө уҥуохтаах, айыы санаалаах Борускуобуйа хаама, сүүрэ сылдьыбатаҕын курдук. Кини суох да үтүө майгыта, эйэҕэһэ манна, биһи, биһигин ыйаабыт сиригэр баар. Эбээ, эн билэҕин уонна эппэккин дии, мантан бу бэйэлээх сиртэн кыталыктаахтан ким эргиллибэт гына атаарбытай, тоҕо? Кыыс эмээхсиҥҥэ саба түһээт, уйа-хайа, уйа-кэйэ суох ытаан барда. Ии, кэбистэ, чыычааҕым сыыһа, санааҕын хамсатыма, дьоллоохтук иитилинниҥ уонна инники да өттүгэр ким да атаҕастыа суоҕа, ол баар эн дьолуҥ. Баай аҥара иэнэ, ону суут-сокуон да бэрдэриэҕэ. Баай сүөһүнэн ааҕыллыбат, сүөһү халдьаайы хаһыҥа, өлөн-сүтэн хаалыан сөп. Көһөҥө баай баар, сытар, ас-таҥас көрдөөбөт, кыыс кулгаар эмээхсин сэбис гынна. Кылаат! Ийэҥ баҕар кырдьык баар буолуо, кини миигин батыһан оргууй хааман испитэ. Түһээтим, кыракый кыптыйдаах эбиппин, ону эн ылбыккын өссө уонна кыыһыраҕын диэн этээхтээбитэ. Онно ыарахан чугаһаан сылдьар этэ. Түүлү хаһан да итэҕэйбэтэҕим, билбэт баҕайым буолан, букатын аахайбатаҕым. Ол эйигин эппит, миэхэ анаабыт этэ. Билиэм баар дуо, билиҥҥэ диэри акаарыбын эмээхсин хараҕын уһутунна. Эн суоҕун буоллар өлбүтүм ыраатыа этэ. Чэ, аны айдаара сылдьыма кэбис. Боккуой эмээхсин улам нөрүйэн барда. Өрдөөҕүтэ син ыал буолан дьадаҥы эрээри ыалдьыттаах хоноһолоох Дьаакыбы санаан кэллэҕэ. Ньургууна эһэтэ оҕонньор букатын байбатаҕа, Байбааскы кинээһи кытта бииргэ төрөөбүтэ, хайа да өттүгэр биллибэт киһи этэ. Убайа буолуохсут олус күтүр буолан холдьохпут хоноһолоро киниэхэ тиийэллэрэ. Дьаакып икки-үс ынахтаах этэ да кимтэн дьоллооҕо, хаһан да сулана кэлинэ сылдьыбатаҕа. Эһиги тоҕо бары кистиигит, мин ийэм төрүт туох да буруйа суох, ону хайаан да билиэм, истиэм. Ии, эгэттэйим оҕото боккуй өрө тыынна. Чэ көрөн иһиэхпит. Мин кырдьаҕас сордоох кыайан тиийиэм суоҕа. Тугу билээхтиэххиний, күн сырдыга күндү. Өлөр күн тирээтэҕинэ баҕар мин да барытын билэр өйдүүр буолан хаалан этэн биэриэм. Ол иннинэ кэбис. Ийэҥ ыраас дьахтар этэ. Улахан уҥуохтааҕа, быстыбыт кэми ити баҕанаҕа баар. Ньургууна суон баҕананы кууһа түстэ. Кини ийэтэ манна бу баҕана таһыгар турбут эбит. Олох маһынан салҕанан таҕыста уонна эргэ хап-хара баҕана быыһы быһаҕынан быһа кэрдиллибитигэр куоппас туолбутун сөмүйэтин сүрэҕинэн сотон ыраастаата. Онтон таҥнары көрдө. Кини ийэтэ хобороостон да улахан эбит буолбаат. Иккис Сайыҥҥы нуурал түүҥҥэ көтөр-сүүрэр да саҥата эймэммэт, кыталыктаах хонуутугар арай икки киһи түүннэри кэлэр-барар, көлөһө сыарҕаларын тыаһа татат-татат. диэн соһуйар-өмүрэр кэриэтэ таһыгырыыр. Хобороос манна саамай баай дьахтар, эдэр киһини тойон эрин кытта түүнү быһа айанныыллар, күнүһүн дьиэттэн быгаллар ахсааннаах. Ити дьахтар аны уруккутун курдук сүүрбэт-көппөт, дьиэтин дьаһалын баайын-дуолун барытын дьоҥҥо көрдөрөр, оннук салайан турар, сатыыр. Үөрэхтээх үтүө учуутал хаһан да үлэ диэни билбэтэх киһи Хобороос баай мааны дьахтар курдук быһан от мунньан тиритэ-хорута сылдьарын сөбүлээбэтэҕэ. Ити аһыырыҥ быстар дуу диэн турар. Быһыыта онтон дьахтар өйдөммүтэ, аны сыҥааҕа эрэ хамсыыр. Уруккутун курдук түбүгүрбэт, онон билигин бэлэмҥэ олоруоҕуттан олус уойан тупсан эрэр, ордук кыраһыабай буолбут. Оттон эр киһи букатын уолчаан курдук орто уҥуохтаах бэйэтигэр сөп эттээх-сииннээх, тэҥҥэ хааман истэхтэринэ киһи барыта дьиктиргии көрөр. Таас дьахтар диэн сорохтор быһаччы ааттыыллар. Кырдьыга да майгы-сигили, харбааһыннаах кэпсэтии, атыы чааһынан уонна утары уунары киһини салгыыр олус кытаанахтык саныырынан сөпкө ааттаммыт. Хобороос сүөһүтэ сылтан сыл эбиллэн иһэр, биир эмэ толугурдаах торбос өлөн туораабыта суох. Кыталыктаах тулатынааҕы дьадаҥы кыһалҕалаах ыаллара барыларын хамначчыт оҥоһунна, сорохтор син туспа буруолаах да курдуктарын иһин Хобороос дьикти оҕуруутун кыайан куоппаттар. Хобороос аны атын буолбута, санаата көнөн, тэҥнээҕин булан үтүө киһиэхэ эргэ тахсан олорор, ити дьэ ааттаах кыталыктааҕын киэҥ суолунан сиэллэрэн иһэр. Иннигэр тойон эрэ атын муоһалыыр, кыратык салайан биэрэр уонна иһиирэр. Хобороос сыарҕа кэннигэр налыйан олорор, сирин-дойдутун эргитэ көрүтэлээн кэбиһэр, киниттэн ордук дьоллоох бу сиргэ суох. Кыталыктаах эйгэтэ күөх сугун ойуурдуун, кулуһуннаах диэн толору уулаах, бөдөҥ соболоох, үс муҥханан тэҥҥэ түһүллэр күөлүнүүн барыта киниэнэ. Бу көй салгын, ыраас халлаан, кыталыктаах сырдык халлаана Хобороос киэнэ. Манна бултаабыт булчуттар хаһан да умнубаттар саамай талыы собо, кус, куобах Хоборооско ананан кэлэ турар. Дьиэ-уот дьаһалын туох баар кэпсэтиини сатаатар сайыҥҥы кэмҥэ ороскуота суох хамнас төлөөбөккө эр киһиэхэ сүктэрэргэ санаммыт, ол иһин эрин уһуйа, үөрэтэ сылдьар. Киһитэ эмиэ өйдөөх үтүөтэ холуохха чугаһынан тэҥнээҕэ суох да букатын сатаан өйдөөбөт. Билиҥҥэ ыал буолбута икки сыла буолуор диэри атыыны, араас кэпсэтиини дьаһалы быһаара илик. Хобороос да өһөс сахан этэ, аймахтарын былыргы ньоҕойдоруттан баар ини, төһө да маанытын кырасыабайын кистэнэ санаабытын иһин сууйуллубатаҕа чахчы. Эрин ынах ыан, арыы хаһаанан биэрэр ыалларыгар бардаҕына, отчуттарга өлүүнү арыытыгар киирдэҕинэ да хаһан даҕаны хаалларбат. Иккиэн бараллар. Василий Макарович айанныы сылдьарын атынан көтүтэрин сөбүлүүр идэлээх. Хата тоҕо барбытын, туох соруктааҕын сыаллааҕын умнар букатын аахайбат. Ылыы биэрии кэпсэтиитигэр туора киһилии турааччы эбэтэр таас дьүлэй курдук саҥата суох олорор буолар. Һии, ити Мииккэ баҕайы таллан эриэннэри мин ходуһабар уоппут дии. Маны көр, миигиннээн сиэри малаҥнаан эрдэҕэ дии Хобороос эмискэ тымтан барда. Бэйиккэй оттон. Мантан ыраах үрэх кытыытыгар ойууру солоон быыкайкаан балаҕан туттан олорор Мииккэ оҕонньор икки эриэн ынахтаах. Ону нэһилиэк киһитэ барыта билэр. Кугас эриэннэр уонна үүт үкчүлэр тутан туран билиэҥ суоҕа. Василий мичик гынна. Кини кустуу сылдьан Мииккэлээххэ таарыйбакка ааспат. Ыраах олороллор, бултаах сир уонна оҕонньору кытта ону-маны кэпсэтэн күлэн-оонньоон таҕыстаҕына астынар. Кыһалҕаларын умнан үөрэн-көтөн барар ыал. Эдэр дьахтар Өлөксөөс эйэҕэс, олус күлүүк, биир уоллаахтар Куудара Ньукууһа, номоҕон уол. Ити кыракый чөрөйбүт балаҕаҥҥа күлүүк дьон олороллор. Мииккэ бэйэтэ үөрэ-көтө сылдьааччы, хайдах эрэ үөрүүлэриттэн, күлүүлэриттэн тотор курдуктар. Ас-таҥас олус кэмчи, атын дьадаҥы дьонтон тугунан да уратыта суохтар. Ол эрээри киэҥ холку аҕаларыттан эбитэ дуу, ураты үтүө майгыннаахтар. Ыраахтан булчут кэлэн истэҕинэ үһүөн үс аҥы ойууртан айдааран кэлэллэр, сайын балаҕаннарыгар киирэллэр ахсааннаах, үрэххэ эбэтэр ойуурдарыгар баар буолаллар. Бэҕэһээ Өлөксөөс Куударай Ньукууһалыын ыт от охсон, сонно күөхтүү сүгэн дьиэлэригэр ойуурга таһа сылдьаллара. Күрүө бүтэй ол хайдах ходуһаҕа киириэхтэрэй? Василий эргиллэн дьахтарын көрбөхтөөтө. Киһи бэрики ороскуотурбат отун сииллэр ини. Тыый, күрүөнү аннынан сургуйан бүтүн хотуур суолун ходуһа устатын тухары быһа киирдэхтэринэ хас сыарҕа от буолуой? Дьиибэ күтүр туох да дии, кимиэхэ атыылаабыт сиригэр ынахтарын киллэрэрэ буолуо. Топпуттарын кэннэ таһаартыыр. Мин ону көрбөт үһүбүн дуо? Эн тоҕо көмүскээтин, таһааран эрэрин да көрдүҥ ини. Аны ити сирэйэ суох сэлиэһинэйгэ ыытыаҕа, баайдар дии-дии иҥнэн охтубут бэйэтэ. Кимиэнин былдьаабыт үһүбүтүй? Сүрэҕэ суох икки ынахтааҕа Мэтээл курдук кинээстиин аһыналлар үһү. Инньэ диир. Ким аһыммыт баҕайытай, хаҥас харах кинээс да биллэр киһи, бэрики манньыйа суоҕа. Кини баайын-дуолун биһиги былдьаабыппыт курдук быһа хабарына көҕүстүһэ, атыны түөһэ сылдьааччы истибэккин да? Мин бөлөнөхпөр ити уолун ииттэ, ойоҕун эдэр дьахтары иитэн биэртим. Барыта миэнэ. Мин суоҕум эбитэ буоллар хоргуйан атахтарын тэҥниир дьон уонна төрүт махтаныы диэн суох. Ити Өлөксөөс баҕайы эргэ тахсыаҕыттан мин модьоҕобун атыллыы илик. Пыы-пахай, Мииккэттэн да сиргэммэккэ бардаҕа өссө биир кэм тула имэрийэ-томоруйа сылдьар. Мин билэбин, дьахталлар эргэ баралларыгар араас санаалаахтар, ол көхсүлэрин иһигэр баар, ким да билбэт. Сити кыыс көҥүл көрүлээри, эдэр буолан Мииккэ оҕонньору саҥардыбакка, сымыйа да буоллар эрдээх аатыран баран эр дьону кытта куудьуһаары. Оннук-оннук, мин билэбин олус сытыы кыыс этэ. Ол ойоҕун быһыытын билбэт кэлбиккэ-барбыкка миигин ыстыы сылдьара арааһы лахсыйар өлөрбүт мин үһүбүн куһаҕан киһи чиччигитин саҥнаах таҥара биэрбэтэҕэр бар дьонугар өстүйэр мин дьэ ол тугу ылан киниэхэ биэриэм этэ кыыска хамнаһыгар эҥин оттон тыһаҕас биэрэн сэлбийэ эбиккин диэн тыл ыһыктыбыта тохтуохтара хата мин ороскуотум элбэх иитэн-аһатан биэрдим уонна хаарыан үлэһит кыыһым этэ өссө тэрийтэрээри сүөһү ылаары сылдьаллар ол кыыс үлэлээбитэ диэн оттон айаҕын иитиннэҕэ уонна туоҕа баарай Олус кэдирги сигилилээх куһаҕан дьон кинилэргэ сылдьыбат буол. Мика оҕонньор мин туспунан эттэ-тыынна ини эйиэхэ. Ол тугуй, сирдэринэн ылбытыҥ сөп үһү дуо? Василий хараҕын кырыытынан кылбас гына көрдө уонна олус дьиибэтик күллэ. Хобороос саннын хам саппахтаата, кини итинник этэр туора да киһини истэ илигэ буолуо. Олус бэккиһээн саҥата суох олорбохтоото. Киһитин быһа хото сэмэлии илик, тыла барбат быһыылаах этэ. Оттон бу айан Айаннаан сылдьалларын түүн аайы аттаналларын кэмигэр адаа-будаа буолуталаан ылаллар. Эр киһи толоос улахамсыкка дылы эбэтэр букатын ыал буоларга дьиэни тэринэргэ дьоҕооно суохтуу. Ону Хобороос хайатын да быһаара илик да, тардынан тугу да эппэтэ этэ. Доҕоор, эн ити дьону тоҕо көмүскүүгүн, тугун билэн? Сирдэрин ылыа суох этиҥ. Маны көр, Инньэ диир дуу? Мин босхо талаан ылбыт үһүбүн дуу, букатын арахпакка хаадьаҥнаан тахсыбыта, тыһаҕас ылбыта, ол ынаҕын оҕото ити икки ынахтаах буолбат дуо? Быйыл аны да аҥарга да оттуо суоҕа, ити барыта ойоҕо кигэр, олус кэдирги дьахтар. Өлөксөөс эйигин билэр эбит дии, хараҕа арахпат, абылаппыт дуо? Араа кини тоҕо эрэ дьиибэтик көрөр, сүрдээх дьахтар, иҥҥэ бата сатаан ити кырдьаҕас түкүҥҥэ эргэ тахсыбыта. Ол ымсыыран үһү дуо, атын дьону иирдээри, бэйэтэ кыыс дьахтар атаҕынан баран кырдьаҕас киһиэхэ сэлээннэммитэ. Оннук баҕайы сирэйэ суох. Ол кинилэр сирдэрэ букатын да хаалбыт, талах үүнэн кээспит, куурбут хотуур туттарыа суох эбит уонна дьоло суох сир этэ. Онно киһи буолбатаҕа ити үрэххэ тиийэн ыал буолан ыарастан эрэрдии. Туой күөйэ көтө сылдьан мин ааппын алдьатар кини өстөөхтөрө, кинээстэр, аҕабыыт уонна нэһилиэк арыый да ыаллара барылара үһү. Оннук этэн тыынан ыччат иирдэн эрэр. Лаҥкы уола өтүөстэнэ сытыйан араас тылы саҥартыыр буолла. Ол барыта мииккэттээн атыылаата да сирин туһунан тугу да этэр кыаҕа суох. Дьон бэйэтин сиилиэхтэрэ. Эдэр дьахтарга иирэ сылдьан кылаас сирин киһиэхэ туран биэрбит Хобороос күллэ. Баһылайын да дьэ муннуҥ сыттаах эбит, онно тиэстэр сүтэр буоллаҕыҥ дии. Куһаҕан ньаалаҕай курдук аҕаамах дьахтар эмиэ оннук эр дьон билээччилэр. Василий сыл аҥараа эрэ итинник этин-сиинин туустуурга дылы олус абалаах тылы истибэтэҕэ дьэ буолар эбит санаабатах суола. Бүтүн балтараа сыл тухары Хобороос күнүүлээн ахан биэрдэ, ону буруйа суох киһи аһаран куоттаран испитэ, хата күлэн-үөрэн кэлэр этэ. Оттон бу сырыыга олус соһуйда, Хобороос толоостук күнүүлээтэ. Бэйэтин кытта хардыы да хаалбакка хаалбакка сырыттаҕына уорбалыыра кыһыылаах эбит. Ол Өлөксөөс кинини хайдах көрбүтүн билбэтэҕэ, ону тугунан да дакаастыыр кыаҕа суох. Ол иһин буолуо тугу да саҥарбата, түҥнэри эргиллэн баран аты быһа биэрэн кымньыылаан тиэтэтэн биэрдэ. Ааттаах ат айаннаан долгуһутан иһэр, эдэр киһи ханнык эрэ ырыаны иһиирэр уонна сыарҕа дэгдиэтигэр өрүтэ эгдиҥэлээн ылар. Дьахтарын диэки хайаан да көрбөт, соҕотоҕун айаннаан иһэр курдук нөрүччү туттубут. Кырдьаҕас ат дьиэтигэр чугаһаан истэҕин аайы Соруйтарыы да көрдөөбөт буолла, улам эбэн түргэтээн барда. Кыталыктаахха соҕотох улахан дьиэ барыаран ордук үрдээбиккэ дылы буолан утары сыҕарыйан иһэргэ дылы. Хатыҥ чараҥнар күлүктэриттэн күн сардаҥата күлэ-үөрэ сырдаан эрэр. Василий эргиллэ түстэ: «Мин бултуу барыам, оттон эн? Мин дуо?» Булка дуо? Хобороос эмискэ ыйытан баран эппиэти ылбакка хоспоххо сытар Бүөккэ уолга ойон киирэн тардыалаата. Уол төрүт уһуктубат, ыҥыранан кэбиһээт улаҕа хайыста. Онтон дьахтар саҥата умаһыы иттанан барда. Араас тылынан үөҕэн, түрүйэн субуруппахтаата, онуоха түүнү быһа күүтэн ампаар истиэнэтигэр өйөнөн утуйбут Боккуой уһуктан кэтэҕин тыаһа лоһугур гынна уонна төбөтүн туттубутунан ойон таҕыста. Нохоо, тур да, баатыгарын үөнүрэн байылаах буоллуҥ да эмээхсин тардыалыы Үҥкүрүҥнэтэ сатаата да уол син биир утуйа сылдьар уһуктубат. Кини түүнү быһа эмээхсин хараҕын аала хааман тахсыбыта туох санаатын санаатын аймаабытын кырдьаҕас киһи хайаан билиэ баарай. Тур даа сүрүкэтин бу тыыннаах киһи эмээхсин хомустаах ууну аҕала охсон уол моонньугар кутан иһэн кэннинэн илгэн кэбистэ. Уол хараҕын өрө көрбүтүнэн соһуйан хобороһу харбаан ылла уонна тэмтэрийэн охто сыһыар диэри анньан кэбистэ. Боккуой эмээхсин куттанан сиргэ эрэ тимирбэтэ. Уолу үтүрүйбэхтээ арыылаах чабычахтардаах көлөһө сыарҕаларыгар илтэ. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ Василий мааны киһи күлүү-элэк оҥостон мичилийэн турар. Хара бытыгын сөмүйэтинэн төбөтүнэн таарыйбахтаан ылар. Бүөккэ уол дьэ өйдөннө чабычахтыы Чабычахтаах арыыны көтөҕөн ампаар диэки барда. Хобороос олус кыыһырбыт эбэтэр кыбыстыбыта дуу. Тэйиччи туран уолу одуулаһар хатыылаах хараҕа эмээхсини да хаарыйталаан ылар курдук. Аны, аны дьиэлээх тойон Василий биир чабычаҕы сыарҕаттан ньылбы тардан ылла, ампаарга дьылыс гынан хааллылар. Ол тухары күлэ сылдьар. Боккуой эмээхсин киниттэн олус абарда киһи хаана хамсаабытын көрөн туран дьэ кэлэн үөһэ тэстэр үөрэн-көтөн эрэрин сөбүлээбэтэ. Мин күүппүтүм төрүт утуйбатаҕым, ити уол эмиэ Уол ол тоҕо Хобороос эмээхсиҥҥэ чугаһаан кэлэн ыйытта. Боккуой эмээхсин онуоха туох да диэн хардырыан булбакка ампаар диэки хаама турда. Бүөккэ булууска киирэ охсубут Василий кыра чабычахтаарыны сиргэммиттии бэрэстээҥкилээх илиитин төбөтүнэн тутан уолга уунан, уунан эрэр эбит. Биирдэрэ хантас гына түстэ хараҕа чаҕылыҥнаата. Истэҕин дуо, дьон норуот утары турбут буолбаат, уол омуннаахтык эттэ. Ону икки оҕонньортон истибит үһү оҕонньор буоллаҕына өрдөөҕүтэ Саха сиригэр Көскө кэлбит судаарыскайтан били билбит ол Иван Иванович хонон ааһыар ааһар ыала. Бүөккэ элбэҕи этэн субурутта умуһахха киирэрин умнан кээспит чабычахтаах арыыны түөһүнэн ыга анньан кирилиэскэ турар. Ыраахтааҕыны бэйэтин утары туруу, охсуһуу дьэ чымаан дьыала буолуо ээ, эн санааҕа хайдах буолуой? Да, да, Петя Василий Макарович олус соһуйбата да ыйыталаһан кэпсэтэн барда. Ол кырдьык баар буолан баран. Баһылай чэ да таҕыс хобороос саҥата чугаһаан кэллэ. Василий кэннинэн хааман ампаартан тахса оҕуста уонна саппыкытын тыаһа кыычыгыраанан тахпара турда. Бүөккэ уол тутан турар чабычахтаах арыытын аллара диэки төкүнүйдэ. Уол олус кыыһырда, хараҕа сирэйэ эмискэ уларыйан хаалла, кирилиэһинэн эрчимнээхтик таҥнары сүүрэн либгирэйэн арыыны оннун буллара оҕуста. Төттөрү сүүрэн тахсыытыгар Боккуой эмээхсин ааҥҥа түҥнэри көтө сыста. Василий дьахтарын кытта кэккэлэһэн кыракый кымньыынан оонньуу дьиэтин айаҕар тиийэн эрэрин көрөөт уол сиргэ силлээтэ. Ыы, дьэ бурсуйдар эһиги бааргыт, судуругун бочуччу туттан ыараҥнаппахтаата. Эмээхсин тугуй? Тарга дылы ити үлүгэр элбэх арыы дуо? Кыталыктаах дьадаҥы ыаллара хантан итиччэ элбэх арыыны таһаа хаһааналларый? Оо, дьэ боккуой, ити барыта кутталтан ээ. Бэйэлэрэ бөлөнөҕү сииллэр, ол эрэ туһугар кини ынаҕын ылан иэдээҥҥэ киирэллэр. Эппитэ буолуох тустаах. Бэйэлэрин киэнин биэрэллэр дии Соннук, ити баар, сор, ити баар биһиги аймах акаарыбыт өйбүт суоҕа. Уол эмээхсиҥҥэ нөрүс гынна уун утары көрдө. Атын сиргэ дьон сири үллэстээри баайдарын отторун бурдуктарын уоттаан, чэ, араас айдаан бөҕөнү тардаллар үһү истэҕин дуо? Ол саамай сөп, биһиги тугу да билбэппит. Ол баар сорбут. Мин санаабар манна биир эмэ бухатыыр киһи баара буоллар үгүстэн үгүс ордуо этэ кииссэн аахсан көрүөх баара. Эт эрэ боккуой, өйдөөх эмээхсин, эйигин дьон бары сөбүлүүллэр. Кинилэр ити баайдара-дуоллара баппакка умуһах булуус муҥунан астаах баай дьахтарга икки биир ынахтарын арыытын кытта ыган ылан биэрэллэр дуо? Оҕолоро арыы сииллэр дуо? Биһини ким да аһыммат. Бөкээ, тукаам, мээнэ чыыбырҕаама эрэ, чыычаах оҕотугар дылы ээх, тыллаах буоллаҕыҥ дии, диэн Боккуой эмээхсин сэмэлээн барда. Хайа уоскуттан уоһаҕын куура илик буолбат дуо? Ити саҥа тойоҥҥо хаһааҥҥыттан ыалласпыт, эн дэспит киһиҥ буолан арааһы саҥарталаатыҥ, аны дьон сүрдэнэн тураллар, аһыныахтара суоҕа. Бэтэрээнэн эттэххэ, аҕаҥ лаҥкыга да хобулааннар иэҥҥин хастатыахтара. Туома кыыһырдаан тыатааҕы курдук билбэккин да, эдэргин, оҕоҕун буолбат дуо диир эмээхсин ыадар күлүүһү хатаан халыгыратта. Дьону тоҕо быһа-хото эрэнэҕин? Хараҥа хаайыгы да бырахтарыахтара. Дьахтар ити киһитинэн туох араас хоһоҕор барытыгар дьыала оҥорторор быһыылаах. Дьону кэлэнэн. Ол эбэтэр дьыаланан да бохсубатахтарына истэҕин дуо эрэйдээх оҕо били киһи тыла да тахсыбат ити удаҕан аатырбыт дьахтар Ылдьааны сордоох эрин курдук үөҥҥэ сиэтиэхтэрэ. Мордьо уус тэҥэ буолан хаалыаҥ. Олус тыыныма-тыбыырыма. Бу сир дьыбардаах буолааччы, саҥарба. Һии, бу үөдэн киһини кыынньан арааһа тыллаһаннар да ээ, эмээхсин биир сиргэ типсэҥэлии турда. Ити эйиэхэ эрэ быктартаатым. Мин барытын билэбин, биллин диэн таҥара харайбатах дууһатабын. Ол-бу буолан, саҥа киһи буолан иһэҥҥин аны сор суолланан хаалыаҥ. Сэрэн, сүдүлэри, сүдүлэри тыытыма. Һы, ол миигин хайыахтарай, аҕаҥ курдук таас дьүлэй акаары оҥоруохтара диэ. Бука барыларын халлаантан этин кэлэн үктү түстүм. Биһи бары куттанабыт эрэ, тугу эмэ өрө эппэппит, аахсыбаппыт, көлөһүннэрин сиэппиттэр элбэхтэр, бакыр-такыр буолбуттар, аҥала буолбуттар, туох харса баарый бука бары кэлэн хамнас тугар ыһыытыырбыт ытыырбыт буоллар аахсыа этилэр. Уол күн уота быһа сиэн хап-хара буолбут илиитин өрө ууммахтаата. Уруккуттан да лаҥкыга маарыннаабат оҕо этэ. Бэрт сытыы тыллаах-өстөөх уонна эмиэ өһөс эппитин этэ турар идэлээҕэ. Оҕо оҕотуттан эбит, ол тэҥҥэ оҕо оҕотуттан эбит, ол тэҥҥэ улааппыт. Аҕыйах хонуктааҕыта Хоборооһу кытта дэлби этиһэн, иирсэн-хамнаһан эптэрбит уонна өссө ханна да барыма дэтэн ааттаппыт сурахтааҕа. Оннук хамначчыт таастар аймахха суоҕа, дьон үйэ уларыйан Истэҕин аайы туспа буолан, хааннара хойдон төрүүр эбиттэр. Бэҕэһээҥҥи диэри үтүрдэҕэһинэн аһаҕастаах ыстаанынан эмэккэтин туппутунан сүүрэкэлии сылдьар сыыҥтаах уол Хоборооһу ыксаппыт эбээт. Ол туһунан Бокуой, Боккуой эмээхсинтэн атын киһи билбэт, иккиэйэҕин кэпсэппиттэрэ да истэн турар. Онтон ити уолчаантан аны чаҕыйар уонна хайдах эрэ син киһи курдук көрөр буолан эрэр. Бүөккэни быһыыта аар-маар аҕатын курдук Ороҕун устун сүүрдүө суоҕун билбит. Оо, дьэ эмээхсиэнэн барытын өйдүүр киһигин ити күтүрдэр буруйдара олус улахан, ынырык дууһаларын. Ээ, ол кинилэри дьууктаан да аньыыларын толуттарбаккын. Тоҕо ити кинилэр эрэ өрө байан баралларый? Биһи туох туһуттан умнаһыппытый? Баһылай, ити киһи үтүөтэ эмиэ кинилэр курдук буолуох бэйэтэ дуо? Биһиги муҥмут ыраахтан буолбатах, бу бэйэбит баайдарбытыттан, кинээстэрбититтэн ээ. Мин аҕабын саллар сааһын тухары күлүүгэ, эрэккэ, араҕастабылга ыыппыт дьахтартан, кинилэртэн барыларыттан иэстэһиэм, дьэйэт эрэ уонна кимситиһиэй мин эрэ. Боккуой эмээхсин төһө да тулаайаҕын кимэ да суоҕун иһин тула ыаллар, хамначчыттар, дьадаҥылар кинини ийэлэрин кэриэтэ көрөллөр, кини тылын ылыммат манна ким да суох. Иирээннээх ыалга оргууй аҕай ибил-дьибил баран кэлиэҕэ, хаһан да соһуйан өрүкүйэн барбакка олус намыыннык таайтара былаан кэпсэтэн-ипсэтэн бардаҕына да ылыналлар. Иин охоо, Боккуй улаханнык соһуйда, чинэрис гына түстэ. Хараҕа улам улаатан тахсан эрэр күн сардаҥатыгар көрдөххө уоттаммыкка дылы буолла. Уол суптуур сэҥийэтин уһуктаахха дылы чөрөйөн тахсыбыт төбөтүн таҥнары үүнэн нэмирийбит кытаанах кыл курдук баттаан эмээхсин саҥа көрбүттүү одууласта. Боккуой үрүҥ дьиэ диэки көрбөхтүүр кэпсэтэ турар уолугар кырыытынан буолбут. Ити дьиэ тутуллан өрө үөмэн тахсыаҕыттан ордук тыына быарагыллар. Барыах-кэлиэх сирэ көстүбэт буолбукка дылы. Кинини Хобороос хаһан да араарбат, биир кэм бииргэ илдьэ сылдьар энньэ кулутун кэриэтэ. Хата ити дьахтар эрдэ эргэ барбатаҕа, былыргылар үгэстэринэн сүктэр уруу тэрийэр диэни билбэтэҕэ. Онон Боккуой бу төрөөбүт буоругар үктэнэ сырыттаҕа. Онтон атын өссө ханна эрэ илдьэн кэбиһэн муҥу көрүө этэ. Кини ханнык да ыалга олордор син айаҕын ииттиэ этэ, ону баара кыыс оҕону Ньургуунаны көрбүт-харайбыт, син кини да кэтэһэрдээх ол иһин бу сырыттаҕа. Үс кубаҕай сэргэҕэ күн уотун саһарҕата тарҕанан сырдаан улаатан барда, бастыҥ сэргэ үрдүгэр тойон кыыл тыҥыраҕын сарбатан кынатын даллатан, тумсунан субу тоҥсуйталаан барыахха айылаах барыаран олорор. Итинник олорбута өр буолла. Боккуой өйдөөбөт ити сэргэ хаһан оҥоһуллубутун, онтон кэнники сэргэлэри көрдөххө, көрдөххүнэ хайдах эрэ сэгэс гынан туох баар сырдаан ырааһыран ылааччы. Ол сэргэлэргэ көннөрү чааҕыр ойуулар уонна улахан чорооннор дуоҕайбыттар ити үчүгэй бэлиэтэ. Хотой баҕайы хас киһи үйэтин куоһарбыта буолла, ким да билбэт. Былыргы улахан баайдар оннооҕор сырҕан эһэни, бөрөнү эбэтэр эриэн кыылы иитэн баайдарын харабыллатар, өлүүттэн-сүтүүттэн быыһыыр сурахтаахтара. Ол кэриэтэ ити тойон кыыл бу дьиэҕэ-уокка, бу баайга-дуолга ол-бу туора тыын түспэтин туһугар көрөн олордоҕо. Оннук ананан оҥотторбуттар сүр кутук эмпиттэр үһү. Ити хотой кыыллаах сэргэҕэ саамай улахан дуоһунастаах эбэтэр наһаа баай киһи кэлэн түһэр идэлээх. Оттон атын сэргэлэргэ амныалар, ыал аайы баар дьон ааттарын аттарын тохтотоллор. Атын сиргэ маннык буолбат, манна умса баттаан сиэн олороллор. Ону эн бэйэҥ билэҕин, Боккуой. Боккуой эмээхсин этэ-сиинэ тымныйталаан ылла, ити уол илбистэммит тылын-өһүн кыайан истибэккэ аһары көрөн, кыталыктаах күөх унаарын одууласта, онно хатыҥ арыы аннараа өттүгэр итии уйата Үтүө сааһа хаалбыт тумула баар, син ыал курдук оттуур сирдээҕэ, өҥ дьылга от хоп-хойуутук лөглөйөн тахсара, оттон бурдук чааһынан биэрбэтэҕэ, ким эрэ кыптыыйданан бука барытын быһа кырыйан иһэринии, быһаҕас киистэлээх тыҥкырай оттунан үүнэн баран, сотору баҕайы токуруччу хатан хаалара. Онно өтөҕүн үүтэ баар, Сул сэргэ баҕаналар тураллар уонна балаҕанныын, хотоннуун холбуу биир кыракый томтор буолбут. Балаҕанын өйдөөн кэллэҕинэ кимиэниттэн да ордук этэ, эрдэтээҥҥи кэбиһиилээх отугар маарынныыра, үрдэ чөмчөйөн олорор буолара. Ол барыта кини субу тура сырыттаҕына тыыннааҕар суох буолла. Кыталыктаах хонуутун эйгэтигэр хана да быкпат сытыган эрбэһин ыга аста. Ол иһин боккуой эрэйдээх өтөҕүнэн өтөҕүттэн аны дьон куттаналлар. Оннук сурах тарҕанна. Ыйдаҥаҕа айанныыр түүннэппит киһиннигэр суол баҕаналар үрдүү-үрдүү намтаан, соҕотох атахтарынан хааман суодаҥалыыллар үһү. Боккуойга бэйэтин гиэнэ диэн туох да суоҕа. Дьикти ээ, ол баҕаналарын аһыммыкка дылы дьон Дьону кытта сэргэ саҥарсан олус өһүргэнэн барбыта. Кини таҥаратыттан, дьылҕатыттан өһөспүт дууһа букатын итэҕэйимтиэтэ суох идэлээх. Биирдэ ити Бүөккэ уол тыллаһарыгар дылы аһатан таҥыннаран олорор баай дьахтарыттан баһылыга Хобороостон хомойон хоргутан ол балаҕанын оннугар өтөҕөр барбыта. Букатыннаахтык аны эргиллэн сирэй-харах астарбат туһугар олус кытаанахтык сананан Күн кытара киирэн эрдэҕинэ оҕотун уҥуоҕар тиийэн ытаан-соҥоон, бырастыылаһан сирин-дойдутун көрөн эрдэҕинэ балаҕанын эргэ баҕаналара тула хааҕынаан саккыраан ытаан барбыттара. Ойон тураат ол баҕаналарын диэки иккилиитин ууммутунан баран испитэ кини санаатыгар суох буолбуттара. Оҕолоро кэргэнэ кэлэн ол баҕаналарыгар өйүнэн ытыы турар курдуктара. Онно киниэхэ кыракый кыысчаан иккилиитин хабдьыы кынатын курдук сапсыммахтаан хаһыытаан-ыһыытаан кэлбитэ. Ол кыыс оҕо ньургуун этэ. Кини кэлбэтэҕэ буоллар мэлийбитэ ыраатыа, дьон дьулайан дьулайан аатын да ааттаабат буолуо этилэр. Онтон билиҥҥэ диэри ииппит-көрбүт кыыһа олус амарах, өлөөрү да гыннаҕына арааһа өлөрүө суох, мэлдьи хатара сылдьыах курдук. Баай Таскиннар модьоҕолоруттан төһөлөөх үлэ-хамнас дьоно өлөн-быстан, дэҥнэнэн оһоллонон соһуллубуттара буолуой? Өлөн да эрээччилэр бу баайдар буруйдаахтарын туһунан биир ыар тылы хаһан да санаа булан быктарыахтара суоҕа, оҥорууларын, чаастарын курдук саныыллара. Бу курдук дьиэ улахан ампаарга тэнийбит уһун хотон өҕүрүйэн ылар өлүү чүүмпэтэ буолаллара. Онно ким да иэстээр, утарылаһар, аахсар туһунан өйдөөбөт. Ибир-сибир саҥа ханна барыай, баар буолааччы, оттон ити хадаар бүөккэ курдук турууласпыт хаһан да суоҕа. Ити уолчаан эмиэ бутулуннаҕа, киһи олус иэдэйдэҕинэ олус бэйэтигэр маарыннаабат буолааччы дии. Боккуой эмээхсин итинник быһаара сатаан баран бичик гынна уонна чугаһаан уол таҥнары үүнэн түспүт өһөс баттаҕын имэрийбэхтээтэ. Саҥарба сэгээр, хаалар тыл хобордоох тыаһын курдук. Мин хаһан да этиэм суоҕа да кулгаахтарыгар киирэри ырааҕа суох, атыттарга итинник эппэт буол. Оо, мин Манчаары бухатыыр курдук буолуум да, оччоҕо тос мааскаларын биэртэриэ этим. Арай ааттаах аттаах буолум ээ, окси, үчүгэй да буолуо этэ. Манчаары кыһыл көмүһү, үрүҥ көмүһү манньыаты дьадаҥыларга кырылаччы кутан биэрэр үһү. Мин оннук буолуум. Биһиги бары куобах курдук куттаспыт, ол иһин биһигини олус атаҕастыыллар, син биир сүөһү курдук көрөллөр буолбат дуо? Кинилэртэн дьоннорун, оҕолорун Көммүттэр, хоргуйан быстыбыттар аанньаны саныыллар дуо, кэпсэтэн көрөҕүн дуо? Кинилэр истэригэр эрэ кистээн кырыыллар, ол барыта кутталтан, эн эмиэ миигин куттан диигин буолбат дуо? Суох, хара көлөһүммүн. Ыы, бу барахсан саҥатын чээ, утуйаахтаа, ол ордук буолуо, хадьыммыкка хатар кэмиҥ кэлиэ дии, эмээхсин уолу титир курдук илиититтэн харбаата. Бар сыт, утуй диибин. Уол дьүккэтинэн көрөн турар хамсаабат кыра дьадаҥы дьон ытаабыт харахтарын уута кинилэр сүкпүт муҥнар бу уолга саба түспүт букатын атын киһи курдук икки өттүнэн иэҕэйэн ол ыар сүгэһэри уйбакка муҥнанар быһыылаах. Лаҥкыы оҕонньортон ити хайдах төрөөбүтэ буолла? Боккуой эмээхсин оргууй сыҕарыҥнаан улам тэйэн барда. Дьиҥэр ити хомуһуннаммыкка дылы тыллаах-өстөөх уолтан чаҕыйда уонна сарсыардааҥҥы ынах ыама буолан да эрдэҕэ. Үһүс. Күн чаҕылыччы тыгар хатыҥҥа ырыа чыычаахтар мустубуттар истиэххэ үчүгэйэ олус. Күнүскү ыам кэнниттэн хара дьиэ ааныгар тахсан Ньургуна баттаҕын тараанан намылыта турар. Чэ даа, Ньургуна барыахха, ааны сүүрэн кэллэ. Хонноҕун анныгар кыракый кыбыныылаах, ону сабыта туппахтыыр. Кэһиилээхпит, бу баар, сөп буолуо. Оронтон саҥа турар буола сатаан эрэр босхоҥ киһиэхэ мордьо ууска барар күннэрэ. Онон үлэлэрин эрдэ бүтэрдилэр, Боккуой эмээхсин оччоҕо эрэ көҥүллээччи. Кинилэри кыталыктаах соҕуруу өттүгэр быыкайкаан балаҕаҥҥа ыалдьар киһи күүтэ сытар. Кыргыттар ол мордьо ууһу олус аһыналлар, аһыныы эрэ итиннэ ыҥыра турар буолбатах. Уус үтүөтэ, үөрүнньэҥэ бэрт. Хобороос босхоҥ киэҕэ балта тиэстэрин төрүт сөбүлээбэт. Мас-таас курдук кытаанахтык саҥарталаан буойан турар. Хата үрүҥ улахан дьиэттэн ким да көрбөтө. Үчүгэй. Кыргыттар тэбис-тэҥ үктэнэн дьиэрэҥкэй тэбэн бара турдулар. Мордьо ууска барыылара үөрүү, кинилэр хаһан да салгыахтара, сылайыахтара суоҕа. Кыракый балаҕан кэннигэр тиийэн баран кыргыттар утарыта көрсө түстүлэр. Буор сыбах сыҕаллан, туруору холлоҕосто төбөлөрө адарыйан тахсыбыттар. Сыбах балаҕан кунуһугар тиийэ биир сиринэн аллара түһэн хаалбыт. Итиннигэ суоҕа буолбат дуо Ньургуна курутуйан турар. Кэлэн, оттон буору суурайдыбыт да бүтэр. Ааныс итинник эппитигэр Ньургуна эгди буола оҕуста. Ааныс үлэһит кыыс, уус дьиэтин сыбыаҕа иккиэн үлэлиэхтэрэ. Эн бастаа. Эн, эн, мөккүһэн айдаара түспүттэригэр мордьо уус саҥата. Иккиэҕит, хе-хе, иккиэҥҥитин тэҥҥэ көрдүм. Таһырдьа тахсыбыт дии Ньургуна сүүрдэ. Кини дьиэни эргийэ баран ааҥҥа тиийэн иһэн охто сыста. Олус соһуйда куттанна. Мордьо уус муҥнаах аанын модьоҕотугар туора түһэн баттыгын баттыы охтон баран кыайан ылбакка сытаахтыыр эбит. Кыыс хараҕын уута таҕыста, ааныһы кытта өйөөбүтүнэн бардылар. Мордьо уус эрэйдээх күөх көбүөр курдук кэйиҥэс уга окко олоро түһээт, үөрдэ-көттө, Ньургуна ытыырын көрбөтөҕө буолар күлэр элэктэһэр. Туох диигит? Тахсан чараҥҥа тиийэн налыйан олорон-олорон баран төннөн кэлбитим уонна ити эһиги кэлбиккитин истэн сытынан кэбистим. Син биир туруоруоху буоллаа дии. Эһиги миигин хаһан хаалларбыккытый, ол иһин соруйан сыттым. Кыргыттар туруордуннар диэн көтөҕө түстүннэр диэн. Мордьо уус итини барытын көр курдук күлэ-үөрэ кэпсиир. Дьиҥэ сарсыарда бэрт эрдэ тахсаары хайдах эмэ сыылан таһырдьаны көрөөрү муҥнаммыта буолуо. Ол баара эрэ аанын боруогунан бүппүт эбит. Бөкүнүк мас үрдүгэр биллэҕэ түһэн ким өр сытан көрбүтэй бука ыар буолуо. Ону да Мордьо уус улахаҥҥа уурбатах. Ньургууна най түһэн хаалбыт мордьо ууһу көтөхсөн сыҕарытыһа сатыы сылдьан ытаан барда. Кини эдьиийин тылын санаан кэлли. Син биир күн туһата суох буолбут дуусата, сыппыта ыраатта, ситэтин оҥорон этэ-сиинэ ууллан бүтэн эрэрини, диэбитэ Хобороос. Мордьо уус ити улахан дьиэни туппута, муус өлүөр олус уус киһи этэ. Хоборооско үлэлээбитэ, туппута элбэх, Үүт күрүөнү эмиэ кини сүүрдүбүтэ, ампаар охсубута, булуус хаспыта, ол барыта билигин кыратык да хамсаан көрбөккө тураллар. Оттон кини бэйэтэ охтон сытаахтыыр. Хоборооско үлэлии сырыттаҕына бэрэбинэ баттаан босхоҥ буолбута. Ол сыттаҕына биир оҕолооҕо, ойоҕо хоргуйар тэҥэ муҥун көрөн олорон ыалдьан өлөн хаалбыттара. Кини дьиэтин уҥа өттүгэр ол икки кыралаах улахан кириэстэр тураллар уонна туох да суох. Өлбүттэрин суох буолбут дьонун кытта сытан эрэ кэпсэтэр, саҥатын дьон таһыттан истэллэрэ элбэх буолар. Кини кэргэнин уонна оҕотун кырачаанын мэлдьи ыҥырар үһү, муҥҥа түбэспит дууһа оннук санаата кылгаан ылардаах, суох дьону баар курдук саныырдаах. Кыргыттар баалларына дьоллоох кини эрэ курдук буолаахтыыр. «Арыылаах үрүмэ, бу!» диэтэ Ньургуна. Кини харса суоҕар түһэн Боккуой эмээхсин оҥорбут арыылаах үрүмэтиттэн саҥата суоҕунан кистээн кэбиспитэ. Ону кытта аһаабыт аһыттан ордорбута, эт уонна кыракый кыһыҥҥы хайах тооромоһо баар эбит. Мордьо уус ону хаптаһын үрдүгэр ууран олорон олус минньигэстик сиэтэ. Ол икки ардыгар Ааныс чэй оргута охсон таһаарда. Бука. Бары хаһааҥҥытааҕар да үчүгэйдик аһаан, үөрэ-көтө олордохторуна Уус Ньургунаны кэтэҕиттэн имэрийдэ. Мин тоойуом, үтүөрүөм, ол эйигиттэн эн көрбүккүттэн харайбыккыттан. Онон эн кимиэхэ да холооно суох үчүгэй дьахтар буолуоҕуҥ, үтүө санаалаах мэлдьи дьоллоох буолар. Мин эйиэхэ Ньургуна аат була сатаатым, Онно аралдьыйыты ааммар сыппытым. Сибэккичээн, аанньал кыыс, айыы кыыс диибин. Ол барыта хатаммат, барыта сыыһа. Эн хайаан да киһи кэрэхсиир хотуна буолуоҥ. Олус улахан, олус үтүө киһи хотуна. Баайынан буолбатах, дууһатынан. Сүрэҕин ырааһынан. Улахан киһи буолуоҥ. Тойонуҥ, эйигин Ньургуна мин хос ааттыам. Ол тоҕо? Ааны соһуйда. Үөҕэ сылдьыахтара кэбис. Ким диигин? Ньургуна өһүргэммэтэ. Чэ, ааттаа, мин аатым суох дуо? Ньургуна диэн эбээт. Чэ, баҕар, саҥа сүрэхтээ. Онто суох биһиги аҕабыыппыт арыгыһыта бэрт, алҕаһаабыта да буолуо, Ньургуна күлэ түстэ. Кыыс хотун. Дьэ өйдөөтүм, саамай сөп, Кыыс Хотун диэн ааттан. Мин барыларыгар этиэм, эн аатыҥ Кыыс Хотун буоллун. Улаатыаҥ, бэртээхэй ийэ буолуоҥ уонна ааспыты аһата, мөлтөөбүтү өрө тарда сылдьыаҥ, кыһалҕалаах кыһалҕатын эн билиэҥ. Ол иһин бочуоттаах ааттан Кыыс Хотун диэн буол. Хаһан да сүппэт, умнуллубат аатыҥ Кыыс Хотун буоллун. Мордьо Уус өгдөх гынна махталын бэлиэтин санаатын таба ааты булбутуттан үөрдэҕэ. Баай дьахтар дьиҥнээх хотун хаан баччааҥҥа диэри хотун диэн ааты ыла илик уонна ылыа да суоҕа. Хата киниэхэ таас дьахтар диэн ааты иҥэрдилэр. Бар дьон тугу этэрин билээр. Итинтэн ыла Ньургунаны кыыс хотун диэн ааттыыр буоллулар. Мордьо Уус уһун күнү быһа сытар киһи таба толкуйдаан бэргэн аат иҥэрбит. Бары истиһэн кырдьаҕастыын эдэрдиин бука бары кыыс хотун диэн дьиҥнээх аатын умнубут курдуктар. Бүөккэ уол ампаартан буута быстарынан ойон тахсыбытын көрөн кыргыттар уҥа-таала күллүлэр. Кини дьиибэ уол сороҕор олус тиэтэллээх, бытааннык хааман иһэр, саалаах, булчут киһиэхэ утары сүүрбүт эбит. Киһитин күөйэ түргэнник хааман-сиимэн уллуҥаҕа төгүрүҥнээмэхтээн ылар ити дьиэлээх тойон учуутал Василий Макарович иһэр. Кини сарсыарда ким да тура илигинэ күн бүтэйинэ бултуу баран хаалааччы, саҥа булчут. Куоракка үөскээбит киһи урут ханна да саалана, кустуу сылдьыбат. Тыаҕа таҕыстаҕына көй дьону кытта аргыстаһан көй дьону кытта аргыстаһан дьаарбайара, кыракый ыллыктарынан бултаах-алтаах биллибэт-көстүбэт суолларынан хаһан да хаампатаҕа. Билигин хара сарсыардаттан үрэхтэргэ, түҥ ойуурдарга да тиийтэлиир. Бүгүн тугу да бултаабатах тутуура суох. Кус арааһын кини билбэт, өлөрбүт куһун аатын дьиэҕэ кэлэн баран истэрэ элбэх. Саха киһитэ эрээри ити бэрт боростуой суолу билбэтин дьон сөҕөллөр. Ол дьиҥэр уустук. Булт суолун арааһын, көтөр-сүүрэр, тохтуур сирин уотун билбэт ханна, ханнык булт баар буоларын билигин да быһаара илик булчут. Ол да буоллар саҥа булчут олус дьулуурдаах, син биир бара турааччы. Кини оргууй хаамар, Кугас хоттуһун умса тардыммыт, кылгас сонун дөгдөччү курдаммыт мичээрдии иһэр. Манна ити киһи кыыһырбытын абарбатын ким да көрө илик, арааһа олус холку, үтүө киһи быһыылаах. Ол иһин тула ыаллар бары да ытыктыыллар. Атын сир ыччатын, учууталы кытта бэрт кыратык да кэпсэтэ тылын-өһүн истэ түһээри утары хаампытынан бараллар. Кини кэлэн сылдьан аастаҕына улахан үөрүү, улаатан эрэр оҕолоохтор туспа кэтэһиилээхтэр. Ол дьадаҥы дьон оҕолоро эмиэ бэйэлэрин курдук саастарын тухары эрэйгэ түбэһиэхтэрин билэллэр. Онон ити ылбаҕай киһиттэн оҕобутугар буукубаны ыйан биэрбэккин ээ, баҕар биһиэнэ да диэн көрдөһүөхтэрин баҕараллар. Ону хобороостон толлон кыайан эппэттэр. Ити киһиэхэ быыкайкаан суругу хантан эмэ кэлэн суруттардахтарына күнүн төлөттөх аатыран биир күнтэн итэҕэ суох от оҕустарар идэлээх. Оттон эгэ оҕону үөрэттэҕинэ төһөлөөх төлөбүр буоларын сатаан да санаабаттар. Били, били тайҕаҕа өлөрсүү буолбутун курдук ээ, үлэһит дьону өлөрбүттэрин кыргыттарын кырпыттарын курдук, Бүөккэ уол омуннаахтык эттэ. Ол ыраах, ыраахтааҕы сиригэр, Василий Макарович мичик гынна. Ханнык эрэ саарыстыбаҕа диэн саҕаланар олус үчүгэй остуоруйалар бааллар. Петя эн оннук саҥараҕын дуу? Киһи тыла-өһө өйүн бэлиэтэ, онон толкуйдуу түһэр сөп, учуутал киһи лоппааччы этэн барда. Кыыс хотун ити Бүөккэ уол эппит тылыттан дьиктиргээтэ, аттыгар турар ааныһы тардыалаан баран, ити туох диирий, сибис гынна. Эй, чэмээнэ лахсыйар ини, Ааныс хара дьиэҕэ элэс гынан хаалла. Оттон кыыс хотун хамсаабата, ити дьон кэпсэтэллэрин истээри атаҕын төбөтүнэн тирэнэн ампаар кэнни иннигэр суон хатын таһыгар өр турда. Мэник-тэник Бүөккэ уол аны өйдөммүтэ. Улахан киһилии ону-маны билэр, сэргиир, истибитэ эрэ баар буолар. Урут да чап курдук тугу барытын өйүгэр хатыыр уонна өссө дьоҥҥо быһааран биэрэ сатааччы. Кини элбэҕи эттэ, тугу эрэ бэрт кыһамньылаахтык кэпсиир. «Да, да, Петя, араас баар буолар», диэтэ Василий Макарович. Хайа сиргэ оннук быһылааннар тахсыбыттарын туох төрүттээҕин билбит эрэ киһи быһаарара буолуо. Ыраахтан кэлбит сэһэн далбатыылаах буолааччы, ону өйдүүр ис сөп. Ханнык эрэ царствоҕа да, да, Петя. Һии, ол Уйбаан нуучча хаһан да сымыйалаабат уонна элбэҕи билбит улахан үөрэхтээх киһи. Оннук буолан буруйдаммыт. Онто атын манна үүрүллүө баар дуо? Букатын өр буолбут кэлбитэ. Миккэҕэ инньэ диэн эппитэ мин истибитим. Кини эмиэ ааста ол кырдьаҕас доҕоругар мантан чугас чэ бэйи ити умнан кэбиспиппин. Ханнык эрэ сиргэ олорор үһү, онно барда. Ити кинилэр буруйданан бу сири булбуттар да уруурҕаһар эбиттэр дии дьикти баай. Дьэ ол оҕонньор олус байбыт дииллэр, оттон Уйбаан Уйбаанабыс туга да суох үһү. Биир кэм мөккүһэллэр, тыл-тылларыгар киирсибэт курдуктар. Ол тугу быһаарсалларын айбыт таҥара билэр. Мин олус элбэҕи ыйытыам этэ, кинилэр кэпсэтэллэрин истиэхпин баҕарабын. Кини истэр тухары олус үчүгэй киһи, кэпсиэ этэ, кими да сирбэт, атаҕастаабат дииллэр. Мииккэ доҕоро миигиттэн ол оҕонньор тугунан ордук үһү. Василий мичээрдээтэ. Кини ити уол кэпсииригэр ыгылыйбат быһыылаах оргууй аҕай хаамар, иһиирэн ылар. Көскө сылдьар киһи хайдах да үтүө санаалаах буолбат, баҕатын да этиэҕэ. Петя оннук эмиэ буолааччы. Ол киһи күн ыраахтааҕы өллөҕүнэ да бука күн айа тутуллубата буолуо. Өс саас аата өс саас, ол хаһан да халбаҥнаабат. Куоракка баар сыылынайдары мин билэбин, кинилэр кимтэн барытыттан кистээн көстөр дьонноохтор. Онно кэпсэтии араас буолар, мин эмиэ сылдьан иһэн туораабытым, манна кэлэн хаалан уонна чэ. Онно да мунаах, тыл этии бөҕө ол эрээри мин инникини өтө көрөн кээһэр киһи баарын итэҕэйбэппин барыта сымыйа буолуо, олох уларыйара. Бүөккэ мух-мах буолан хаалла, тугу булан этиэн мөккүһүөн билбэтэ. Кыталыктаахха баар соҕотох үөрэхтээх киһини сир түннүгэ диэн этэллэрин курдук саныыра барыны киниттэн ыйытааччы олус дьэҥкэ өйдөөх-санаалаах буолара. Уол бэккиһээтэ чыпчылыҥныы туран хаалан баран ситэн ылан иннигэр түһэ оҕуста. Сэриигэ мантан биһиги аҕабыппыт уола барбыта дии, сэриигэ өлүүттэн түрдэстибиттэр курдук ол Уйбаан нуучча эппит этэ. Ону мин истээри гынабын. Киэҥ сиргэ ыраах үөскээбит дьон барытын билэллэрэ буолуо. Оттон биһиги бу тугуй? Тугу да билбэппит. Оннооҕор кулгаах ырааҕы истэр, көр, бааһынайдар сирдэнэр, сиртэн тииһинэр туһунан мөккүһэллэр диэн буолар. Уйбаан эппит, бу манна даҕаны сорохтор наар элбэх үчүгэй сир ылаллар, онон сири түҥэтэр сөп диэн эппит. Бу үтүө санаа, бу толкуй буолбат дуо? Мин барытын ити истибиппин эрэ этэбин уонна тугун билиэмий, кырдьыга да манна биир сиргэ төрөөн-үөскээн баран дьон үксэ тоҕо сутука курдаахтарый? Петя, эйигин лөчүк тоҕо үөрэппэтэҕэй? Па доҕоор, үөрэтээри кыһаммыта ахан ол табыллыбатаҕа, дьиэтэ кып-кыра уонна ыалдьар этэ. Абалаах баҕайы эрдэ өлөн хаалбыта. Мин да аҕам даҕаны суолбут биир баай хамначчыта. Баай хамначчыта эрэ буолуо, онтон атын суол миэхэ суох. Олус абаран сатаран дьон курдук тайҕа баһын тайаммыт киһи дии саныыбын. Аан дойдуну бар дьону көрө-билэ. Баһылай Махарабыс арай туран атын сиргэ ыраах да буоллун, дьон, үлэһиттэр, хамначчыттар өрө турдуннар, Ол кырдьык буоллун, оччоҕо кинилэр тугу ситиһэллэрий? Василий мичээрдээтэ, хааһа түрдэс гынан хамсаан ылла. Тоҕо эрэ эмиэ кини курдук өйдүү-саныы сатыырдыы тутунна саҥарбата. Инникити өтө көрөр кытаанах. Оксей, Бүөккэ баттаан тарбаммахтаата, омуннурбута уостан умса көрдө. Кини барыны билэ сатыыр уонна туох эмэ сонун, дьадаҥы киһи дьылҕата сымныы түһэр суола баар буоллар, Ол диэки көтө туруох курдук сананар олус уһуу уол, хайаан да туох эрэ буолара чахчы. Уйбаан судаарыскай олус өйдөөх, үөрэхтээх үһү ээ. Туох эрэ баар, тыал түспэтин биир да мас хамсаабат силлиэ буоллун, хара тыа маһа барыта күөрэлдьийэн имиллэн-хомуллан барар. Уйбаан Уйбаанабыс мээнэҕэ саҥарбат. Арба даҕаны оҕонньотторго барыларыгар илдьит хаалларбыт. Чэ, ол быһыыта маннык өлбөтүннэр, уол өрө көрө түстэ. Чэгиэн буоллуннар диэбит. Мин ити алҕас эттим, үчүгэй олох кэлиэ, чэ, соннук диэх курдук. Василий ампаар аттыгар хатыҥҥа сөрүөстэн турар кыыс хотуну көрдө. Сэрии кыайыы буолуор диэри бара туруоҕа. Соннук ол сэрииттэн саллааттар дииллэр. Бэйэ бутай бары өлөн истэхтэрин уруулара дьонноро саханы саллаакка ылаллара буоллар мин син биир барыам этэ. Да-да, Петя, өйдөөх уолгун. Ол ханна тыллана бараары гынаҕын? Улахан эбит, баҕар сэриигэ саллаакка да буоллун ылбатыннар саха бэйэтэ да аҕыйах норуоттаах. Олус айманаҕын эйигин арааһа ким да атаҕастыа суоҕа, Василий уол саннын таптайбахтаата. Манна биһиги куораппытыгар эмиэ туох да кыайыа суох курдук мучумаан буолар. Сиртэн, хамнастан чэ араас төрүттээх. Ол сороҕор олус сотору көнөн, орун оннугар буолан хаалар, сороҕор оттон өс-саас. Оннооҕор икки дьахтар этистэҕинэ киһи ханна барыан билбэт, өй-мэйдээх тулуйбат буолааччы. Киһи биһигини да суох быһаарыахтара. Ону тугуҥ сыһыанай, ким да бэйэтин сиригэр олордун бүттэҕэ ол. Ханна да сир тулумнаһа барыа суоҕа, бэйэтэ да олус киэҥ сирдээх. Онон мээнэ туһата суохха төбөнү сынньар сатаммат. Василий Бүөккэ санныттан тайаммытынан хааман истэ. Онтон мичийдис гынаат, «Һэ, ити кыыс хотун турар дии. Эй, кыысчаан, ити хатыҥҥа туох баарый?» Ньургунай дьиэлээх тойон итинник этиэ диэбэтэҕэ симиттэн саҥарбыта. Оттон Бүөккэ уолунун бииргэ үөскээбиттэрэ да кини тугунан ордуга буолла олус чобоотук ити киһини кытта кэпсэтэр. Василий Макарович умса тардыммыт хоттуһун аннынан көрөн бытааннык Ньургунаттан хараҕын араарбакка тиийэн кэллэ чугаһаата уонна ити хатыҥҥа туох баарый мичээрдии турда. Суох, туох да. Оннук ээ, киһи тэһийиэ суох курдук сирэ. Ньургуна эн чуҥкуйбаккын дуо? Һоох. Үчүгэй эбит киһи-киһи тус-туспа. Оттон Петя барыны билиэн баҕарар, ону баара хантан да истибэт, тугу да өйдөөбөт, оннук буолбат дуо? Эн сатаатар тугу эмэ бэрт кыратык да эмит суругу ааҕарыҥ буоллар билиэҥ, ааҕыаҥ уонна толкуйдаан көрүөҥ этэ. Оччоҕо эн бэйэҥ төбөҥ буһарар буоллаҕына, мин араас доппуруостан быыһаныа этим. Һы, бу кыыс элэктии турар дуу, бар, киэр, Бүөккэ уол Ньургунаҕа боотурҕаата. Эспиэчээн олустаама, кыыс хотун истэҕин дуо? Бу уол олус сытыы өйдөөх, үөрэҕи ылыа этэ. Үөрэттэриэх баара, ону эдьиийигэр, эдьиийгэр хата этээр эрэ, көрүөххэ хайдах буолар эбит диэн да үөрэтиэххэ. Дьэ кини манна кураанаҕы куолулуура бэрт дии, үөрэннин уонна биллин. Ээ, киһибит дьэ сатаммакка барара дуу? Тугу барытын үөрэнэн да дэгиттэр билэр буолбут диэн суох ээ. Василий Макарович хоттуһун өрө анньынна уонна кыратык иһирэн кэбистэ. Үөрэниэм этэ, ону барытын хобороостон ити кыыс эдьиийиттэн Бүөккэ мулах гынна. Биир кэм үлэлээ да үлэлээ, хаһан да харахтара туолбат. Дэлэҕэ дьон таас дьахтар диэхтэрэ дуо. Биһигинниктэри олус атаҕастыыр, хата Баһылай, ону иһит. Лөчүөккэ үөрэттэрбэтэҕэ, кыралар үөрэнэн да туһата суох үһүлэр. Абалаа, ити кинээс уолуттан мин туохпун итэҕэспиний? Кини оннук өйдөөх дуо? Ол Сөдүөт кинээс уола баҕайы аһыырын эрэ билэр ини. Сүрдээх акаары үһү. Ону бу өр буолла, биир кэм үөрэтэллэр. Лөчүөк букатын ытыыр сурахтааҕа. Төрдө суох дьадаҥы киһи үөрэннэҕинэ чаал бас буолан хаалыы үһү. Ол иһин мин ол лөчүөккэ кыра этим Куттанан ааттаспатаҕым. Баһылай Махаарабыс, эн үтүө киһигин барыларыттан ордуккун, мин ааттаһабын, көрдөөбүн, эһиги үлэҕитин тугу баҕарар үлэлиим. Миэхэ биир эмэ буукубата ыйан кул эрэ. Василий оргууй эргиллэн күн уотуттан ордук кэҥээбиккэ дылы дириҥ уулаах билтэйбит күөлү кулуһуннааҕы одууласта. Сири-дойдуну, айылҕа киэргэлин кимтэн да сыаналыыр, ол сир-дойду киэргэлиттэн үөрэр киһи. Мэлдьи дьаарбайар, барар-кэлэр киһиэхэ сибэкки кэриэтэ сир дьиктитэ барыта арыллан иһэргэ дылы буолааччы. Манна Кыталыктаахха кэлбитин тухары улахан өрүскэ, үрэхтэргэ, күөллэргэ баран хонон-өрөөн кэлэр. Көнньүөрэрэ, үөрэрэ күөх сайынтан, от-мас ситиититтэн эрэ быһыылаах. Петя кинигэ да араас, барыта үчүгэй буолбат уонна ол сокуон үһү дуо, бэйэ быһааран өйдүүрэ наада. Бүөккэ өйдүөҕэ, Ньургун эмискэттэ. Бүөккэ барытын билиэҕэ, кыра дэбдэҥ эрэ. Эй, саҥарба, баай дьахтар балтыһаҕа субу турдуҥ дуу, утуйан оппойуу, оттон биһиги түүнү быһа үлэлиибит, ол баар, Бүөккэ ити ойоҕоһуттан тыл кыбыта турар кыыска кыыһырда. Кыыс хотун олус абарда да саҥарбата, кэннинэн хааман сыҕарыйан дьиэҕэ киириэх курдук турдаҕына, ити икки киһи уун-утары кэлэн истилэр. Кыыс киһиргэс диэн эппитин уол истибэтэ. Эн эрэ үлэлиир үһүгүн дуо? Мин сарсыарда ынахха оттон эн хойут тураан буолбат дуо? Дьоммор ас бэлэмнээтим, чэ-чэ мин да үлэлиибин ээ. Кыыс хараҕа чаҕылыҥныыр. Василийы көрбөхтүүр эдэр киһи олус чэбэр, оннооҕор булдун таҥаһыгар сыыс-буор сыстыбатах. Сыстыбат, ону бэккиһии санаата. Ньургууна Василий Макаровыһы кытта сирэй-харах көрсөн кэпсэппэтэҕэ. Эдьиийэ улахаттар аһыыр буоллахтарына кинилэр баалларына үрүҥ дьиэтиттэн атах бытах дьону, оҕону-дьахтары үүртэлээн кэбиһээччи. Ити учуутал тула ыалларга хайҕанар буолан эрэр. Кини барыларыттан атын хайдах эрэ бэлиэ киһи. Маннааҕы эһэлии эргиллэр мааны тойоттортон, баай дьонтон быдан атын. Кыыс киниттэн тугу эмэ ыйыталаһыан баҕарар да тардынара, толлоро бэрт этэ. Эр дьону кытта кыра кыргыттар сэлэһэллэрэ сатаммат, барыта сиилээх буолааччы, ол иһин да хобороос дьон баарыгар тыыннарын да хаайталыах курдук. Баһылай Махаровыс ол ыраахтааҕы бэйэтин куоратыгар Бөтөрбүүр куоракка оннук буолар үһү дии, үрүҥ ыраахтааҕыны утары барааччылар мөккүһээччилэри бааллар дииллэр. Ол хайдах буолуой ыраахтааҕы алдьархай кинилэри эмиэ имири сотторон буускалатан кээһиэ суоҕа дуо? Бу биһиги сирбитигэр быһаҕаспыт быстыар диэри да ньам бааччы олоруохпут. Кинилэр ол тоҕо ньам бааччы сылдьыбакка тойоннорун ыраахтааҕыларын өссө утары көрөр мөккүһэр буолбуттарый? Бекко уол кэҕис гынна. Ити эрээри синэ биирэ, ким өлбөтүй? Үгүстэн син үгүс ордуоҕа дии. Кыыс хотун ити бииргэ үөскээбит уолугар абара саныы турда. Василийга тыла тахсан наар өлүү алдьархай туһунан тыллаарга сүөргү. Кини ити киһини кытта наар үчүгэй кэрэттэн кэрэ туһунан кэпсэтиэ этэ. Бүөккэ, хыы-хатыы саҥарба бары бурсуйдар. Ону кытта эн эмиэ. Тоҕо өрө мыҥаан тураҕын? Бу, киэр буол. Петя оргууй доҕор ити эн этэриҥ ханна барыай баар суол айдаан биһиги да куораппытыгар аҕыйаҕа суох атаҕастааһынтан суобаһа суохтан ити сыылкаҕа кэлэн сылдьааччылар да этиилэрин арааран өйдүүр сөп кинилэр суукка сокуоҥҥа эйэлээх буолуохтара дуо эн бэйэҥ этэр тылыҥ үксэ мин санаабар сөп үйэ тухары бас билбит сирдэрин ити элбэх сирдээхтэр биэрбэттэр ол да тоҕо сыыһа буолуой ким хайдах олох олорон кэлбитэ ол көҥүлэ эбээт Ону олус урут түһүтэлээн, өрөбөлөһөн, өрөһөлөһөн киһи сиппэтэ буолуо, бытааннык хайдах эрэ толкуйдуох баара. Сатаан кинилэр сирдэриттэн быстарар суут-сокуон да баар буолуон сөп. Ол олус атаҕастыыр буоллахтарына оннук аахсан бэйэ өлүүтүн ылыллыахтаах. Мин бэрт элбэх көҥдөй араатардары истибитим. Ону барытын сыыска түһэрбэккэ ылынан испэтэҕим. Ол сөп. Биһиги бэйэбит да буруо таһаарынан олоруох сирдээх дьоммут. Дьиҥэр ол дьаһал суоҕуттан манныкпыт. Биһиги олохпут тупсарын туһунан кыһаммыттара кыра. Онон баайдары таайдахтарына бука улахан кэпсэтии тахсара буолуо. Биһиэхэ да эргитиилээх өйдөөх-санаалаах дьон бааллар. Василий оргууй дьиэтин диэки хардыылаата. Кыыс хотун, ол эрээри уолу кытта ииссимэ, Петя үчүгэй, сайдыаҕа. Василий хараҕын кырыытынан көрүтэлээн баран, Петя эн олус айманыма, айаххытын ииттэр көкөт буолаа инигин санааргыы сылдьар сатаммат төрүттэрбит кураанах мастан уоту ыган ылбыттара эн да бу сир үрдүгэр туох эмэ баар буоллаҕына аһыыр таҥнар инигин мин эйигин үөрэтиэм суругу билиэх тустааххын хас киэһэ аайы сорудахтаах буолуҥ чахчыта моойдоох баспынан сакалаат хаһан да умнуом суоҕа ити уолаттартан баҕас ордук үөрэниэм уол ситэн ылла тула көппөхтөөтө ол мин курдук маалгын ааҕар суруга баар дуо үөрэнэрэ баар һыы бэрдиин булка барсар буол онно ыаһахтаһан көрүөхпүт мин санаам Василий көхсүн этит доҕоттордоох этим суохтуубун бу эн курдук уолу үөрэтэр сөп Бүөккэ уол эккирээмэхтээн хаалла бу эн курдук диир олус үөрэн көтөн Ньургунаа кэллэ мин эйигин ити кэпсэтиибитин истибэтин бэйэтигэр куһаҕан диэн өһүргэнимэ эн хантан баайгыный кырдьыкка кыыһырыах тустааххын оттон сымыйаҕа хантан Хобороос чаас ыларын кэллэҕинэ ыт оҕотун курдук ыйаан кэбиһиэҕэ ийэҥ курдук ийэҥ диигин дуу Ньургуна уолга ойон кэллэ уун утары көрбөхтөөтө ийэбин мин ийэбин кини хайаабытай эт бүөккэ кыыс хараҕын уута таммалаабытынан барда Хобороос хайаабытай баай үллэстиэ диэн көҥөөн үүрбүт холдьохпут чарааһы оҥоро сылдьыбыт ити дьахтар кинээс ыамата ээ удьуор куһаҕан саҥнаах аймах эбиттэр үһү Уол кыыс кулгааҕа сыста түһэн, «Кырдьаҕастар эн тускар куттаналлар, эмиэ чаас үллэстэр үөскээбит үһүгүн». Ньургууна уолу түөскэ аста, кыыһыран абаран кэннинэн хааман истэ. «Букатын долуой, хаһан да баай үллэстиэм суоҕа» диир буол. Оччоҕо эрэ кини «Туох-туох диигин? Кини миигин ииппитэ». Ииппитэ, оо, акаарычаан барахсан, аҥалачаан кыысчаан Бүөккэ күлэ-күлэ күлэ түстэ. Мин эйиэхэ өлбөт-сүппэт сүбэҕин бар дьонуҥ тылын этэбин буолбат дуо? Мин аҕам кэпсээбитэ. Бороскуобуйаны үйэтин тухары таҥара үҥүүтүгэр анаппытын кэннэ сүппүтэ диэн. Ол накаас ээ, үйэ тухары бу хара санаатын көрбөккүн да? Син биир хаайыы кэриэтэ, түүнүктээх түрмэ кэриэтэ. Ол эйигин иитэн абыраабыт дьахтар кини дьахтар үһү дуо? Бар дьон тула сытыы быһычча курдук көрөллөр буолбат дуо онтон атына суоҕа ити киһи тоҕо ойох ылбыта буолла бэйи оттон санааҕа сырыттын мин киниэхэ сыыйа-баайа өйдөтөн этэн иһиэм тугу-тугу ээ эн хобуоччу буоллуҥ дуо кыыс хотун бөтөн барда суох суох Ньургун өһүргэнимэ мин барытын кырдьыгынан этэбин ийэҥ туһунан Ээ, Ньургуһуна таама, буолбут да буоллаҕа дии, бүттэҕэ. Хата биһиги кэпсэппитин төрүт чып кистэ. Кыыс хотун дөйөн хаалбыт курдук турдаҕына уол ханна эрэ элэс гынна. Василий Макарович саҥата «Петя, мин булпун аҕалаар эрэ сүлэн хатарыахпыт, дьиҥнээх хотой, ити сэргэҕэ олорор эргэ мас курдук буолуо суоҕа». Төрдүс. Василий Макарович аан дьиэҕэ киирэн хобороос бэлиэтээн ыйан биэрбит көхөтүгэр таҥаһын тус-туспа ыйыталаан кэбистэ, саатын быатыттан ииллэ, өр хамсаабакка бүк түһэн отурбахтаата. Бүөккэ уол эппит тылын ырыта санаата уонна бэйэтэ манна туох туһуттан олорорун эргитэн көрдө. Киһи иннин быһа көрүммэт эбит. Кыталыктаахха тиийэн хаалыам диэбэтэҕэ. Арай кыра сааһыттан хаһан эмэ улааттаҕына эмискэ улахан кылааты булан кимтэн да баай уонна куорат атыыһыттан барыларын баһыйар тойон буолан хаалыан, үс аты кэккэлэһэ көлүттэрэн баран көтүтүөн баҕарар этэ. Оннук ыралаах улаатан испитэ. Тулаайах буолан олус эрэйинэн иитиллибитэ аска-таҥаска ордук мааны таҥаска улахан ыраас дьиэҕэ-уокка олус ымсыырара. Ол иһин эбитэ дуу хата мэлдьи үчүгэй ыралааҕа. Хаһан эрэ ханна эрэ тиийэн олус элбэх баайы кылааты булан ылыах тустааҕа. Онон манна кэлэн баран өр буолбакка санаатын хоту дьиэлээх баайдаах дьахтары ойох ылбыта. Ол ким да тиксиһиннэрэ холбуу сатаабатах суола этэ. Сүбэлээбит киһи Мииккэ оҕонньор да буолуон сатаммат. Кини кэлээт олус түргэнник доҕордоспут оҕонньор Мииккэ кэнники Хоборооҕу кытта холбоспутун кэннэ таба тайаммыккын, үйэҥ тухары кыһалҕаны билбэт киһи буолуохтааххын манна диэн эттэххэ, оннооҕор уу харах көрбөтөх баайа көмүллэн сытар кыһыл, үрүҥ көмүс кылаат улахана киниэхэ диэн эппитэ. Ол уруумньу ханна баарын кини билэ илик. Хобороос 5-6 үрүҥ көмүс манньыаттаах саппыйаны илдьэ сылдьар уонна туох да суох курдук. Кинилэр ыал буолан баран баайдарын барытын холбуох тустаах этилэр да оннук баара көстүбэт. Дьикти буолар эбит. Хобороос кинини олус күндүтүк көрөр, ханна эмэ халбарыйан хаалыа диэх хайылаах кэтиирэ-маныыра да бэрт. Ол эрээри таптыыр киһитигэр биир ыал буолан хаалбыт үтүө доҕоругар күн бүгүнүгэр диэри кистэлэҥ баайдааҕын туһунан тугу да биллэрэ илик. Онон үтүө ырата кылаты, кылааты баайа эмискэ буларга дьулуспута арааһа хаһан да туолуо суох. Хайдах эрэ кини бэйэтэ дьахтар буолан хаалан, аҕа саастыы суостаах-судаллаах баай киһиэхэ тахсан олорорго дылы. Баай ыал баһылыга буолан хаалбыт бэлиэтэ диэн ханна да суох. Байыан кэриэтэ хата манна кэлэн баран дууһата кытта кураанахтаммыкка маарынныыр. Тугу билбитин умуннаҕа, үөрэҕэ-билиитэ суох дьону кытта бииргэ сылдьан тэҥнэһэн хааллаҕа. Доҕоччуок, бу ханна бачча өр дьаарбайар буолаҕын? Муннум ол иһин Василий түргэн-түргэнник аһаан барда, хайдах эрэ тиэтэйэргэ дылы. Бу дойду иитин-саҕатын биллэриэ суох быһыылаах кытылыктаахха ханнык булт-алт баай-кылаат баарын мин булуо суохпун, ол иһин санаам да түстэ. Оннук тугу да билбэппин, эр киһи илиитин былаатын соттуммахтаата уонна өрө тыынна. Мин олус акаары ити Бүөккэ уол Ньургууна кыыс курдук тугу да таайба билбэт этим. Иннибэр барыта ып-ыраас, талбыт суолум баара буолуо диирим, ол сыыһа эбит. Онон тугу да бултаабатым. Соҕотоҕун сылдьабын тэһийбэппин. Бэйэҥ бултуу барсыа эбиккин эбэтэр биир эмэ сытыы соҕус уолу булан да биэрбэккин. Аны мунан хаалыам, сири билбэппин, тыыннаах киһи хамсаабакка хаампакка хайдах олоруомуй? Хобороос хараҕын кырыытынан эйэҕэстик көрбөхтөөтө уонна сонньуйда. Иэдээн буола сыста дии. Мин бу сарсыарда таарымталанан өлө сыстым. Булчуккун ээ. Иннигэр-кэннигэр кыаһааннаан аҕаларыҥ суох эрээри улуу булчукка дылы дьиэҕэр тохтообот тоһоҕо үрдүгэр олорор биир кэм кыра кэлэ биир кэм бара турар буоллуҥ дии манна баҕар өл баҕар тилим барыта итинник һаайа кыталыктааҕы кэрийбит киһи илии тутуура суох кэлбитин көрө илик этим сыыһа ытан иһэҕин дуу атын сиргэ хадьыйан хаалаҕын дуу хобороос сыналыччы ынчыктаан ыла кимиэллээхтик саҥарталыы олордо олус дьиибэтик ыарыйдым тыыным эрэ хаалла быһыылаах ону Василий кычыгыламмыт кутуйа эмискэ күлэ түстэ бу олорор суон толуу дьахтары ыалдьан иэдэйбит диир санаа киниэхэ киирбэт ити барыта олорортон онтон киһи ыарыы буолар үлэ элбэх ампаарда тутуҥ эбии киирэрэ куһаҕан буолуо дуо бэйэҥ киэнэ бэйэҥ малыҥ баайыҥ ууруллуоҕа Булуус ампаарын көтүрүөххэ сөп, киһини баттыыһы. Хобороос улаханнык соһуйда, төрөппүттэрин баайын ыһа-буруйа тугу туппуттарын хамсата илигэ, тарбахтаах таарыйбатаҕа. Ити кэккэлэһэн турар үс сэргэ икки ампаар, дьонун гиэннэрэ. Хара дьиэ эмиэ, ону хаһан да тыыттарар санаата суох. Икки санна дьигиһийбэхтээн ылла, тугу да саҥарбата. Киһи мах гына бэрдэрэр эрэ баар буолар эбит. Эдэр киһи аахайбатах быһыынан чыначчы туттан олорор тымныы кымыстаах чороону сэрэммиттии туппут. Атаҥҥа аралдьыйан бу баччааҥҥа диэри сылдьаҕын, түүнү быһа сүтэҕин, мин таайбат үһүбүн дуо? Атын булт, чугастааҕы булт. Василий хаһан да сымыйанан этэҕин сыыһа диэн сэмэлии барааччыта суох. Бултаатым. Биир хотойу. Тыый, тойон кыылы дуо Хобороос уһуутаата уонна түөһүнэн остуолга саба түстэ. Олох олорбутум сыччах, ол курдук, диэн эҥсилийдэ. Туох эйиэхэ имнэннэ ол ытык кыылы умсарарга? Өбүгэлэрбит төйө тухары илиилэрин көтөхпөтөхтөрө буолуо этэ. Кынаттаах ыраахтааҕыта сүдү кыыл, сэттээх-силээннээх диэн бар дьон билэр этилэр. Арай эн кыҥыы сааны утары тута турдаҕыҥ. Оо, иэдээн өлүү да баар буолар эбит, эҥин-эҥини киһи көрөр ээ. Тойон кыылы дьууктаатаҕын дуо? Хобороос олус соһуйан хаалан өрүтэ тыыммахтаата. Да, да, Василий күллэ. Өллүн ээ. Оо, айыым, таҥараам, Хобороос тыаһа суох киирэн, аан чанчыга сыстан туран Ньургунаҕа илиитин ууммахтаата. Иэдээммит элбээбит хатыай тугу билэн көрөн сылдьаахтыыгын сор эбит биһиги аньыылааҕы оҥорботохпут, ыраастык сылаастык олорбуппут. Буолбаат, туох чиигин, итини барытын иһиттиҥ дуо? Бу киһи, дьахтар хаһыытаталаан ылла, ити оҕо кыыс хотун барытын билэр. Ньургууна тугу да саҥарбат, Хобороос кыыһырбытыттан чаҕыйдар да, кыра-кыралаан эбэн, иннин диэки сыҕарыйда. Кини ыйытыах тустааҕа, олус абаран киирбитэ. Кыыс хараҕын уутун быыһынан быыкайкаан оҕону түөһүттэн ньылбы тардан баран, хаан уруутун Балтын аньыыга-буруйга үтэйбит хара саҥнаа дьахтар ордук улааппыкка дылы буолан үллэн олорорун көрө түстэ. Оргууй хаамар, хотой кыылы өлөрүү ордук ынырык дуо, оннук эн аньыымсаххын дуо диэн ыйытыан баҕарар. Суох тыла тахсыбата сатаан этиэ суох. Эдьиийин сирэйэ-хараҕа ырааһын кырасыабайын киэн туттара, таптыыра эбээт. Эт эрэ, эн балтын ханнаный инньэ диэн ити киһи бэргэһэлээх эрэ баарына этиэн санаталаата, ону да кыайбата. Иннигэр Икки киһи утарыта көрсөн олороллор, биирдэрэ хотойу өлөрбүт аньыылаах, атына Хобороос, таас дьахтар, киһини мэлиппит. Эдьиий, оттон мин кыыс умса көрдө. Хобороос арааһа тугу да истибэт, эргиллэн да көрбөтө, хараҕа кытарталаан улам дириҥээн барда, икки илиитин бобута туппахтаммахтыыр, олус аймаммыт дьүһүннүүн кубулуйан хаалбыт, ким да истибэтэх тылын этэн сарылаан часкыйан барыах хайалаах буолбут. Кыыс чаҕыйда, Кэннинэн хаампахтаата, төттөрү тахсыах эбит да эмиэ да санаата буолбат. Бүөккэ уол субу эрэ эппит тыла кулгааҕар иһиллэр, олус соһуйбута, хомойбута бэрт буолан турар. Эр киһи булчут итинник буолар, көр, күтүр сарайан түһэн улаханын Василий Макарович олус холкутук олорор. Буулдьан барыта саба түстэ быһыылаах, биир да атын сиргэ түспэтэ. Биир кыракый кус ол хотой иннигэр сырылаан кэлэн ааспыта. Мин кыҥаатым да тардан кэбистим. Кыраны үчүгэйи тоҕо таҕыстыырый? Бис гына түстэ да утары хайыһан миэхэ бэйэбэр боотурҕаан түүтэ барыта сарайан таҕыста, онтон эмискэ налыс гынан хаалла. Тукаам, Ньургуу, кэл да Хобороос ытамньыйан иһэн эрин алы гынан күлбүтэ буолла. Мин кыыһым балтым барахсан улаатан эрэр, эн биһикки дьоллоох буолуохпут, эн биһикки кимтэн да ордук. Эдьиий, мин ийэбинэн туохтан кыыһыран холдьохпуккунуй кыыс кэлэн иһэн кэннинэн чинэрийдэ. Барытын кырдьыгынан билиэхпин баҕарарбын. Эдьиий, Һуой, хатыай, туох-туох диигин? Ээ, кыысчааным, кыракый балтым, бар-бар сынньан, таҕыс, хойут, ол туһунан кэбис. Маны көр, оҕом өйдөммүт, харыстаһар, аһынар буол, ийэм диэхтиир дуу, мин эйиэхэ этэ иликпин дуо, ама? Ньургуну өссө тугу эмэ ыйытыан, ийэтин туһунан биир кэм этэ туруон баҕарар Хобороос олус сымнаабыта дьикти, хааны кубарыс гынна олус кыыһырда да, айаҕа атыны этэр, ити кэнниттэн тугу эрэ этэн тыынан барыаҕа ону Ньургуну сүрэҕэ таайар, итийбэхтээн ылар. «Эдьиий, мин ийэм ханна баарый?» кыыс эмискэ ыйытта. «Һии, тоойуом, бэйи-бэйи» Хобороос икки илиитин ууммахтаата, кыыһы кууһан ылла уонна «Тукаам, чикэбис, ол туһунан хойут, тахсан үлэлээҥ, били баҕайылар олороллоро буолуо, уута баһыҥ, чэй!» Ньургуна тэҥнэһиэ дуо оргууй тахсан барда, Хобороос дьигис гынан баран «Ити оҕо тугу-тугу бэйи ээ, кигэллэр, суоруйан саҥата суох суоруйа саҥата суох олорбохтоот. Доҕоор, ол сүдү көтөр хайа аны харайтараары кэлэн биэртэ буолаарай, оннук идэлээх дииллэр ээ. Өлөрүгэр тиийбит аарыма хотой, тыҥыраҕын маска батары саайан баран ону кыайан араарбатах курдук олорор буолар үһү. Оннук буоллулар Оннук буолар сахалар билэллэр, тыын салҕаан кээһэллэр. Тойон кыыл уҥуоҕун көтөхпүт, ол дьоллоох киһи буолар. Оттон соһуччу ытан ылыы улахан иэстэбиллээх. Тыҥырахтаах кыыл буулаатаҕына ханнык да өлүүттэн ыар буолар диэн сэһэн баар. Ол кырдьыгын бары билэллэр. Эс көтөн истэҕинэ күөрэттим. Хантан мин баарбын билиэй, өлүү түргэнэ сөп буоллаҕа дии. Сатахха били Ылдьаана удаҕан туохтан кэйиҥирбитэ буолла төрүт биллибэт, уруккуттан өһөхтөөх этэ. Ол былыргы дьон аньыылаах да буоллахтарына миигиттэн ситиспэтэх дьыла ини, ол мин аҕам биирдэ баран эттэххэ кимиэхэ буруйа буруйа суоҕай, ону миэхэ түһэрэр быһыылаах. Сири кэрийэр киһи көрбүтүҥ дуо? Туох тыллаах өстөөх сылдьарый? Ол кини аба иччитэ сөрөммүт тойон кыыла буолуой? Чэ кини. Онтон атын буолбат. Һэ, тоҕо билбэтэҕэ буоллуҥ? Уһун күөл үрдүгэр олорор кыракый ампаар дьиэлээх дьахтары харахтаабатаҕыҥ дуо, ама? Быһаас онно дуурданан бултуу сылдьыбытыҥ буолбат дуо? Эр киһи эрэ һык гына түһэр бэлиэ дьахтара буолбатах дуо? Хайаан кистэммитэй? Көрүстүгүт билистигит ини? Василий олус кэлэйэр, бэскитэ силир гына түҥнэри эргилиннэ. Кырдьык да хотойу ыппыта ол дьахтарга эмиэ тоҕо эриллэн хаалбыта буолуой? Кини быһыыта Хоборооско чахчы бүгүстэтэн хаалла, оннук элбэх эриирдээх өйдөөх-санаалаах дьахтар. Төһө да элбэх киһини көрбүт, кэпсэппит ааттаах дьоҥҥо үөрэммит буолтун иһин Хобороос дьаныарын, туохха ити курдук биир кэм дьулуһарын сатаан да санаабакка сылдьар. Былыыр-былыр мин аймаҕым киһи баара, ол мантан үс көстөөх сиргэ олохтоох, ханнык эрэ тыҥырахтаах кыыла дьууктаан баран хайа бары дьиэнэн истибиттэрэ дии. Арай билигин кинилэр удьуордарыттан биир эппэт кэлэҕэй күтүр хаалан сылдьар. Ол тыҥырахтаах кыыл буулаан сиэбитэ диэн ааттыыллар. Сымыйата суох, чахчы суол. Ол иһин бу диэки ким да ааттаах ити кыылга сааны утары туппат. Василий итиннэ да ыгылыйбыта көстүбэт. Кини бэйэтин олоҕун санаан көрдөҕүнэ араас этэ. Кыһалҕалаах да дьыллары ааспыта. Ийэтэ уһуун-уһун хара таҥастаах субу хоруоптан ойон турбут курдук кубаҕай киһини кытта 2 сыл бииргэ олорбуттара. Ол кини сүтүөр аҕата ыраахтан кэлбит таҥара дьиэтигэр үлэлиир оҕонньор этэ. Кини күҥҥэ биирдэ саҥарбакка мэлдьи кинигэ ааҕа, күлүк курдук сөҥөн олороро буолара олорор буолара. Ол киһи биир киэһэ уолу кини оччоҕо кыра этэ илиититтэн харбаан ылбыта уонна дьиэни тула хаама сылдьан тугу эрэ ааҕан дабдыгыраппыта. Василий онно тугу да өйдөөбөтөҕө. Ол ийэтэ өлбүтүгэр этэ. Кырдьаҕас киһи кинини үөрэттэрбитэ. Учууталлар атаҕастаатахтарына төннөн кэлэрэ да оҕонньор биир тылы эппэккэ сиэтэн дэлэритэн илдьэн биэрэрэ. Ол кырдьаҕас олус чуҥкук, туохтан да үөрбэт-көппөт буолара, курутуйан ытаан-соҥоон да барбат этэ. Биирдэ оҥостон олорон ботугураан барбыта. «Мүөт сии барыам, аны миигин ким да кыайыа суоҕа, суут уларыйдаҕа, Билбэттэр, мин аймахтарым муора олохтоохторо, субуота аайы өлбүттэрин уҥуоҕар тахсан ытыыллар, мин уҥуохпун онно хантан булуохтарай диэбитэ кини. Кырдьан букатын токуруйан хаалан баран дойдулуур буолбута. Хайаҕа олохтоохтор харса хабыраан этилэр, кини дойдутугар кэлэн халаан-талаан, өлөрөн-алдьатан бараллара, үчүгэй кыргыттарын, дьахталларын барыларын былдьаан илдьэллэрэ эбитэ үһү. Арай биирдэ 300 кыыһы үүрэн уонча хонукка сатыы айаннаабыттар. Биир күн кыргыттар сүбэлэһэн сибэкки хомуйа үрдүү-үрдүк хайа тахсыбыттар уонна хомуйбут сибэккилэрин моонньуларыгар кэтэн баран бары бииргэ хайаттан таҥнары ыстанан өлбүттэр. Ол кыргыттар ытаабыт харахтарын уута күн бүгүнүгэр диэри таас хайаттан саккырыы турар үһү. Хор оннук төрөөбүт норуоттарыттан араҕыахтарын кэриэтэ өлбүттэр диэн кырдьаҕас кэпсии олорор буолара. Ол киһи барбыта, барарыгар тугу да эппэтэҕэ, суох буолан эрэ хаалбыта. Онтон ыла Василий түөрт өттө аһылла, иллэҥ босхо буола түспүтэ, соноҕос ат көнтөһүн төлө тарпыт курдук этэ. Баай, мааны дьахтар бу кини аттыгар олорор. Таптыыр киһитэ чугас доҕоро кэргэнэ буолан, эр киһи туттарыгар үп-ас харыстаммат, уол оҕо дьоллоох дииллэригэр дылы бэлэм баайга кэлэн төбөтүнэн түһэн туох санаабыта баар, Хобороос көстөр да мөссүөнүнэн манна чугаһынан суох дьахтар. Хобороос, Василий илиитин уунан санныттан кууһан мичээрдии олордо. Арай онно таһырдьа киһи саҥарда. Учуутал булдуҥ бу баар аҕаллым, ха-ха, Бүөккэ уол алларастаан күлэн салан аарыма хотой кыылы дьиэҕэ эриттэ. Адаарыйбыт тыҥырахтаах, тордуохтаах тумустаах, сабырыйбыт олус улахан кынаттаах кубалаҥ көтөр сараадыйан кэлэн иттэнэ түстэ. Кээр, кээр! Хобороос икки илиитинэн хараҕын саба тутта охсоот, ойон турда, онтон иэгэлдьийбэхтээн баран эригэр өйөтөн, олох мас өйөнөрүгэр күөгэс гына түстэ. Василий олус соһуйда, хараҕар сарбынньахтаах ытарҕа таҥнары ыйаанын тэйбэҥнии турар дьикти, турара дьиктитин көһүннэ, онно эрэ эдэр киһи дьахтарын тула көттө. Хайа бу тугуй, уҥна дуу, таһырдьа тахсан ойон Бүөккэ уолу үөгүлүү сылдьан Ньургууна кыыс уу баһан иһэрин тутан ылан дьиэ диэки эргилиннэрэ аста. «Киир, киир, эдьиийиҥ!» «Туох диигин?» Ньургун олус соһуйан ыаҕастаах уутун туппутунан дьиэҕэ көтөн түстэ. Хобороос уҥан хаалбытын көрөн дьулайан кэннинэн хааман чугуруҥнаан ылла. Боккуой эмээхсин эрэ эмтиир этэ. Итинник ыарыйдаҕына киниттэн атын ким да чугаһаабат буолара. Эмээхсин бүгүн суох ыалга баран ыраатан турар. Кыыс ону өйдүү түһээт санныттан былаатын оргууй ылан суулуу тутан тымныы ууга батары баттаата, инчэҕэй былаатынан эдьиийин түөһүн моонньун сабыта туппахтаата, илиитэ-атаҕа барбат аттыгар дьиэлээх тойон көрөн турар, Хобороос маннык ыалдьарын кимиэхэ да этиппэт этэ, ордук Василийга. Кини кэлбитин кэннэ биирдэ да итинник ыалдьа, ыалдьа илигэ. Кыыс улам ыгылыйан барда, суон дьахтар олох маска олус ыардык нусхаччы түспүт, устунан аны баран да суох буолан даҕаны хаалыан сөп курдук тыыммат иҥэ чуоҕур онон-манан көҕөртөлөөн эрэр отоһукка барыахха дуу суох-суох ол сатаммат Хобороос санаатын табар эмчити булуо суоҕа хата бостуой бэйэлэрэ түбэһиэхтэрэ өйдөннөҕүнэ кинилэр үрдүлэригэр түһэ Хобороос икки атахтаахха этимэҥ дьон араастар кыыһырда да уҥар дьахтары атыыга-тутууга кэпсэтиигэ таҕыстыы сылдьыахтара диир этэ кыыс ыйаанын турар соннор сиэптэрин ааҕа хаспахтаата тугу көрдүгүн Василий холкутук ыйытта Оттон биэстээх харчы Ньургуна кыбыстан илиитин хам туттан умса көрөн турда. О, бу киһиттэн кимнээҕэр да ордук симиттэр, хаһан да таба көрбөт буолан иһэр. Харчы диигин дуу, мэ бу баар. Эр киһи бытархай харчыны тыһыгар кутан уунна. Онтон кыыс илибирэс тарбаҕын төбөтүнэн тута охсон биэстээх алтан ылла уонна ыалдьар эдьиийигэр кэллэ. Хобороос түөһүн, моонньун алтан харчынан суураламахтыы сылдьан мүччү тутан кэбиспитэ сүтэн хаалла. Онно-манна өҥөйтөлөөн көрдө да булбата эдьиийин сиэбигэр эбэтэр ырбааҕытын араас иҥээһиннэригэр түһэн хаалла дуу. Василий ону көрөн турбута оргууй чугаһаан кэлэн кыыс сирэйин өҥөйөн көрөөт бытархай харчылаах илиитин уунна. Онтон кыыс хотун олус түргэнник чыычаах сиэмэни тып гыннаран ыларын курдук сөмүйэтин төбөтүнэн тутан ыла оҕуста. Эмиэ уҥмут киһи харытын түөһүн тымырдарын кытаанахтык ньиккэрийэн барда. Эмиэ уҥмут киһи харытын, түөһүн тымырдарын кытаанахтык ньиккирийэн барда, олус долгуйан аһын саҕатынан үрүҥ таммахтар бытыгыраан таҕыстылар. Тоҕо куттанаҕын тыыннаах буолуо Василий олус холкутук эттэ уонна өссө мичээрдииргэ дылы. Дьикти, маннык түгэҥҥэ ордук тупсар эбиккин дии. Һээс, кыыс хотун абаран саҥаллайда. Ити ким ааста? Ханна? Боккуой буолуо? Оо, кыыс таһа дьэрэс гынан хаалла, хара дьиэ диэки сүүрэ турда. Василий Хобороос кулгааҕар ууруур курдук сыста түстэ. Кыһыл көмүс кылааккын уордулар, диэн эрчимнээхтик эттэ. Онуоха да уҥмут киһи уһуктубата, төбөтүн хоҥкуччу быраҕан сымнаҕас олбоҕор ыга түспүт. Истэҕин дуо, көмүһүн ханна баарый? Ким да суох дии, Ньургууна тиэтэйэ саарыйа эмиэ киирэ оҕуста уонна ууттан былаатын чаккыраппытынан сулбу тардан ылла. Урут маннык ыалдьар этэ дуо? Василий Хобороос баттаҕын өрө имэрийбэхтээтэ. Хантан билэн ити эмтиигин хайа аны сыыһа буолаарай сыыстарыылаах? Ээ, бэйэм кыыс уон иһигэр эттэ. Василий көрө түстэ уонна төттөрү-таары хаампахтаата чугаһаан кэлэр, эмиэ тэйэн барар, кыыс илиитэ хамсыырын одуулаһар. Кыыс хотун, эн тоҕо маннык кэрэҕиний? Олус да төлөһүйбүккүн. Мин эн үчүгэйгин аан бастаан Бүөккэ уоллун кэлэн иһэн көрбүтүм. Хатыҥ таһыгар баттаххын тараана турдаххына. Кыыс намчы тарбаҕын хам тута оҕуста. Кэбис, муҥнаныма тохтоо, мин эйигин туох да эрэйдиэ суоҕун баҕарабын. Эн кинини хаһан да сатаан эмтиэҥ суоҕа. Ким да эмтээбэт. Бэһис. Кыргыттар күөл кытыытыгар күөх кырыска тэҥҥэ үктээн күлэн-үөрэн тиийдилэр, күн ортото илик. Күн халлаан оройуттан күлүмнүү турар. Чап-чараас үрүмэ былыттар онно-манна сиидэлэнэн хаалбыттар. Халлаан күп-күөх, күөрэгэй чыычаах кулуһуннаах үрдүнэн дьирибинии көтөр ыллаан дьырылатар. Чуор куоластаах кэҕэ этэрэ толору уулаах күөлгэ өссө күүһүрэн, сэтэрэн дуораһыйа турар. Кыыс хотун киэҥ Кыталыктааҕын кэриччи көрүтэлиир, ырыых-ыраах эҥсиллэн тумарыктыйан барара үчүгэйэ бэрт. Бу күөх суугун ким туһугар киэркэйэрэ буолуой, туох барыта кини дьолугар тупсар буолбаат. Кини санаата ол иһин ити кыратык долгуннуран ылар. Кулуһуннаах уутунаар ыраас сырдык. Сир-дойду тиллэн кыталыктаах хонуута быйыл ордук айылгы буолбут, үөрбүт-көппүт, көтөр-сүүрэр сайыҥҥы ыһыаҕа буолан тула дьикти тойук кутулла, тохто турар кэмэ. Сарыал кыыл Ньургууна атаҕын төбөтүнэн үктэнэн өндөйөн көрө-көрө «Оо, үчүгэйин ньии, эбэм кыталыктаах үүт-үкчү манна бу киэҥ хонуга улууттан улуу көтөр сарыал кыыл түһэн, ойуу-бичик кынатын тэниппитин курдук дии». «Һаа, туох-туох диигин?» Аана сайытта. Ньургууна саҥарбата эргийэ-эргийэ халлааны одуулаһар. Халлааҥҥа туох да суох, арай быыкайкаан былыттар ырыых-ыраах бытанан усталлар. Кыыс сөмүйэтин чочуйбут чочоччу тутан ыйда. Арай оол-ол күөх халлаанынан көтө сылдьар буол, диэн оргуйдук эттэ. Киһи оннук буоллун, көттүн, талбытынан, санаабытынан хото сылдьар буоллун. Хатта-тай, Ааныс чачыгыраччы күллэ. Онтон күөх кырыска тобуктуу түстэ. Кырдьык даҕаны Ньургуна олус үчүгэй буолуох этэ. Остуоруйаҕа кэпсииллэр дии. Үчүгэй үөдүйээн кыталык кыргыттартан талан ылбыта диэн. Арай биһиги көтөр буолуох. Мин көтө сылдьан үөһэттэн хоборооско бэйэтин курдук ыыс бурут бөҕөтүн түһэриэ этим. Эдэр эрдээх буолан киэбиримэ, дьахтар бары эрдээх, ол да киһиҥ холооҥ үһү. Чэ арааһы булан этиэм этэ. Онтон эн, чэ, дьон эйигин да олус диэбэттэр, таастар бары оннуктар дииллэр. Кинилэр киһини хаһан да аһымматтар. Ааныс, эн эмиэ ити тугу-тугу? диэтэ Ньургууна уонна хантайан халлаан диэки көрөн турда. Ыраас халлааны былыт саппатын ньии, күнү былыт тоҕо сабарый, бу бэйэлээх ырааһы, бу бэйэлээх сырдыгы. Син биир былыт сабыаҕа, Ааныс иттэнэ түстэ уонна икки илиитин ууна сытан кэбистэ. Туох барыта ытыыр, кыыс эрэ ытыыр үһү дуо? Ол иһин халлаан эмиэ ытыыр. Сотору көрөр, хаар, тобурах, самыыр түһүөҕэ. Сир-дойду туох баара ончу тоҕу тоҕу илгистиэх хайылаах буолуоҕа. Һии, ити ийэ кус сордоох буоллаҕа, сымыыттаан баран сылдьар дии. Чэ-чэ, биһиги үтүө санаалаахтарбыт. Кыыс хотун, эн сымыыккар кыһаллыбат, сиэрэ суоҕа. Хэ-хэ, Ааныска куска мас сыыһын ылан кыыраппыта күөл хомуһугар баран түстэ. Кус кыыһырда Миигин ыт кус барыта үөҕэр-мөҥөр ити баар, үөхтэ, хахах, хамначчык кыыс диир буолбат да. Ол куоҕас көттө, баа дьэ, биһигини дьадаҥыны хамначчыт аймаҕын хаһааҥҥы эрэ өбүгэ анньыытыгар таҥара кыраабыт дуо? Бэйити биһиги туох иһин дьон буолбуппутуй? Мин олус мунчаарабын. Аҕам эппит тыла биир кэм сүппэт, өйдүү турабын. Илгистэбин, сүүрэбин, үҥкүрүйэбин син биир, үөрэбин, этиһэбин, дьэ эбиллэн кэлэр. Сорбун-мууммун ат курдук көтөллөнөн сылдьыбытым, арай анараа дойдуга түһэр ини диэн эппитэ. Ол кини сүгэһэрэ сиргэ хаалбыт. Миэхэ аны мин сүгэбин. Хобороос, таас дьахтар хараҕа туолбат. Эрэ да син биир ини. Ааныс, ааныс, кэбис ис санаарҕаама, дьиэлээх тойон үчүгэй, Хоборооско кыргыттар таҥастара куһаҕан, көрүөххэ да сүөргү диэн элбэҕи эппитэ. Онтон ити эйиэхэ саҥар баҕа биэрбиттэрэ дии. Ээ, чэ биэрбиттэрин да иһин син биир буолуо. Ньургууна курус гына түстэ. Ааны сэтэрэ тыла мэлдьи ыараан иһэр. Кини үөрбэт-көппөт, оннук айыллыбыт эрэйдээх. Ити барыта кырдьык, олус атаҕастыыллар. Кини тугунан да куһаҕана суох, үлэһитинэн өссө кимнээҕэр да ордук. Хобороос баара эрэ икки кыыһы аҕыс-балыс курдук тутуох тустааҕа. Суох, ону хаһан да ылыныа суоҕа. Кыыһы кыайбат кытаанах үлэтигэр умса анньа турар. Кини аһыырын-таҥнарын уонна үлэттэн сынньанан дьэгдьийэ түһэрин хаһан да тэрийбэт. Ол түбүккэ үлэҕэ Ааныс соҕотох буолбатын, балта кытта хамначчы курдук үлэҕэ сылдьарын көрбөт-билбэт буолбут. Ааныс, оттон эн биһи иккиэн Чэ-чэ, оннук баай дьахтар балта миигиттэн ордугуҥ бэрт кыра, ону баҕас билэбин. Итиэннэ тугу да диэ, эйигин хара күүһүнэн сотору билбэт киһитигэр эргэ биэрэн кээһиэҕэ. Дьон туох кистэлэй? Эмиэ инньэ диир буолбуттар. Бука баайга бэйэтин курдук аныыра буолуо. Туох диигин? Тугу? Истимэ, туотаайы тумса халба хараҕа диибин. Ааны сэбэнэттээхтик күллэ уонна күөх хонуга олоро биэрээт сиэбиттэн хомуһун сулбу тардан ылла. Кини дьон курдук дьоллоох буолуон баҕарар. Ол дьулуурун бу орто дойдуга ким да билиэ суоҕа. Үптээхтэр, баайдаахтар, көрбөт харахтар, истибэт кулгаахтар. Билигин ити долгуннура турар кулуһуннаах дириҥ чүөмпэтигэр төбөтүнэн да түһэн хааллын. Бу үлэ-хамнас саҕана симилиннэҕин диэн Хобороос хата мөҥүө этэ. Күөлүн уутун аһыйыаҕа, ыраахтан уу бастардаҕына көлө наада, киһи күнэ барыаҕа. Суон аҕабыыт кэлэн көмүс кириэһинэн оймоон ылыар диэри ол ууттан иһиэхтэрэ суоҕа. Хамначчыттары хаһан да дууһалаахха, киһиэхэ холообуттара суох. Онон абарар-сатарар буоллааныс. Кини тылын бар дьон истэн үмүрүс гынан түмсэн кэлэллэрэ буоллар хаһыытаан этиэ этэ. Дьадаҥы дьон анаан туран халлаантан түспүттэр үһү дуо? Мээрэй бурдугу ыһар сирдэрэ суох. Өлөксөөс Мииккэ оҕонньорго тоҕо эргэ барбытай? Мииккэни тоҕо тыаҕа үүрдүлэр? Биһи бары итинникпит. Ааны сулам элбэҕи эргитэн этэр, саҥарар санаатыгар олус тутар буолан эрэр. Арай дьадаҥы, хамначчыт дьону көмүскээччи суут баар буоллун, оччоҕо ким да күүппэтэх уонна истибэтэх тылларын этиэ, хайа да батталлаах баай хонноҕун анныгар кыбыммыт кырыылаах биилээх үөрбэлэрин таастарын кэриэтэ сүлүһүннээх тыллары тамнааттыы этэ эбээт. Ол кимиэхэ кини этэн кырдьыгы булан ылыаҕай, кимиэхэ аһыннарыа баарай, санаабыт санаата, этиэм диэбит тыллара хаалан истэхтэрэ. Бэйэтэ буолла сылтан сыл аайы ыар үлэҕэ көлүүр оҕуһун курдук мискиллэн эрдэҕэ ити дии. Хамначчыт кыыс итинник өһү-сааһы сүрэҕэр дууһатыгар иҥэрэн сылдьарын ким да билиэн, истиэн баҕарыа суоҕа. Ньургун олус дьулайда. Кини дьүөгэтин баҕата дьулуура улам күүһүрэн иһэр. Бүгүн Хобороос солко былаатын сууйа сылдьан икки сиринэн икки харах курдук дьэбиҥҥэ ымньаан кэбиспит этэ. Ол иһин үөҕүү-мөҕүү бөҕөнү иһиттэ. Төлүөн баҕарбытын иһин хантан ылан биэриэй, дьахтар ыыс-кырыыс тылын сүрэҕэр дууһатыгар иҥэрэн онон төлөөтөҕө. Арай билигин ким эмэ дьоллоох сир баарын этэн, ыйан биэрэрэ буоллар, букатын билбэт да сиригэр баран хаалыа этэ. Ньургууна бүк түһэн күөх оту үргээн ыла олордо, биирдии-биирдии салаа оту сыыйа-сыыйа төттөрү ууран иһэр, кыракый тарбаҕа түргэнник хамсыыр. «Ааныс, мин ийэм билигин дьоллоох буолуо дуо? Бу бэйэлээх сириттэн арахсан, кыыл сылдьара үчүгэй буолуо дуо? Бу кыталыктааҕы дойду иччитэ таалалаан дьаарбайан ааһар, таала талба хонуутун тоҕо ахтыбата буолуой? Көрөрө Ааныс, мин олус мунчаарабын. Киһитини кытаанахтык хоргутар үһү дуо? Букатын Аан ийэ дойдутугар эргийбэт буолар гына, о, Дьааныс, кыыс өрө тыынна. Биирдэ көрсүбүт киһи дьон бары баар буолуо дииллэр. Ити кырдьык мин эмиэ оннук эрэ саныыбын. Миигин күн сирин бу кыталыктаах ыраас хонуутун көрдөрбүт киһи баар, тыыннаах. Хобороос балтын күүппэт, көрдөппөт. Мин билэбин кини санаатын. Ситэри санаата туоллум, букатын соҕотох хааллым. Мин эмиэ баран хаалыам этэ. Ол ханна? Бэйэм да билбэппин. Ааныс, мин манна сатаан сылдьыам суох, тоҕо эрэ сүрэҕим оннук буолла, ийэбин булларбын. Кыыс хотун ким эрэ курутуйдар эрэ ийэтин өйдөөн кэлэр олус хомойор. Оҕолор бары ийэлээхтэр аҕалаахтар. Суох да буоллаҕына хаһан эрэ төрөппүттэрин тобугар олорбуттарын син биир өйдүү сылдьаллар. Тулаайах да хаалбыттар ийэ тутар илиитин, тапталын билбиттэр. Ол оҕолор киниттэн быдан ордукка дыллар. Ааныс аҕатын билэр, кини сэттэ саастааҕар өлбүтэ. Оттон Ньургуунаҕа ийэ-аҕа суох, төрүт суохтара. Ол баар куһаҕана. Хобороох олус таптыыр, оттон билигин санаата тэйэн туспа киһи курдук. Ээ, итини барытын таҥара ыйааҕа дииллэр букатын албын. Ийэм, ийэҥ соруйан куоттаҕа. Ньургуна, хата ити Бүөккэ уол арааһы истэрдии, кини хантан билэрий? Ааныс сыҕарыс гынан Ньургунаҕа ыкса олордо. Эн салааска соһо сылдьар умнаһыт оҕонньору өйдүүгүн дуо? Тугу эппитин истибитиҥ дии? Мин Хоборооско кини эппит тылын барытын үтүктэн биэриэм. Эһиги да үрдүгүтүгэр хаһыҥ түһүөҕэ, үрдүгүтүгэр үс харыс түүнү күүнүө. Ааныс кыракый маһа хаба тарданан оҕонньору үтүктэн далбаатына олордо. Чэ сордоон эрдим, баҕар миэхэ да дьол тосхойуо. Дьол Кыыс хотун өрө көрө түстэ уонна күүгэс гынан саҥата суох олорбохтоото. Кини дьол диэн кимиэхэ баар буолуон уонна хайдаҕын билбэт. Дьоллоохтор баай-тот, сирдээх-уоттаах буолаллар быһыылаах. Онтон атын ханнык дьолу дьон күүтэллэрэ буолуой? Оннук дьол Ааныска аан бастаан кэлиэн баҕарар. Кини баай дьахтар ииппит кыыһа баай буолуоҕа. Арай кыра дьадаҥы дьон бука бары аһыыр астаах, таҥнар таҥастаах буоллуннар, Саамай улахан дьолунан Ньургуна ону ааҕыа этэ. Арай асын тиийдэхтэринэ Мордьо уус утары хааман кэллин. Кини ол дьолу күүппүтэ өр буолла. Уус муҥнаах дууһа, суорҕан тэллэх киһитэ буолбута ыраатта. Бу сири ким да солооботох, көлөһүнүн тохпотох, маннык үөскээн хаалбыт. Онуоха эбии кыталыктаах кытыытыгар Мииккэ оҕонньор Боккуой эмээххин курдуктар соломмут сирдэрин баайдар былдьаан ылбыттар. Кини онтон бу бэйэлээх быйаҥнаах сириттэн эйиэхэ аныа дуо? Ол биллибэт. Манна чугас киһиэхэ биэрдэҕинэ эрэ оннук буолуоҕа. Балтын эмиэ ханна эмэ кыйдаан кэбиһэн баран баайын-дуолун сирин барытын син биир бэйэтэ тутан хаалыа диэн сылыктааччы оҕонньоттор бааллар ээ. Ол арааһа кырдьык буолуо. Ньургууна дьэ соһуйда. Кини манна төрөөбүт сиригэр сылдьыбыта, киһи буолбута бэрт аҕыйах сыл эбээт. Тоҕо кинини хайаан да атааран ханна эрэ салайа охсон кээһиэх тустааҕый? Итини олус дьиктиргии истэр, ол эрээри мантан ханна да барыан баҕарбат. Бэйэлээх бэйэтин сирэ, онтон туох туһугар ким ыытар үһү? Манна сирэ суохтар элбэхтэр, оттон Хобороос сирэ бу киэҥ хонуу бүтүннүүтүн кэриэтэ. Аҥар өттүттэн таҥара дьиэтэ эрэ кыратык ылар, Ону ити ынаҕар аҕабыыт оттотор бурдук үүннэрбэт, дьон тыына күөх окко уонна бу хонууга баар курдук. Сылтан сыл аайы кини сир туһунан олус айманалларын, сорохтор харахтарын да уута тохторун көрөр-билэр буолара. Кини санаатыгар бу кыталыктаах эйгэтигэр олорор. Манна төрөөбүт дьон бука бары бурдук үүннэрэн сии, оттоон, аҕыйах ынахтарын аһата олордохторуна да барыларыгар бу сир быйаҥа тиийиэ этэ. Онтон Хобороос дьадайан барыа суоҕа, аҕабыыт да дьүдэйбэт этэ. Итинник саныыр да, кыыс хотун дьоҥҥо сатаан эппэт. Бу сир аҥарын ылыахтаах кыыс уонна баай оҕото этэрин ким даҕаны кыдьыктаныа суоҕа. Онто атын кини дьоҥҥо барыларыгар «Эһиги эмиэ манна төрөөбүккүт, сир, кыталыктаах сир эһиэхэ эмиэ ананыахтаах» диэн этиэ этэ. Ааныс, эдьиийим миэхэ сирин тэҥ аҥарын баайын эмиэ аҥардаан аныах буолар дии. Ол мин сааспын ситтэхпинэ, улааттахпына. Оннооҕор кинээскэ инньэ диэн эппитэ. Хаһан да сымыйанан саҥарааччыта суох. Кыыс хотун дьүөгэтин көрбөхтөөтө. Оччоҕо кини сир айдааннааҕын, сир ыал иитиллэр тыыннаах буолар төрдө буоларын Мииккэ оҕонньор сиргэ умсу түһэн сытан ытаабытыгар ытаабытыттан ыла өйдөөбүтэ. Ол иннинэ мээнэ сүүрэкэлии сылдьара, хата элбэх бурдук үүнэриттэн от оттонноруттан олус үөрэр этэ. Ханна тиийдин кини эдьиийин сирэ, кини эдьиийин сүөһүтэ буолан иһэрэ үчүгэйэ бэрдэ. Билигин санаан өйдөөн көрдөҕүнэ букатын атын эбит. Ааныс, ыл хомускун тат эрэ, иһитиннэрэ иликкин хайдах буолтуй? Бэйи-бэйи, Ааныс хомуһун уоһугар даҕайан иһэн тохтон хаалла. Ол Уйбаан диэн нуучча киһитэ атыннык эппит этэ, билэрэ буолуо. Ити учууталы соччо дьон итэҕэйбэт буолан эрэр, сорохтор өссө баайга ымсыырбыт курдук этэллэр. Ол иһин 15 сылынан аҕа дьахтары ойох ылбыт үһү дии Ааныс күллэ. Чэ, ылан да көрдүн, бэйэтэ кэһэйдин. Кыыс хомуһун түргэн-түргэнник охсон тардан барда. Олус үчүгэй буолбут, кыыс хотун мичилийэ түстэ. Онтон бэйэтин хомуһун ылан эмиэ тардар, иккиэн тэҥҥэ охсоллор, илиилэрэ имигэстик хамсыыр, өр олордулар. Хомус тардаллар, күлсэллэр. Күөрэгэй чыычаах битийэ дайбаммахтаан тэлээрэн ылла уонна кыргыттар төбөлөрүн үрдүгэр кэлэн чугас ыллаан дьырылатан барда. Түс, өссө түс, ыллыахха чээ, Ньургууна аллараа диэки түһэн тэлибирээн иһэр чыычаахха ытыһын тоһуйда. Кини көтөр-сүүрэр саҥатын ордук чыычаах ырыатын таптыыр, кыра эрдэҕинэ күөрэгэй тугу хоһуйан ити күнү быһа ыллыырын олус дьиибэргиирэ, истиэн-билиэн баҕаран иһиллиир буолара. Күөҕү, сибэкки үчүгэйин, үрүҥ хатыҥы, сайыны ырыа-хоһоон оҥостор быһыылааҕа таайан быһыылааҕын таайан билэр этэ. Чыычаах эрэйдээх кыракый көтөр, ханнык да кыркахтаах санаата суох, олус үөрэн, кэрэни биһирээн туойара-хоһуйара чахчы. Ньургууна чыычаах өрө көтөн тахсыбытыгар уонна эмиэ ыллаан барбытыгар хомуһун ылла, үөһэ чыычаах ыллыыр, аллараа күөх окко кыыс хотун хомус тардан дьырылата олорор. Кини хоһуйара барыта сир силигилии ситэрин туһунан буолар. Боккуой эмээхсин хомуска үөрэппитэ уонна хомуһун бэлэхтээбитэ. Кини саҥа хомуска ымсыырар, хомус оҥорон аҕаллылар да, аан бастаан ылан тардан барааччы. Онтон сонно бэйэтин киэнин охсуталаат төттөрү биэрэр. Боккуой эмээхсин хомуһа барытыттан ордук. Ити Ааныс хомуһун тыаһыттан букатын атын, оннук нарын уонна киһи сүрэҕин иһинэн киирэр үчүгэй тыастаах. Кыыс хомуһа улам күүһүрэн, дьүрүһүйэн, дьириһийэн барда. Эмиэ кыталыктаах эбэтин хайҕаан, таптаан, ырыа хоһооно оҥостор эбит. Ааныс сыста түһэн иһиллээтэ. Ааныс диэн дьиэ диэкиттэн хаһыы иһилиннэ да, Ааныс ойон турда, түөрт ыаҕаска уу баһыталаата, улахан ыаҕастаах өттүгэр иҥнэри түһэн, ааһан дьулуруйан ирдэҕинэ Ньургун эттэ: «Тутта, тохтуу түс, ити эбэм боккуой ыҥырар ээ, олоро түһүөх». «Эс, хобороос быһыылаах», Ааныс хайы-үйэ туруору көрбүт куттаммыт кыра сааһыттан толлубут дьахтарыттан билиҥҥэ диэри чаҕыйар. Ол таас дьахтар дьаҕарыйан бардаҕына ким да туруулаһыа суоҕа. Иккиэн кэккэлэһэ олордулар ууларыгар күлүктэрин көрүммэхтииллэр Боккуой эмээхсин мэлдьи да ыҥыра сылдьааччы кини кими да мөҕөн хотуппат, олус үтүө санаалаах киһи. Чугастааҕы тулаайах оҕолор бары кини уруутун хаанын курдуктар аһынар, тугу эмэ аһатар, таҥастарын да тигэ абырахтыы түһэн биэрэр идэлээх. Ону төрүт айдаана суох кимиэхэ да үҥсэргээбэккэ оҥорор. Саҥарбаттар. Чэ сөп, манна көрбөт сирдэригэр сынньаныа, хааны сэмиэ окко иттэнэ түстэ, кини баара эрэ биир бороҥ сиидэ сырбаахытын кэтэр, ол куччаан тардан хаалбыт уонна ойуута сүтэн дэлби кубарыйан хомулуох курдук буолбут. Ааныс биһиги бу уу баһары баһарга токур-макыр буолан хааларбытыгар тиийдибит дии, оҕуһунан бастардахтарына сатаныыһы. Мин оннук этиэм сөп дуо? Ити ыаҕастаах ууну барытын таһаарыма, ол кэриэтин иккиһин киириэхпит. Күөл кытыытыгар сынньанар олус үчүгэй ээ. Соннук. Кулгааҕы да сынньатар үчүгэй, манна мөҥөр саҥа тиийэн кэлбэт эбит дии, Ааныс күллэ. Кинини төһө да хобороос үлэҕэ умса анньарын иһин, син биир чэгиэн, модьу-таҕа кыыс, харата сотото суп-суоннар. Ньургууна күөлү көрөн олорор хойуу күөх кулуһуҥҥа ханнык эрэ көтөр киирэн хаалла, кутуруга дөгдөс гынна. Балык оонньоон уу дьирибинээн ылла. Улахан соболоох, ыраас уулаах күөл. Кини бука бастаан хардыыллыаҕыттан бу кулуһуннаахха киирэрэ эбитэ буолуо, олус таптыыр, арахсыбат идэлээх. Сир-дойду киэркэйбит үтүө кэмэ, быйыл өҥ буолуо үһү, оннук сылыктыыллар. Сир үлэһит дьоҥҥо буолуох тустаах дии санаата Ньургууна. Итинник Мииккэ оҕонньор эппитэ. Кини доҕоро буолбут кэлэн, хонон өрөөн ааһар киһитэ Уйбаан Уйбаанабыс эппит үһү. Ааныс, истэҕин дуо? Ньургуна мичилис гынна. Миэхэ хобороос тугу биэрэр да барытын эн биһикки аҥардаһыахпыт оннук буолбат дуо? Хаһан? Оттон улааттахпытына, сааспын ситтэхпинэ чаас ылыам дии. Таҥаһы эмиэ, аһы даҕаны уонна сири, саамай улахана сири. Кыталыктаах аҥарын миэхэ биэриэҕэ инньэ дииллэр, оннук буолуоҕа. Ааныс күллэ дьүөгэтин таһыгар кэлэн кэккэлэһэ олорон иһэн кууһан самнары тардан түһэрдэ иккиэн күөх окко мөхсө сылдьан баран ааттаспытыгар ыытан кэбистэ. Оччоҕо кыталыктаах чиэппэрэ иэнэ, миэнэ эмиэ оччо буолуоҕа. Эн санааҕар таас дьахтары сирин хайа өттүн өттүттэн аныаҕай? Ааныс күлү түстэ. Кини биһиэхэ биир да бугул турбат сирин аныаҕа. Оннук сир бу кыталыктаахха хата суох ээ. Кыыс чарапчыланан киһи хараҕын дала кыайан ылбат хонуутун кэриччи көрдө. Бука ол ол эһэҥ өтөҕүн диэкинэн куустарыаҕа. Ол сир саамай мөлтөх үүнүүлээх, куула өттө. Онон атыны ылаар сөп да? Кыргыттар куустуһан туран кыталыктаах сиэдэрэй сибэккилээх хонуутун көрөллөр. Олус үчүгэй сир. Хайа да өттүгэр балаҕан туттан олорбут киһи муҥура суох дьоллоох буолуо этэ. Мин эйиэхэ саамай үчүгэйин биэриэм. Соннук кэккэлэһэ ыал буолуохпут. Ааныс, Ньургууна диэн диэкит дьиэ диэкиттэн улахан дорҕоонноох хаһыы иһилиннэ. Ити Хобороос бэйэтэ үөгүлээтэ. Туох эрэ ыксаллаах наада баар буоллаҕа, эбэтэр кыргыттар улдьааран хаалыахтара диэтэҕэ дуу. Кыргыттар ууларын туппутунан сүүрүүнэн өрө мэҥиһэн дьиэлэригэр тиийэ оҕустулар. Ааныс улахан ыаҕастаах ууну дьалкыс гына мас уһаат таһыгар олордон баран икки харытын хардары таары имэриммэхтээтэ. Хара сордоох буу баар, айыы-айа икки илиим быста аһыста, ууттан ордук ыарахан бу күн анныгар туох да суох. Ээ, уутааҕар да ыарахан суох үһү дуо, баар, иккиэн туох ыараханын туһунан мөккүһэ айдаара турдулар. Боккуой эмээххин хара дьиэттэн тахсан ойон уһааттаах ууну өҥөйөн көрдө. Һыы, олус кыра, өссө баһыыһыыгыт дии. Айыкка, эбээ, тохтуу түһэн баран, Ньургууна утарда. Аны оҕуһунан бастарыҥ, биһиги оҕустар үһүбүт дуо? Инньэ диэ, эбээ. Ааны силиитэ ыалдьар эбээт. Көрбөккүт дуо ити илиитин имэринэ турар уонна илиитэ уһаан хаалла. Ээ, бэйэ бэйэ эмиэ тоҕо оҕолох устаннахтарай бачча чугаста мин да уонна били уол кэллэҕинэ да быһа түһэн тахсыахпыт. Хобороос ыҥыра киирэр үһүгүн, Ньургуна. Тоҕо ол? Ким билэр? Ууну уолаттар бастыннар. Ээ, эмиэ тугун баран эмээхсин ньэмэччи туттан, хаана-сиинэ кэлэн үөрэн турар икки кыыһы хардары-таары көрбөхтүү. Чэ-чэ, оонньуу түһээриҥ, сөп-сөп. Уутааҕар ыарахан баар. Суох. Мин билэбин, эдьиийим булууһунан паарыгар олус ыарахан уу оҕуһун муоһа баар. Ону кылаат дииллэр, олус сыаналаах үһү, ол иһин туох да кыайбат, ыарахана бэрт. Ньургуна Ааныһы санныттан тардыалыы турда. Көрдөрүөм биирдэ эмэ киирэн көрүөхпүт, онно баар ээ, булуус омуһаҕар. Һэ, ол эмиэ туохпутуй? Хайа ол уу оҕуһун муоһун хайдах туураллар? Өссө кылаат ээ, Ааныска дьыктаммакка күлэ турда. Һи, маны көр, Боккуой эмээхсин курус гына түстэ. Кээс итинник саҥарбат буолуҥ. Уонна Ньургуу Эн ол ампаарга баар малгын кэпсээ дьыма эрэ, эмээхсин өс саҕа буолла. Алтыс. Аҕабыыт кыыһа аан дайдыга соҕотох кини эрэ баарыныы эчи кэрэтин, барахсан чынайбытын, күөх оту тосту үктүө суох. Биирдэ баран эттэххэ эн киниттэн туоххунан итэҕэскиний? Таҥараҕа тиксэ кэлбит дьон сиэртибэлэрэ ол мэһэмээн арыы, Араас кыл, ситии, куобах тириитэ сыаната биллэр ини, Хобороос күлэр-салар. Ити аата саҥа киһи буолан эрэр кыысчааны бар дьон олоҕор үөрэтэр үһү. Сотору-сотору ыҥыран ылан сыыһатын-халтытын кичэйэн ыйар буолла. Ол кыра дьон ордуктарын аҕалбыттара умнаһыт бурдугун тэҥэ. Аҕабыыт оччо тиэрэ байдаҕа диигиэн, итиэннэ чаас үллэстээччи элбэх, уолаттара бары ылыахтара. Ити кыыстарын үөрэхтээх үчүгэй киһиэхэ тиксэрээри киэргэтэллэр. Лөчүөк акаары муҥнаан кыыһы олус үөрэппитэ. Аҕабыыт кинини кэннигэ тэбэрин билбэтэҕэ, аан дайдыга акаары суоҕа буоллар итинник дьон сатаныа этилэр дуо? Буор босхо кыыстарын үөрэхтээх оҥордулар. Ити кыыс эн курдук баай дуо? Эн сириҥ дойдуҥ соҕотохтуу кыталыктаах да хонууттан туттаххына ама, биһиги баар-суох кэскилбит эн буолаҕын, өйдөөн-төйдөөн сырыт. Чэ, сүгүн тур, торбос буолуоҥ, өчөһөн иһэҕин, кирик-хорук гыныма, ол кубулҕат дьахтар быһыыта, субу маннык көнөтүк тутун. Кыыһы сыҥааҕыттан хантаччаста, оттомноох буол, дьону кытта дуоспуруннаахтык бытааннык саҥаран кэпсэт, кими кытта кэпсэтэргин бэл, өрө сала көппөт баҕайым. Хобороос элбэҕи этэн куолуутунан тойҕохтоон барда, Ньургууна итинтэн салҕан эрэр. Кини бэйэтин быһыытынан ханнык да албына оҥоһуута суох оонньуу көрүлүү сылдьара төһөлөөх үчүгэй, ааҕан хардыылыы сэрэнэн саҥарар буолара киниэхэ олус эрэйдээх, туспа муҥ. Эдьиий, иҥнэн охтуом суоҕа дуо? Хобороос хоодьугунан оонньоото кэлэйдэ, хараҕын кырыытынан көрбөхтөөн баран: «Эн саха кыыһа, бүк сиргэ төрөөбүт үөскээбит кыыс, киис тэҥэ буолуох тустааххын. Бу аламай күн анныгар үчүгэй элбэх, онтон бастыҥнара ханна эрэ саһан олорбут, харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх кыраһыабай кыыһа дьоҥҥо үтүөлэргэ көстүөҥ, Оннук, өйдөө, бар дьоҥҥо көстөрбүт, куораттыырбыт баар. Эйигин ытаан сарылыы сылдьар баҕайыны илдьэ куоракка киирэрим. Онтон билигин букатын атын кыыс киириэҥ. Куорат тойотторо, тыа дьахтара хайдахтаах үчүгэйдик ииппитин көрдүннэр. Кинилэр эрэ үтүөнү кыайар үһүлэр дуо? Иһигэр киирдэххэ адьыр уу кэриэтилэр. Мин билэбин. Эн ырааскын, эн кэрэ кыыс оҕоҕун. Кинилэр тугунан тэҥнэһиэхтэрэй? Үп буоллар баар, таҥас буоллар таҥас симэх эйиэхэ талбыт курдук тиит ааттаах уус кини илиититтэн көмүс симэх ыллаан тахсааччы. Өбүгэлэрбит сүктэр кыыстарын балтараа буут симэҕинэн симииллэрэ. Мин ону атыннык аныгылыы оҥорторуом, ордук буолуоҕа. Ньургууна сылайда, улахан буруйдаахха дылы көбүс-көнүтүк туран аҕа саастаах суостаах дьахтар сорунан олорон этэрин саҥарарын истэр. Бу тыллар кыыс этин саанан ааҕа тымныйталаан итийтэлээн киирэллэр барытын ээх сөп диэн иһэр. Ол ордук. Уһатан ырытыһан бардаҕына Хобороос кыыһырыа турдаҕа. Төрүөҕүттэн оҥорбут үтүөтүн өҥөтүн ааҕан барыаҕа, онтон дьулайар. Ааныс кыыһы төрдүн ууһун билэҕин дуо? Туох аанньа дьон диигин? Олус тыллаах, билэстээх буолууһу, уоһа уһуктаах уонна эчи бухатыырга дылы буолан бу салаҥын, бу толооһун, кини курдук бадьаҥалыы сылдьар буолуоххун баҕараҕын дуо? Мас курдук бырах, эн ааппын түһэн биэриэҥ Өйдөө, эн киниттэн сылгы, ынахтан, куба тураахтан атынын курдук туспа атын буолуохтааххын. Тыый эдьиий, биһиги Ааныспыт кыыс этэн истэҕинэ хобороос саба саҥарда. Аны кинилэртэн арахсаҕын, мин ииппитим. Эн кини курдуккун да, аны хамначчыккын билбэт, үтүөнү куһаҕаны араарбат буолбуккун дуу? Хобороос иҥэ кытарталаан эмиэ уордайан барда. Ньургууна абаран эргиллэ түһэн баран таһырдьа ыстанан хаалаары санаамахтаан, Өрүтэ тыыммахтаан эрдэҕинэ уҥа дьиэ аана эмискэ аһыллыбытыгар күн чаҕыла төлө көтөн сырдыы түстэ. Дьиэлээх тойон Василий Макарович оргууй хааман дьоһуннаахтык үктэнитэлээн тахсан кэлбитигэр кыыс симиттэн бүк түстэ уонна өйдөнө охсон чыначчы тутунна. Кыыс сүрэҕэ битигирии тэбэр. Ааныһы мөҥөллөрүн киртитэллэрин аны ааныһы Ааныһа суох туспа сылдьарын туһунан олус абара иһиттэ. Василий Макаровиһы кытта оннооҕор кырдьаҕас дьон тардына кэпсэтэллэр. Ыраах сиртэн үөрэхтээх киһи тылын истээйэбит диэн кэлэллэр. Кинилэр ол кэлэн тугу кэпсэтэн баралларын кыыс билбэт. Хобороос Василий баарына сымнаан хаалар, мөхпөт-эппэт буолааччы. Онон кыыс тойон баар буолбутугар үөрэн мичээрдээн ылла, ол эрээри хамсаабата, эдьиийэ үөрэппитин толоруох тустаах чоноччу туттан турар. Хобороос уруккуттан да бу олорор сирин дьонуттан уонна чугас улуустар ыалларыттан да туспалаах, атын буоларга дьулуһааччы. Аны үөрэхтээх киһи кэлэн киирдэ, онон улахан атыыһыттары да аһары түһэр кыахтанна. Ол иһин саҥа улаатан эрэр кыыһы мэскийэр. Оттон хамначчыттары үлэһит дьону ордук кытаанахтык тутан иһэр өйдөөх. Ону да сатыаҕа, кыайыаҕа. Дьон барыттан сылтаан барыталаан хаалар буоллулар. Ити Мииккэ оҕонньор бастаан туспа ыал буолбута, онтон ыла ибир-сабыр туораан иһэллэр. Бүөккэ сүгүн сылдьарыттан ааһан эрэр, олус өһөс, ньоҕой хамначчыт. Ол барыта түмүллэн Хобороос олус абаран-сатаран, айдаан бөҕөнү тардара буолан эрэр. Хамначчыттарын хайдах тутар, хаайар туһунан мэлдьи араас дьиибэ сүбэни булунар, онтон биир кини кыһыйара, аймахтарыгар, төрөппүттэригэр да тугу да иэс-күүс биэрбэт буолла. Ол эрээри дьону барытын ыга тардан ылара ыраах быһыылаах, кыайан бопсуо суох. Оттон эр киһи хамначчыт бардаҕын аайы кыһаллыбат, хата хамначчыт үлэһит дьон таҥастарын көрө-көрө дьахтарыгар тыл быраҕар, сиилиир, сииргэнэр, хайаан да таҥастаах буолуохтаахтарын туһунан этэр, мөккүһэр буолла. Да, Василий төттөрү-таары хаамыталаата, төрүт билбэт курдук кыһыа дуласта. Ньургууну сиргэ тиийэр күөх хаары сабыс-саҥа улаатыннара тиктэрбит ырбаахыларын кэтэн налыйан турар чүмэчи курдук көбүс-көнө. Доҕоор, балтын тугун бэрдэй, бу хантан көстүбүтэй диэтим ээ. Остуоруйаҕа этиллэр били биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин сибэккичээн кыыһа дуу? Да-да, Ньургуна үчүгэй кыыс буолан эрэр, Василий мичээрдээтэ. Өссө манна киирэн эдьиийэ ким эрэ күлүө оҥосто турар дуу? Хобороос кыыһы үтүрүйэн имнэнэн кэбиһэн баран оргууй хара солко сонун ылла уонна күлэн-үөрэн эргиллэ түһэр. Чэ бэйим Баһылай, тылга тииһимэ, учуутал оҕо баарына, учуутал оҕо баарына. Аҕабыыт кыыһа дьүөгэтэ ээ, барсан кэлээри турар. Биһиги да кыыспыт киниттэн тугунан итэҕэһий? Ордук, хата инньэ диэ. Ньургуну симиттэн умса көрөн турда, Хобороос аан диги барбытыгар батыста, аан боругун атыллаан эрдэҕинэ кэтэҕэ уот аһыйа түһэн соһуйан хаһыытыы сыста. Василий кыыс уһун суһуоҕуттан эмискэ олус ыарыылаахтык тарта. Ньургуна таһырдьа тахсаат түргэнник хааман иннилэригэр түстэ. Хобороос бу ханна эрэ баран иһэр кини дьаһала ону сөбүлээбэт. Хата төттөрү сүүрэн дьүөгэтигэр Ааныска барыан баҕарар. Мин өрүскэ киириэм этэ, бэйэҕит барыҥ. Онно тоҕо? Хатыы синибин көрө. Улахан эбит, наада баар, аҕабыыттаах күүппүттэрэ ыраатта, хайаан да тиийэбит, диэтэ Хобороос. Намылхай лабаалаах хатыҥнар быыстарынан кыталыктаах хонуутугар хааман налыһан иһэллэр. Ньургуна туох наадаҕа барарын билбэт да сорудах хоту хаамар кини илиитэ-атаҕа кэлгиэлээххэ дылы ыыталлара буоллар эргиллэ түһэн Ааныска тиийэн Боккуой эмээхсини кууспахалаан барыа, эргэ таҥаһын таҥныа, Көҥүл босхо сүүрэ-көтүө этэ. Хобороос урут мээнэ батыһыннара сылдьара туох да сорудаҕы биэрбэт буолара, оттон билигин кинини көрө иһэр хас хардыытын, хайдах дайбыырын одуулуур эрэй да араастаах эбит. Бу кыыс ийэтэ тоҕо баран хаалбытай? Аскыт суоҕа дуу, таҥаскыт тиийбэтэ этэ дуу? Хобороос, ол эн балтыҥ? Ньургууна иэдэһэ тиийбэхтээн ылла, кэннин хайыһан үтүө санаалаах харса суох куттаммат киһини Василийы көрдө. Кини ыраас мөссүөннээх эйэҕэс киһи. Хобороос саннын үрдүнэн кыыс хотуну көрө иһэр эбит. Кыыс онтон олус кыбыстан оргууй аҕай туора хаамта. Сыыйа кэннилэригэр буолан хаалан истэ. Кини сүрэҕин санаатын таайар биир киһи бу күн сиригэр баар эбит. Ол Василий Макарович, учуутал. Хобороос долгуйбат, баай тиит тыалга хамсыырыны нусхалдьыйан мааны сүдү дьахтар эрин кытта кэккэлэһэ хаамар, туох да тоҕо түстүн, ханнык да алдьархай күөрэйдин, уол уһуйуо суох. Дьиэттэн улам тэйэн бардылар, улаатан, томтойон көстөр буолбут кыталыктаах саамай көнө уонна үрдүк арҕаһыгар тутуллубут түөрт өттүттэн күн тулатыгар дьиэ этэ, оттон хара дьиэ, хотон, ампаар бары холбоһон хараара субуллубуттар. Кыыс субу кэннин хайыһан көрөр, төннүөн баҕарар. Да, төһөтүн да иһин тыа дьахтара ыраах баран хаалара дьиибэ эбит, оҕолоох эрээри. Оҕо кимтэн хаһан төрүүрүн ким да дьаһайбат буолуохтаах этэ дии. Василий тоҕо эрэ улам эбэн эҕэлээхтик саҥарталыы истэ. Дьэ бу кыыһы булбут ол куһаҕан үһү дуо? Ону туох буруйа баарын эһиги булбуккут буолла, сатаан санаабаппын. Дьахтар оҕолоноро сөп ини, Василий мичээрдээтэ. Бэй, хайдах эмэ гынан ийэтин туһунан билиэххэ баар эбит. Ньургууна оннук буолбат да? Ньургууна, оннук буолбат дуо? Эн ийэҕин көрүөххүн баҕарбаккын дуо? Кини туох буруйдааҕый эн иннигэр? Ийэ диэн улахан, Мин ийэбин аанньал курдук өйдүүбүн. Да-да, олус үчүгэйдик, оннооҕор өлөн хаалбытын, көмүллүбүтүн кэннэ ахтар, кэтэһэр мэлдьи кэлиэ дии саныыр этим. Кыыс хотун улаатан эрэр. Хайдах эн төрөппүт киһигин ирдэспэт буолуоххунуй? Баҕар, чэ, ол куһаҕан буоллун даҕаны. Эн хайдах сириэххиний? Мин дуо? Ийэбин, мин кыыс чоботук саҥаран иһэн хоборооһу көрө түстэ, онтон кэҕис гынна хайдах эрэ сытыырхайан биир тыынынан этэн кэбистэ. Мин ийэбин көрүөхпүн олус баҕарабын. Ол иһин куруук ахтабын саныыбын ким бары Бу бүгүн эһиги тоҕо куомуннастыгыт? Хобороос күллэ. Тукаам, хата ол бэрт да сибэкки тэтэрэ үүммүт дии. Баран туура тардан ыл, көрүөҕү. Тула барыта сибэкки күөх от. Ньургуна бастаан мунаарда хантан сибэккини ылыан билбэккэ. Онтон Хобороос ыйан турар илиитин батыһыннар көрдө. Уһун ырбааҕытын икки өттүнэн тэрэччи кынат курдук туттан, өрө тардан баран күөх оту үрдүнэн дайа турда. Хобороос ханнык сибэккини эппитин хаба харбаары чөмөхтөһө үүммүт таҥара гиэнитэ сибэккилэри көрүтэлээтэ уонна холбуу тутан баран саамай үрдүктэн туура тардан ылла. Төттөрү сүүрэн кэлиитигэр Хобороос хараҕа кэлэбэчийэр тугу эрэ эригэр этэр арааһа кыыһырбыт. «Эдьиий, бу баар сибэкки!» диэбитигэр Хобороос дьик гына гынна умнубут. Аат эрэ харата ылан төп-төгүрүк иэдэһигэр сыһыары тутунна. Барыта сыыһаны саҥараҕын ол туһунан хойут бу тугуй оҕоҕо дылы биир кэм быаны быһа түһэ турар соноҕос курдук дьиэлээх тойон баар үһү дуо күһүн барыаҥ этэ арыы эт атыыланыыта ахсааны аахса таарыйа ол ордук онуоха үөрэтэриҥ учууталыҥ үлэтэ мин доҕотторум бааллар көрсөн итии чэй иһэн Эрэ баран төттөрү кэлэбин, куораты көрө түһэбин уонна арыыны да, эти да төрүт билбэт суолум босхо барыа. Ол ким биһигиттэн босхо ылардаах үһү, Хобороос өһүргэннэ да биллэрбэтэ, ордук намыраан, бытааннык хааман налыйан иһэн, хата маннык баар истэҕин да доҕоор, мин балтым үөрэниэх тустаах, эһиги да муостаах туйахтаах буолан үөрэхтээххит үрдүккүт үһү да, кыыс хотун итэҕэһэ ол, мин ииппит ааппыт киһи барытын ситэргэхпин баҕарабын. Үөҕэ сылдьыахтар уонна хайа үөрэннэҕинэ үөрэхтээх үтүө дьахтар буоллаҕына үс саха сүгүрүйүөҕэ, атаҕар үҥүөхтэрэ. Ити аҕабыы кыыһа кумааҕыны кытта кэпсэтэн дабдыйан бардаҕына олус ымсыырар. Куоракка ыытыаҕы ороскуота улахан буолуо, кинээс баҕайы атаҕын уйар тугум да суох, иэдээннээх сиэмэх киһи. Василий улаханнык соһуйда, кыыһы саҥа субу эрэ көрбүттүү одууласта, онтон күлэ түһээт киэр хайыста. Хобороос киниэхэ арааһы соруйара күнтэн күн эбиллэн иһэр, ол иһин бэккиһиир эрэ. Эр киһи кини эппитинэн барар уолҕамчы буолуо суоҕа, онон итини быһа-хото ылына охсоро биллибэт, бука толкуйдуоҕа. Оттон кыыс олус үөрэн соһуйан хаалан атаҕа сири билбэт буола түстэ. Кини эдьиийин бары өйдөөх, улахан эргитиилээх дьахтар диэн ол иһин мээнэ этиэхтэрэ дуо? Кини санаатын, баҕатын өтө көрө сылдьар, хайаан да үөрэттэриэ. Уонча оҕо мустан үөрэнэр, оонньуур, күлэр сирдэрэ таҥара дьиэтэ олус тардыылаах курдук буолан эрэр. Ньургууна күһүн уонна саас мэлдьи тиийээччи. Ити киһини Василий Макаровиһы кэтэспитэх манаспыта элбэх буолуо. Кини олор ити оҕолор курдук үөрэн, эн да билиэҥ диэн биирдэ да эппэтэҕэ, оннооҕор таба көрбөт курдуга. Мин ыалтан дьонтон итэҕэс курдук санамматаҕым, Хобороос кырдьык эппит тылыгар турбатаҕа суох. Ити сорох түөкүттэр удьуордарыгар үөрэхтээх киһи суох да, оҕолорун эйиэхэ аҕалбыттар буолбаат? диэтэ кини. Хоборооһу кытта урут да тэҥнэһэр аҕыйах этэ. Эгэ, билигин үөрэҕи тарҕатар учуутал кини киһитэ. Ону аны тугунан да кыайаллара дьэ суох. Ол иһин бытааннык хардыылы, нус-хас уоскуйбукка дылы буолбут, кими да эккирэтэ сатыыра чугас эргин суохха дылы, баачыка тылын ылан турабын. Итиэннэ бу тиийэн кэпсэтиэхпит. Сыгынньах лөчүөк сордооҕу дууһатын таҥара харайдын, ама өлбүтүн иһин киһи кэдиргитэ кини этэ. Кыыспын киниэхэ төрүт да чугаһата сорумматаҕым, кини да үөрэппитэ диэн. Хобороос өссө улааппыкка дылы буолан икки ардыларыгар киирэн томтоҕор түөһэ урут көстө оргууй хааман бигэлдьийэн эрэр. Кини бэйэтин сиригэр кыталыктаары лоп-бааччы кытаанахтык үктэнэтэлиир. Оннук. Баһылай истэҕин дуо мин балтым төрүт дьон төрүөхтэрэ эбээт. Биһиги баар-суох кэскилбит. Ньургууна ити дьахтар лоппааччы тылыттан эмиэ да дьулайан барда, хайдах эрэ сыл аайы олус суоһуран ыараан хаалбыкка дылы буолан иһэр. Нүһэр тыллар, ыччаппыт кэскилбит диэн. Ону аны истиэн да куттанарга дылы. Онтон саҕаланар бары эрэйэ, көҥүл, босхо оҕо курдук сылдьарын бобуллуута. Хобороос син уруулардаах ийэтин аймахтара кинилэри төрүт чугаһаппат билбитэ эрэ кини. Билигин Ньургуна атыыны-тутууну дьону кытта хамнас аахсытын барытын билэр буолуох тустаах үһү. Быйыл онон эрийдэ. Ынахсыттары, арыы хаһаанар дьону дьаһайыы эмиэ киниэхэ буолан эрэр. Кыыс онтон олус кыбыстар-симиттэр, кырдьаҕас аҕа саастаах дьоҥҥо тиийэн төһө арыыны уурдугут диэн ыйытарын илдьиккэ сылдьар курдук этэн, эрэ кыһалҕа бөҕөҕө киирэн эрэр. Хобороос биир уруута оҕонньор кэлэн кэлэҕэй уолун сиэтэн киирэн «Иитэ ыл, хааҥҥын аһын, үүтү суораты да диэн да сиэн сылдьыаҕа» дии-дии ааттаһа сатаабыта. Сатаатар ол уолу ылбатаҕа, хата холдьоҕуталаан таһаарбыта. Кэскилбит диэн тыл хааччахтыыр, эбээһинэстиир, кэлгийэр суолталаах буолла. Кыыс аны хаамардыын атын буолуох тустаах, саҥарардыын туспа. Кыргыттар үөрэҕи ылааччылара суох, диэтэ Василий. Хата Петя уолу үөрэтиэм этэ. Һэ, бу да киһи хайдах-хайдах тыллаан бардыҥ? Оонньуугун ини? Хобороос сирэйэ кубарыс гынна. Сааһын тухары аат былдьаспыт бэйэтэ этэ. Ханан да намтыы, дьонтон итэҕэстии түһэрин билбит суоҕа. Ол аны балта хамначчыт уолга тэҥэ суох быдан акаары буоллаҕа. Дьэ буолар эбит. Ити туох-туох диигин мин сатаан истибэттим ээ. Ол Лааҥкыттан улуус суруксута төрөөбүт үһү дуо? Хобороос хадьардык саҥарда. Кини бэйэтэ да уол кумааҕылаах буоларын көрөрө, кинигэ ааҕа олорорун. Сүрэҕэлдьээн сирэйин кумааҕынан саптар диэн үөҕэн-мөҕөн үүрээччи этэ. Ол уол халлаантан суруксут буолан хааллаҕа дуо? Оччоҕо биһиги түбэбитигэр батан сылдьара биллибэт. Хамначчыттар ыйытыыта суох иннэ да туймуутун ылбыттара эбэтэр дьуоҕалаан, үлэттэн куота, күнү-дьылы бары сатаабыттара киниэхэ суох этэ. Бүөккэ уол ол суруксут буолан хаалыар диэри кини аһын аһаабыт уонна кумааҕыны кууһан олорбут эбит. Дьахтар сирэйэ-хараҕа Улам уларыйан барда, иннигэр хатыҥ лабаата тэнийэн кэлбитин быһа тардан сиргэ илиттэ, хаамара түргэтээн барда. Эдьиий, Бүөккэ бөдөҥ суруктаах кинигэни олус ааҕар. Бэрт өйдөөх уол кинини кытта кинини хата куоракка тэрийэн ыыт, үөрэттэр, ол ордук буолуо, дьон да махтаныахтара. Аатырыаҥ, кини миигиннээҕэр ордук үөрэниэҕэ, үтүөнү умнуо суоҕа. Миигин дьякон үөрэттэрбитэ баара буоллар, ханна да хаалларыа суох этим. Бэстилиэннэй тыһыынча Василий күллэ уонна Ньургунаҕа имнэнэн кэҕис гынна. Кини уол ааҕар буолбутун эппитигэр кыыһырбатах, хата үөрбүт курдук көрөр. Онтон сис туттан икки өттүнэн кыратык иэҕэлдьийэн хааман иһэр Ньургуна ити киһи уол кистии саба ыйыттар эрэ этэн үөрэтэн биэрэрин билэрэ. Оттон киниэхэ хаһан да чугаһаан көрбөтөҕө. Оннооҕор үчүгэй кинигэлэри арыйталаан көрө турдаҕына кынчарыйталаан ылар курдуга. Эдьиий, Бүөккэ уол үөрэхтээх буолбут сүрдээх үчүгэйдик суруйар ээ, кыыс этэ оҕуста. Үөрэннин ээ, ол үчүгэй. Кимтэн ол үөрэннэ диибин, Хобороос эмискэ ордоотуу түстэ. Доҕоор, ол ол күөх халлаантан, Василий кыратык кыҥнары туттан халлаан диэки көрөн туран эттэ. Хантан баҕарар үөрэниэҕэ, мин итинник уолу көрө иликпин. Хобороос киһи эрэ буоллар ах баран хаалла, толкуйга түстэ быһыылаах, Лаҥкы оҕонньор уола кинилэри аһары түһэ охсубута түктэри санаабатах санаа. Кини бэйэтэ көрөн билэн эригэр этэн үөрэттэрбитэ буоллар махталлаах буолуо этэ, ону баара билбэт эбит. Кыыһыран кыынньан ыла-ыла тардынна. Куоракка ыыт диигин дуу? Өйүм хоппот ээ, ол оҕонньор уолун мин тоҕо үөрэттэриэмий? Лаҥкыылар аймах үтүө өҥө диэни өйдүүллэрэ дуу, суоҕа дуу? Сүрдээх хадаар сигилилээхтэр. Бэйэ ол эрээри эр киһи эн өйдөөн-санаан баран эттиҥ ини, аны ол биһиги кыһаммыппыт, улааттаҕына тириитин таһынан буолан хаалаарай, мин инньэ диэн тардыныам этэ. Эн сөпкө билэн эттэҕин буолуо. Эһиги иккиэн кистиир эбиккит дии. Тоҕо уолу кытта биир куомун буоллугут? Ити аата тугуй? Мин дуо? Ньургун олус куттанна. Билбэт этим, көннөрү ааҕа олорорун көрбүтүм эрэ. Кини киэр хатый, эн эмиэ күөх албын буоллуҥ дуо? Мин барытын билэбин, хараҕа, кулгааҕа суохпун дуо? Бэйи тохтооҥ, олустаамаҥ. Оннук ол аата эрэйбит барбыт, онон ол уол биһиэнэ буоллун. Мин эрэ үөрэхтээх оҥоруохпун сөп. Иитэ ылыахха, оннук дьыалата оҥор уонна тумус Уол оҥостон туһалаах буоллаҕына атын да сиргэ баран үөрэннин, кумалаан үөрэхтээх буолта дьэ бэрт эбит. Саамай сөп, Ньургун олус үөрдэ. Кини оччоҕо Бүөккэ уоллуун убайдыы балысты буолуохтара, уол биир сылаҕа, оччоҕо эдьиийэ ити кэскилбит диэн ыардык саҥарар тылын аны икки киһиэхэ түҥэтиэҕэ, оччоҕо кини чараас санныгар соҕотохтуу сүктэриэхтэрэ суоҕа. Кини аны убайдаах буолуо. Онтукабыт бөрө аһайын курдук аһыылаах буолаарай, Хобороос күллэ. Тылбын истибэт буолуо, ханнык да үөрэххэ ыытыам суоҕа, аҕата баҕайы куоракка өссө ыыппата буолуо. Итиэннэ Баһылаай, эн уолган уолҕан уолган Тылын кытаанахтык, быһата, суругунан да, дьыаланан ылыах тустааххын дьиҥ чахчы. Били Уйбаан нуучча тылын манна кыталыктааҕы быһа тумулук оҥостон үтүктэн тахсыбыта буолбаат, ол оннук оҕо диэн баар дуо? Василий арааһа аанньа истибэт, кымньыытын эйэҥнэтэр уонна ханнык эрэ ырыаны иһиирэн ыллыыр, ол истиэххэ олус үчүгэй, кырыымпа тыаһын курдук. Ньургуну үтүктүөн баҕарар өйүгэр хатыы сатыыр, Ити киһи өйө-санаата Хобороостон букатын атын, хаһан да мөккүспэккэ буолбаттар, ол эрээри Хобороос кэнникинэн кини тылын син ылынар буолбут, дьахтар дьахтары өтөн эрэр курдук этэллэр. Кырдьык бары улахан быһаарсыыны, нааданы эригэр этэн сөбүлэһиннэрэ сатыыр буолла. Василий үтүө тылыгар киириннэ, уолу кытта олохтоохтук кэпсэтиэх буолла. Биһиги Ньургуунабыт дьүһүннүүн да, киһитинэн итэҕэһэ суох үөрэннин, хайаан да Бүөккэттэн хаалыа суоҕа. Кыргыттары үөрэттэрбэттэр, ону билэбин. Ону оттон бар дьон үчүгэй өйдөөх кыыс дьахтар да үөрэнэрэ сөбүн көрдүннэр. Ити Сөдүөт уолу букатын акаарыны үөрэтэ сылдьаҕыт. Ол кинээс уола буолан ини. Мин аҕам баарына аттынан да кыайан ааспат баҕайы ити кинээс буолан чоноруҥнуу сылдьарын бил. Ньургууна үөрэннин. Кыыс эдьиийиттэн хаһан да үөрбэтэҕин үөрдэ, оннооҕор уҥуоҕа хамсыар диэри долгуйда. Хобороос, күөйэ-хаайа этэн-тыынан барара эмиэ да үчүгэйэ бэрт ээ. Сэттис. Кыһыны быһа сүгэн турбут ыарахан таһаҕастарын, халыҥ хаардарын кыталыктаах хатыҥнара киэр илгибиттэр, сынньана өрө тыыммыттыы намчы лабааларын уунаталаан кылбаһан тураллар. Хаар үрдэ дьиримнээн араастаан кылбачыҥныыр кэмэ, сотору халдьаайыга хонууга ньургуһун сибэккитэ эрбэччи көрөн тахсыаҕа, көтөр-сүүрэр тиллэн үөрэн-көтөн барыаҕа, күүтүүлээх мааны кэм саас барахсан оргууй-оргууй имэрийэн кэлэн эрдэҕэ, утуйбут уһуктуоҕа, куоппут эргиллиэҕэ, барыта үчүгэй. Кыыс хотун таҥара дьиэтин суон бэрэбинэтин күн көрөн арыый итийбиккэ дылы буолбутугар тайанан турар аттыгар аҕабыыт кыыһа кэллэ. Кинилэр үөрэнэр кыргыттар. Бу сиргэ киэйэхтэр уонна ханнык да кыыс таҥара дьиэтин аттынан да ааһара көстүбэт. Саас буолан таҥара дьиэтин купола кириэһэ сабыс-саҥа олордуллубуттуу сырдаан күлүмнээн эрэллэр. Бу кыыһы урут чаҕыйа көрөрө. Кугас суһуохтаах, арылхай харахтаах маҥан кыыс нусхалдьыйан хаамара. Оттон бииргэ сырыттахха син атын кыргыттар курдук эбит, туох да уратыта суох. Омуннаахтык ытаан, тыҥыахтаан барар эмиэ ол курдук эмискэ үөрэн-көтөн кэлэр. Кэпсэтэн көрдөххө урут да үөрэнэн, ордуга билбитэ суохха дылы. Хата үөрэниэн төрүт баҕарбат, үксүөр утуктуу олорор буолар уонна албына кыайар. Василий Макарович чугаһаан кэллэр эрэ саҥата хойдор, илиитин ууммахтыыр, ону Ньургуна «Дьиибэ да кыыс» диэн туораттан кыбыста көрөөччү. «Оо, мин тээтэм тоҕо миигин буойалаа муҥнаата, баран хаалбыт, хаалбыт ханна эрэ ырыы-ыраах куоппут киһи баар ини». Ол баачыка тугунан муҥнаата, итирэн дуо? Кини уруккуттан иһэр буолбат дуо, үнүрүүн биһиэхэ киирэн баран бүк түһэн утуйан хаалбыта, хата сынньаммыппыт ээ. Аҕабыт кыыһа күөгэйэн турар, киниэхэ туох да күн кыһалҕата суох, ол да иһин буолуо, хаһан да өһүргэммэт, тэбиэһэ суох, биир кытта төрөөбүт кыдьыктаах ол хобуоччу. Учууталбыт олус куһаҕан, кини хантан ылбыт бырааба миигин үөрэтэр, учуутал үөрэҕин бүтэрбэтэх, мээнэ баран хаалбыт үһү дии. Ахсаан суоттатар, ол мин тугу ааҕа сатыыр үһүбүн, платьеларбын ааҕар үһүбүн дуо? Хата бэйэтин баайын суоттаатын, ойоҕун баайын, сатаан да үөрэппэтэ буолуо. Аҕабыы кыыһа сылаас эркиҥҥэ көхсүнэн буолан быыстала суох ботугуруу турда. Уоһа уһуктаах, чорбоҥнос, Ньургуна улам чугаһаан кэлэн кыыһа одууласта олус абарда, мээнэ саҥарарын иһин уоһун быһа тутуон санаталаата. Оттон баачыка диирин кытта уолаттар сырсан кэллилэр уонна ким эрэ өлөн эрэрин туох эрэ иэдээнэ буолбутун курдук орулаһан-сарылаһан баран аһары сүүрэ турдулар. Баачыка барыта баачыка. Кини миигин төрөппөтөҕө буоллар мин бу аан дойдуга суоҕум буоллар өлөн хаалбытым буоллар. Ахсаан ааҕабын, суоттуубун, ол тоҕо бэйэм билбэппин миэхэ кыыска ол туохха нааданый? Төбөм үллэҥниир, бэйэлэрэ аахтыннар, харчылара элбэҕэ бэрт буоллаҕына. Оо, бука бары акаарылар, кыыс утуктаабыт курдук нусхайан барда. Олохтон, дьонтон барыларыттан салҕан хаалбыкка дылы. Быһыыта биир да ахсааны суоттаабатах, кыайбатах, кыайбат, оргууй көннө, харандааһын уһугун хара ырбааҕытын түөһүгэр соппохтоото уонна истиэнэҕэ сурук суруйан барда. Буукубаны олус кичэйэн ким да ааттаах дьукку сотон кээспэт гына хос-хос суруйар. Сымыйа үөрэтээччилэр, муҥнааччылар бука бары аат сымалатыгар тимирдиннэр. Кыыс хотун итини ааҕа туран олус кэлэйдэ. Илиитинэн сото сатаата да буквалара ордук ырааһыран сырдаан кэллилэр. Кубулунар сыыһа, баран сытынан кэбисээ. Баачыка, баай, диэтэ кыыс хотун. Эн да тээтэҥ таҥара сокуона кинигэни бэйэтэ да билбэт ээ. Итиэннэ таҥаранан дьону албынныыр. Кини да көрбөтөҕө, оттон үөрэннэҕэ дии. Уонна тугуй, Ньургуна элбии-элбэҕи этиэх курдук дьорҕойон иһэн, эн тээтэҥ эмиэ мээнэ киһи ээ, сатаан үөрэппэт барыта да сымыйа. Дьэ кэлэн үөрэтэ киирэн баран кинигэни ааҕан дабдыгырыы олорор. Биһи да ааҕыа этибит. Аҕабыыт кыыһа хараҕа уоттанна уонна күлэн-салан иһэн Ньургууна кулгааҕар сыста түһэн, «Эн ханнык учууталы ордороҕун?» диэн дьээбэлээхтик ыйытта. «Мин билэбин, эн Василий Макаровиһы эрэ соннук туох эрэ баар суох кини эйигин таптыыр буолбат да Ньургууна эмискэ быһа охсуллубут эргичийэ түстэ уонна таҥара дьиэтигэр киирэ охсон хаалла эмиэ урукку курдук олоруу үөрэнии кыыс мичээрдээтэ кини салҕа илик бу улахан таҥара дьиэтэ күн аайы тупсан иһэр манна кэлбэтэх күнүгэр тэһийбэт уруккуттан үөрэнэ сатаабыт Сөдүөт уола уонна аҕабыы кыыһын ситэн ылла быһыылаах ол иһин ийэбит Василий учуутал ойоҕун балтын кичэйэн үөрэтэр үһү, хи-хи-хи, киһи күлэр даҕаны диэтэлээбит уонна да арааһы саҥарбыт. Кыыс хотун итинтэн барытыттан олус кэлэйэр, сиргэнэр, өйдүү түстэ да саҥатыттан матан хаалар, хамсаабакка олорор. Ханна киһини билэр сир баар буолуо, үчүгэй киһини сыаналыыр дии саныыр. Манна үтүө да көмүллэр, хата, сирэйэ-хараҕа суохтар киһини киһи курдук көрбөттөр, байаллар, аатыраллар, киһи дьылҕата кини санаатыгар төттөрү айыллыбыт. Василий бу дойдуга суох үтүө киһи, көстөр да дьүһүнэ кэрэ. Атыттар курдук уолҕамчыта, бэйэмсэҕэ суохха дылы. Холуннарааччылар бааллар. Хаамыы киһитэ туга да суох кэлбитэ диэн үөҕэллэр. Ону истибит истибэт быһыылаах. Итини билэр буоллар бука абарыа этэ. Хобороос баайа ханна барбыт үһү, туохтан кинилэри икки аҥы араара сылдьалларын кыыс сатаан санаабат. Эрин хаамыы киһитинэн оттон дьахтары улууска бастыҥ мааны баай дьахтарынан ааҕаллар. Аҕабыыт бэйэтэ биирдэ ити киһи учуутал үһү дуо, хантан эрэ быстаран кэлэн буулаабыт түөкүн буолбат дуо дии сылдьара. Онтон Ньургун олус өһүргэнэн Василийга этэн биэриэн санаабыта да тыла таккайдыбат, хайдах да тахсыбат. Оҕолор төбөлөрө харааран көстөр, бүк түһэн чүмэчи уотугар суруйа иһийэн олороллор. Бары көтө мөҥө оонньуу сылдьыа этилэр. Манна киирдилэр, учуутал иннигэр олордулар да өлбүттэрин Аҕыннара кэлбит дьон курдуктар. Үөрэх оннук ыар, муҥнаах эбит. Ол эрээри ити барыта үөрэтээччилэриттэн. Маҥан кыыс аҕабыы кыыһа муннукка олорор, сыҥаах баттаммыт, кини ойон туруо дии санаан Ньургууна кэтэстэ. Баачыка туһунан эппитин учууталга хобулуох тустаах. Оччоҕо туох буолара биллибэт. Кинини бу дьиэттэн букатыннаахтык үүрүөхтэрин сөп. Таҥара дьиэтэ кыараҕаһын Хараҥатын кыыс дьэ биллэ, эркиннэр утары үөмэн сыҕарыйан иһэллэр, баҕаналар олус улаатан иһэлийэн тахсыбыттар, харах курдук кыараҕас түннүктэр, таҥара дьиэтин үрдүн эрэ быыкаатык сырдаталлар, үөһэ өттүттэн сырдаатаҕына эрэ сатанар үһү, оннук оҥорбуттар. Тоҕо суруйбаккын? Бэйиккэй, аттыгар олорор Сөдүөт уол бөтүөхтүү түстэ. Мэлдьи итинник оҕолору тыллаан биэрэн буруйдуулларын көрөн астынааччы. Кырыылаах хардаҕаска тобуктааһын, муннукка туруу киниэхэ үөрүү буолар. Бэйэтэ да түбэстэҕинэ туох эрэ улаханы ситиспит курдук туттааччы. Ньургууна саҥарбаат Сыҥырҕаһар, суруйан бооччу олорор оҕолору көрүөн да баҕарбат буолан хаалла. Хантайан тула өттүлэрэ сырдаан турар аанньаллары одууласта. Аанньаллар биир кэм көтөллөр, көтө тураллар, хайдах эрэ манна хараҥа таҥара дьиэтигэр муҥу көрбүккэ, хаайтарбыкка дылылар. Ааны тэлэччи аһан таһаартаан баран көҥүлгэ күөх халлааҥҥа көтөллөрүн көрбүт киһи. Ыраастара, кэрэлэрэ бэрт. Аанньаларга ымсыыран учуутал кэлэн сэмэлээн эрэрин да истибэт. Ити киһини Учууталы кытта кэккэлэһэ олорон бэйэтэ да эрэ үөрэтэрэ, ити орой мэниктэр суохтара буоллар, Бүөккэ уоллааҕар да ордук ордуо этэ. Киниттэн арааһы ыйытыан баҕарар, өйө-санаата ол ыйытыыларыгар бара турар. Оҕолору барыларын да ахсарбат, манна Ааныс дуу, Бүөккэ уол дуу аттыгар олорон үөрэнэллэрэ эбитэ буоллар үөрүө этэ. Ити олорор ыччаттар бары Кэскиллэр ээ, кыыс ону санаан сонньуйда, кинилэри дьонноро эмиэ хобороос курдук этэллэрэ буолуо, хойут баайы-дуолу дуоһунаһы тутан хаалар ыччаттар олордохторо, ол кини санаатын иһинэн буолбатах. Ким эрэ тоҥолоҕуттан туппутуттан дьигис гына түстэ уонна суһуоҕун хонноҕун анныгар кыбытынна Кэннигэр олорор Сөдүөт кинээс уола олус дьиибэлээх, баттаҕыттан тардааччы уонна олох маска баайан кэбиһэн баран күлэн быччай олорор буолар. «Таскина» диир намыын, намыын саҥаны истээт эргиллэ түспүтэ Василий Макарович кэлэн турар, киниэхэ нөрүйэн кыратык мичээрдии турар эбит. Кыыс ойон туран истэҕин сапсыйда уонна олоро түстэ да учууталтан хараҕын араарбата, кини чугас аттыгар эрэ баар буоллун. Василий көрдөх аайы улам тупсан иһэр, саҥата, туттара-хаптара, туттара хаамара барыта сонун, кэрэ, кини курдук ким да суох. Ньургууна үйэ тухары кинини көрөртөн саҥатын истэртэн салгыа суох этэ. Аттыгар кэлэ охсубут үчүгэй. Ити тоҕо турарый? Кыыс иннигэр сытар букатын ыраас, суруга суох тэтэрээтин диэки кылап гына көрөн аһарда. Суох кини кумааҕыга кыһаммат, букатын атыны өйдүү-саныы турарга дылы Тоҕо эрэ мунчаарбыт көрүҥнээх кыыс хотун Василий тугу саныы турарын таайаары уун-утары көрөн баран симиттэн хаалла. Василий Макарович тоҕо манна хараҥа дьиэҕэ олороҕун, тахсан көҥүл босхо сырыт диирэ буоллаарай? Икки эрэ эбиттэрэ буоллар инньэ диэн этиэ, кини санаатын экчи таайыа этэ. Күһүн итии күн отоннуу сырыттахтарына Василий тиийэн кэлбит этэ, хойуу отонноох кыракый күөх томторго сытара уонна баарынан Быарынан сыылан, сыҕарыйан кэлэн, «Ньургууна, эн маннык эбиккин дуу, ити хайдаҕый? Кыһыны быһа үөрэппитим, аргыстаһа сылдьыбыппыт буолбаат, түлөһүйбүккүн даҕаны» диэн кини онно үөрэ-көтө кэпсэппитэ. Ол күн этэ кинилэр аан бастаан истинник кэпсэппит күннэрэ. Ол быыкайкаан отон уктаах томторго. Онтон ыла кыыска орто дойду букатын уларыйан, адьас тупсан, кэрэттэн кэрэ буолан хаалбыта. Ол үтүө киһи баар буолан этэ. Кини манна ыччаты үөрэтэрэ, дьону кытта кэпсэтэ, сүбэлии сылдьара. Кыталыктаахха итии саас чэлгийэ тыгарын курдук. Бар дьоҥҥо дьол тосхойоро, үөрүү-көтүү барыта киниттэн тутулуктаах быһыылаах. Ол отонноох томторго истибит тыллара, үөрүүтэ-көтүүтэ сүрэҕэр иҥэн, итиинэн имнэнэргэ дылы. Ол иһин үтүө киһини көрдөр эрэ сэргэхсийэр. Василий ити аттыга, аттыгар турар даҕаны э, Василий ити аттыгар турдар даҕаны, ол күөх томторго тиийбитин курдук сирэйэ-хараҕа улам истиҥ буолан иһэргэ дылы. Аньыыта, буруйа суох кыысчаан быдан аҕаа, дьоҥҥо биллэр-көстөр үтүө киһини оҕолуу күүскэ олус истиҥник таптыыр. Онтон атыны кини сүрэҕэ билбэт. Василий туох киһитин, таптала ханна-ханна тиэрдиэҕин оҕо туҥуй сүрэх сыаналыы ырыта барбат. Кини тугу барытын тулатын умнар кэриэтэ уонна куттаһа суох хатан санааламмыт. Хобороос уордаах ынырык дьаһалын да өйдөөбөт уонна киниттэн куттаммат. Кини курдук күүскэ ким да таптаабата буолуо. Тапталын туһугар олоҕун, дьолун да толук ууруо. Үтүө санаата, сырдык ырата барыта киниэхэ. Сорохтор суруйбаттар, Сөдүөт уол өрүкүйэ түстэ. Василий эмискэ эргиллэн иһэн ыраас кумаҕаны хараҕын кырыытынан дьэ көрдө быһыылаах, халты хааман оҕолору эргийэ баран истэ. Кини үҥсүү куолу хайҕаабата, хата кыыһыран «Олор!» диэт санныттан ыга баттыы оҕуста. Ньургууна курус гына түстэ. Кини урут учуутал сорудаҕын толорботоҕо диэн суох этэ. Оннооҕор букатын көрүөн да дьулайар аҕабыыта тугу да эттин оҥорор буолара. Бүгүн улаханнык сыыспытын дьэ эмискэ өйдөөтө. Кыыс улам дьиксинэн барда. Манна кинилэри барыларын хоп-сип ситимэ иилэн ылаттыыр. Оннук куһаҕан Быһыы бу халыҥ истиэнэлээх, халыҥ кырааскалаах ойуулаах дьиэттэн да иҥнибэт эбит. Сирэй көрбөхтөр киһи кэннигэр араас тылы этэ сылдьааччылар баалларыттан олус кэлэйэр. Кини ити кыракый суругу үтүгүннэриэн сүрэҕэлдьээбэтэҕэ, букатын атыны өйдөөн, аралдьыйан хаалбыта. Оҕолору көрө түстэ, ити кыра саастаах дьон бары тус-туһугар дьоллоохторо буолуо. Хойутун кинилэргэ ханнык дьол баар буоларын ким да билиэ суоҕа, оннук ордук. Эрдэ биллэр Дьол арааһа улахан үөрүүтэ суох буолуо. Таас гына суруйбат оҕолор суугунаһан айдааран бардылар. Ньургууна кинилэртэн үөрэҕи билиини былдьаан ылан баран кистээн кэбиспитин курдук. Учуутал мичээрдээтэ уонна үөрэнээччилэрин барыларын туруорда. Буруйдаах да буруйа суох да бары бииргэ тураллар кини оргууй саҥаран бэриллибит дьаһал туолуохтааҕын туһунан этэр. Халыҥ кинигэни тилир гына саба оҕуста. Сылайдыбыт Таас кини буруйдаах. Тоҕо суруйбатыҥ Ньургуна? Ити аанньаллар мэлдьи көтө бара сатыыллар, ону ыгылыйан кыыс эппиэттээтэ. Күлсүү, айдаан, Ньургуна саҥарбат бүк түһэн олорор. Онтон буруйдаах Тааскина дьиэтигэр суруйуох тустааҕын учуутал эттэ. Оҕолор даҕаны учуутал кыыһырбатаҕар кэнникинэн үөрдүлэр, тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн айдааран бардылар. Василий Макарович таҥара дьиэтигэр баар араас таҥаралары эргиччи көрүтэлээтэ уонна хаама сылдьан илиитигэр чүмэчилээх тэйэ-тэйэ чугаһаан көрүтэлээтэ. Итиэннэ бу таҥара мөссүөннэрин барытын олус ууран, уус-уран илиилээх, талааннаах художниктар оҥорбуттарын эттэ. Оҕолор учууталларын кытта кэпсэтэн ону-маны ыйыта олордохторуна суон аҕабыыт көөһөкүс гына түстэ. Василий Макарович кыратык тоҥхох гынан иһэн эргиллэн оргууй аҕай аан диэки хаамта. Аҕабыыт кыыһа имиллэ түһээт аҕатын моонньугар иилистэн тугу эрэ этэн барда, ити хоп. Кыыс хотун этэ-сиинэ тымныйталаан ыларга дылы буолаат ойон турда уонна Василий кэҕис гыммытын кини ыраас хараҕын көрөөт мичээрдээтэ уонна умса түһэн кими да көрбөккө олордо. Аҕабыт олус суостаах, кини оннооҕор отчуттарын кытта дэлби этиһэн баран «Испин хайытан сиэҥ, сыа баар, сыа!» диэн хаһытаабытын кэпсии-кэпсии кэлэйэллэр этэ. Саҥата турбанан үрэрдүү күүгүнүү түстэ. Василий Макарович элэс гынан хаалбыт эбит. Олорор оҕолор бары ойдулар, турааччылар олоро биэрдилэр, соһуйдулар, хайдах эрэ эмпэҕэ эмискэ ньимис гынан хааларга дылы буолла. Саҥа-иҥэ эмискэ ньам барарын кытта кыыс хотун харытын кытаанах илии харбаан ылан кэдирги тарпытыгар ойон турда уонна дэллэрийэн бокуойа суох ыстаҥалаан баран истэ, өйдөнүөх, мөккүһүөх бокуой биэрбэккэ кинээс Хаҥас харах уола Сөдүөт Сөдүөкэ диэн ааттыыр орой мэниктэрэ муннукка илдьэн умса анньан кэбистэ. Сүүһүнэн түстэ хараҕыттан хататы саҕардыы уот бытарыс гынан ылла. Кини иккис буруйданыыта. Кэмсиммитин иһин хайыыр да кыаҕа суох, аҕабыыт кыыһыгар этэн кээспит тылыгар бу эппиэттии турдаҕа. Аҕабыыт сорудаҕын улгумнук толорооччу ити уол, кыыс олус кыбыстан, саатан тугу да саҥарбакка хаалла. Аҕабыыт сатаан үөрэппэтин, кини мэлдьи итирик, атаҕар эрэ турар эрээри үөрэтэ кэлэрин уонна үөрэнээччи сүрэҕин дууһатын хаһан да умнуллубат гына бааһырдыбатын, буорту оҥорбутун эргиллэ түһэн хаһыытыан санаталаата. Ол кэнниттэн өссө ханнык буруйу-сэмэни биэрэрин билбэт, онтон куттанара бэрт буолан сымыһаҕын быһа ытыран турар. Урут кыыс хотуну кырыылаах хардаҕаска туруорбута, онтон этэ-сиинэ саллан хаалбыт. Таҥара үлэһитэ ааттаахта аньыыны оҥорор, киһини накаастыыры сатыыр баҕайы. Бука итинник дьаһайталаатаҕына дууһата сынньанара буолуо. Оннук киһи. Оттон арыгылаабыт буоллаҕына тугу да саҥара истиэ суоҕа. Очень, очень хорошо дии-дии утуктаан, миин курдугунан көрөн олорор буолар. Кыыс кырыылаах хардаҕаска турбут буруйа дьикти этэ. Баачыка кыталыктаах хонуутун тоҕо итикки эрэ ыал бас билэрий, атыттар эмиэ кыталыктаахха төрөөбүттэрэ, кинилэр өлүүлэрэ чаастара диэн суох, тоҕо итиннигий диэн ыйыппыта. Ол да бэйэтин санаата буолбатах, Бүөккэ уол этэр тыла. Дьонно эбээт, баачыка улахан иһэ үллэҥнии түспүтэ. Бу манна атахпыт анныттан антихристар үөскээн эрэллэр диэн хаһыытаабыта. Кырыылаах хардаҕаска туруорбуттара. Ити уол урут үөрэммитэ да, киһиттэн ордук тугу да билбитэ биллибэт. Итинник ааргылар үөрэнэр буолбуттарын кэннэ туораан хаалыы, кинилэргэ тиийбэт буолуу олус абалаах. Ол иһин Ньургуна ханнык да кыһалҕа тирээбититтэн төннөр өйө суох, ити уолаттартан хаалыа суох тустаах. Атаҕастыыллар, сэнииллэр, ол туһунан кини саныы да барбат. Суобастайан эрэ бэккиһир. Итинниктэр содулларыттан көнө, үтүө дьону сору дьон сору көрөллөр. Бу быстах түбэһииттэн хаанын хамсатыан сатаммат. Сир үрдүгэр кинитээҕэр улахан эрэйи көрөөччүлэр баар буолуохтара. Кыыс хамсаабакка муннукка умса түһэн турар. Сүүһэ ыалдьара бэрт, ону кыратык имэриммэхтээн ылар. Ити күн Ньургууна өр буолан хаалбытыгар Хобороос олус кыыһырбыт, ону көхсүнэн олорон муҥха ситиитин хатан имэрийбэхтиир Боккуой эмээхсин бүтэйдии таайан илиитэ ибигирэс. Ол кыыс киниэхэ баар-суох истиҥ чугас киһитэ эдэр оҕо кыһалҕата суох күлэ-оонньуу сырыттаҕына, кини эмиэ арыый уоскуйан санаата сырдаан кэлэргэ дылы буолааччы. Кыыс хотун инникилээх киһи, кини улаатан сылтан сыл атын буолан тупсан истэҕин аайы эмээхсин эрэйдээх санаата көнөр үөрэр. Күн сирин дьолуттан быыкаатык да буоллар киниэхэ да анаммыт син баар эбит. Күндүтүк көрөр, сүрэҕинэн таптыыр ыччаттаах ол иһин. Бу Ньургуунаҕа биир эмэ чааскы сылаас чэйи кутан биэрэр туһугар күүтэн олороохтуур. Кырдьаҕас киһи сүрэҕэ төһө чарааһын, кыысчаана хайдахтаахтык таптыырын ким да кыайан сыаналыа билиэ суоҕа. Ити оҕо кинини тула көтөрүттэн тыыннаах. Бу сырдык күнү көрө сылдьар эбээт. Үөрэнэр буолуоҕуттан ыла үрүҥ дьиэлэригэр олордоллор, хамначчыттарга тахсан кэпсэтэн күлэн-үөрэн бардаҕына биир өлүү, эдьиийэ төттөрү үүрэн киллэрэр уонна хайаан да кумааҕыга муннун өйөөн олоруох тустааҕын этэн-тыынан ыган барар. Эмээхсин өрө тыынна. Ити дьахтар букатын атын буолан хаалла. Урут баайын-дуолун барытын туттара сылдьыбыт киһитин кырыы хараҕынан кынчайан көрбөт буола улахымсыйбыт биир эмэ итии тылы иһитиннэрбэт, мэлдьи саҥара-иҥэрэ хабыгырайа хабырыйа сылдьар. Урут сүбэнэн олорбуттара, үөрдүһэн хааламмын уруу-хаан курдукпун диэн дьоҥҥо кэпсиир буолара. Ол иһин Боккуой күүһүн муҥунан үлэлээбитэ-хамсаабыта ахан, барытын бэйэтин киэнин курдук көрөр харыстыыр этэ. Хомойбутун кэлэйбитин иһин хайыа баарай, билигин да күлүгүн кытта харбаһан биир кэм үлэлии-хамсыы сылдьар. Кини баҕата дьулуура биир эрэ этэ, ол Ньургуунаны, тулаайах кыыһы, уруутун, балтын үчүгэйдик иитэригэр, ол быһыыта атын буолан эрэр. Ким да кинини баһылыыр манна суох, ханнык да тойоҥҥо-хотуҥҥа да этэн син биир туһа суох. Ол иһин Боккуой эмээхсин муҥур ороххо киирбиттии муҥнанан эрэр. Хобороос уора кылына бэрт буолан кыыһы көмүскүүрүн быһа-хото өссө этэ илик. Тойон сытар, күрэх муҥхатыгар өлөн-быстан кэлбит курдук иристэр. Ол томторго диэри ааттаах атынан бөтөрөҥнөтөн барар кэлэр сылаалаах үһү дуо? Оттон ити үөрэхтээх кыыспыт ханна халдьыйан хааларый? Бэрт эмээхсин эн билэриҥ буолуо. Оттон үөрэнэр дии, онно сылдьаахтыыра буолуо, эмээхсин күлэн ымайан барда. Айыынан кыһалҕа суох, Хобороос олус бу Хобороос урут арыый намыраан Боккуой эмээхсин тылын кыратык да буоллар истэр курдуга. Ол муҥутах эрдэҕинэ. Кинитэ суох оннооҕор улахан атыыны-тутууну да тардынара. Ол дьыл күн ааһан истэҕин аайы тосту туора дьикти буолла. Көнө уҥуохтаах олус үчүгэй дьүһүннээҕэ ол улам уларыйан олус соноон хаалла, ону кытта майгыта-сигилитэ эмиэ чыҥхатын буола кубулуйда. Алдьархайы саба тардынным ээ, Хобороос эмискэ дьигиһийэ түстэ. Ити сараһыны үөрэхтээх үтүө оҥорон, икки иэдэһин хам тутунна уонна киһи аһыныах курдук икки өттүнэн иэҕэҥнээн барда. Иирбитим буолуо, бэйэм айаҕаламмытым барыта бэйэм, куоракка ыытыахпын бэйэбин билбэт буолуо диэбитим ханна баарый, манна билэр дуо, кини туора сүрэх атын эбит, аныгылар аһаабыт иһиттэригэр. Боккуой эмээхсин түннүк диэки көрбөхтүүр кыыс сүүрэн кэлээри диэбиттии диэбитин иһин хантан кэлиэй суох. Илин үрэх оҕонньоро баайдаах кырдьаҕас төлөбүрэ улахан буолуо этэ, саалтыырга ааҕыҥ диэбиппин иккиэн буолбатахтара, кыыс сатаабат үһү. Бу икки сылы быһа тугу да туһалаабакка тоҕо иллэҥ сырытта, билбэт-көрбөт ааттаах үөнэ, үөнү иһигэр ииттэ, билэбин. Ол оҕонньорго туһалаабыттара суолун ыйар, Саалтыыр аахпыттара буоллар кур оҕуһу хаамтаран аҕалыа этибит. Бары миигин кэрбииллэр эрэ, эбии киллэрии суох, оннооҕор өрүс уута уолар, ол мин баайым бүппэт үһү дуо? Оо, эрэйим муҥу эбит, барытын алҕас, Хобороос элбэх этэн эҥсэлийдэ, Боккуой эмээхсин эрэйдээх куттанна, кыыс хотун буруйа суох диир кини сүрэҕэ. Ол оҕо ырааһын ханнык да аньыыта суоҕун туһугар кини тыынынан дандаҕай этэ. Кыыс өһөс, соҕус. Ону кини билэр да кыайбатаҕа. Кини суох киһини, ийэтин иэстээн эдьиийигэр улам тосту туора буолан истэ. Ол ааспыты уруккуну түөһүүнү эмээхсин сөбүлээбэт этэ. Этэ сатыыр да истиэ суох. Кыыс төрөппүтүн өрдөөҕүтэ суох буолан хаалбыт киһини умнуохтаах. Икки муос буолан эрэҕит, муос төрдө биир, оннук тукаам, өйдөн диэн ааттаһа көрдөһө сатыыр да кыыс истибэт, ол иһин өсөһөр. Эдьиийин тылын да истибэт буолла. Баһылай кыыс ханна барбытын билбэт. Эн истибитиҥ буолуо, тэрийэн дьаһайан баран олороҕун дуу? Билим икки оҕонньорго дылы үйэҕэр истибэтэҕэ буолан хаалыаҥ. Борускуобайаны кигэн күрэтэн баран күн бүгүнүгэр диэри билбэт ааттаах хара ыт. Мин кинини ол иһин иэстээбитим, сирин ылбытым. Өссө да булан ылыам. Барыларыгар ийэ буолбута буолаҕын, уону дьөрү ытыҥ да суох. Эн биһикки бииргэ олорбуппут биирдэ эйигин атаҕастаабытым суох этэ, эмэгэт курдуккун, оннук буоллуҥ. Ыл эт, кыыс ханна барда, тоҕо хорҕойор буолла, тоҕо санаата кытаатта, тоҕо сүрэҕэ көһүйдэ. Аны амарах айыыһыт эн буолбуккун, оннук буолбат дуо? Мин билэбин, барыларын кигэ уһуйа сылдьаҕын. Ити эр киһини кытта тугу кэпсэттиҥ, тугу диибин? Хамначчыттарга мин баайбын барытын этэн эрэҕин. Бүөккэ уол лаҥкыы ыамата тот сайыннары сыһыгынан аһыыр, ити учуутал тэҥэ, Хобороос түөһэ санна тус-туспа илигирии түһээт ойон турда. Туох да, айыы даҕаны куһаҕан суох, этэҥҥэ олороҕун, ити барыта үөрэх сиэтэ, үөрэх диигин дуу. Үөрэн тастыҥ кыыһы буой, кини күнү быһа кумааҕыны одуулаан харгыны кэтээбит диэбиккэ дылы сытар буолбат дуо? Кубулунума, атын баар диибин. Эн бэйэҥ тэрийэн баран олороҕун. Өссө тугу оҥортороҕун? Миигин букатын илиибин сотуннараары олордоҕун. Эн эриҥ чохообул өйдөөх этэ дуо? Бу маны көр. Арааһы эргитэн эрэҕин. Иһит, сэрэн, тыыннаах буолуоҥ буоллар сэрэн. Боккуой эмээхсин баай дьахтар суостаах хотун иннигэр охтон түһэ сыста тугу да этэн иһитиннэрбэт буолбут иэдээннээх суол кини олус толлор буолан эрэр тоҕо оннугуй ол бука ыраахтан төрүттээҕэ буолуо саҥа киһи буолан эрэр кыысчаан иннигэр итинник ыар тыыннаах баҕайы буору ыһан эрэрин кини билэр ол иһин ордук сүрэҕэ дууһата уйуһуйан эрэр өр үйэлэммитин таас дьүлэй буолан хаалбатаҕын кэмсинэр кэмэ тиийэн кэллэ быһыылаах эмээхсин суолга тоһуйан кыыска ити дьахтар сирэйэ-хараҕа сиҥнэ кыыһырбытын этэр, сэрэтэр санаалаах суолу одуулаһан турар. Эмээхсин тус бэйэтин дууһатыгар буолбатах, тулаайах улаатан эрэр кыыс туһугар соҕотох бүтүн биир ыал эһэтэ ааттаах үчүгэй майгылаах Дьаакып оҕонньор ийэтэ эрэйдээх Бороскуобуйа туһугар кини таптыыр, кэриэстиир, сүүрэн-көтөн күлэн-үөрэн бардаҕына, барыларын оннугар бары манна баар буолбуттарын курдук санааччы этэ. Хобороос быйыл булуус умуһаҕар икки хос ытыыһы бэрэбинэнэн оҥортордо, ол мээнэ үһү дуо? Ол баар, хаһан да сүппэт-оспот куттал, хара быа буолан субуллубут, хаһан баҕарар кинини охторуохтаах. Баччааҥҥа диэри кулгаахтаах истибэккэ им-дьим олорбуттара. Хобороос аҕатын уруунньутун кыһыл көмү, үрүҥ көмүһү көмөн сытыарар, ону билэр, көрбүт соҕотох боккуой баар. Оҕотох эрдэҕинэ умуһаҕар да соҕотоҕун киирбэт куттас этэ. Кини онно боккуойу кытта киирэн көрбүттэрэ, баттаамалаах баайы туппуттара. Ол туһунан эмээхсин икки атахтаахха эппэтэҕэ, этиэ да суоҕа. «Һук, бу тугуй?» Боккуой эмээхсин саҥа аллайа түстэ. Аттынан мааны киһи дьиэлээх тойон сулбу көтөн ааста, Томторго таҥара дьиэтигэр барар суолунан тэбиннэ. Уһун сонун эҥэрэ тэлээриҥнэс көтөн эрэргэ маарынныыр. Василий Макарович ити аты кытта сырсардыы атаҕа улам чэпчээн, киэҥ суол устун түөрт биэрэстэ сири сүүрбүтүн билбэккэ хаалла. Ат көлүнэ турар бокуой суоҕа, санаата ырааһырбыта туохтанын билбэтэр да, олус үөрбүккэ дылы. Таҥара дьиэтин үрдүк халдьаайытыгар килэҥ суолунан өрө сүүрэн таҕыста уонна ол-бу диэки көрүтэлээт саһыл тыһа бэргэһэтин кэтэҕэр илгэн кэбистэ, бэскитэ үрэл гына түһээт бокуойа суох тэбинэн таҥара дьиэтигэр тиийэ оҕуста. Ааны аһаары тохтуу түһээт, хайдах эрэ олус курутуйан санаарҕаан барда. Киһи араас буолар эбит, сороҕор суукка-сокуоҥҥа түбэһэрдээҕэр кытаанах буруйдаах курдук буолар эбит. Ол дууһа ыарыыта, тус бэйэ сүрэҕин бааһырдыныы. Мин-мин буруйдаахпын кыыс хотун эн тускар уоһун иһигэр эттэ уонна тохтуу түһэн хайдах эрэ аана аһара дьулаан курдугун иһин таҥара дьиэтин күөх кууппалын одууласта биир кэм ырааһыран иһэр ким эрэ сууйа-сото кырааскалыы турарыныы ити кууппал анныгар аһыылаах-абалаах саҥа хоруоп таһыгар тобуктаабатаҕын түҥнэри төлкөлөммүт эдэркээн кыыс оҕо хараҕын уута тохтубатаҕын курдук ыраас бу таҥара дьиэтэ эдэр хаҥыл акка маарынныыр киһиэхэ киниэхэ эмиэ мэнньиэс кэтэппит саман норгуй хааман хоборооһу кытта сэргэ киирбиттэрэ таҥара дьиэтин балтаҕар күлүүһүн аста уонна ааны өҥөйөн туран ким баарый таҕыс диэн күүскэ эттэ кини бэрт түргэнник ойон киирэн таптыыр кыыһын кууһа түһүөн түһүө этэ ол сатаммат ханнык да баһылык чаҕардарыгар бокулуон уурбат учуутал солото эмиэ оннук иһирдьэ киһи баара биллибэт кини алҕас санаабыт буолуон эмиэ сөп кыыс манна буруйданан сэмэлэнэн хаайыллыбатах буоллаҕа ньургууна тоҕо састыҥ таҕыс эр киһи эрчимнээхтик этэн иһэн тохтоон хаалла көхсүнэ этиппэхтээтэ түргэнник кэлэн аҕылыыр Кыыс хотун, эн буруйуҥ суох, саамай ыраас, ким да хардарбат. Таҥара дьиэтин иһэ бороҥ, туох да көстүбэт, лүҥкүрэн, күлүгүрэн көрдөҕүн аайы ынырыктыйан истэ. К черту, пуу, сиргэ силлэн баран оргууй киирдэ, аан аһаҕас хаалла. Акаарыа, бу эн да учуутал буолаҥҥын хантан ылбыт быраапкыный ханнык? Бу хараҥа муннукка тэбиллэн эрэ, Оксия баран хаалбыт киһини. Эмискэ сүрэҕэлдьээбит курдук нук буолан хаалла остуолга баран олоро түстэ, өр олордо, онтон дьааһыктан халыҥ кинигэни ылан остуолга ууран баран чүмэчи уматынна, мунчаардаҕына бииргэ үөрэммит, оонньообут, күлбүт, мөккүспүт доҕотторун ахтар саныыр. Кинигэни арыйан кыракый кумаҕаны ылан ааҕан көрөн баран күллэ. Бу сурукка хардаран иһэн хаалларбыт суруга. Хайдах эрэ кини олус Тыатыйда дуу, ээл-дээл, туохха да кыһаллыбат, ыгылыйбат, бэйэтин бэйэтэ сэмэлэнэн күлэр, үөрэҕи салгыырын аччык олох кыайбыта, кини ону кытта кыайан турууласпатаҕа, куоппута, билигин бары-барыта баар, талбытынан сылдьар, аһыыр аас, таҥнар таҥас, олорор дьиэ туһунан санаан да көрбөт, ол эрээри күрүөҕэ уган кэбиспит сүөһүлэрэ, күөх оту ибили тэпсэн барарыгар дылы киниэхэ барыта салгымтыалаах, олус куһаҕан буолан эрэр. Ыппыт охтуу ыраатан баран иһэр санаалааҕа, ол сатамматаҕа, манна хаалбыта. Дьолу көрдүү барбыта. Дьолун булбуттуу санаммыта. Ол арааһа дьолун хаһан да булуо суох, муммут эбит, суолун сыыһа хардыылаабыт. Бу сиргэ кэлээт көрсүбүт, үчүгэйдик кэпсэппит өйдөөх мэйиилээх дии санаабыт оҕонньоро Мииккэ «Үп-мал диигин дуу, байар суол дуо?» диэмэхтээн баран, бу кыталыктаахха сытар биир киһи муҥур үйэтигэр баппат баайа кыһыл көмүс, ол хобороос эрбэҕин анныгар диэн эппитэ. «Да» диэбитэ кини, баай ыал баһылыга буолан да сынньаммыта суох, бу остуолга олорон эрийэ буруйа тардыллыбыт, тураах хаампыт суолун курдук суруктар иннилэригэр бокулуоннуур, ол доо байбыта, үтүө киһи буолбута, ити акаары ыамалары кытта ыаһахтаһар сор. Ол баҕайылары үтүктэн кини төбөтө эмиэ тыҥаан хаалбыт, тугу да өйдөөбөт, чугууну түҥнэн саппыкка дылы буолбут быһыылаах. Суруйан испит суругун салҕаан Биир тэҥ буукубалары бытааннык киккирэтэ тардан истэ: «Саша, мин эйигин умнуо уонна ханнык да алҕаһы сыыһаны бырастыы гыныа суоҕа, оннук кытаанах хааннаах буолуо дии санаабат буоларым. Мин кырдьык атыммын, өйүм-санаам эһигиттэн туспа быһыылаах, тылгытын ылымматах буоллаҕым, күлэҕит, баай диэн. Суох, ол арыый атыннаах, мин манна түөскэ анньыллар мэтээл дуу, куортук дуу курдукпун, үөрэхтээхпин ол иһин. Киһи дьонтон ордор бэлиэтэ буолабын. Күлүөххүт чэ күлүҥ. Мин даҕаны манна эһигини күлээри гынабын. Хаһан баран баайдар, баһылыктар намтыахтарын, ол барыта таас хайа курдук кытаанах суол диэн суруйа олордоҕуна ханна эрэ киһи ытаан сыҥыргаан барда. Василий эргиччи эргичийэ түстэ, ким да суох. «Да» диэн баран кинигэтин сыҕарыччы аста, суругун эбэн суруйаары ааҕа олордо. Кини ойоҕо Хобороос туохтан барытыттан куттанар. Иччилээх диэн ааттыыр да, киниэхэ ол сыста илик. Дьилэй эттээх, хааннаах, куттаһа суох киһи манна таҥара дьиэтигэр соҕотоҕун олоруо да этэ. Кини бииргэ үөрэммит доҕордоох, сытыы сирэйдээх-харахтаах чолбон курдук уолчаан улахан уҥуохтаах, өҕүллэҥнээн, хайдах эрэ көһүүннүк туттан хаамар. Ол уол төрдө эмиэ ханнык эрэ духовнай үлэһит үһү. Кини манна төрөөбүт-үөскээбит нуучча уола, өйдөөх киһи. Барыны бары барыны бэрт өр быһааран эрэ баран этээччи уонна эттэ да төннүбэт. Хайдах эрэ туох баар мөккүөрү эргитэн аҕалан баайан, тимэхтээн кэбиһэр курдук буолааччы. Киниттэн бэрт кытаанах тыллаах суругу туппута. Онно ити эппиэт суруйар. Оннук суругу күүппэтэҕэ, улаханнык хомойон көҕүс түһэн сылдьар. Эрчимнээх уол, быһата кини тыалыгар оҕустаран Дьокуускай куоракка политсыыльнайдарга барса-кэлсэ тыл этиилэрин истэ сылдьыбыттааҕа. Уу чуумпуга киһи күлэрин иһиттэ, чахчы күллэ. Кулгааҕын тыаһа буолбатах, туран түргэнник тэлэкэччийэн муннуктары харбыалаата мээнэ хаампахтаата, хара былааччыйа хара бэттэх өрүүтэ намылыйан турарыгар тиийэн чинэрис гынна. Кыыс тобуктуу түһэн түҥнэри хайыһан турар. «Ньургууна!» Василий оргууйдук эттэ. Кини доҕоругар сурук суруйа олорон хомойон хайдах эрэ улам аллара түһэн иһэр курдук буолбута. Оттон билигин өссө ханна турарын өйдөөбөтө чахчы. Кыыһы санныттан сэрэммиттии тутан эргилиннэри тарта. «Мин эппитим, үөрэх ыар, Буруйдаахпын, мин. Кыыс күлэр олус да соһуйда. Ким да кэлиэ суох тустааҕа, кини манна баарын билбэттэр, тэһийбэккэ ытаан-соҥоон баран аргыый уоскуйан чүмэчи уматаары көрдөөбүтэ уота суох, тугунан да уматыан булбакка таҥара дьиэтин иһин кэрийэ дьааһыктары тардыалыы сылдьан хаһан да үктэннэрбэт аалтыыл аалтыырдарыгар ойон тахсыбыта. Онно эмиэ иччитэх, кыыс куттаммат, хайдах эрэ тула таҥара турдаҕына туохтан куттаныаххыный, оннук санаабыта. Оттон атаҕастабыл кини сүрэҕин дууһатын муҥнуур, киһиэхэ холуйбатылар, муннукка туруоран баран итирик буолуо аҕабыт баҕайы мэлийэн хаалбыт барбыт этэ. Аан хатаммыт, Василий киппэ түөһэ сыста түстэ. Муҥнууллар диир кини. Василий ааны аһыан эрэ иннинэ кыыс улахан остуолга кырыытынан түһэн сытар үрүҥ таас таҥараны бастаан имирийтэлээбитэ, онтон абаран-сатаран муннуттан тутан илгиэлээн барбыта. Василий аҕал, кинини сип-сибилигин аҕал диэн эппитэ. Кини буруйдаах, аньыылаах, миигин таптыыр, чэ түргэнник аҕал дии турбута уонна саллан, куттанан төттөрү сүүрэн тэйэн баран эмиэ кэлэн ол маҥан тымныы тааһы туппахтаабыта мунна үөһээҥҥи муннук сырдыгар түннүк сырдыгар кыратык көстө сытара. Ол эбэтэр Василийы төрүт санаабат оҥор, кини бу аан дойдуга суох буоллун диэбитэ. Дьикти ээ, таҥара кинини аҕалбыт быһыылаах, оннук санаата. Ол аата кинилэр тапталларын таҥара билэр эбит. Эйигин ким ыытта, айыы тойон дуо? Аан дойду кэрэтэ барыта кыыс иннигэр арыллан, сырдаан, тымныы салгын алкыйан киирэр киирэ турар аанынан көстөргө дылы буолла. Кинилэр иккиэн биирдик тыыныахтара, бу күнтэн таҥара анаабыт кэмиттэн ыла кимтэн да куттаныа суоҕа. Кыыс чобоотук санаата, ханна баҕарар субу курдук мэлдьи бииргэ, хаһан да быстыһары билбэккэ куустуспутунан барса туруон баҕарар. Василий кини билэр, эрэнэр, барыны өйдүүр олус үтүө киһи. Кыыс мичилийэн ылла, кини дьоллоох. Кыыс хотун, эн биһикки мантан баран хаалыах хааллахпытына сатаныыһы. Мин быһааран сылдьабын. Эн миигин кытта барсыаҥ дуо? Мин эйигинэ суох эр киһи хайдах эрэ хараастан куолаһа намтаан барда. Биһиги суолбут биир, онтон атын суох, диир кини Ньургуна кулгааҕар. Истэҕин дуо Ньургуна? Кыыс уһун суһуоҕун оргууй аҕай имэрийэр, эн ийэҕин булуохпут, мин аналым, аналым ити баай дьахтар буолбатаҕын билиэҥ. Ахсыс Хобороос үрүҥ дьиэтин түөрт истиэнэтигэр хаайтаран хаалбыттыы төттөрү-таары охсулла бокуойа суох хааман дьалкыйар, Ааныс кыыс хаҥас дьиэ хап-хара муостатын кыл күлбүһэҕинэн тэбэн сууйан, сылайан муннукка баран сынньана туран эмискэ эргиллэн Ньургууна сытар чуулаанын аанын сэгэттэ. Онтон устунан илиитин истиэнэҕэ кэлэрги тайаммытынан киирэн барда. Баай дьахтар балтын кытта туохха эрэ улаханнык иирсэннэр айдаан буолбутун кини билэр. Боккуой эмээхсин ону кистиир. Кыыс хотун хайыһан да көрбөт, быыкайкаан буола түүрүллэн сытар. Кини уларыйан хаалбыта ыраатта, аны кэпсэппэттэр, хомус да тарпаттар. Ааныс арыынан ньалҕаарыйбыкка дылы улахан илиитин уунна, бииргэ сылдьалларын олус ахтар, суохтуур. Аата биир ордууга баалларын иһин ырыых-ыраах олорор курдуктар. Кыыс хотун киниттэн тоҕо, туохтан хоргуппутун хомойбутун билбэт уонна Хобороос чуулааҥҥа киллэрээччитэ суох. Ол өйдөөх, үөрэхтээх улахан баай кыыс хотуну кытта туоххунан тэҥнэһээри сыбыытыыгын киэр буол буол диэбитэ үүрбүтэ. Кыыс хотун Ньургун эмискэ олоро түстэ, дьүөгэтин кууста сыллаамахтаан ылла уонна ытаан барда. Доҕорум оҕото, аанньалым сыыһа, эн хантан көһүннүҥ? Мин соҕотохпун, тулаайахпын уонна хаайыылаахпын. Эн миигин умнубатыҥ дуо? Миигиттэн кыыһырбаккын дуо? Ааныс, оо, аҕынным даҕаны, дьүөгэм айыы саҥнааҕым, итии сүрэхтээҕим. Мин бу сырдыктан барытыттан быһынным. Кимим да суох диэбитим баар, баар эбиттэр, бааллар үтүө сүрэхтээхтэр манна бары бааллар куһаҕан санаалаахтар эмиэ. Мин эһигини үтүө сүрэхтээхтэри таптыыбын, олус күүскэ таптыыбын. Кыргыттар иккиэн куустуһа сыллаһа уураһа турдулар, олус үчүгэй икки доҕордуу кыргыттар көрсүбэтэхтэрэ өр буолан баран көрсүһүүлэрэ иккиэн үөрэллэр. Ол эрээри Ааныс улаханнык хомойдо, кини кыыс хотуну биир кэм ордук саныыра, талбытынан сылдьар баайдар инники кэскиллэрэ буолбут дьоллоох кыыс диир, ол арааһа сыыһа эбит. Кыыс хотун ытыыр, ытыы сылдьар буолбат дуо? Оччоҕо ким кыталыктаахха дьоллооҕуй? Ити соҕотох суон дьахтар дуо? Сымыйа ини. Кыыс хотун саамай үчүгэй дьоллоох буолуоҕа, кыраһыабай кыыһы дьол тумнуо суоҕа. Ньургууна, эн олус да үчүгэй эбиккин, тупсубуккун. Кыыс хотун үөрдэ-күллэ оҕо эрдэҕинэ, эрдэҕинэ күөх хонуу иҥнэҥниирин көрөөрү эргийэрин курдук эргийэн ылла, чараас бачыы сырбаахыта этигэр эриллэн быһыыта-тутуута үчүгэйин эбитин, бу кырыыстаах хаппахчы кыыс оҕо тэһии дууһатын тумнарар, кини манна аны хаайыылаах кэриэтэ тахсара, дьону кытта кэпсэтэрэ сатаммат, Боккуой эмээхсин бэлэмнээн киллэрбит аһын Хобороос бэйэтинэн илиитин уунан туран остуолга ууран тахсан баран хаалар буолла. Аны талбыттарынан тараҥныыр оҕолору кытта аттаах көтүтэн тиийэллэрэ уурайбыта. Саас Хобороос иккиэннэригэр аты биэрбэт буолан хаалбыта. Аны барыта бүттэ. Биир да кинигэни ааҕара, кимтэн эмэ ылара табыллыбат. Учууталын Василий Макаровиһы хараҕынан да көрбөт буолбута ыраатта. Хобороос оннук дьаһайбыта. Ааныс Э, ааны саҕынным даҕаны диэн баран Ньургууна уһун баттаҕын өрүүтүн икки өттүнэн илгиэтэлээн кэбистэ уонна оронугар баран кэдирги тайанан олордо. Ааныс мин эйигин олус таптыыбын. Таптыыр киһилээх буоламмын өлбөппүн, өлүөм суоҕа. Онтон атын бу маннык муҥу тулуйуом суох этэ. Киһини сэниир сатаммат, киһи барыта өйдөөх санаалаах. Иһит эрэ Ааныс, Мин үҥсэбин, бар дьоҥҥо барыларыгар хаһыытаан этиэм, улаатан киһи буолан испитим уонна дьэ ордук улахан иэдээҥҥэ үктэнним буолбаат. Кыракый сылдьан тоҕо өлөн суох буолан хаалбатахпыный, тоҕо миэхэ ити дьахтар бу бөлөнөҕүн бэрдэрбитэй, сөбүлээбэт үүрбүт киһитин оҕотун ол сокуоннайа суох төрөөбүт оҕону кини тоҕо ииттэрбитэй, тоҕо ол барыта мин муҥмар буолуо дуо, суох, суох, Ааныс, мин ол муҥу төрүт умнуом, Ону саныам да суоҕа, мин тапталбын, дьолбун таҥара бэйэтэ билэр таҥара анала. Ийэбин мэлиппитин курдук миигин тоҕо суох оҥорботоҕой, тоҕо? Миэхэ таас сүрэҕэ тоҕо сыһыйбытай? Ааныас, эн миигиннээҕэр быдан улахан дьоллооххун. Ааныс, эн тоҕо ити хараҕыҥ уута түстэ, кэбис ытаама, тоҕо ытыыгын, эн ытаама, ыл миигин бука бары көмөлөөн, ити дьахтары ыган туран бу хаайыттыттан таһаарыҥ, атын сирдэргэ атаҕастаммыта абырыыллар, Мин билэбин, сүрэҕим таайар уонна кинигэлэри аахпытым. Бар дьон күүһэ улахан, мин дууһам ыраас, буруйум суох. Эт кинилэргэ, дьоҥҥо, мин дьоннорбор кыыс хотун сору-муҥу уйуо суоҕа, өлөн хаалыа диэн эт. Эбэтэр эт кинилэргэ эдьиийиҥ курдук буолбат, атын туспа киһи диэн. Эт дьоҥҥо барыларыгар ким миигин билэр, аһынар иһиттин, тус бэйэбин бас билинэр буолуум. Онтон атын Хобороос баҕар миэхэ тугу да чаастаабатын, олус аһыйыаҕа. Оо, кини миэхэ тугу да биэриэ суоҕа билэбин оннук буолуо оҥостуммуппар. Ааныас барыта-барыта түбэлтэ, олох бүтүннүү түбэлтэ. Мин эрэйдэ, оо, иэдээҥҥэ түбэстим, сордоох, быстах санаалаах сордоох түбэлтэлэр. Мин улахан-улахан сыыһалаахпын, алдьархайдаах сыыһа, оннук да доҕоччугуом, ыл эт, мин аны хайдах буолабын? Кинитэ суох хайдах киһи буолабын, ханна барабын, суох-суох, ити барыта иэдээннээх суол буолуо. Иэдээннээх. Кыыс хотун икки илиитин сирэйин сабы туттуммахтаата. Кыыс хотун икки илиитинэн сирэйин саба туттумахтаата оҕо эҕили-бугулу билбэт этэ эбээт. Билигин кини адьас атын киһи туҥуй сүрэҕин таптала кутталы, сааты-сууту да умуннаран эрэр. Ити барыта сордоох муҥнаах быстах санаа баҕа эрэ буолуоҕа. Ону таайдар да бэйэтин курдук ыраас эдэр киһини таптаата. Ааныс миигиттэн тугу барытын былдьаатыллар. Ол ким Учуутал дуо, сааппат даҕаны. Кыыс хотун мичилис гынна. Василий Макарович киниттэн тугу да былдьыа суоҕа, ханнык да буруйдаах буолтун иһин кинини бырастыы гыныаҕа. Кини бэйэтэ кинигэлэри биэрбитэ, бэйэтэ ааҕарга үөрэппитэ. Кыыс барытын бу сытан санаан өйдөөн көрдөҕүнэ олоҕо олус кылгас, баара-суоҕа биир эрэ дьоллоох күн кэриэтэ курдук эбит. Тугу да билбэтэх-көрбөтөх барытын өрө харбаан билигин билиэх этэ, ону хаайдылар, ол аата кини олоҕо дьоло көҥүл босхо сылдьыбыта бүттэҕэ дуо? Орто дойдуга өйдөөхтөр айбыт кинигэлэрэ төһөлөөх элбэх буолуой? Оннооҕор таҥара дьиэтигэр аҕабыыкка уонна Василийга баар кинигэлэри барытын аахпата, көрбөтө. Кыыс олус мунан-тэнэн барда. Кини Василийтан барытын ыйытыа этэ. Бу кыталыктаахтан атын өссө ордук олох орто дойдуга ханна эмэ баар буолуохтаах, ону билиэн-истиэн баҕарар. Аахпыт кинигэлэрэ өйүгэр хатанан хаалан соҕотоҕун олорон ону эрэ саныы, доҕор оҥосто, сыаналаан, ырытан көрө сатыыр. Арай билигин Василий бу чуулааҥҥа киирэн кэллин аан бастаан, санньыар сатаммат уонна ханнык эмэ кинигэни буллуҥ дуо диэн ыйытыа этэ. Кини Василий Макаровичка хараҕын уутун көрдөрүө суоҕа. Оччоҕо баай мааны дьахтар ааттаах өһөс хоборооһу букатыннаахтык самнарбытынан ааҕыа. Кыыс эдьиийиттэн олус хоргутан хомойон хаалбыт. Саамай дьоллоох кэмэ ким да харабыла, ханнык да хаайыыта-буойуута суох таһырдьа сүүрэкэлии сылдьара буоларын дьэ дьиҥ чахчы өйдөөтө. Кыыс сүрэҕэ санаата мэлдьи ийэтигэр бара турар. Ол кинини төрөтөн, муҥу, сааты-сууту көрсүбүт киһи ханна баара биллибэт, этэн биэрэр киһи да суох. Василий Макарович ыраас, араас ыраах да чугас да улуустарга нэһилиэктэргэ сурук ыыталаабыта кини ирдэһэр кыаллар. Ол барыта Ньургуна туһугар, ону бэйэтэ да өтө билэр. Сүппүт ийэ аатыгар араас сиргэ суруктар араас суруктар тиийитэлээбиттэрэ чахчы. Ол иһин кыыс олус үөрэн сылдьыбыта, ийэтэ киирэн кэлэр эрэ хаалбыт курдуга. Ол арааһа сымыйа ыра санаа эрэ буолла. Кини ийэтин иккиһин сүтэрдэ быһыылаах. Биир да харда сурук кэлбэтэх үһү. Тыыннаах киһи төрөөбүт буоругар хайаан да үктэниэх, төһө да өстөммүтүн иһин кэлиэх тустааҕа. Кини ийэтин көрөөт билиэҕэ, ханнык да киһиттэн ураты буолуо, оннук саныыр. Кыыс хотун аймаһыйар өйүн-санаатын бэйэтэ да сөҕөр. Кыталыктаахха дьиэрэҥкэй тэбэриттэн үөрэр-көтөр, дьоллооҕунан ааҕынар кэмэ ааспыт. Улаатан дьон быһыытын-майгытын билэн истэҕин аайы атын буолла. Окси, билигин таҥара дьиэтигэр кынаттаах аанньаллар анналарыгар баар буола охсубут киһи дии санаата уонна сүр үчүгэйдик мичээрдээтэ. Кини имэрийэр курдук эйэҕэстик көрөр олус сымнаҕас, өссө килбик. Ааныс сөҕөн адьас мунан хаалан муҥунан көрбөхтүү олорор, кыыс хотуну тула ыаллара уонна доҕотторо дьүөгэлэр бука бары ол күндүтүк көрөллөр. Кырдьыга оннук, кини курдук баай кыыһа эрээри дьадаҥыларга, кырдьаҕаһыттан эдэригэр диэри үтүөнү оҥоруон баҕалаах истиҥ киһи ким да суох. Бэйи, эн ити тугу-тугу эттиҥ, тоҕо саҥарбаккын? Ааныс ыйытта улаханнык соһуйда. Мин бу хаайыллан да олордорбун, биир киһини син биир көрөбүн, субу баар ээ. Эс, бэйи киһи да буолбатах. Мин сатаан эппэппин, биир киһи хараҕын көрөн олорор курдукпун, истэҕин дуо? Кыыс мичээрдээтэ. Кини көрөр хараҕын, Ааныс, мин таптыыбын диибин. Ааныс улаханнык күлэ түстэ уонна уруккуттан оонньуулларын курдук кум-хам кууспахалаата. «Кимий, күтүөт кэлэр дуо? Кимий, Ньургуна? Ону туох ааттаҕын маныйдыҥ? Хобороос баайыгар кэлиэхтэрэ. Хобороос эйигин дьэ сыаналаан доргутара буолуо». Ааныс аан диэки тиийдэ. «Кыыс хотун, билигин барыма, эрдэ, аккаастаан кэбис, ол кимиэхэ биэрэллэрий?» Оннук дуо? Оттон кэпсээбэккин дии. Мин бэйи тиэтэйэбин син биир миэхэ туох буолуой? Ол мин эһигини кытта тэҥнээҕим баар дуо? Билиэм суоҕа, үөрэҕим суох, хамначчыт эрэйдээх. Ааныс суох. Кыыс хотуннарын илиитин уунна. Кэбис Ааныс, кэл кэпсэтиэх. Бу кэриэтин ханна эмэ миигин хобороос утаарара, эргэ да биэрэн ыытара буоллар син этэ. Кини биэрбэт, мин ити мээнэ. Ааныс төттөрү кэлэн кэккэлэһэ олоро түстэ. Ыл Ньургуна, мин төбөбүн ити чорооҥҥунан охсон доргут эрэ, оччоҕо баҕар өй киириэ, тугу да билбэппин, мин сатаан э, Ньургуна дьүөгэтин кууста уонна таптал олус соһуччу буолар эбит, мин билбэт этим Ааныс, атын эбит, үөрүүлээх, хомолтолоох, мин ытыы сылдьабын, бу олоробун, кыыс ытаан барда. Ааныс мин ытыыбын, Ааныс мин олус күүскэ таптыыбын, киһини таптаатым, мин Ааныс олус соһуйда, хараҕа улаатан төгүрүк эттээх сирэйгэр тэнийэн иһэргэ дылы буолла. Хамначчыт тириитэ халыҥ, тугу да билбэппин диэн курутуйан барда. Ааныс, эн эрэ билиэҥ, мин баҕар дьоло суохпар алҕаска түбэһэ хааман эрэбин дуо? Ыгылыйыма, мин эйиэхэ этиэхпин баҕарабын. Этиэм этэ уонна баран куттанабын, эйигиттэн олус куттанабын. Эн миигин үөх, мөх, чэ баҕар, мин этиэм этэ. Тугу? Эс, бэйи, миигин хобороос эһигини кытта бииргэ хамначчыт оҥостуоҕа. Бииргэ сылдьыахпыт, биир да күөс быстыҥа эһигиттэн араҕыам суоҕа, хотонугар анаата, аны үөрэммэппин. Тыый, ол үөрэҕи билбэккин дуо? Сүрүкэтин, оннооҕор эн үөрэппиккинэн мин букваны билэбин, өссө ааҕабын ээ кыратык. Оттон Бүөккэ уол олус үчүгэйдик суруйар уонна улахан суруксуттар араастаан тардан суруйбуттарын ааҕар үһү. Эн ол хайда өйдөөбөккүнүй? Эйс, атынтан. Буруйу оҥордуҥ дуо? Хобороос хаайда диибин буолбат дуо? Үс хонно манна сыппытым, дьоҥҥо ыалдьар диир үһү. Миигин манна оннук сытыаран баран ыалдьан өллө диэҕэ. Ону өйдөө, мин тугум да ыалдьыбыт, букатын сымыйа, дьоҥҥо инньэ диир, сөп дуо? Үс хонно аһаабатаҕым, тугу да аһыам суоҕа, бэйэтэ мэҥиэһиннин. Ыы, сотону дьохторо ааны сабаран хаһыытыы түстэ. Истэҕин дуо? Бүөкү уолга мин этиим. Кини учууталга тылын ылыннарар, учууталтан хобороос адьас уоттан куттанар курдук. Ити уол Баһылайы кытта араа кэпсэтэр, кини ыраах Арассыыйа туһунан, ыраахтааҕы туһунан эмиэ ыйытар ээ. Кинилэр үчүгэй дииллэр. Тойоттору утары көрөөччүлэр баар буолбуттар үһү. Чэ, Ньургуна, туох эрэ диэн дьон быһата барыйан эттэххэ оннук, туох эрэ ааттаах дьон үһү. Туур омунан кэбиспиппин. Кэһэйдиннэр, дьэ-дьэ уонна Ньургуна күлэ түстэ. Саамай сөп. Дьон биһиги курдук акаарылар үһү дуо? Ол ханна туох буолтуй? Ээ? Итиэннэ истибитиҥ дуо? Кыыс дьүөгэтин саннын имэрийбэхтиир, ис-иһиттэн үөрэн-көтөн кэлбиккэ дылы. Ааныыс, Василий барытын билэрэ буолуо, киниттэн ыйытыахпыт. Соторутааҕыта сурук туппута. Доҕоро Попов диэн киһи суруйбут, ону миэхэ ааҕан иһитиннэрбитэ. Ол сурукка норуот баттыгаһы, атаҕастабылы суох оҥоруо, Чэ ити курдук суруйбут этэ. Ону эн Бүөккэ уолга эт, Василийтан ол суругу аахтаран истиэҕэ. Кыыс хотун Ааныһы кууспахалаата. Эн биһикки тугу билиэхпитий, ким атаҕастыа, ким тыыммытын да хаайыа, барыта кинилэр көҥүллэрэ буолбат дуо? Кимиэхэ эрэ атыылаан кэбиһиэхтэрэ, ол кинилэр билэр суоллара. Оһудьа, таҥара сири алдьархайдаах да куһаҕаннык айбыт эбит буолбат дуо, кыыс өрө тыынна. Мин санаам букатын туспа баҕар аньыылаах буолуо. Тугу-тугу итэҕин, үөрэхтээх буолан эн Ааныс курус гына түстэ. Мин үлэбин эрэ билэбин, ону да Ээ, Сааныс, мин эйиэхэ кэпсиибин дии. Бүөккэ уолга эт уонна Василий туппут суругар большевиктар диэн элбэх дьон бааллар үһү. Кинилэртэн сорохторо Саха сиригэр көскө сылдьаллар. Баһылай миэхэ инньэ диэн эппитэ. Ити баар Иван Иванович да буолуо, ким билиэй, санаан көрдөххө оннук да буолуо. Манна көр ити кыталыктааҕы Дьон сирэ суохтар, оттон сири барытын сабардан олорооччулар итиннэ үүммүт быйаҥ дьааттаан курдук дьону сордууллар. Мин манна сытан итинник ырытан өйдөөтүм. Абам эбит, арыый эрдэ төрөөбүтүм буоллар ким да атаҕастыа суох, атах тэпсэн олорон аахсар буолуом этэ. Ааныс дьиктиргээтэ. Ити кыталыктаах сирэ барыта кыыс хотун бас билиитэ буолуохтаах этэ. Киниттэн атын ким да ылбат, улааттаҕына хобороос, эһэтин, аҕатын саҕат тан мунньуллубут баай киниэнэ, ону тоҕо итинник этэрин бэккиһээтэ, ол эрээри кини хайаан да түҥэтэн биэриэ. Сөп, мин билэбин эн үтүө санааҕын. Эн суоҕун буоллар биһигиниктэн хоргуйан өлүө этибит. Туох баар үлэһит дьону боккуой эмээхсин уонна эн абыраан тыыннаах оҥорбутуҥ. Ону бары өйдүүллэр. Мин чэ бэйи эмиэ киириэм, хайдах эмэ хобороос дьалты буоллаҕына Бүөккэ уолга этиэм, Ааныс сонньуйда. Кини умнарын сатаан Эппэтин биллэр да Ньургунаҕа тылын биэрдэ бука кини дьүөгэтин үтүө санаатын туһунан таайан да тугу эмэ этиэҕэ. Эбэҕин умнума, кини баар ыар сордоох эмээхсин, Хобороос олус муҥнаан эрэр. Эйигин арааран ылбытын кэннэ олус дьүүккэрдэ. Хараҕын симэ түстэ да кыыс хотун ханна бардыҥ, кэбис ыл миигин кытта барыс, батыс эҥин диэн түһээн тахсар, кылыгыр уҥуоҕа эрэ хаалла. Кыыс хотун саҥарбат. Боккуой эмээхсин киниэхэ төрөппүт ийэтин солбуйбут күндү киһи. Билигин икки аҥы бардылар, ортолоругар баай дьахтар кинээс кыыһа хобороос быһа түстэ. Таһырдьаны күнү көрөрүн бобон баран ол кырдьаҕас кулутугар Боккуойга чугаһатыы дуо? Кини көҥүлэ диэн туох да баара биллибэт, барыта бүттэ. Арай итии тыыннаах, тыынын ыла илигэ ол буолуо көҥүлэ. Баайын хаҥатаары ханнык эрэ омук ааттааҕар атыылаары баайтаһын сүөһүнү курулуур курдук чуулааҥҥа хаайа сытар. Кини санаата кимиэхэ эмэ умса баттаан саас эбэн эргэ биэрэргэ. Боккуой эмээхсин суос-соҕотох баар киһитэ ылгын оҕотох оҕотун курдук санаабыта Ньургууна кини ыалдьан сытарын истэн баран киирээри муҥнана сатаабытын Хобороос адьас чугаһаппатах, онтон отоһуту ыҥыртарбытын Хобороос таһынан атаарбыт. Бур сиргэ үтүө санаа хам баттанар үрдүк ааты ылар иһин тула дьоннорун барыларын да суйдаан өлөр-сүтэр дьылҕалаан баран бэртэр кинилэр эрэ буолуохтара. Хата ону баҕас мин билэбин. Кыра сааспыттан эппинэн-хааммынан билбитим. Эмээхсин Эмээхсин сордоох ыыс куруһун тыл этии этин хаанын алдьатта, эйигин хайдах маанылаан биэбэйдээн ииппитэй? Таас дьахтар тааһа тахсан иһэр, кырдьаҕас ийэ сүрэҕин тоҕо ити айылаах тырыта-хайыта быһара буолла, саата да санаабат. Манна киллэрэн өлүөргүн, субу сытаргын көрдөрдөҕүнэ боккуой тугу оҥоруоҕай, ити тухары дьиибэтэ. Дьыл-күн кырдьыктаах суудьуур диэр Эбэм ону санаатын: «Мин сүрэҕим киниттэн хаһан да тэйиэ суоҕа уонна миигин кэпсээ ыалдьыбат диэ, өлөрдөҕүнэ эрэ өлөрүм буолуо, инньэ диэ, билигин бу тыыннаахпын, тыыннаах да буолуом». Боккуой эмээхсин олоххо дьоло суох киһи, өлөн быстан кимэ да дьиэтин кэргэниттэн хаалбатах, сааһын тухары бу баайдарга хамначчыта энньэ кулут кэриэтэ. Хобороос эдэригэр эргэ барбыта, ыраах сүктүбүтэ буоллар кинини энньэ кулут үктэнэр үктэл оҥостуо этэ. Энньэ кулут хотуна ханна да бардын барытыгар батыһа сылдьар. Ат миинэригэр көхсүттэн үктэннэрэн мииннэрэр буолуох тустаах, ол өбүгэ үгэһэ этэ. Итиэннэ саамай ынырыга маннык баай дьахтар ыалдьан эбэтэр дэҥҥэ өлөн хааллаҕына, энньэ кулутун уонна анал атын бииргэ тыыннаахтыы көмөллөр. Боккуой дьылҕата төрүт оннук. Ол кини куһаҕаныттан үһү дуо? Суох, букатын атын. Иистэнэн иистэнньэҥҥэ куоттарбатах, саталынаан, барыны билэринэн-көрөрүнэн бастыҥ, ол иһин араарбат. Оттон билигин кырыйда, аны кумалааҥҥа ыыталлара эрэ хаалла. Ньургууна биир олус үчүгэй киһи баар үһү, ол нуучча Бүөккэ билэр, кини үҥсүүлээхтэргэ дьыала оҥорон кыайталыыр үһү уонна баҕар сүбэлиэ этэ. Эн итини барытын сурукка тиһэн киниэхэ сурук ыытан көрбөккүн ээ, сатаан суруйуоҥ дуо? Кырдьык да, ол баҕар үчүгэй буолуо этэ. Ньургуна эмискэ күүһэ эстэн хаалбыкка дылы буолла, Хобороос сөбүлээбэт, ол иһин Иван Иванович нууччаны букатын ыраах ыытар, дьону харааччы иирдибэтин туһугар өссө көһөртөрөр. Манан хаһан да ааспат оҥорор туһунан өрдөөҕүтэ Василийга дьыала ханнык эрэ улахан суукка үҥсүү суруйтарбыта. Ону субу билигин курдук өйдүүбүн, кэпсэтии айдаан бөҕө буолбута. Дьикти баайы, онтон ыла Ньургуну ол киһини көрүөн, саҥатын истиэн баҕарар буолбута. Аны манна кэлиэ буолуо дуо? Ким билэр, Ньургуна, эн эдьиийгин эрэнимэ, кырдьык, тоҕо эрэ адьас тиэрэ буолбут кутталлаах, эбэҥ олус дьулайар, утуйбат да буолла, кини аны кырбыаҕа, биитэр кимиэхэ эмэ атыылаан кээһиэ. Ыраах сир киһитигэр олус батарбат иҥэрбэт буолла, ымманыйара хаалбыт, албын эбит, эйигин хаһан да таптаабатаҕа буолуо. Тыыннаахпына биэрбэт, барбаппын. Манна чугас эн халыымҥын ким кыайан куо-кутуой син биир эргэ биэриэҕэ билигин да буолбатар кэпсэтиэҕэ инньэ дииллэр. Бааллар доҕоор, Ньургуна күллэ. Мин оччоҕо куудара ньукуһуубар баран хаалыым. Саастыыбыт, кини биһикки иккиэн биир киһини күүтүөхпүт, иккиэн биир киһини таптыахпыт. Күн киириитэ тахсыыта биһиги үһүөн бииргэ кыталыктаахха сылдьар буолуохпут оннук сөп. Күн киириитэ дьоллоох киһиэхэ күөх төлөн көстөр үһү. Ону көрүөхпүт. Микки оҕонньор уонна Микки оҕонньор уола Ньукууһаҕа барыам диэн мин этиэҕим уонна кимиэхэ да барбаппын. Дьэ кыыс тиэҥин эҥини саҥаран Ааныс уҥа-таала күллэ. Ол эмиэ кими күүтэҕит? Саҥарба даа, Ньургуна икки иэдээн хам тутунна. Мин баҕар иирбитим буолуо. Ыл эт эрэ, сирэйбэр-харахпар иирбит бэлиэ туох эрэ куһаҕан баар буолаарай? Уларыйан хаалбыппын дуо? Мин бэйэм билэрбинэн сылдьар, олорор баҕалаахпын. Оо, ол оннук дьол суох эбит. Кыталыктаах сиһэ буолбут сүдү дьахтартан хобороостон сүрэҕим салыйан, тэйэн, букатын чаҥха атын, кинилэр курдуга суох буолла. Биир киһини таптыыбын. Күн аайы көрө сылдьар да буолларбын суохтуубун. Хороннук мин санаам, ону дьэ хайыахтарай, соруйан ким эрэ өһөөн эбэтэр куһаҕан санааттан булбутум үһү дуо? Суох, ким да ону кыайан өйдөөбөт. Ханна эрэ баҕар итини киһи дьиҥ ис дууһатын билэр дьон олороллоро буолуо. Бу кыталыктаахха суохтар. Ааныс мин билигин субу олорон кини иннигэр кынаттаах аанньалар анныларыгар баар курдукпун ээ. Тапталым истиэниттэн, хаайыттан иҥниэ суоҕа. Ааныыс, миигин суохтуур ахтар киһи баар, ол үчүгэй. Оо, мин үчүгэйдик да сырыттым, үөрэнним этэ. Ньургуна онно оҕолору үөрэтэ сатыыр сиргэ таҥара дьиэтигэр барыан баҕарар. Ити күндү сир. Кини Үөһээҥҥи таҥараҕа итэҕэйэн ол туһугар ахтар саныыр үһү дуо, атынтан, сир дьонуттан хаһан да умнуллубат баҕар үйэ да тухары өйгө баар Василийтан. Кини тулаайаҕын, бу баай ыал дьиҥнээх кэскиллэрэ буолбатын дьэ чахчы өйдөөн эрэр. Дьон үтүөтүн олус күндүтүк саныыр, сыаналыыр буолла. Тайахха тэптэрэн быыкаатык хардыылаан хаамар сыгынньах лөчүөк оҕолортон Тугу да ылбакка, төлөппөккө үөрэппитэ. Биир эмэ киһиттэн сиир арыытын этин ылара буолуо, ону да кини аһаабат буолбут киһи этэ. Кимэ да суоҕа. Истиҥ эрэ, дьон астаах буолуохтара, биир да умнаһыт суох буолуоҕа, оннук олох кэлиэҕэ диэн кэпсиирэ. Ол таҥара дьиэтигэр халыҥ истиэнэлээх хараҥа дьиэҕэ кини куолаһын дорҕооно иҥмиккэ дылы. Дьон кэпсэтэн айдааран бардахтарына кини саҥатыгар маарыннаан иһиллэр. Миигин үөрэт диэн ааттаспытыгар Ньургунаны кэтэҕин имэрийбитэ уонна бэйэтэ халлаан диэки көрөн турара тугу эрэ саныыр, онтон хараастар курдуга. Ол кэнники билбитэ, Хобороос үөрэххэ биэрбэтэх. Сыгынньах Лөчүөк өйүн-санаатын бутуйуоҕа диэн оннук дьаһайбыта үһү. Биирдэрэ да кини балтын үөрэтэргэ дьулуспатаҕын этэллэр. Онно дьиҥ кырдьыга Хобороос буруйдаах. Ол иһин үөрэнэ олорон Лөчүөк туһунан ахтыспыттарыгар кыыс олус сэргэҕэлээбитэ. Баһылай Макарович саха оҕотун үөрэтэргэ дьулуһа сатаабыт, ол ыарыһах киһи туһунан бочуоттаахтык ахтан кэпсээн барбыта. Онуоха Ньургуна туран, «Оҕолоор, бу биһиэхэ кыра да буоллар аҕыйах оҕо үөрэннэр да, церковно-приходской оскуоланы астарары ситиспит киһини умнар сатаммат. Тугунан эмэ биһиги диэн эппитэ кинини кэриэстиир туох буолуон кини бэйэтэ да сатаан санаабат, билбэт да буоллар. Саамай сөпкө эттиҥ, Баһылай Макарович хайҕаабыта. Онтон ыла кыыс хотун Василий Макарович кырдьыга этэрин уонна кырдьыктаах суол балылларын сөбүлээбэтин билбитэ. Онтон ыла кини саҥарар саҥата барыта сөп, оҕолор санааларын куоһары көрөр курдук. Билигин бу кыараҕас чуулааҥҥа хаайтаран сытан саҥаты Саҥатын истибэт, кэрэ мөссүөнүн көрбөт, кини сытыы харахтаах олус үчүгэй киһи. Ол хараҕы бу чуулаан иһиттэн көрөргө дылы, ханнык да моһуоктан толлубакка син биир күлэр, эйэҕэс харах көстө туруоҕа. Кыыс хотун саҥарбат, хайдах эрэ дьүөгэтигэр санаатын этэн уоскуйарга дылы гынна, аны кини Василийы таптыырын хайдах да сатаан кистиэ суох быһыылаах. Доҕотторугар, кыргыттарга, дьахталларга киэн тутта үөрэ-көтө кэпсиэ этэ. Хайдах да буолтун, ханнык да муҥу ити баай дьахтар ситиспитин иһин син биир таптыаҕа, бу мас чуулаантан таптал иҥниэ дии санаабатын. Василий Макарович билигин оҕолору үөрдэн тугу эрэ кэпсии турара буолуо, эбэтэр кинилэргэ эмиэ суруйтара биэрэн баран бүк түһэн олороро дуу. Кини да сүрэҕэ син биир суохтуур, кураанах киһитэ суох турар олох маһы көрө-көрө тэһийбэтэ чахчы. Хобороос дьиҥнээх таптал диэни билбэт. Өр эргэ барбакка олорбуту барыта тапталтан ситимэ суох, дьон бары инньэ диэн этэллэр, баайыттан, үүнүүлээх үтүө сириттэн кыталыктааҕыттан тутулуктааҕа, киһи ыраас дууһата таптала диэни кини үбүнэн баайынан эрэ суоттуур. Кини баай дьахтар бэргэһэлээх эрин тугунан да манчыктаабатаҕа, сүрэҕэ сөбүлүүр оннук. Василий санаата баҕар уларыйбыта буолуо, оттон туҥуй сүрэх таптала күүстээх. Кини маҥнайгы тапталын ким да былдьаан ылыа суоҕа, хаһан, ханна баҕарар Василий сүрэҕэр баар буолуоҕа. Ыалдьар эбиккин. Мин дууһам эрэйдэнэр, бар дьон бары истэр гына, кимтэн да иҥнимэҥ толлумаҥ бука бары сүрэххит сөбүлүүрүнэн олоруҥ диэн үөгүлүөхпүн баҕарабын, иһиттиннэр. Миигин дьон көмүскүөхтэрэ, бар дьон, мин кырдьыгым тахсыаҕа, бары биллиннэр туохтан сүрэх быар ыарыыта буолбуппун өйдүөхтэрэ, аймах били үтүө дьоннорбор этиэм. Айманыма, эдьиийиҥ сарсын кымньыылаах олорон оскуолаҕа үүрэн ыытыа билбэккин дуо? Бастаан ыгыллан баран син тохтооччу дии. Сынньана түс сыалдьаҕын быһыылаах, иҥин хаана ыгыллыбыт. Мин хомус тарда түһүүм, иһит уонна утуй. Ааныс хомуһун тардар да, тоҕо эрэ үөрүүтэ-көтүүтэ суох бытааннык иһиллэр. Илиитэ барбах хамсыыр, ханна эрэ хара тыаҕа муммут оҕо ытаан-ытаан, күөмэйэ бүтэн сыналыйан эрэрин санатар. Онтон хомуһа улам аргыый эбиллэн хараҕа сырдык уоттанан барда. Сиккиэр тыал сирдьиттээх, күөх унаар дэйбиирдээх, чэчир сибэкки киэргэллээх, дьэдьэн отон кэһиилээх, кэрэ сайын кэлиэҕэ, утуй, нуурай, уоскуйдуу диэн хомуһа дьиэрэйэн, хоһооно иһиллэр гына тардан сыыйан истэ. Тохсус Хобороос тус бэйэтин олоҕун эргитэ саныыр. Кырдьыга, бу сиргэ киниттэн ордук эрэйи-кыһалҕаны билбэккэ эҥкилэ суох олорбут баара биллибэт ини. Ити чуулааҥҥа хаайан сытыарар баар суох уруутун инники кэскилэ буолуохтаах кыыс туһунан араас тыллар тарҕаналлар. Күтүөтүн ити Баһылайы куудьуйбут үһү диэн. Ону истэн баран Хобороос утуйар уута көттө. Арыый холкутуйда, умна сатыыр да эбии күөдьүйэн иһиллэн барар. Бу олорор тугу да этиэн булбат. Киһи иннигэр иинэ хаһан сылдьааччылар бааллар диир кини. Дьон ордук санаан Этиэхтэрин эмиэ сөп курдук. Бүгүн сарсыарда күн кылайа тахсан эрдэҕинэ орунугар сытан ким да өлбөт, быыһаан ылбат быһаарыытын ылыммыта. Суох гыныах тустаах. Хайдах? Кини эрин санаатын кыратык да тэһэ ииппэтэҕинэ сөп, оччоҕо эрэ иэһин ситиһэр. Оттон иккиэннэн сүтэрдэҕинэ киһи буолан тыыннаах сылдьыбатаҕа ордук. Атаҕа чуулааҥҥа чугаһаабат, хобордооххо үктэнэр курдукка дылы. Ити кыыстан ордук уруутун аймаҕын таптаабыта, ииппитэ суох. Үтүөлээх да буолуо, үтүө саагар кыыс оҕо, эдэр дьахтар араастаан айманар кэмигэр доҕор буолан саатаппыта, хоп-сип ситимэ эрийбитэ буолаарай? Хобороос билигин да уҕалдьылаахтык санаталаан ылар. Бу бүтүн бэйэтэ икки аҥы хайдан дуу, быстан дуу хаалбыкка дылы. Кыыс туһунан өйдөөн-санаан кэллэҕинэ икки киһи курдук буолан хаалар. Иккиэн утарыта тыл этэн мөккүһэн бараллар. Хайалара кыайара биллибэт. Таҥара ыйааһыннаах дииллэрэ аньыылаах өттө таҥнары баттаатаҕына дууһаҥ сатанаҕа ананар. Хобороос ыйааһына икки өттүгэр тэҥҥэ тэйбэҥнии турарга маарынныыр. Кини манна кими да иннигэр түһэрбитэ суох, барытын тугу баҕарбытын атыылаһан ылар кыахтаах. Тапталы, дууһа көҥүлүн эмиэ быһар курдук сананар. Ону хайдах ситиһиэн бэйэтэ билбэтэ чахчы. Эрин эдэр киһини баайынан манчыктаан холбостоҕо, онтон атын ити киһи бу дьиэҕэ төрүт да суох, аналы, анала атын тэҥнээҕэ буолуо этэ. Тугу оҥордун, иккиттэн биирбит бу кыталыктаах эбэни баһылыаҕа, ийэҥ курдук дьылҕалааҕа эбиккин үүт-үкчү. Бороскуобай сордоох өссө манна ким да дьиэтин-уотун аймаабатаҕа, оннук аньыыта суох, оттон эн миэхэ атыннык киирдиҥ. Хобороос аан дойдуга баары барытын үлтүрүтүөх, туох баар үтүөнү кэрэни бүтүннүүтүн суох оҥоруох курдук өрүкүйэн ойон турда. Бу орто дойду үтүөнү куһаҕаны араартаабат, барытын уйан турар. Сорохтор адьырҕа кыыллаары ынырыктар, кыыл кубулҕата суох. Ити саҥа күнү көрөн эрэр кыысчааны бэрт дөбөҥнүк суолун булларыаҕа. Ону Хобороос кимиэхэ да дьаһайыктара сүбэлэтэ барыа суоҕа. Хайа да кинээс кулуба кэдирги кэлгиэн түүнүктээх түрмэҕэ бырахпат. Толунуоҕа, үп мал киниэхэ аҕыйах үһү дуо? Уруккуттан сатааччы, билигин да ол чааһыгар эрэнэр. Бэйи эрэ бу тугуй? Өлбүттэри кыайбаттар, өлбүттэри кытта ким да охсуспат, өлбүттэр ким да суолугар туора турбаттар. Төрүт уус таастар хаан урууларын ааҕан атын да киһи тыыныгар турбуттара суоҕа, киһим сүрэҕэ салыйыаҕа дии санаата уонна олоро түстэ, онтон эмиэ турда. Кини тулуйарыттан тэһийэриттэн ааста. Кыыһы кырдьыгы этиэр диэри чуулааныгар хаайбыта. Дьахтар төттөрү-таары хаамыталаата, кыыс ойон туран аньыытын-буруйун билиммэтэ. Кини кэлтэччи күүтэн хайаан этигэр-хааныгар сүүс иннэлээх сылдьыаҕай, чуулаан диэки хаардыылаата. Мин кыракый балтым манна сэппэйэн хараҕа чаҕылыйа үөрэ-көтө турар буолара. Ол оҕо ханна баарый? Ханна? Оо, буолар эбит, муҥ ханан баҕарар төгүрүйэн кэлэр сорум эбит диэтэ уонна чуулаан ааныгар тиийэн киириэхчэ киирбэккэ уһуутаан кэбиһэ турда. Кини тула көрбөхтүүр, манна соҕотох ээ, кими эрэ быһыыта букатын суох да киһини суохтуурга дылы, ол кимин билбэт. Тула өттүгэр көрбүтүн иһин оннук муударай сүбэһит киниэхэ этэн биэрэр, ыйар киһи суох. Оргууй ааны аста. Тукаам, Сылтаан ыалдьан хааллыҥ дуу? Хобороос намыыннык ыйытта уонна ааны бүтүннүү бүөлүү киирэн кэллэ. Ньургууна саҥарбат, сири дуулаһан сытар. Оннооҕор Хобороос киирбитин билбэт курдук. Эн бу ньимиликээн буолбуккун тылгыттан маппыккын дуу? Хобороос чинэрис гынна. Эдэр бэйэҕин эргин, эргинэн баран, хаана хойдон кэллэ кыыһырда. Туох тиигин, хаһан этэҕин кырдьыгы, мин күлбүн эйигинник булкуйуо суоҕа, саараама, эйиэхэ туох имнэннэ сатана дуо? Чээ, туох ааттаах Тылыҥ тарта, этэ оҕус, Баһылай эйиэхэ туох сиэрий? Чээ, түргэнник Кыыс хамсаабат. Кини сибилигин аҕай Ааныһы кытта кэпсэппитэ. Онно биир хатыылаах тылы эппэтэхтэрэ. Ити холорук сөрүүрүгэр дылы эмискэ киирэн кэлбит уонна олус тосту туоран тыллаһыталаан барбыт дьахтар саҥатын кыайан истибэт. Кини сүрэҕэ олус ыраас, итини кыайан ылыммат чыпчылыйбахтаата. Бэйэтэ тоҕо айманна, туох буолла диэх курдук саныыр. Чуулааҥҥа хаайбыта сытар, онтон атын билигин Тугу да быһааран биэрэрэ суох эбээт, кэлэйдэ, ытыахча буолан хараҕа кэлэбэчийэн иһэн тохтоото. Уруккаттан бардам чугаһынан кини курдук биир да дьахтар суох, ону билэ-билэ кыыс аахса туруо дуо, куччаан, бүтүн бэйэтэ сүгэ сүтэн-иҥэн барарга дылы гынна. Хаһан да киһиэхэ куһаҕаны оҥорботоҕо. Кинини улаханнык мөхпүт да суоҕа. Арай Хобороос эрэ сирбиэтэнэн ылара да, Кини даҕаны ыалдьар гына таһыйбат тосту-туора тыллары бу кыыс туһугар эппэт этэ. Кыыс сытар, кини бу чуулаантан тахсарын билэр, эдьиийэ кыыһырбыта аастар эрэ үчүгэй буолуоҕа, кылаабынайа тулуйан истиэх тустаах. Эн ити тугу? Кыыс саҥата Барбах иһиллэн ааста. Таҥара дьиэтин аньыы даҕаны көрсүһэр сир оҥостубуккут буолбат дуо? Дьэ куурба эбиккин, учууталга мин бэргэһэлээх эрбэр үөрэммитим буолбаат, ол барыта мин үтүөм өҥөм. Эн ийэҥ баран хаалбыта, оҕотун сиргэ тамныы сылдьар дьахтары хайа ким бырастыы гыныаҕай, истэҕин дуо, дьон тыла? Кыыс киэр хайыста. Кини бу дьахтартан аны кэлэйэр уонна өссө сиргэнэр буолла. Бу аан дойдуга баар дьолу, үчүгэйи барытын саба харбаан ылыа суоҕа. Син биир дьон үөскүү, төрүү туруоҕа, тапталлаахтар да баар буолуохтара. Бу киҥнээх-нардаах баай дьахтартан быдан ордук кини ыраас. Ити харсыттан тахсыбыт баҕайы баҕар хонноҕун анныгар быһахтаах өлөрө киирбитэ буолуо. Кыыс ол быһахтан да куттаммат. Кимтэн барытыттан буруйа суох. Ол туһугар аньыылаах буруйдаах дууса баҕар өлөрдүн. Бар дьон кинини билэр. Ийэттэн оҕотун былдьаан ылбыт аньыым суох. Эн курдуктар киһини төрөөбүт сирин көрдөрбөт сымыйа буруйга аньыыга анньар дьон буруйдаахтар. Оттон мин суох. Хаан урууларын аһынар сүрэҕэ суохтар кими күндүтүк көрүөхтэрэй барытын кыыл курдук көрөөччүлэр. Кыыс эр санаатын ылына эрчимнээхтик эттэ. Кинини ити дьахтар баҕар тыынын иһиллиэҕэ, оччоҕо сатаатар итини иһиттин. Ийэтин гына хайдахтаахтык саныырын биллин. Һуой, хатыа ити тугу-тугу, Хобороос иҥэ кыбытарталаан кубарыйталаан ылла. Туоһу баар, мэлдьэһимэ, таҥара дьиэтигэр куустуһан тураргытын ийэбит көрбүт, тыллаах туоһу. Эн тэҥнээҥ дуо, ити учуутал тойон, эн тоҕо кинини иилиһинниҥ? Эр киһи кыыс сыстаҥнас буоллаҕына, Хобороос нөрүс гынан өҥөйөн көрдө, хараҕа уоттаах ол эрээри туох да кыбыстыы саатыы таба этиттэрии дуу күлүгэ түспүт. Кыыс киниэхэ күппэтэҕин эттэ. Ээ, ол сымыйа дуо? Туох? Оттон ол мин эрбин кытта булсубутум, Ньургууна мичээрдээн ылла уонна утары хайыһа түстэ. Тугу-тугу ити эттиҥ? Мин ханнык да хаан уруум көхсүттэн эн этэрин курдук үктэн иликпин. Ийэтин сүтэрбит кулунчугу көрдүм. Кыыс өрө тыынна. Ол кулунчук эрэйдээх хоҥоруутугар быыкайкаан үрүҥнээх, ол ыраахтан көрдөххө куобах кутуругун уоппут курдук көстөр. Ол кулунчук муҥнаах кистиир да кистиир, ытыыр. Мин эмиэ ийэттэн төрөөбүтүм буолуо. Кинини хаһан да ким да солбуйбатаҕа, үчүгэйдик быһаарсыах, сатаан бииргэ олоруо суохпут. Онон миигин ийэбэр ыыт, кини ханна баарый, чааһын көрдөөн хантан дьыала ыыппыт этэй, хараҕын уута таммалаата. Сүрэҕим, дууһам тугу эрэ кыыс кэдирги тайанан туран эрдэҕинэ, Хобороос уһун баттаҕын өрүүтүн хам тутан баран илгиэлээтэ. Кыыс хараҕыттан уот бытарыйталаан ылла, оронугар төттөрү нук гына түһэн хаалла. Сааппаккын даҕаны, таҥараны да умнубуккун, ыл кырдьыгынан эт, Кэрэ бэйэҕэр ымсыыран эр киһи бэйэтэ эриллэр дуо? Мин кинини кытта кэпсэтиэм, ээҕин этэр гына, үйэтигэр умнуо суоҕа, мин ситиһиэм, миигин сиргэ-буорга тэпсэн ааппын алдьатан баран куотуо суоҕа, дьөрү, баайым аҥара да бардын. Кыыс хотун олус соһуйда, өрө көтөн, олоро түһүөх курдук буолан баран тардынна. Кини тапталын, тус бэйэтин дууһатынааҕар ордорор ону билбэттэр. Василийга хаһан да иннэ кылаанын саҕа мэҥи түһэриэ суоҕа, кини мэлдьи ыраас буоллун. Кыыс чараас кырса өрөҕөтө суорҕанынан саба тардынна, ибир да гыммакка сып-сырдык сырдыгынан чаҕылыччы көрөн сытта. Барытын кырдьыгынан этэн биэриэх тустааҕа, ол сатаммат, күүппэтин. Эн ити киһини дьэ тоҕо сөбүлээтиҥ? Арыый уоскуйан албыннаһан саҥарда Хобороос. Ньургуна эмискэ күлэ түстэ. Ити дьиибэ ээ, арай Василий бэйэтэ киниттэн ыйыттар туох диэтэй, ону сатаан быһаарыа суоҕа, биир тылынан кыайан этиэҥ суоҕа, кыыс туохтан Василий таптаабытын ис дьиҥин бэйэтэ да билбэтэ. Кини саҥарар саҥата, туттара, хаамара, мөссүөнэ барыта кэрэ. Кини мал, баай, тэриир туһунан ити киһини таптыырыгар өйдөөбөтөҕө. Дьиҥэр Хобороос баарын думнар. Василий көрдүн, аан дойду кыркаҕа суох буола киэркэйэр, ол таптал. Василий кытта тэҥҥэ хаамтаҕына кини айыы чыычааҕынааҕар ыраас буолар. Аанньал тэҥнээҕэ, ити барыта таптал. Кыыс мичээрдээтэ, арыы хатыҥна тус тастарынан сырдык түүн Василийы кытта тэҥҥэ үктээн, кыталыктаахха дьаарбайа сылдьара буоллар ханнык да кутталтан, эмтиктээн кэһэр эмпэрэттэн бука толлуо суох этэ. Билигин да бу хаппахчыттан мүччү көтүө эрэ кэрэх, кини Василийы көрсө сүүрүөҕэ, манна харандаас төбөтө да хоруо даҕаны суох, кини хаайыллан сытарын хайаан да киниэхэ биллэриэх тустааҕа, сурук суруйан, кимиэхэ эмэ биэрэн, кистээн ыытан. Хобороос өр саҥата суох бүк түһэн олорон баран сыҕарыйан орон саҥа сыҥаһатыгар кэллэ. «Һуой, бэйи, бэйи, эдьиий истэҕин дуо? Мин ыарыйдым. Ааныстан ыйыт, кини мин этэр тылбын барытын истибитэ. Муҥнаама эдьиий, миигин үөрэхпэр ыыт, хайаан да ыыт. Көрдөһөбүн үөрэхпэр барыым, миигиннээҕэр куһаҕаннык үөрэнэр оҕолор бааллар, эдьиий». Кыыс Хобороос саныы имэрийбэхтээтэ. «Эн миигин төһө баҕарар кырбаа, таһый, ол улахан буолбатах, мин үөрэниим, Үөрэхпэр ыыт, эрэйим хаалла, ол эн миигин сыспытыҥ диэн туох буолуой ахсаана суох өллөхпүнэ да баттахпыттан соһо сылдьыаҥ, мин билэбин. Тахсыым, көҥүллээ, үөрэхпэр барыым, тылгын истэр этим, билигин да утарбаппын. Мин сибилигин оскуолаҕа таҥара дьиэтигэр сүүрүүм. Кыыс хотун үөрэнэ сылдьан таҥара дьиэтин буорту оҥорбут үһү дуо? Ити аҕабыттаах тыллары соруйан сөрүү көппүттэр. Аҕабыыт ийэбитэ Куталыктаахха чугас эргин, кини эрэ кыыһа кырасыабайын өйдөөҕүн туһунан этэ сылдьааччы, тугу эмэ кэпсэттин да онно кыыһыгар эргитэн аҕалан кини үтүөтүн кэпсээн барар. Ол иһин Ньургунаны кинилэр эккирэтиспиттэрэ, араастаан сиилээн-хоһулаан барбыттара ыраатта. Хобороос буруйа суох, ким буруйдааҕа төрүт биллибэт. Таҥара дьиэтин кинилэр, диэтэ кыыс хотун өрө ыҕырыйа түһээт, аҕабыыттаах кинини соруйан атаҕастыылларын хайаан да этэр санаалааҕа. Олус албыннар, сирэй көрбөхтөр Василийга ньыла көтөн мэлдьи ыҥыран илдьэ турбуттара. Кыыстара буолар кинини сөбүлүүр этэ, онон тугу эрэ Хобороос билбэтинэн эргитэ сатыы сылдьыбыттара. Ол табыллыбакка аны билигин Василий Макаровиһы араастаан холуннаран тыл тарҕатан эрэллэр. Хобороос кинилэр албыннарын уруккуттан билэр, ол иһин мэҥиспэхтээн иһэн эмискэ тэйэн хаалбыта. Оттон билигин икки ардыларынан уу тохтубат эйэлээх буолан тураллар. Ол аан бастаан кыыс хотун үөрэххэ ылыыттан сылтаан этэ. Кыыс үөрэхтээх буолуутун ситиһии уоллааҕар уон төгүлүгэр ол иһин Хобороос дьиктитик хам баран хаалла. Аҕабыыт албынныыр, диэтэ Ньургуна. Кини Хобороос күөс үллэринии түргэнник кыыһыран баран аһарарын билэр. Кини үрэххэ өлбүт оҕонньор дьонун албыннаабыт этэ кыыс мичээлээтэ. Атаҕынан хоруобу хамсата турбут уонна саалтыыр аахпыт онно аттаах ынаҕы ылбыт дииллэр. Хобороос албын быһыыны төрүт сөбүлээччитэ суох. Ол өлбүт оҕонньоро ахтыбытыттан куттанан кириэс охсуммахтаата. Итэҕэйимтиэ аньыымсах идэлээх онно тиийдэҕинэ улахан куттас буолар. Куораттан кэлэн иһэн хараҥаҕа тахсан көрөрүн куттанан биир хаахтаах табаарын малын былдьатан турардаах. Аҕабыыты ким да таптыа суоҕа Ньургуна көрө түстэ. Иһэ да сүрэ бэрт, аата сүркэтин куһаҕаныын. Кини миигин үөрэппэт үһү, үүрээри сылдьар. Ол түргэн илиитэ биирдэ хамсыаҕа уонна таас гына диэни кыр гына быһа сотон ааппын хараардан кээһиэ, эйигин да атаҕастыыллар. Атаҕастыыллар даа, Хобороос холоруктуу түстэ. Кини да ойоҕос арыттаах буолуох, сыахпыт, мин курдук сууту-сокуону билэр манна суох дьэ оччоҕо кэпсэтиэхпит, үүрүө суоҕа. Эдьиий, эдьиий, эн миигин накаастаама, үөрэххэ ыыт, оскуолаҕа сип-сибилигин сүүрүүм, кини миигин устар, киэр үүрэр бырааба суох, көр оннооҕор маннык муҥнуулларын үрдүнэн үөрэнэбин, кыыс атаҕын көрдөрөр тобуга чэрдээх, баас оруннаах эбит. Тугуй бу? Быһа түстүм. Суох. Василий Макарович кырыылаах хардаҕаска олордубута. Ол аҕабыыты көмүскээн, мин кинини саҥарбытым, диэбит диэтэ кыыс хотун уонна киэр хайыста. Кини сымыйанан эттэ. Үрдүгэр түһэр уоту халбарытар эрэ туһугар буоллаҕа. Кэмсинэ санаан баран бүтэн барда. Эдьиий, мин кыра да сылдьан тулаайах эрээри охтубат этим буолбат дуо? Бу сиэхсит ол баһылай эйигин муҥнаата дуо? Тоҕо эппэтэҥий? Төбөтүгэр өй биэрдин диэн үөрэттэрбитим, ону кырбаан, ол атаххын бу айылаах чэр оҥорон үөрэтэр дуо? Араас да баар эбит дии, туох диигин, мин буоллар Хобороос хараҕа сырдыга дылы гынна иккис саннынан оонньоомохтоон илбиргэстээх ытарҕата биир эҥэлээн ылла. Кыыс Хобороос илиитин имэрийэ-имэрийэ ааттаһан барда. Эн миигин манна хаайыма, куһаҕана эбээт, дьон да истэригэр оскуолаҕа ыыт саамай махталлааҕа, саамай үчүгэй эн миигин киһи оҥорбукуттан ити үөрэххэ ыыппытыҥ этэ. Ол дьолу миигиттэн төттөрү былдьаама уонна тугу баҕарар саҥар кырбаа даҕаны. Мин охсулларым бу эрэ үһү дуо? Ханна охсоллорун ыалдьар эт билэр син биир үөрэниэм, мин туох да ааттаах муҥу утары барыам, үөрэниэм эрэ. Тулуйбата, ытаан барда. Кинини тулаайах кыыһы сүрдээх үрдүккэ өрө көтөхпүттэрэ, халлааны сырдыгы барытын көрөр курдуга, оннук дьоллооҕо. Олус үчүгэй, муударай дьон суруйбут кинигэлэрин ааҕар буолан испитэ. Соҕуруу дойдуга норуот чобоо дьонноро ыраахтааҕыны уонна тойоттору барыларын утары охсуһаллар, оннооҕор сэриигэ тиийэ бараллар үһү. Мин оннук ыраах соҕуруу дойдуга бэчээттэммит хаһыаты аахпытым. Эдьиий, таҥара кинигэтигэр суруллубут киһи сэриигэ өллөҕүнэ сонно таҥараҕа барар диэн. Онон оттон ыраахтааҕыны да утары сааланнахтарына син биир ээ. Һии, бакаары саҥатын! Хобороос хааттаран хаалан күлэ түстэ. Ону-маны лахсыйан эрдэххин, ол ыраахтааҕыны өлөрбөттөр оччоҕо хайа иэдээн буолаа ини. Кырдьык-кырдьык, онно бассабыыктар диэн дьон туспа баартыйалар бааллар үһү. Кинилэр ыраахтааҕыны суулларыахтаахтар үһү, оннук. Эн миэхэ хата аахтаран истиэҥ этэ, ол хаһыаты уонна кинигэни миигин үөрэттэрэн Василий Макаровичка оннук хаһыаты ыыппыттар да, кини кимиэхэ да аахпат. Саҥарба! Тоҕо? Эйигин итинник тылларга ким үөрэттэ? Мин эрим оҕолору итинник үөрэтэр дуо? Адьас иирэн хаалбыккын дии, Хобороос бидилис гына турда, кыыһы сиэҕиттэн тарта. Өссө маннык тыһыынча киһи ыраахтааҕыны утары барар, саалаах да саата да суох, онтон буусканы ытан дьон бөҕөнү өлөрбүттэр үһү. Син биир хара баһаам дьон кинилэр курдук санаалаахтар эбит. Уонна тугуй? Манна эрэ кистииллэр. Онно ол ыраах сиргэ дьон барыта. Дьоно барыта билэрэ буолуо. Мин билбэппин, үөрэннэхпинэ билиэм, ааҕыан, ааҕан билиэм этэ. Онус. Һии, биэбэккэ, мэдьиигэр киирэ-тахса сылдьыаххын ончу соҕотоҕун олорор тэйбэтэ да буолуо. Ити хата харахпыт сырдаан эрдэҕинэ эр киһи биллибэт, төрүт да салҕан хаалбыт быһыылаах. Онон кытаат үөдэни баран кыыһыра бара сырыттаҥый Бэйэ киһитин охсуута сымнаҕас ини уруу-хаан Боккуойа эмээхсин бокуойа суох сүбэлээбитинэн барда. Кыыс ааҕа олорбут кинигэтин тобугар ууран таптайбахтыы олордо үчүгэйдик суруллубут кинигэни аахтаҕына сирэ-дойдута, таптыыр дьону доҕотторо ырааһыран тупсан кэлэллэр. Кини кинигэттэн аны арахпат. Сорох кинигэни ааҕан баран букатын атын олоххо, урут ким да билбэт кэмигэр тиийэн ыраатан, дьоллонон эрэр курдукка дылы буолааччы. Эбээ, сөп-сөп. Ии, оҕом сыыһа эмээхсин кыыс илиитин имэрийбэхтээтэ итиэннэ эмиэ үлэлии бараары тиэтэйбитинэн барда. Хобороос ыалдьан сыттаҕына утуйар олорор диэни билбэккэ сылдьан олус сылайбыта. Василий Макарович ханна барбытай? Кыыс эмээхсин таһыйда. Суох, суох, дьиэтигэр кэлэрэ да ахсааннаах. Дьахтара ыалдьан сыттаҕына баара, оттон хайдах турда, иһирдьэ-таһырдьа сылдьар буолла да кини суох. Хобороос кыыһырыан да кыыһырар. Кыыс өрө тыынна уонна хараҕын кырыытынан киэҥ хонууну көрбөхтүүр. Ньургуна Василий Макарович дьиэтигэр баар буолуон, биир кэм манна үөрэ-көтө сылдьыан баҕарар. Оттон кини суох, хайа эрэ ыалга баран оспуос быһан, эмиэ саҥа хартыын, хаартыны ырыппахтыы олороро буолуо эбэтэр саас үгэһэрдээх киэҥ хонууга хаама сырыттаҕа. Тугу да саҥарбакка санааҕа ылларбыттыы олордо. Кини Хоборооско киирбэт, мөҥөн-этэн салтан кэбиспит, атаҕа да барбат буолан эрэр. Өрө тыынна уонна тулу көрбөхтөөтө. Сайын кэлэн эрэр, тымныы сир Саха киһитэ сүүһүнэн хонугу быһа сайыҥҥы үтүө кэми күүтэр. Ол иһин дьон үөрэр-көтөр, санаалара чэпчиир кэмэ кэллэҕэ. Чугас хатыҥҥа эрэ ырыа чыычаах көрү-нары тоһуйан эриэккэ сырыытын ыллаан эрэр. Өлүөнэ эбэ халыҥ мууһун күрдьэн, ырааһыран кылбаһыйа устар. Туох барыта сайдар-үүнэр, саҥа буолар сайыҥҥы кэрэ күн. Кыыс хотун үтүө ырата инникитэ эмиэ ити дьадаҥы хамначчыт киһи Хаар-муус анныгар сабыллыбыт балаҕаныттан тахсарын торҕо күөҕү сайыны көрсөрүн кэриэтэ буолуоҕа. Ол да кинини ыҥыра, мэлдьи угуйа турар буолан атаҕастабылы мөҥүүнү этиини тулуйар быһыылаах. Кини инникилээх, тулаайаҕын быстаҕын, дьадаҥы ыалтан төрөөн хаалбытын улаатан истэҕин аайы дьэ өйдөөн эрэр. Олоҕун суола Хобороостон быдан атын буола айыллыбыт өйө-санаата улам тэйэн киниттэн салыйан эрэр. Булгу барбыт лабаа салҕаммат. Бэйэтиттэн бэйэтэ бэккиһэниэх, кинилэр икки ардыларыгар кый ыраах буолбут эбит. Хоборооско дьиэҕэ киирбэт. Ол эрээри баарын биллэрэ, дьиэ таһыгар ампаарга хайаан да чугас сылдьар. Ыалларыгар эбэтэр мордьо ууска бардаҕына тиэтэлинэн төттөрү сүүрэн кэлэр. «Эбээ, ол ким иһэрий? Ыл көр эрэ биллиҥ дуо?» «Ээ, сытан ылыам этэ эмиэ киммит истэҕэй ноо ити аҥар илиитинэн сотуоланан кимиэри ээ бэйэ чугастааҕа били тиэхээн дии кини эбит эмээхсин чарапчаланан көрбөхтөөтө уонна Хоборооско ити этэ охсоору дьиэҕэ тимис гынан хаалла Тихон тириппи хоруппут хап-хара сүүһүн торбос үтүлүгүн түүлээх уоһунан эргитэ отунна өрдөөҕүтэ Ньургуна билиэҕиттэн былаат курдук буолбут хаҥас илиитэ салыбыр гынна эргэ сэргэҕэ өйөнө түһэн ол-бу диэки көрбөхтөөтө Боккуой Эмээхсин тиитэл бөҕөнөн харбыалаан тахсан истэҕинэ күлэ түстэ. Көр эрэ Боккуой кулуһуннаахы уонча мунньалга устан күөгэһэ сылдьаллар ити сымыыттаабыт буоллахтара дии тииҕэн кулай диэриччи иһилиннэ. Эмээхсин бокуойа суох хааман ампаарга тиийэ оҕуста уонна дьэ ээ тиэхээн кус диигин дуу күлүүһүн халыгыраппытынан барда. Хайдах олороохтугут хайаа ампаарынан тэлиэ баттыы оҕуста. Ээ тукаа мен бу олорор эбиккин дуу били дьиэлээх тойон учуутал баар дуо? Суох Ээ, ол кини ханналаабыта буоллаҕай, бултуу барбыта. Ээ, дьэ буоллаҕа, тугу бултуур бэйэтэй ол? Тихон аҥар илиитинэн дайбаан суол соҕустук үрүҥ дьиэҕэ киирдэ. Аан таһынааҕы олох маска олоро түһэн баран Хоборооско кэлбит наадатын этэн кэпсээн барда. Киниэхэ Баһылай Макарович сурук-бичик оҥорон биэриэх буолбут эбит. Көр эрэ Хобороос, мин олорор быһыыбын бэйэҥ билэҕин, аҕаҥ саҕаттан ама ол үлэ бөҕөнү үлэлээтим ини, Маннык баар, мин киһиттэн ылара суох наар биэрэрдээх эрэ буолан айыллыбыт дууһабын, оттон бу эн курдук киһиттэн ылардаахпын ээ. Ол мин эрэйдээх иэһим диэн, былырыын аҕыс сыарҕа оппор ончу тугу да ылбатаҕым, бэйэҥ көрөҕүн, бу аҥара суох киһи эйиэхэ ити ампаарыҥ маһын таһан муҥнаммытым. Ол иннинэ диэн тугу да ууна иликкин. Дьэ, ону эн миэхэ быһааран кулу, итини төлүүр кыахтаах дии саныыбын. Мин оҕолорум да тустарыгар кырдьыкпын көрдөххүнэ сатаныыһы, Бу хас төгүл аккаастаатын дьэ өйдөөн көрөрө. Тиэхээн, ити моой ылан оттуур ходуһаҥ суох буолан хаалбыт. Ону билэҕин дуо, сириҥ суох. Аны хайдах оттугун? Ити адаарыччы үүммүт маһы да кэрдэн дуо? Хобороос кыһыл көмүс олус улахан санныгар тиийэр ытарҕата эмискэ баҕайы дьиримнээн барда. Быйыл ол сүппүт, суох буолбут ходуһаҕын төттөрү бул, аҕал, оччоҕо эрэ. Ол хайдах күн бэҕэһээҥҥэ диэри оннугар баар көспөтөххө дылы этэ Тихон мух-мах буола түстэ. Онтон ото хойуу баҕайытык бытыгыраабыт. Ити тугу-тугу этэҕин? Хобороос иэдэс биэрдэ уонна дьүккүс гынан тиритэн уу ньалҕарый олорор уҥуох сирэйдээх дьүдэх Тихоны одууласта. Талах бүүрэ үүнэн хаалбыт, ону ыраастаа. Ол хайдах? Оттуур сири хаалларбыккын. Үүнэри туох да хаппахтаабат, урукку сирэ баар, ити тулата намыһах, дэхси сир, ол иһин солотоору олороҕун быһыылаах. Суох-суох, ону мин кыайбат киһибин, бэйэҥ туохта, ол солот, баҕар арыыны бүтүннүү да хастат. Мин өссө ол иэстэрбэр быйылгы ынаҕын арыытыттан түһэттэрэ кэлбитим ээ. Ити кырдьыктааҕы баҕас балыйбыккын, эн бэйэҥ киһиҥ да билэр. Кини өссө миэхэ сурук оҕотун оҥоруох буолта. Хаһан кэлэрий? Ол суруксутуҥ буолта дуо? Оччоҕо туохта, биир күн тыаҕа бэлэм кэрдиллибит мас баар. Отор балаҕан туттуом этэ, ону таҥастаа. Киирдэ да өрө анньыллан тутуллан барар гына. Дьэ бэрт өлүү доҕор, аҕам бокуонньуктааҕар ордук ыар баттыгастаах буоллуҥ ээ, киһиттэн бар дьонтон тардыныах саатыах да эбиккин бу, Тихон үтүлүгүн мумуччу туппутунан ойон турда. Мин үҥсүөм, дьыала оҥотторуом. Туох буоллуҥ Тиэхээн Хобороос күлбүтүнэн турда. Ар дьаалыбаччы тухары оттон үрдүк суута суох аахсын олорбуппут буолбат дуо? Эйигин бу туох өрө сүктэ? Олор, кэпсэтиэх, чэйдэ иһэн бар. Тихон атаҕар да таба тэбиммэт буолбут олус абаран-сатаран тахсан иһэн Байбааскы бокуонньук илиибин ылан барбыта. Билигин атын кэм, хайдах эрэ үтүө дьоннор көстүтэлээн ааһаллар, эһигиттэн атыттар сүбэлээбиттэрэ дьыала оҥотторуом. Кини былыр Хобороос аҕатыгар чоруун уола буола сылдьан тайҕаҕа эргитэр эттэрин арыыларын сыл аайы тиэйэр-таһар этэ, ыраах айаҥҥа барааччы кини эрэ атыттар чаҕыйан чугаһаабат этилэр. Оннук кытаанах муҥнаах үлэттэн тоҥон-хатан илиитэ суох буолбут, охсор охсубут. Чэгиэнэ буоллар буору да хаһан кэргэттэрин иитиэ этэ. «Эй, Тиэхээн, Бокуой эмээхсин Боккуой эмээхсин кэнниттэн эккирэтиһэн такыһыйан кэллэ уонна кыра соҕус суулааҕы туттара охсон баран «Уолҕамчыҥ бэрт ээ, кэһии биэрдэ, оҕолорго ыл, тиийэн кэлиэҥ инниттэн бэлэмнэппитэ эбээт» Тихон оҕолоругар кэһии ылан баран хаамара бытааран хаалла, ханна эрэ тиийэн көрүөн, арыйыан баҕарда. Хобороос ууннар эрэ кырата куһаҕана суох буолааччы, хата, хонноҕор аһыллара кытаанаҕа бэрт буолан кыайар. Хайдах уоскуйан кыбынан иһэр кэһиитин туппахтаан көрбөхтөөтө, Хатыҥ арыыны эргийэ хааман күлүккэ киирэн баран күөх окко олоро түстэ, боккуой туттаран кэбиспитин окко ууран, эргэ сиидэ суунарыйда. Онно биир ырбаахы таҥаһа буолар сарапыыҥка уонна эмиэ кыракый былаат сыыһа, үрүҥ сиидэс уонна чиэппэр, чэй, сэбирдэх табах баар эбит. Тихон табаҕар олус үөрдэ, арыйа баттаат хамсатын ылан ууруммутунан барда. Бу кэһии төһө сыаналааҕын билбэт, Былыр-былыргыттан кэһии кэлбитэ сонно тута төлөммөт уонна сыанатын да ыйытыллыбат буолара. Арай төккүт тута бэриллэр хайаан да икки бүгү биэриэх тустааххын. Кэһии, онон иэспэр буолбата ини. Чэ, ону ким билэр, хата оҕолорум Өлөөнөм үөрүөхтэрэ уонна тугуй, аналым, дьылҕам. Тихон үөрүөхтээх, үтүө киһини эмиэ көрсүбэккэ, хомойон Үөрэхтээх, үтүө киһини эмиэ көрсүбэккэ хомойон, суоруйан олордо. Хатан табаҕы ыйырбахтаан иһэн хараҕын уутун сотунна. Кини хобороостон сиргэ тиийэ кэлэйэн сылдьар. Биир эмэ кэмҥэ үлэтин үөрдэ төлөөбүтэ диэн суох, кыракый оҕолорун да санаабата, аҕата быдан киэҥ, уҕалдьылаах санаалаах киһи буолан, дьону сааһын тухары үлэлэппитэ. Оттон кини суох, букатын атын. Баардаахтар дьадаҥы аҕа сүрэҕин билиэхтэрин баҕарбаттар. Ол да буоллар өчөһөн, хобороос көрөрүгэр хараҕын уутун тохпотоҕо, көхсүн иһигэр харан хаалбыт курдук этэ. Ол иһин санаатын этээт куота көппүтэ. Төһөтүн да иһин, эр киһи дьахтар иннигэр киирэн туран ытыа суох тустаах. Кумааҕы тутуурдаах кыыс хотун кэллэ. Кини сиргэ тайана охсон тобуктаабытынан Тихон ылан иһэр кэһиитин таһыгар олордо. Тихон кыыһы одууласта, онтон төбөтө улам өндөйөн, Хобороос дьиэтин диэки көрүтэлээтэ. Ити кыыстарын тоҕо ыыппыттарын сатаан санаабакка саҥарбата. Көлөһүнү хайаан да аахсар сөп диир. Үҥсээри сылдьар, онон эмиэ абаран-сатаран күөмэйэ бүөлэнэн хаалбыт. Тиэхээн бу ылар иэскэр биэрдэ дуо? Окко сытар саҥа таҥаһы кыыс таба тарбаҕын төбөтүнэн таарыйталаан ылла. Тоҕо ол хамнаскын төлөөбөтөҕөй? Киниэхэ мэлдьи баар ээ, Ньургуна сымнаҕастык харааччы көрдө. Үҥүс, төлөөтүн, Ньургун эмискэ хапсабар эттэ. Биһиэхэ туох барыта баар. Уох уһун муоһуттан кыһыл көмүскэ тиийэ таҥас-сап, чэ, араас мал. Ээ, бэйи. Кырдьык этэбин. Уруккулары-хойуккулары этэн санаабар хайда эмэ сурук оҥотторуом диэбитим ханна баарый суох эбит. Тукаам, эдьиийим диэмэ кини букатын дьэ кыра-хара киһини кинилэр ити курдук бу күҥҥэ тиийэ муҥнуу олороллор, аахсан көрбөттөр, ол иһин мин санаабар суут-сокуон атын буолуо, кулгааҕар киирдэр. Ону баара ити киһи суох буолбут, таба туппаппын. Ылыахтааххын, үҥсэр сөп диэн турар, мух-мах буолан хаалан суруйтарбатаҕым ол баар. Тохтуу түс, мин суруйуум эрэ. Ээс, ол дуо? Тихон соһуйда. Эн суруйуоҥ дуо? Иһит эрэ тукаам, мин ирдэһэрим сөп буолбат дуо? Кинилэр сөп-сөп Аата бу саҥатын Тихон олорбутуттан сыҕарыҥнаан чугаһаан кэллэ. Кыыс тобугар сытар кинигэни тоҥсуйбахтаата, дьиктиргиэн иһин Хобороос бэйэтин кэргэттэрэ эрэ эрэ уонна балта кини куһаҕанын билэллэр, иккиэн үтүө санаалаахтар үҥүс дииллэр. Хааннаах хара көлөһүн төлөнүөх тустаах үҥсэбин, тукаам, дьыала оҥотторуом, испэр былас муостаах киирэн сылдьар. Иэһин лабырҕаччы ааҕан барда. Сөп-сөп, Биһиги билигин, дии-дии кыыс хотун харандааһы оргууй хамсаан, ыраас кумааҕы устун, Тихон көрдөҕүнэ кыракый оһуор курдугу ойуулаан истэ. Хайаа, кырдьык суруйан дьыала оҥорон эрэҕин буолбат дуо? Тукаам, хаһан да умнума, киһини муҥнууллара син биир иэстэбиллээх буолуоҕа. Үтүө киһи, үтүө дьон итинник буолбаттар. Эйиэхэ да кыра дьадаҥы киһи хаана баар буоллаҕа дии. Эһэҥ ийэҥ дьадаҥы дьон этилэр. Ким хаана эйиэхэ баара ол быһаарыаҕа. Ким үүтүн испитиҥ ол буолбат. Кинилэр атын дьон. Кыыс ити күн санааҕа ылларан аан таһыгар төттөрү-таары элэҥнээн, бара-кэлэ сырытта, Тихон аҥар илиитинэн хайа-үйэ сиэбин түгэҕэр түһэрэ охсубут кумааҕыта хараҕар субу кэлэ турарга дылы. Кини ииппит-аһаппыт, киһи оҥорбут эдьиийин үҥэн, аан бастаан суут кулгааҕар хараҕар тиийэр суругу суруйда. Ити иэстэбиллээх буолуон билэр, ханнык эрэ тойон үтүө оҥорон Хоборооско аҕалан биэриэҕэ, ол эрээри дьон дьыала сытыйбат диэччи. Кээ, Ньургуна, киир! Хобороос саҥата аһаҕас аанынан иһилиннэ. Күлбүт-үөрбүт кыыс хотуну кыратыттан харбыы харытыттан харбыы охсон аттыгар олорто. Ыһыах тэрийэбит Ньургуна. Үс сыл куруламмыт оҕуспутун охторуохпут, ол мээнэ саҥарбыт Хааллын, аан дойдуга араас баар, ахта саныы сылдьаайаҕын, эн буруйуҥ суох эбит, барытын биллим. Уруккуҥ курдук аскын астаас, барытын дьаһай, ити истэрин идэмэригэр сылдьар баҕайылар тугу сатыылларый? Баһылай да сөбүлүөҕэ, дьону көрсүөн бэркэ баҕарар. Бу ыалдьа сытан эһигини иккиэҥҥитин биллим, сымыйа эбит дии. Эйигин кимиэхэ да атаҕастатыам суоҕа. Эн биһикки ааттаах-суоллаах ыһыаҕы ыһыахха. Эйигин саныы, өйдүү сылдьыахтара. Эдьиий саамай сөп, күүтэллэр, кыргыттарга этэ охсоору тиэтэйэн эргиллэн эрдэҕинэ Хобороос тохтотто. Бөҕөстөр мустуохтара, үтүөлэр кэлиэхтэрэ, мин тугу да харыстаабакка тэрийэргэ дьаһанным. Иирэн буолуо, эһигини куһаҕаннык этэ сырыттым. Онтон туран ити ыалдьан хааллым. Өр сыттым, ыйтан быдан ордук ыалдьар диэн сор муҥу көрдүм, онон өйдөөтүм, биллим. Баһылай бу эргин баар ини, биллиҥ дуо? Ити киһи атын сиргэ төрөөбүт-үөскээбит буолан олус уһуу, барар-кэлэр эрэ өйдөөх. Ыһыахха үөрүөҕэ уонна барыта бэйэм киэнэ диэтинэ, үчүгэйи көрдүн, киһи эрэйин харыстааччы барытын бэйэтигэр тэрийтэриэ. Кыыс хотун судургу идэлээх, кини олус үөрдэ, уруккутун курдук ыһыахха оонньуо, көрүлүө буоллаҕа. Хаһан буоларый ыһыахпыт эдьиий? Аны улахан кыыскын уонна дьадаҥы үһүгүн дуо? Туох барыта баар эйиэхэ, арай итэҕэс, төрөөбүт дьиэҕиттэн, уйаҕыттан тахсан туспа тэринэриҥ эрэ. Икки буруону унаарытыахпыт, ону өйдөө, истэҕиэн? Күөх унаар буруом. Мин ыччата суох буоллум, муҥур олохпор эрэ дьоллоохпун, ол мин дьолбун салҕааччы эн. Миэхэ оҕо анамматах, баар-суох кэскилим эн эрэ. Мэ, бу күлүүс тыла, Хобороос улахан күлүүс тылын туттаран кэбистэ. Кыыс олус соһуйда. Хайдах эрэ ити элбэх ыарахан күлүүс тыла ытыһын дьөлө баттыырга дылы гынна. Тоҕо бу күлүүс тыла кини ытыһыгар туттарыллыбытын кыайан өйдөөбөт да, «Туспа дьиэҕэ көһөбүт дуо?» диэн ыйыта оҕуста. Хобороос туттаран иһэн бырахпыт балаҕана эһэтин өтөҕөр турар, ол сиргэ Ньургууна үөрүүнэн көһүө, туспа олоруо этэ. «Ыл-ыл, Ити эн күлүүһүҥ тыла. Тугу одууластыҥ, тоҕо соһуйдуҥ? Мин эн тэрииргин бэлэмнээбитим ыраатта, тэриириҥ дьэ ситтэ, барыта баар. Көрөн баран, итэҕэс буоллаҕына этээр, Хобороос сонньуйда. Ити сытар ампааргар дьааһык турар, эн тэриириҥ онно. Ону барытын мин бас билэбин дуо? Ол улахан тимирдээх хоппону Боккуой эмээхсин түһэхтээн сабар буола туолбут этэ. Кини. Онтон тугу да ылбат, өр буола-буола аһаан эбии ууран баран сабан кэбиһээччи, төрүт көрдөрбөт. Хобороос сиэҕэ диир буолара. Барыта эйиэнэ, хайаа даҕаны. Үчүгэйиин, Ньургуна үөрдэ, кини аан бастаан саамай үчүгэй ырбаахыны булан Ааныска кэтэрдиэн баҕараар уонна Боккуой эмээхсиҥҥэ тугу эмэ сатаатар ытарҕа биитэр былаат. Хобороос улам сөҥөдүйэн хаана-сиинэ ыараан барда, хайдах эрэ ити дьааһык күлүүһүн тылын кытта кута-сүрэ баран хаалсыбытыныы сахсыйан саҥата суох олорбохтоото. Кыыс таһырдьа ойоору гыммытын илиититтэн тардан ылла. Мин саамай суолталаах тыллары этэр кэмим дьэ кэллэ. Ол тугуй? Кыыс хотун этэ-сиинэ бүтүннүү тымныынан дьар гына түһэн, түһээт ыйытта. Эн тугу эрэ быһыыта Уох-чуох диэмэ, ыал оҥоробун. Ол мин иэһим. Арыттаах диэн ааттаах сир туспа улуус киһитэ эн ааккар иһэр, кинээс уола, төрүт уус дьон ыччата, илии охсуһаары иһэр. Ону иһит. Миэхэ махтан, барыта миэхэ, мин ааппар ити ыраахтан көтөҕүлүннүлэр. Эн ааккар дуо? Кыыс соһуйан хаалла. Аны онно омук дьоно баалларына муй-хай буола сылдьаайаҕын, Кыыс оҕо анала оннук. Эн хайаан да ол ыраах улуустан аат ааттаан кэлэр киһиэхэ барыах тустааххын. Онуоха маннык үөрэн-көтөн эҕэрдэстээн бардаххына амныа эбиттэр, оттон түҥнэри хайыстаххына төттөрү сүргүөх куһаҕан майгылаах диэхтэрэ. Уруу буоларыгар барыта суолталаах. Маанытык таҥнан, киэргэнэн, суунан-тараанан көрүстэххинэ ама киһи аҥардастыы көрөр оҕото эн инигин Бу үйэҥ тухары олорор олоххун оҥостор күҥҥэр кытаанахтык өйдөө, төрдүҥ ууһуҥ уонна мин ааппын алдьатаайаҕыҥ Кыыс кэннинэн хаамта. Эн ааккын алдьатары этиэм, ылбатыннар, барытын этиэм. Хайа аат дьоной туспа суолунан аастыннар, онно ол улууска биир да кыыс суох үһү дуо? Туура барыам суоҕа, тыыннаахпына эргэ биэрэн билбэт дьоммор ыытыаҥ суоҕа, барытын этиэм, эн ааккын алдьатары. Кыыс абаран-сатаран куттанан Этэр тылын да ситэ билбэт буола соһуйда уолуйда. Саҥарба, эрэнэриҥ аны мэлийбитэ, Баһылай бэйэтэ ити кыыһы ханна эрэ ыыта оҕус диир, онон булгуччу бараҕын дьолгор үтүө дьон түбэстилэр. Кыыс ити тылтан ордук тугу истиэ баар этэй, төлөн ортотугар буолан хаалбыт курдук ыгылыйда. Василий кини дьылҕатын быһаара охсубут эбит. Хобороос ыалдьан сыттаҕына күрээн хаалыахха, куораттыахха диэн ааттаһа сатаабытын истибэтэҕэ, кыыс төрүт ылымматаҕа. Хаһан да сылдьыбатах сиригэр туга да суох баран хаалара олус ыар этэ. Ол кэнниттэн сатаан булан көрсүспэтэхтэрэ. Василий кыыһырдаҕа уонна ойоҕун кытта эйэлэспит буоллаҕа. Ону барытын кини туҥуй сүрэҕэ билбэтэх, олус да эмискэ, олус да соһуччу буолар эбит. Өйө-төйө суох сүүрэн тахсан чороонноох кубаҕай сэргэҕэ анньылла түстэ. Хобороос кэнники туох-туох диэбитин истибэтэ Василийтан оннук улаханнык хомойдо, хоргутта. Кыыс барахсан тирэҕин сүтэрэн бу төрөөбүт таптыыр кыталыктааҕа атаҕын анныгар кута курдук халбарыс гынан биэрэр күнэ тиийэн кэллэҕэ. Күүһэ-кыаҕа көмүскэтэрэ суох буолан үрүҥ күнэ өлбөөдүйүөх бэйэтэ буоллаҕа дуу Ат итинник аналлаах буоларын туһунан мэник-тэник кыысчаан хаһан да өйдөөбөтөх өйө. Сир-халлаан хараҥаран ылаттаата, санаатыгар өлүү ырыата сыналыйан киниэхэ улам чугаһаан кэлэн иһэр таас дьахтар салайа охсон кээспитин курдук барыан кэриэтэ киһи буолан тыыннаах сылдьыбатаҕа ордук. «Кыыс хотун, кэл! Ыһыах буолар буолбат дуо? Барабыт, түргэнник!» Ааныс маҥан аты көлөһө сыарҕаҕа көлүйэн баран талыгыратан кэллэ. «Тоҕо сэргэҕэ өйөннүҥ, Ньургууна?» Кыыс хамсаабат, кини дьүөгэтин кууһан ытаан-соҥоон, арааһы саҥарталаан барыан баҕарар. Киниэхэ аны үөрүү суох, атыттарга кини дууһатын тууйбуттарга эмиэ оннук буолуо. Бу кыталыктааҕы иҥнэри үктээн олорор ити таас дьахтар кыыс хотуну сор суоллааччы кини кыталыктаах хонуута арыы хатыҥнара суохтаан санньыйан хаалыахтара, сибэккилэр бүк түһүөхтэрэ. Хайыы, Ньургуна, ытаабыккын дуу? Кэбис, хаһан кини тылын истибэтэххиний? Арай түһээн эрэни? Ааны сайдааран кэлэн куспаҕалаата. Күн ыраатта, хаһан эргийэн кэлэбит? Киэһэ ынах ыамыгар кэлиэххэ наада. Боккуой иэдэйиэ, бэйэтэ да ыалдьыбыт быһыылаах, киҥ татыа буолбут. Василий көрсөрдүү барыахха диэтэ Ньургуна сыарҕаҕа олоро түһээт. Мин кинини хайаан да булуохпун наада, хайаан да. Бу күлүүс тыла баар, эйиэхэ таҥас биэриэм, ырбаахы таҥаһын. Тэрилбин барытын бэйэм бас билэбин. Итиэннэ Ааныс, эн биһикки аны маннык бииргэ сылдьыахпыт суоҕа. Мин баран хаалыыһыбын. Ханна ол? Миигин илт. Ким билэр ээ, барбатым буолуо. Мин сыыспытым, баран хаалыах баара, ону туран. Мииккэлээхтэн кымыс аҕалабыт. Ааныс, Өлүөнэ эбэни көрүөххэ, онно барыах. Ээйиис, ол дьаарбаҥ киһитин хантан булаары, өллөхпүт ол дии, хобороос аҕабыыта суох ыыттаҕа ол дии. Ыһыах кымыһа аҕалабыт ээ, сорукка сылдьабыт, дьаарбайар соло суох, Ааныс эргиллэ түстэ. Һэс, Ньургуна эн түһэн, Ити тугу көрөҕүн утуктуугун дуу, хата ыллыахха Ааныс дуораччыллаан барда. Ааныс көрдөһөбүн ааттаһабын бука диэн Василий баар сиригэр тиий, кини отуулаах дуу, балааккалаах дуу олороро буолуо, онно барыаха Ааныс, Ньургуна сыарҕаҕа сытан кэбистэ. Ааныс кыталыктаах киэҥ хара суолунан баран истэҕинэ, Ньургуна утуйан хаалбыт, ат тохтообутугар эрэ олоро түстэ. Ханна Ааныс, ханна кэллибит баар дуо? диир кини. Василий отуутугар тиийбэтэхтэр, Мииккэ оҕонньордоох тастарыгар күөх ойуур иһинээҕи күрүөҕэ кэлбиттэр. Онно түөрт мээрэй бурдугу ыспыттара. Күлгэ уот сиэбит сиригэр ордук күөх буолан чэлгиэн көстөр. Хара тыаны солоон балаҕан туттубуттар сууммукка тарааммыкка дылы. Кинилэр кыра балаҕаннарын көрөөт Ньургуна мичээрдээтэ. Итиннэ көрдөөх-нардаах иллээх кэргэн олорор. Икки киһи төбөтө лабаа быыһынан көстөр. Хаатты оонньуулар быһыылаах Өлөксөөс уот кыһыл ырбаатах Мас быыһынан көһүннэ, кини балаҕаныттан өрө сүүрэн таҕыста. «Хайыы, кыыс хотун!» диэн ат тэһиинин харбаан ылан күллэ-үөрдэ үчүгэй майгылаах. Ньургунаны кыра эрдэҕиттэн билэр, үгүстүк мөхпүт да, таптаабыт даҕаны оҕолообут кыыһа. «Ыллым, ыллыам!» Мииккэ оҕонньор үөрэн күүһүн муҥунан көөҕүнүү түстэ. Киниэхэ утары Василий Макарович саатын сүкпүтүнэн кугас хоттуустаах олорор эбит. Сиэбиттэн кумааҕы харчыны ылан Мииккэ оҕонньорго туттаран кэбистэ. Дьэ ыраастык ыллым ээ, сандыппатым, хаатты тахсара бэрт. Соннук, Өлөксөөһүҥ таптыыр дуо? Василий Макарович мичээрдээтэ. Ээ, дьэ диэ, ол кини көҥүлэ, киһиттэн малын баайын сүөһүтүн былдьыахха сөп, оттон кими таптыырын, таптаабатын киһи бэйэтэ билэр, ону дьаһайар кытаанах. Мин ол туһунан баайса да барбат киһи олордоҕум буолуо. Хата оонньуу ааһан харчылаах киһи сотору-сотору кэлэр буол эрэ, Мииккэ сүүбэ харчытын ойуутун одуулаһан баран уолугар Ньукууһаҕа уунна. Бары соһуйан сөҕөн ньам баран саҥата суох буола түстүлэр. Кыыс хотун үтүө мөссүөнэ өлбөөдүйбүт оргууй хааман Мииккэ оҕонньор таһыгар дүлүҥ олох мас ылан олорон кэбистэ. Мииккэ, убаай ааттаһар да ахсааннаах, кыыс бүк түһэн хаалла. Мин дьолум кыайан эппэккэ өтөн барда. Дьэ диэ, тукаам, бичик Мииккэ диэриччи соҕус саҥаран барда. Санааҕа ылларбыт киһи өссө чиҥээн иһиэхтээх ээ. Эн бу Кыыс ыгылыйан кэлбитин киниттэн сүбэ-ама ылаары олорорун кырдьаҕас киһи таайа оҕустаҕа. Ньургууна хараҕын уута таммалыы олорон, «Ааттаһабын, эт, мин ийэм тыыннаах дуо, биллэҕинэ эйигин билэрэ буолуо» дииллэр. Оҕонньор муох-мах буолла, тура ойон баран хаалаары өгдөҥнүүргэ дылы улахан саар ыаҕастаах кымыһы тула көтөр, умуһахтан таһааран эбии куппахтыыр, айдаарар дьону көрөр. Ол уһун сэһэн буолуоҕа уонна мин уруккуттун эрэ билэбин, билиҥҥитин миэхэ үһү бадах курдук этэллэр да кини буолуо диир санаа киирбэт, тоҕо эрэ оннук мантан бэрт ыраах Алдан өрүс эҥэригэр биир дьахтар баар, мин кини туһунан хас да төгүл иһиттим. Уйбаан Уйбаанабыс миэхэ бэрт үтүө киһи ойоҕо ыраахтан сылдьар дьахтар баарын этэр. Ону тугун киһи билиэй, дьахтар ханна барыай, олус хатыҥыр курдук, ким билэн эрэр ону. Баһылай дьалты хааман ити дьон оргууй кэпсэтэ олороллоруттан саар ыаҕас тула көтөр дьоҥҥо баран истэҕин оҕонньор «Доҕоор, үөрэхтээх ахан эн буоллаҕыҥ дии, киһи өлөн хааларын тоҕо умнарый? Ол туһунан үөрэх этиитэ туох баарый?» Василий итини эрэ күүппүт курдук эргиллэ түстэ уонна кыыс аттыгар кэлэн иһэн мичээрдээтэ. Кини барыга холку идэлээх, ол иһин буолуо. Бу балаҕан, бу тыа барыта олус үчүгэй. Ньургуна, эн тоҕо санньыйдыҥ? Ити Мииккэлиин туох туһунан кэпсэттигит? Биһиэхэ сыһыана суох дуу? Өйдөөх киһи хомотор тылы этэн бэрт. Кини биһикки манна күн аайы мөккүөрбүт өссө эбиллэн иһэр. Оҕус буолан айаатаары айаатаабатах эрэ дьоммут. Оннук буолбат дуо Мииккэ? Өлөксөөс да билэр, кини мэлдьи оҕонньорун диэки буолар, Василий күллэ. Мииккэ миэхэ Хоборооско кыһыл, үрүҥ көмүс кылаат сөҥөн сытар диир. Ити улахан охсуулаах тыл эбээт. Мииккэ барытын билэр. Мин төрүт таптаабатаҕым, билигин да оннук. Мииккэ, доҕорум буоллаҕыҥ дии, эйигин хаһан да умнуохпут суоҕа, оннук буолбат дуо? Мин дьонтон итэҕэс буолуохпун баҕарбат этим, ол баар. Хоборооһу кытта мин туохтан ити биир ыал буолан хаалбыппын Мииккэттэн ыйыт. Ньургууна, арай кини таба этиэ. Кырдьыга мин бэйэм да билбэт эбиппин. Кини билэр. Хайаа, тоҕо бу сирэйгин хараххын кистиигин? диэн Василий оргууй ыйытта. Оттон Ньургууну кини диэки хайаан да көрбөт. Суох-суох, бэйээн иһиттиҥ дуо? Мин эйигинэ суох, Василий куолаһыгар хараастыы билиннэ. Но, Мииккэ оҕонньор соһуйан ходьох гына дьон олоҕо араас, эдэрдэр билэн иһиэххит, ити киһи алҕас үктээбитэ буолуо, оннук да баар буолааччы. Бэргэһэлэнэ охсуо суох этиҥ, ону сыыһан тураҕын, мин эйиэхэ оннук диэн эппэтэҕим ол чааһыгар буруйдааххын. Оттон кэнники ити атын санааны ылыммыккын бары да таайар буоллубут, ону туран биһиги туох да диир кыахпыт суох. Манна диэн эрэ эттэххэ кыыс хотун арыый атын ааттааҕы булуо эбит диибит. Чэ, диэ, туох буолуой? Сүрэх сөбүлүүрэ билэр, ол баар улахана. Онтон атыны ким этиэ баарый? Эһиги ити санааҕа хоту тэриннэххитинэ бу диэки сылдьыбаккыт, бараргыт сөп. Хайаа Мииккээн билбэккин дуо? Миигин эргэ биэрбиттэр, ханнык эрэ сир кинээһин уолугар кыыс ытаан барда. Мин дьолум суох, Мииккэ, Өлөксөөс, мин тула түһэн кыыһы бары ааттаан бардылар, ордук улаханнык Өлөксөөс айманна. Төрүт үүрдэр, барыма. Ньургуу ийэтэ баран хаалбыта, кини миигиттэн ыйыта кэлбитэ, тукаам ол өр буолла, кини үчүгэй, аһыныы сүрэхтээх этэ, ол иһин ити баҕайылар көрбөтөхтөрө дьэ диэ. Киһи дьылҕата тус-туспа ыйыллан турар быһыылаах, онон баран хаалбыта. Кини барсыбыт киһитин мин билэбин, Алдан өрүс үрдүгэр олохтоох бэртээхэй тимир көмүс ууһа этэ, эдэркээн уол, кини кэргэн ылбыта, ол уус барахсан манна сайылаабыта, кинилэр мин дьиэбэр көрсүһэллэрэ. Ол киһи уус оҕо төрөөбүтүгэр үөрбүтэ, ханна да буолпут иһин биһигини ааттатыаҕа диэбитэ. Онуоха дьол баар буоллаҕына кэлэн ылан барыахпыт, эн көр, харай диэн буолбута. Миэхэ кыракый кыһыл оҕо хаалбыта. Ырыых-ыраах барбыттара ол курдук. Мин эппитим, дьолгутун көрдөөн, бу сиргэ сүгүннүөхтэрэ суоҕа диэбитим. Хобороос аҕабыыкка этэн бэргэһэлэппэтэҕэ уонна дьэ диэ, тугу гыныа этилэрий? Ол дьахтар ууһу өссө сууттатарга, буруйга-сэмэҕэ тардарга тииһэ сылдьыбыта. Ону мин дьэ диэ, этэн турабын, хаайыга сытыйыаҥ кэриэтэ дойдугун бул кини баран хаалбыта. Борускуобуйа биллэн турар киниттэн хаалара хатаммат этэ бииргэ күрэспитэ. Турар бэйэтэ эрэ уоран-саһан ким да ааттаах көрбөтүнэн ойуурунан түспүтэ. Хор оннук алдьархайа таҕыстабыл баар. Мин кырдьыкпын этэбин. Хобороос уурумньу кылаатыттан кыраны эмэ ылан барыҥ, син биир сир сиэҕэ, билэр дьон бааллар диэн этэ сатаабыппын ылыныа баара дуо, ити эдьиийин курдук буолбатах, көнө үтүө сүрэхтээх этэ. Кыыс хотун сүрдээхтик долгуйда. Мииккэ оҕонньорго туох диэн махтаныан билбэт. Ити Мииккэни дьон бары хайгыыллар, кырдьык үтүө санаалаах киһи. Сирин аатын истибитиҥ дуо? Кыыс хотун ыйытта. Ээ, сону билбэтим эппиттэрэ буолуо, оннооҕор көр, ол уус аатын умнан кэбиспиппин. Бу баар, соро өйдүү сатыыбын да бэйи эрэ. Миигин Арыттаах диэн сир кэнээһин уолугар атын улуус киһитигэр эргэ биэрэр буолбуттар. Ол хобороостоох дьаһаллары ытаан барда. Миигиттэн мэһэйдэтэллэр, тыыннаахпына биэриэххит суоҕа. Мин эйигин тугунан эрэйдээтим, ол сибилигин атаара охсорго тиэтэйбиккэр, оо, сымыйа, Василий кыыһы санныттан куота түстэ. Мин эйигин ханна да биэрэн ыытыам суоҕа. Биһиги кыахтаахпыт, уолаттар эмиэ бааллар, биһиги кыайыахпыт. Кинилэр киһи көҥүлүн быһан барыахтара суоҕа. Киһи үйэтин тухары дьолго баҕарар. Мииккэ оҕонньору көрбөккүн дуо? Кини саҥа ыал буолла. Мииккэ, киһи айыллыбыта оннук. Биир кэм тыыннаах сылдьар курдук өлөрү өйдөөбөт. Ол иһин олох сайдар, ол иһин дьол дьоллоох. Дьон дьоллоох. Мииккэ, улахан баһыыба. Мин букатын туга да суох буолларбын да барыам. Аны Хоборооһу кытта биир дьиэҕэ кыайан олоруом суоҕа. Миигин кытта кыыс хотун барсыаҕа. Биһиги ханна эмэ тиийэн син дьон буолуохпут. Иккиэн бииргэ эрэ сылдьыах. Оннук буолбат дуо? Тыый, бараҕыт дуо? Өлөксөө сайдаара түһэн баран айаҕын саба тутунна. Аны манна бултуу кэлбэккин, Мииккэни кытта хаатты оонньообоккун. Кыыс хотун эн эмиэ ыраата бараҕын дуо? Ээс, Өлөксөөс, букатын саҥарба, ити мэнээх тылы, диэн Мииккэ буойда. Таптал баар, ону туох да ааттаах кыайбат, хор оннук. Соһуйдулар, үтүө киһини Василий да ыытыахтарын баҕарбаттар, кыыс хотун төлкөтө итинник буолан хаалбытыттан да чаҕыйдылар. Кыыс хотун, адьас мээнэ баран хаалаайаҕын, чааскын тугунан эмэ ылан эрэ баран, диэн быһаарда Мииккэ оҕонньор. 11. Бүгүн ыһыах. Кыталыктаах киэҥ хонуутугар күөх унаар түспүт ыһыах күнэ ордук ырааһыран, чаҕылыйан тахсыбыт. Сир-дойду үүт тураан, сарсыардааҥы салгын сайа охсон турар кыталыктаах барахсан үчүгэйиин. Ыһыахха кэлэр дьон онтон-мантан киэҥ хонууга көтүтэлээн эрэллэр, Аттаахтар, сатыылар мустубуттар, улахан баайдар, ыһыах ыһааччылар, ыһааччылар ол үөрүүгэ-көтүүгэ бука бары баар буолуохтарын баҕараллар. Дьахталлар мааны таҥастарын таҥныбыттар, лаглаһан түһэн үчүгэйдэрэ бэрт, арай кыыс хотун ээлдээл, уруккута буоллар бүгүн төһөлөөх үөрүөтэй, кулуһуннаах эҥэринэн ыһыах буолар сириттэн хаста барыа кэлиэ, сүүрэн кынаттаныа эбитэ буолла. Дьэ кэлэн кини аатыгар ыһыллар ыһыахха олус курутуйан-хомойон сылдьар. Кини өйүгэр кырдьаҕастар таабырыннара киирэ турар. Ол таабырын оҥотторооччу миэнэ диэбэт, оҥорооччу миэнэ диэбэт баар үһү. Таайыыта ынырык өлбүт киһи хоруоба. Хобороос айгыстан араас аһы иҥнэри тардан ити ыһыаҕы тэрийэн эрэр да, ол бэйэтигэр буолбатах, Ньургуунаҕа аныыр. Кинини дьон үөрбүт-көппүт күнүгэр бу сиртэн далбарытан кэбиһэр туһугар. Ону кыыс билэр. Кыыс түүн да утуйбат буолбут ыраатта, ол иһин олус сылайбыт, уҥуоҕа ууллубут ити турар сиригэр ампаар ойоҕоһугар налыйан барыахха, утуйан хаалыахха айылаах. Ханнык да ойууннааҕар ыар тыыннаах буолуохтаах, сэрэнэн сырыды, бу муҥнаах сордоох абырааччыта атаҕа суох кыната буолбут киһи, диэн Ньургуунаҕа Мордьо Уус босхоҥ сытар киһи былырыын этэн турар. Кини таайбыт эбит, хайдах билбитэ буолуой, атын сиргэ букатын көрбөтөх дьонугар өлүү чаас биэрэн, атааран кэбиһээри дьаһайан бэлэмнээн ахан эрэллэр. Ону көрүөн дьулайар. Бу ыһыах буолара киниэхэ хомолто. Василий уонна дьүөгэлэрэ кинини биэрэн ыыппат туһунан араас сүбэни булбуттара. Ол сүбэ талан көрүү аайы Ньургуна атын улуустан ыраахтан кэлбит күтүөтү албынныах тустааҕа, ону өйдөөн кэллэҕинэ мичилийэн ылар. Ол табыллара биллибэт. Хобороос тула өттө харах курдук буолааччы, кини хайдах да куотар кыаҕа суох. Ааһа баран өссө ол Хобороос эппитигэр кини ыҥырыытынан ыраах сиртэн кэлэн иһэр киһи дьоло суох буоларын аһынарга дылы. Таптыыр киһититтэн арааран күүстэринэн тутан илдьэ баран хаалыахтара, ону баҕас сатыыллар. Хас саха кыыһа оннук муҥу-сору көрөн өлбүтэ буолуой? Кини да ол кыргыттартан тугунан да атына суох. Кинилэр муҥнаах аартыктарынан айанныыра кэллэҕэ. Ханнык да киһи ымсыыран баҕаран атыылаһан ылбыт малын-салын, иһитин-хомуоһун сөбүлээбэтэҕинэ салҕан хааллаҕына бөххө быраҕааччы кыыс дьылҕата эмиэ оннук кинилэр талбыттарынан дьаһайыахтара турдаҕа. Дьиэлээх тойон ити туох ааттаах буолла түүнү быһа эһиги сытар ампааргытын тула хааман сырыт таҕыста диэбитэ Боккуой эмээхсин. Баһылай туох эрэ саҥа санааны булуммутун билбэтэх буоллаҕа. Кыыс онтон абарар. Хобороос эрдэ баҕайы үүртэлээн, түрүйтэлээн, барыларын ол ыһыах буолар сиригэр илдьэ баран хаалбыта. Дьиэлээх тойон ыһыаҕы дьаһайсара наада буоллаҕа. Онон көрсүһэр түгэн көстүбэтэҕэ. Кыыс санаарҕаан санньыйан кыталыктааҕы кэриччи көрөр. Бу сир хас күн аайы ордук тупсан иһэргэ дылы. Кини кылгас олоҕо кыталыктааҕы кытыытынан кэрийэ көтөн ааспыкка холоонноох. Олус да кэмчитик оҕо буолан, көҥүл сүүрэн-көтөн сылдьыбыт эбит. Аны субу күнтэн ыла күөгэс гынан төрөөбүт буора киэҥ хонуу луҥах устатын таба үктэннэрбэккэ аһарыах бэйэтэ буоллаҕа. Ыраах хара чөҥөчөк көһүннэ. Кыталыктаах ыраас хонуутугар биир да чөҥөчөк суох. Кыыс одуулаһан турда. Киһи иһэр. Хайдах эрэ үөрэ чэпчии түстэ санаата арыллан барда. Ити олус күүстээх санаалаах, өлөртөн суох буолан хаалартан куотан эрэр киһи мордьо уус муҥнаах иһэр. Кини икки баттыкка тэптэрэн сыҕарыйар буолта. Уонтан тахса сыл устата төһөлөөх хараҥа киэһэлэр сытар киһи үрдүнэн саба сыылан кэлбиттэрэ ааспыттара буолуой. Ол тухары кини булгу тыыннаах хааларга, киһи буоларга, иккиһин бу кыталыктаах быйаҥнаах буоругар дугунарга дьулуста. Ааттаах маастар киһи бу хобороо сүрүн дьиэтин туппута, таҥара дьиэтин тутан таһаарбыта уонна охтубута, мас баттаабыта. Хобороос үлэтигэр дэҥнэммит киһиэхэ хайыһан да көрбөтөҕө. Соҕотох кыыс хотун уонна Ааныс кыыс аһатан хас күн аайы көрөн-харайан киһи оҥордулар. Кини кыргыттары хаһан да умнуо суоҕа. Үтүө күн кэллэҕинэ иккиһин ыал буоллаҕына аан бастаан кэпсээн, сэһэн оҥостор ити кыргыттар буолуохтара. Кини иккитэ-үстэ ойоот турар баттыгар өйөнөр. Кыыс хотун бэҕэһээ киэһэ сүүрэн бара сылдьыбыта уонна мордьо уус хойуу, кыргыллыбатах баттахтаах төбөтүн хам кууһа-кууһа кэпсээбитэ билбэт киһитигэр биэрэр буолбуттарын. Онуоха кини ханна да саһыарар куоттарар сирэ суоҕуттан икки атаҕа икки илиитэ суох буолан бачча өр сытан араас дьолтон маппытын оҕотун кэргэнин сүтэрбитин муҥанан барбыта. Кини хараҕын уута бычалыйан тахсыбытын онно көрбүтэ. Биирдэ эрэ муҥнаах киһи хараҕын уута куурар быһыылаах кини хаһан да тааччыта суох. Онтон доҕоргор бар, кини билиэҕэ, өйдөөх, үөрэхтээх киһи, кини быһаардын диэн эппитэ. Икки хараххын быһа симэн, туох да барыта хааллын, биһигини санаама, барсан, күрээн хаал уонна дьол баар буоллаҕына эһиилгэ дылы эргиллэн кэлэн чааскын үҥэн ыл, эн кыахтааххын. Мордьо Ууска Ньургууна Василийы таптыырын эппэтэҕэ да кини барытын билэр этэ. Үтүө киһи өтө көстөр диэбитэ кини. Кыыс хотун Мордьо Ууска сүүрэн тэлээрин истэҕинэ Боккуой эмээхсин ырбаахытыттан харбаата. «Ханна бардыҥ?» Хобороос дьэбирэ киирэн эппитэ, харахтан сүтэрбэккэ диэн. «Барыма, кэл, манна олоро түһүөх». Мордьо Уус иһэр, ол сордоох сатыы, үгүс ат, оҕус баар, биири ыытыаххын, кини босхоҥ буолбат дуо? Ии, ол таҥара накаастаабыт сордооҕо аныгы сырдыкка дьоллоноо ини, били улуу булчут сүүс эһэни хаһан да өлөрбөтүн, тоҕуһуон тоҕуһа бэйэтин анныгар баттыырын курдук, ити эрэйдээх дьиэ бөҕөнү атын улуустарга тиийэ туттаҕа ини, маһы туой курдук тутааччы кини этэ, ол бэйэтэ ити маска баттатан хаалбыта баар. Кини тиллэн эрэр хаамыаҕа. Ээ, ким билэр. Кыыс хотун эмээхсини кытта кэккэлэһэ ампаар ойоҕоһугар эргэ хаптаһын лааппыга олоро түстэ. Эмээхсин кыыһы бүк тардан түөһүгэр төбөтүн сыһыары туппахтаата. Кыыс ити эмээхсини аһынар, төһө да саҥарбатаҕын иһин улаханнык мунан-тэнэн сылдьара хаама хаамарыттан көстөр, умнуган буолан баран иһэн төннүтэлиир, Хоборооско дьиҥнээхтик баһын бэриммит киһи саан тухары хамначчыт буолбутугар көлөһүнүн биэрбитигэр оннуга дуу ким да билбэт, туох ис кистэлэҥ баарын. Санаарҕаама тоойуом, баай ыал оҥороору тэрийэрини, таҥара көмөлөһүө, баҕар аналыҥ таҥара ыыппыт киһитэ буолуо, эмээхсин кыыһы имэрийэ-томоруйа, сымнаҕас баҕайытык саҥара олороохтоото наар үтүө өттүнэн. Бу эмээхсин төһөлөөх үтүөнү оҥорбута буолуой? Быыкайкан төрөөбүтэ уонча хоммут ийэтэ суох оҕону киһи оҥордоҕо. Билигин кинини бэйэтин төбөтүн сиигиттэн көрөр буолла улаатта. Кыыс бу экэччи хатан хаалбыт эмээхсини таптыыр. Маҥан баттах дуомнаах, онон-манан ордуталаан хаалбыт тиистээх, уоһа чап-чараас, үмүрүччү тардан кэбиспиккэ дылы. Оннооҕор кулгааҕа кытта куччаабыт, хатан хаалбыт быһыылаах. Ол барыта кыыска ордук аһыннарыылаах, ордук күндү буолан иһэр. Бу саталлаах, олус үлэһит бэртээхэй асчыт дьахтар кырдьыбыта, дьадаҥыта тулаайаҕа сырыттаҕа, кыыһы эргэ биэрэллэриттэн олус абарара буолуо, ону эппэт. Кини кулут, биир тылы быктарар кыаҕа суох эбээт. Мин төрүт барбаппын эбээ, аны хомойо сылдьаайаҕын. Оттон уонна эмээхсин соһуйда алы гынан күлбүтэ буолаахтаата. Мин субуйан сааска сылдьан хамначчыт этим, дьоммор хонон баран кэлэн истэхпин арай доҕоор, сүүһүнэн хомуһу биирдэ тардар тыас иһилиннэ, лыҥкынаан кыҥкынаан эчи үчүгэйиин, мин туран үөрдүм, ханна эрэ хомус тардаллара буолуо диибин, онно-манна сүүр, туох да суох, дьиибэ баҕайы этэ. Сарсыарда күн саҥа тахсан эрэрэ оргууй хаамп атаҕым барбат. Оттон ырыа олус үчүгэй, ырыаһыт дьону кытта ый кыыһа ыллаһар диир буолаллара, ону санаатым. Мин ыллыы-ыллыы дьиэрэҥкэйдээн иһэр этим. Оо, тукаам, онно мин бу маннык чороҥ соҕотох хаалыам диэбэтэҕим, киһи иннин көрбөт, онтукам туран аны тугуй, Кыталыктар үҥкүүлэрэ буолан хаалла. Ити кулуһуннаах илин эҥэригэр олус дэхси хонууга үҥкүүлүүр эбиттэр. Үчүгэй да этэ. Миигин онно дьоллоох буолуҥ диэбиттэрэ. Кыталык үҥкүүтүн көрбүт киһи дьоллоох буолар үһү. Оннооҕор улуу сааһыттар үҥкүүлүү сылдьар кыталыктары ыппаттар. Аньыы! Онон мин эйигин дьоллоох буолуо диибин, син биир оҕом буолбаккын, ииппит оҕом. Сөптөөх соҕус киһи буоллаҕына эдьиийиҥ барахсан тылын кэчэһимэ, сөбүлэһэн кэбис, мин эйиэхэ сытыам. Илдьиэҥ Кыыс уота итии буолааччы, ама миигин атаҕастыаҥ баара дуо, ийэҥ эрэйдээх үтүө төрүттэрин оҥкуоларын аһары үктээри гыммыта ол ханна баарый бэйэтэ уһун муҥу быстарык дьылҕаны талбыта ол аны кэлэн эргиллиэ баар дуо Мииккэ оҕонньор истибитэ буолаахтыыр да мин тоҕо эрэ кинини көрүөм дии санаабаппын онон эдьиийиҥ этиитин ылыннаххына эрэ сөп буолар ини ол биһиги эрэйдээхтэр суох суох мүччү харбатыахха Ии, саҥарба сэгээр, кыыс сааһыгар көрбөтөх-билбэтэх киһитигэр тыыннааҕынан барбатын туһунан кытаанахтык саҥарар, онуоха эмээхсин баһыйтаран хаалан мух-мах буолла, илиитэ ибигирээн барда, уоһун хомойбут оҕолуу ханньары туттан баран, бэйэҥ өйүҥ-сүрэҕиҥ биллин диэт баран хаалла. Иэдээн бу дьүһүҥҥүтүн диэн эмээхсин хара дьиэ ааныгар тиийэн айдаан бөҕөнү тарта. Ас тохторо дьол, Хобороос 300 сыл саастаны, кырата аны үстэ эргэ барыаҕа, Бүөккэ уол өрө тэбэ-тэбэ күллэ, Ааныс саар ыаҕаска кутуллубут үс бууттаах кымыһы тоҕо тардан кэбиһэллэрин кытта куоппут, баран хаалбыт соһуйдаҕа. Кыыс хотун кэл эрэ, бу кымыһы тоҕо үөрбэккин, хантан эрэ кинээс уола иһэр буолбат дуо? Аара акаары, тииттээххэ хонон даххаһыйан олороллор эбит, букатын маалгын баҕайы буулаабыт. Тээт, киэр буол! эмээхсин уолу илиитин таһынан хаһыйан үтүрүйэн кэбиһээт суолга хара сиргэ халдьыгырыы устан эрэр кымыһы буорунан сыынан сабыта тарыйбахтаата. Уолаттаар, Ааныс ханна бааргыный? Били умуһахха баар диэбит арыыларын таһаар, уолаттар, тиэйтэлээҥ, бара охсуохха. Кыыс хотун ону истээт үүт умуһаҕар киирэн хаалла, онтон хас да чабычаҕы илиитигэр түбэспити барытын таһырдьа быраҕаттыы сырыттаҕына Ааныс сүүрэн кэллэ. Тыы Ньургуну бу тоҕо элбэҕи Биир чабычах арыы, биир хайах этэ дии. Чабычаҕы арыйа баттаат, арыылаах үрүмэ тоҥмутун сулбу тардан ылла. Эйиэхэ хобороос бачча элбэх диэбитэ дуо? Ээ? Мэ, амсай олус минньигэс, боккуой астаабыта. Иккиэн арыылаах үрүмэттэн ылан тиэтэлинэн сии турдулар. Арааһа хаһан аһаабыттарын домнубуттар ыһыах бэлэмэ түбүк бөҕө. Дьон аһаатын, тиэйэ охсуҥ уонна кистээн, сабан илдьэн аһыырга биирдэ тоҕо тардыннар. Сөп, Ааныс мунааран дьүөгэтин одуулаан турдаҕына кыыс сүүрэн хаалла. Эбээ, ол миигин ыла кэлбит киһи акаары үһү, Ньургуна эмээхсин эмээхсини кууспахалаата. Кымыс сыттын чикэбис көмүмэ, бэйэтэ да сиргэ иҥэн эрэр дии. Биэбэккээм, кэбис инньэ диэмээн курдук уйан сүрэхтээҕи, нарын бэйэлээҕи оннук киһиэхэ аныахтара дуо? Кырдьык! Чээн, солкоҥ үчүгэй да эбит эйиэхэ мэлдьи солкону состоруохха сөп эбит эмээхсин кыыһа тула имэрийэн кыыһы тула имэрийэн иһэн «Пахый, пахай бу тугуй, оо, кэм буолуохпут ити баар, барыта бадараан, ханна баран охто сылдьаҕын, кэм буолуо, уһул, бар, атыны кэт». Ньургуна умуһахха киирэ сылдьан олоро түспүт, онно солкото бадараан буолан хаалбыт эбит, бэйэтэ да соһуйда. Кыыс хотун ардьаалы киэргэммитин барыта солко, кинээс уола тугу да билбэт үһү, киэргэнимэ, ол акаарыга дии-дии умуһах ааныгар баран Бүөккэ уола аһы тиэйэ сылдьан хаһыытаата. Куудара көр эрэ, кыыс хотун хайдах курдук кылбайбытын Барыта бадараан, Куудара Ньукууһа будьурхай баттахтаах төбөтө силир гына-гына күллэ. Бадараантан тахсыбыт баҕа ойох баар үһү. Кээр лахсыйымаҥ, чэтиэйэ охсун барыахха, Боккуой эмээхсин абаран тула эргичийэ сылдьар да хаһыытыыр. Ааныс Ааныс, үҥкүрүө күөлэһийэ түстэ да бухатыыр буолан хаалла диэн остуоруйаны истибитиҥ дуо? Кыыс хотун күөх хонууга үрүҥ аты миинэн, үрүҥ солко бүтүннүү бүрүйэ түһэр былаатынан саптан иһэн ыйытта. Оттон улахан киһи кып-кыра, уончалаах буолан хааларын истибитиҥ дуо? Суох. Мин эмиэ ити баар куһаҕана киһи хайдах да төттөрү барбат улаатар эрэ. Арай мин билигин кинилэр ол омук дьонун иннигэр киирээт үҥкүрүс күөлэһэс гыныым уонна уончалаах кыыс буолан хаалыым. Оннооҕор абааһы кыыһа араас ааһар албастаах буолар үһү буолбат да. Оттон биһиэхэ туох да суох. Били эдьиийгэр Ылдьаанаҕа барыах диэбиппин буолбатаҕыҥ дии. Кини баҕар миигин оннук оҥоруо этэ, удаҕан куллуката олус үһээ, оннооҕор кус буолан көтөр. Дьоҥҥо куһу-хааһы мунньан биэрэр үһээ. Арай мин кыталык буолан көтөн хаалыым, оччоҕо хобороос күтүр сирэйэ кытарыа этэ. Мин ол дьон харахтарын ортотугар тиийиэхпин куттанабын. Ол эн эрэ дуо, бу мин баарбынча туохпут атыный? Ааныс күллэ. Иккиэн аттарын тэҥҥэ тардан сиэллэрэн иһэн Ньургууна урут оонньуур арыы хот хатыҥын тумсугар кэлээт ыҥыыртан ойон кэбистэ. Күөх лабаалары арыйталаан оонньуур, төп-төгүрүк дьиэ оннун саҕа хонуутугар тиийэ оҕуста да тобуктуу түһэн ньаассын оту имэрийбэхтээтэ. Үчүгэйиин, сымнаҕаһыын, Ааныс, хайдах да кыайбаппын, миигин син биир биэриэхтэрэ, илдьэ баран хаалыахтара, бу хонуубун умнуом, диэт сыта охсон, үҥкүрүйэн уһун баттаҕын өрүүтэ эриллэ-бурулла охсулунна. Үчүгэйиин, бу хаарыаннаах хонуум, сирим, оо, сүрүкэтин ньии. Хайа, бу тугу иирдиҥ дуо, Ааныс кыыһы эккирэтэн саба баттаан туруору тарта, кини күүһүнэн хаһан да тутуһуннарбат олус модьу кыыс. Уҥуохтарынан тэҥнэр да, Ааныс суон, эр киһилии быччыҥнардаах. Барыах, күүттэхтэрэ, Ааныс кыыс хотун былаатыгар баттаҕар сыстыбыт оту сыыһы ыраастыы турда. Туора омук дьоно хамначчыттара диэхтэрэ сибиинньэ курдук буору сиргэ сырыттаххына, чэ барыахха да. Кыргыттар икки атынан тэбис-тэҥҥэ тардыһан ыһыах түһүлгэтигэр тиийдилэр. Арай дьон айдаан, бөҕө, күлсүү, ортолоругар икки сыгынньах киһи тустан чыраахтаһа сылдьаллар. Кыргыттары ким да аахайбакка хаалла, бары тустууга аралдьыйан олороллор, тураллар. Оннооҕор Мордьо Уус саҥа мас баттыгын өрүтэ аспахтыыр. Кыргыттар хатыҥ арыы кэтэх өттүгэр аттарын баайан эрдэхтэринэ Өлөксөө суот кыһыл ырбаҕата көстө түстэ. Тыый, кыргыттарбыт аны игирэ буолбуттар дуу диэн айдаарбытын ким эрэ буойан тохтотто. Эмискэ баҕайы арбаҕар баттахтаах сыгынньах киһи тырайбытынан дьоҥҥо тиийэн түстэ. Хара бытыктаах олус суон, манна хаһан да көстүбэтэх киһи. Аны хайаҕыт көтөр диэх хайылаах дьону тула көрөн өттүк баттанан киэбирэн турда. Киһи олус да үөрүө суох эбит. Ити аҕыйах саастаах ньулдьаҕай уолу Куудара Ньукууһаны бырахпыта тэбэнэ-тэбэнэ туран кэллэ. Эр киһи буоллаҕа, Микки оҕонньор күлэн кэбистэ. Быһа бырахтарда ини, ол-бу буолаҥҥын, Өлөксөөс оҕонньорун сэмэлии оҕуста. Кыайыахпыт, ити билигин эрэ кыайтарабыт. Мин оҕом да бэйи тохтоон, хонук дьыл устан истин. Кыргыттар күөх лабаа анныгар саһан олордулар, кыыс оҕо, дьахтар эр дьон баалларына сүүрэкэлии сылдьарын Хобороос урут да сөбүлээбэт этэ, эгэ билигин быктарыа дуо. Кыыс хотун маҥан былаатын арыйан ким да билбэт саҥа киһитигэр сирэйин көрдөрүөҕэ уонна кини ыраас мөссүөнү ууран биэрбитинии өҥө туттуоҕа, киэбирэ киэбириэ киһиргиэ турдаҕа. Ньургууна ону санаата да уҥуоҕа кытта кыйарга дылы гынар. Ойон тиийэн ити киһиэхэ сирэрин, төрүт барбатын этиэн баҕарар. Хатыҥ күөх лабаатын арыйа тардыталаан Василий тиийэн кэллэ. Үүт-үкчүгүт. Ол эрээри син биир Ньургунаны биллим. Табыллыа суоҕа. Мин баран Хобороос таһыгар олоруум уонна кинилэргэ сирэйгэ тиийим, барыларыгар бары иһиттиннэр. Кини тоҕо айаҕаланна? Баай дьахтары кинээс кыыһын ким да атыылаабатаҕа, бэйэтэ талбытынан олорбута, талбыт дьонун. Ньургууна, Ааныс бойда, төрүт сатаммат, мантан ханна да барбаккын, барытын Василийдаах этиэхтэрэ туох буоларын. Мин аҕабыыты өһүргэттим. Кини эн сааскын билэр үһү, 18-а буолла дии олорор. Онуоха мин эттим, баачыка эн кыыһыҥ эбит дии, аҕата биллибэт, сокуоннайа суох, ол эн төрөппүккүн тоҕо эппэккин? Онуоха аҕабыт иһин хайа түһэ аста. Хобороос туран Василий сапсыйан кэбистэ уонна сирэйин мунньара туттан хайдах эрэ сиргэммиккэ дылы буолла. Кини үс сылы бииргэ олордо. Онно бастакы икки сылга син ыал курдук олорбуттар. Онтон кэнники кини хонор хоноһо букатын туора киһи курдук буолан хаалта. Мин саас эппитим хаар хараарарын кытта баран хаалыах этибит. Доҕоччуок, мин тылбын истибэтэҕиҥ ити баар, Василий кыыс саннын имэрийбэхтээтэ. Ньургуна доҕоччуок, ыһыаҕа мүччү түстүбүт да биһиги кинилэргэ туттаран бэрт баран хаалыахпыт. Сир киэҥ. Эйигин атаараары суор курдук бары мустубуттар. Санааҕын хамсатыма, аны куттанан хаалан. Василий Макарович ыҥыраллар, Бүөккэ уол сүүрэн мэҥийэн кэллэ. Да к черту туройда. Куттаныма, биһи сатыахпыт. Ньургуна субу мин курдук эдэр киһи эбит да хараҕа чалбах. Ити бытыктаах киһи дуруускаһыта үһү. Аара хантан эрэ куораттан тыллаах-өстөөх киһини ылан кэлбит. Көр эрэ итиччэ акаары баҕайы син ону-маны эргитэр эбит дии. Араа ол киһитэ туох диирин үтүктэ сылдьар быһыылаах. Хата аны букатын тар акаары сордоох буолуо ону Хобороос Кыһаммат, үөрбүт-көппүт аҕай, Бүөккэ уол кыыска сыста түһэн күлэ-күлэ, «Көр эрэ таптыыгын дуо?» диэн ыйыта оҕуста уонна кыыс сирэйин-хараҕын көрө түһээт, чинэс гынан, «Хобороос күүһүнэн биэрэн көрдүн эрэ, дьэ булан аахсыахпыт». Эмискэ оһуохай ньиргийэ түстэ, дьон аһаан, кымыс иһэн, арыылаах үрүмэни сиэн, үтэһэлээх эттэри өрө туппахтаан баран, ыһыах үөрүүтүгэр төгүрүһэ түһээт оһуохайдаан бардылар. Хатыҥ арыыны сыыйбахтаан иһэн уһаан, Ии, улам кэҥээн, аны арыыны эргийэ көтөн бардылар. Бүөккэ уол Ааныс хартыга түстэ уонна арыы хатыҥ үөһүгэр киллэн баран, олор манна өйдүүр инигин сүбэбит табыллара биллибэт. Ньургунаттан арахтаххына кини ытыы-соҥуу бардаҕына биһиэхэ хайдахтаах куһаҕан буолуой? Ону санаа, диэт уол төттөрү ойон таҕыста. Ньургунаны бокуойа суох сиэппитинэн оһуохайга баран киирдэ. Кыыс хотун солко былааты саба тардыммыт Бүөккэ үктүүрүн үтүктэн хардыылаан хааман истэ. Үйэтин тухары киниэхэ муҥур суут буолуохтаах киһини, былаат бүтэй одуулаһар ыгдаҕар сарымнаах, синньигэс дьирэччи тэбиммит күөх сукуна сонун дьогдьуура үс хос төбө буолан көстөр. Бөлөх дьону нэһилиэк улахаттарын хоборооһу кытта эргиир иһигэр тураллар. Харахтаах эрэ ити саҥа кэлбит күтүөтү көрөллөр. Кини олус ыраас, тураах Саҥа кэлбит күнүм санатар сулугур мас курдук көнө уҥуохтаах, хайа да өттүгэр киһи хараҕа иҥнибэт киһитэ турар. Василий кэлэ охсон Ньургуна биир өттүгэр киирдэ, сытыырхайбыт күрэх күрэстэһэ киирээри турар бөҕөскө маарыннаабыкка дылы. Мунна кып-кыһыл дуу? Кыыс хотун Василий кулгааҕар эттэ. Итирик быһыылааҕа, Василий Макарович хардарда. Кыыс бэркиһээтэ, киниэхэ кэлбит ыраах сиртэн аатырбыт киһи итирик туран илии охсуһар буоллаҕа. Хобороос ону билбэт курдук үөрбүт, олордук абалаах. Ньургууна бүк түһэн хаалла. Сиэттиһэн иһэр киһитин Василий хара бэскитин эрэ көрөр. Кини баар буоллун, оччоҕо ити кинээстэр, тойоттор тугу да туойдуннар, кус-хаас саҥатын курдук истиэх тустаах. Барыларын үтүө майгытынан, өйүнэн-санаатынан чахчы сабырыйар киһи Василий Макарович. Букатын айманыма, ол кылаабынайа диир Василий. Эйигин ити киһиэхэ биэрэн ыыппаппытын өйдөө уонна төрүт куттана сылдьыма. Оһуохай бүтэрин кытта дьон үрэл гына түстэ, Василий ким эрэ кэлэн сиэтэн дьэ оҕуста Хобороос көмүс торуоскатынан өрө уунна, Василий мин Минньиэстээх эрин уонна кыһыл муруннаах кинээс уолун кытта кэккэлэһэ туран дорҕоонноохтук кэпсээн барда. Үтүө дьонноор истэ сэргээҥ, бу ыһыах кыыс хотун, Ньургууна таас гына киһи буолар, ыал буолар ыһыаҕа, ол малааһына. Махталгыт, баһыыбаҕыт барыта киниэхэ буоллун. Кыыс хотун таҥараттан аналлааҕа атын улуус киһитэ. Алдан диэн ааттаах өрүс арыттаах алааһыгар төрөөбүт-үөскээбит кинээс бастыҥ оҕото Хонооһой Кириилэп кэлэн турар. Аймах-билэ дьоно алгыс тылын этиҥ, уруй-айхал буоллун. Хобороос намылыйан далбааттаан кэбистэ уонна эргиллэ түһэн эрин көрбүтэ ханна да суох буола охсон хаалбыт. Онуоха курус гынан баран «Ыал буолар кэмэ кэллэ, туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх» диэн күүскэ эттэ, дьигиһис гынан ылла. Саамай сөп, дьоллоохтук олохтоо, барахсаны, кыыс хотун. Дьон саҥата онтон-мантан айдаара түстэ. Ол кыыскыт сөбүлүүр дуу? Мордьо уус икки баттыга тирэнэн туран иһэн дьон быыһыгар төттөрү түһэн ньимис гынан хаалбытын өрө анньан туруордулар. Сөбүлээбэт сүрэҕи модьуйарыҥ буолаарай, кыыс хотун кэл, Өйдөөх мэйиилээх оҕоҕун бар дьоҥҥо кырдьыгы эт, өр тэллэххэ сурҕаҥҥа сыппыт, дьиэттэн тахсыбакка өлбөөдүйбүт муҥу-сору көрбүт киһи мөссүөнэ уларыйа түстэ, сирэйэ-хараҕа улам сэтэлэнэн барда. Тугуҥ тылай, уус, сүгүн сыт, барыны бары чаабыйдаан эрдэҕин, хаҥас харах кинээс саба хаһыытаата. Аҕабыыт иһин имэринэ-имэринэ сүүһүн аннынан суостаахтык көрбөхтөөтө. Сыппытым, сытыам уонтан тахса сыл сыттым, ол туһа туспа мин кими да атаҕастаан охсубатаҕым, кыыс хотону араҕастыыр сыыһа. Мордьо уус баттык маһа күөрэс гынан тураары үнүөхтээбитин Микки оҕонньор санныттан баттаамахтаата, ааттаһар быһыылаах. Бэйи биһиги тойоммут ханна баарый, Хобороос Боккуой эмээхсини тоҥонохтоото, онтон эмиэ күлэн-үөрэн баайдары кинээстэри кытта сэлэһэн сипсиһэн барда. Ытык киһи ыччата, тойон Хонооһой Кириилэп доҕоргун кыыс хотуну кытта кыталыктааҕы кыыс хотун талбытынан тарайан үөскээбит дьоллоох туонатыгар дьаарбайан, дьаарбайыҥ, көрүҥ, Төрүт дьон төрүөхтэрэ олоххутун саҕалыыр үтүө күҥҥүтүгэр эбэбитин, кыталык оонньуур, кус баһа төкүнүйэр хонуутун көрүҥ. Кыталыктаах улахан, арыы хатыҥнара анараа өттүлэригэр өссө ыраатан иһиэҕэ. Ыһыах дьонун айдаанын ортотугар Хобороос кинээс уолун тобуктаан, тобуктуун токуйбат чөнөгөр киһини илиититтэн сиэтэн иһэн ыытан кэбиспитэ. Саарбахтык хааман истэҕинэ, туора бытыктаах киһи тураҕас аты сиэтэн утары кэллэ. Холумун дьиримин кичэйэ тардыталаан баран, кинээс уолугар иҥэһэтин тоһуйа тутан биэрэрин кытта уол ат үрдүгэр буола түстэ, сонно сиринэн соһуллар күөх солко ырбаахылаах үрүҥ солко ньалаха былаатынан бүрүммүт кыыс хатыҥ быыһыттан тахсан лаҥкыы оҕонньор тутан турар атын тэһиинин төлө тардан ылла уонна атыгар сыста түһээт чараас былаата икки кынат буола тэлээрдэ. Утаакы буолбата эр киһи иннин быһа көтүтэн төкөөнөн түһэрэ турда. «Эмээхсин, Ньургууна дуо? Ити ээ, аны» Хобороос Боккуой эмээхсини санныттан хам туппахтаата. «Бэйи, Өндөө-өндөө көрдө: «Кытыт, кыыс хотун, ситтэримэй!» Дьон бука бары хаһыытаһан айдааран бардылар эр киһи акка үөрүйэҕэ дэлэ буолуо дуо хантаччы түспүт, оттон маҥан аттаах кыыс иннин биэриэ суох, быдан тэйэн ыраатан эрэр маҥан былаат уонна туус маҥан ата көтөр курдук бэйэтэ көстүбэт буола оҕуста Хобороос тоҕо итинник дьаһайбытын ким да билбэт Сир-сиргэ араас үгэстэр бааллар, хоту муора олохтоохторо аатырбыт Хоохунча баай кыыһын хайыһарынан сырсан сиппит киһиэхэ эргэ биэрбит сурахтааҕа Бука ол кулгааҕар киирэн итинник сырыһыннара оонньоотоҕо дуу. Таҥараҕа махтал дии турда Хобороос. 12. Үрүҥ күнтэн төп-төгүрүк эмиэ күн курдук күөх хонууга түһэн иһэн адьас сиринэн төкүнүйэр чугаһаабат. Күн уоттаах таас. Үчүгэйиин! Ньургууна ытыһыгар тутан ылаары дэхси хонуунан сүүрэр көтөр тэҥэ олус кытыгырас эбит. Ааныс күн, күнү тут диэн Дьүөгэтин ыҥыран күүскэ хаһытаабытыттан бэйэтэ соһуйан уһуктаат, «Һуу, түүл эбит, түүл дуу?» Боруҥуй ампаары тула көрдө, ис-иһиттэн үөрбүт-көппүт сүрэҕэ ибигирии тэппит. «Түүл, кэрэ түүл!» мичээрдии түһээт, икки илиитин сыттана уурунна. «Туох түһэ буоллаҕай?» дии саныы сытта. Киһи дууһатын ис санаатын кими да өтө көрбөт, хобороос Баай ахан дьахтар биир кыыс иннин кыайан ылымаары араастаан кубулунар. Кыыс ону санаата да олус долгуйар, куттанар. Ыган түүрэн ыйыппытыгар «Суох, мин таптаабаппын» диэн эппитэ, онтон улаханнык хомойор. Кини сымыйалаабыта, биирдэ итинник этэн турар. Дьол киһиэхэ ананар, ким барыта муҥ сатаатар бэрт кыра да дьоллоох, ол эрээри онтон хаһан да аһары харбаабат буолан тохтоон хаалбыттара суох. Кыыс хотун сытар, быыкайкаан быстах да буоллун дьолу булуохпун баҕарабын. Дьолу! Ол дьолу Хобороос эрэ билбэтин, мин эмиэ билиэхтээхпин. Дьол күн Дьол күнэ мин диэки төкүнүйдэ буолбат дуо, мин ол күнү тутан, саллар сааһым тухары толору дьоллоох Хобороостон уон оччо ордук буолуом. Кини ол дьолу оннооҕор сибис гынан этиэн тардынар, оннук уйан, айас кылы таарыйар кэриэтэ ээ, кини дууһата. Түүлгэ киһи тоҕо кыра да кыһалҕата суох буолан хааларый? Дьиҥнээх дьиэҕэ-уокка илэ олоххо итинник баҕас буоллун ньии, кыыс олус долгуйар, быһыыта үөрэргэ дылы ол түһээбититтэн буоллаҕа, үөһэнэн ампаар суон бэрэбинэтигэр күн чаҕыла тыган турар эбит. Манна Хобороос былырыын сайын киниэхэ анаан үтүөнү оҥорон быыкайкаан сырдыгы бэрсибитэ, түннүк быстарбыта. Ол аҥар харах курдук чоҥойон көстөр. Ким да ити түннүгүнэн тахсыбат ханнык да албын кынаттаах уоруйах киириэ суоҕа. Ол түннүгүнэн күн чаҕыла үтүө санаа кэриэтэ истиэнэҕэ тыкпыт, кыратык эйэҥэлээн ылар, баара эрэ үрүҥ таас тэриэккэ саҕа. Күн утарҕата түспүт, биһиги хараҥа ампаарбытыгар кыыс одуулаһан сытта. Күн чаҕыла быыкаатык сыҕарыйан иһэр. Итини Василий Макарович үөрэтэригэр сир эргийэр диэн быһаарара. Кини аан дойду бүтүннүү хамсыы эргийэ турар курдук эппитэ. Кыыс барытын өйдүүр этэ. Оттон кини дьиибэргиир буолла. Оччоҕо кини эмиэ эргийэ сытар. Сир ханна тиийээри тоҕо эргийиэн сөбүй? Үктээтэххэ өҕүллүбэт, сир туох туһугар туох сүгэн эргийэ турарый? Онно кини ыйыппатаҕа, тугу барытын өйдөөн иһэрэ. Ол барыта Василий тугу эттэ да ылынан иһэриттэн, олус күндүтүк саныырыттан, таптыырыттан эбитэ дуу. Билигин бүтүн аан дойду хайдах да бүтүннүүтэ эргийэрэ буолуо диэн кырдьыктаныах санаата кэлбэт, ол өйүгэр киирбэт. Василийтан хайаан да ыйытыахха наада. Ээ, ханнык эрэ лөчүөк сүтүөр буола үһү. Биһиги түбэбитигэр туох бэйэлээх саарбата буллаҕа диэтэххитий? Дьон Василий туһунан саҥаралларын эмиэ истэр. Кыыс итинтэн олус кыбыстар, бэйэтэ кинини киртиппитин, олус сааттаах тылы эппитин курдук. Кыталыктаахха үчүгэй дьоннор эмиэ бааллар, куһаҕан быһыылаахтар эмиэ үгүстэр, хоп-сип ситимэ эриллэр, оннооҕор боккуой эмээхсин хобу итэҕэйэргэ дылы. Оттон Хобороос аны уруккуттан уруккутун умунна, хобу-сиби сөбүлээбэт бэйэтэ ол хоптон эрэ тардыһан тыыннаах сылдьардыы тула кулгаах буолбут. Төбөлөрүн холбоон олорон сипсиһээччилэр кэлэллэр, ол киниэхэ саамай истиҥ дьүөгэ, үтүө ыалдьыт буолаллар. Ити кэдэрги быһыы суох буоларын туһугар уот ыытан кэбиһэр буол. Ол эрээри төттөрү быһыыны тугунан да ыраастыаҥ суоҕа, сир-дойду сиксигэр син биир иҥэн хаалар быһыылаах, дии санаата Ньургууна. Ол хоптон-хиптэн аан дойдуга иҥэн сылдьар куһаҕан быһыыттан хайдах, тугунан куотары кыыс хотун билбэт. Ол баар иэдээнэ. Оҥо быһыы түннүк аннынан кини сытар сиринэн биллэ-биллибэттик туох эрэ тоҥсуйар, мас үөнүн үссэнэр тоҥсоҕой эрэйдээх буоллаҕа. Бу ампаар былыргыта бэрт буолан никсик сыттаммыт, ол ордук Хобороос хаһан да аһыллыбат тимирдээх улахан хоппотун диэкиттэн кэлэргэ дылы. Маһа барыта да сытыйдаҕа, мас үөнэ баар буолуо. Кыыс кыракый үөннэртэн олус сиргэнэр. Суон хап-хара бэрэбинэлэри одууласта, тоҥсуур арыый обургутук иһилиннэ. Ээ, тураах эрэйдээх эбит. Бөлөнөххө тоҥхоҥнуура хойутаан боккуойу мөхтөҕө дии, кыыс мичээрдээтэ. Өр соҕус буолан баран аны туох эрэ хачыгыр гына тыаһаата да элэс гынан көтөн хаалла уонна атын тоҥсуур иһилиннэ. Телеграмма маннык бастаан үстэ субуруччу тоҥсуйаллар, онтон истибэтэҕинэ эбэн, ол кистэлэҥи этэргэ дии-дии Василий дьиэ ааныгар тоҥсуйталаабыта. Ону кыыс хотун дьиктиргээбитэ, оттон Боккуой эмээхсин уонна ааны саахайбатахтара, үөрэхтэрэ буолуо диэтэхтэрэ. Ити кини дуо? Кыыс олун үрдүгэр ойон туран, атаҕын төбөтүнэн үктэннэ, түннүк аһаҕас эбит, сирэйигэр түөһүгэр сөрүүн салгын биллэ оҕуста. Кыыс өрө тыынна, Василий субу уун-утары турар илиитигэр сэҥийэтин таарыйан соһуйда. Уолуйан хаалан турар бу ампаартан олус улахан сыаналааҕы уоран баран, түннүгүнэн ойоору турарга дылы буола түстэ. Куттанна, кэннин хайыһа охсон көрбүтэ, Боккуой эмээхсин бороҥ таҥаһа эргэ илими бырахпыкка дылы көппөйөн сытар. Ааныс Бухатыыр кыыс уоһун ньимитэн хара бараан, төгүрүк сирэйэ сырдаабыкка үөрбүккэ дылы утуйбут. Итиэннэ ким да суох, иккиэлэр эрэ. Кыыс хотун долгуйан хаалан саҥарбата. Василийтан бэрт элбэҕи ыйытыах тустааҕа. Кини эрэ эппит тыллара сүрэҕэр тиийэллэр. Атын дьон бука бары куччаан, ахсаан, кини күлүгэр түһэн хаалбыт курдуктар. Чахчы субу кэлэн турар. Кини түүн да түһээн мэлдьи көрөр, онон хараҕын итэҕэйбэт курдук буолан ылла. Ньургуна, истэҕин дуо, кини тоҕо ааттаһарый? Саанан аҕа, үөрэхтээх, билиилээх киһи тоҕо көрдөһөр ааттаһар курдук саҥарарый? Ким да иннигэр бэйэтин түһэн намтаан биэриэ суох тустаах. Кыыс сатаан өйдөөбөт. Итии, олус истиҥ хараҕы күн аайы мэлдьи көрө сылдьыан, хаһан да сүтэриэ суоҕун баҕарар этэ. Оттон бу көрсүһүү соһуччута бэрт олус уолуйда, саҥарбат, хамсаабат даҕаны. Василий эмискэ баҕайы икки илиитинэн кыыс иэдэһин саба тута оҕуста. Ньургууна тугу барытын умнубукка дылы, оннук турар, дөйбүт курдук бэҕэһээ киэһэ олус өргө диэри утуйбатаҕа. Василий таһырдьа тахсарын күүтэ саныы олорбута. Элэгис да көрө түһэн, мичээрдэһэн ааһыы күндү эбээт. Ыһыах күнүттэн ыла Василийы кытта түптээн көрсүһэ кэпсэтэ илик. Ким билиэй, икки тус-туспа дьон Суоллара атын буолуо, ардылара атан барыаҕа. Кини киэһэ утуйбакка сытан уҥуох-тирии боккуой эмээхсинтэн арааһы ыйытан тахсыбыта. Ол эрэйдээх сынньанан утуйа түһээри хараҕа сабылла турарын кини билэр эрээри ыйытарын кубулуппатаҕа. Эмээхсин «Дьол баат баар, ааны сэһиги олоххут иннигитигэр баҕар үтүө санаалаах, манньаҕас соҕус майгылаах түбэһиэҕэ» диэбитэ. Субу соһуйан уһуктубут кыыс мичээрдии турар кыталыктаах киэҥ хонуутугар саҥа тахсыбыт күн саһарҕата тыкпыт, уот кугас ат самыыта арыынан угунуохтаммыкка дылы килбэлдьийэн ылла, ампаар аттыгар тыбыырбахтыы турар, бары-барыта кэрэтийбитиэн. Ньургууна үөрэн долгуйан хаалан буолуо Василий этэр тылын истэр эрэ туох туһунан этэрин сатаан санаабат. Симик эрээри саҥаран кэпсээн бардаҕына улам улаатан хайдах эрэ дьиэрэйэн барар куолаһа истэ үөрэммитэ сүрэҕин дууһатынан дууһатын иһинэн этэ. Түргэнник хонууга күөх ойуурга барыах. Бу сытыйбыт истиэнэ аны эйигин хаайыа суоҕа Ньургууна. Диир Василий, эн тугу да билбэккин, тугу эрэ тэрийэллэр алдьархайдааҕы. Кыыс хотун итинниги истиэн куттанар. Баай дьахтар ким да өрө көрбөтөх күтүрүн иннигэр киирэн турбута, онно эппит тылын толорон мин эйиигин аны көрүөхпүн да сатаммат, кэр бол диэн этиэх тустааҕа. Суох-суох, иэдээннээх суолга үктэммитин билбитин да иһин Василийгыттан букатыннаахтык тэйэр, итинник этэр хайдах сатаныай? Сыал ытыахпыт. Кыыс уруккутун дьоллоох күннэрин курдук мичилис гынна. Кини сааланар этэ, сыал ытара, булчуттары кытта барсаллара. Кыталыктаахха ньалым уу тахсан эрдэҕинэ күөх от бытыгыраан саҥа тахсар кэмигэр саалаах дьаарбайары олус сөбүлүүрэ. Хобороос эһэтин ампаарыгар хаайбытыттан ыла аны Кыталыктаахха аттанан дьаарбайбат, кими да кытта күлэн-оонньоон үөрбэт буолбута. Тугу да олорбото, тугу да оҥорботоҕун иһин син биир хаайыылаах Хобороос, аны эн кыра оҕо буолбатаххын, мин мэнээк ыытан баран эппиэттим дуо? Бар дьон эйигин кэтэһэллэр, сыаналаах кыыскын, баар-суох кэскилбит, үтүө төрүттэрин үрдүк ааттарын түһэн биэриэҥ диэн харабыллатар. Боккуой эмээхсин ампаар ойоҕоһугар утуктуу олорон баран ампаар ис олуурун түһэрэн ааҥҥа туора сытан кэбиспитэ, кини мэлдьи кэтэһэр, манаһар. Ыраас санаалаах хаһан да Хоборооско хобулуо суоҕа да, көрө-истэ сылдьарын бэйэтэ да сөбүлүүр быһыылаах. Кыыс сыал ытыан, тахсан ойуон олус дьулуһар. Ол сатаммат. Сааны эһэрин кыракый илиитин иһиттэн сүүнэ күүс төлө көтөн тахсарын сөбүлүүр буолара. «Ньургуна, таҕыс, мин күүтүөм!» Василий кыыһы иэдэһиттэн хам тутан сылаас уоһа сыстыммахтаан, сүүһүттэн хараҕыттан уураамахтаан эрдэҕинэ, кыыс мүччү харбатан аллара тэмис гынан хаалла. Суорҕанын эринэн тугу да көрбөт, истибэт, оннооҕор тыыммат да курдук сытта. Ойон туран суорҕанын арыйан көрбүтэ Василий суох, түннүк оннугар ууруллубут, ат да мэлийбит, өр сыттаҕа тиритэн олус тыына-быара ыгыллан суорҕанын арыйбыта, кыталыктаах хонуута хатыҥ арыылара эргийтэлии, ырыы-ыраах харах дала ылбатынан көҕөрөн турар, ким да суох. Эрдэ бары утуйа сыттахтара. Олус да чуумпу. Бу эбэ дьон-сэргэ үөрүүтүн үтүктэн барара буоллар, оччоҕо харах уутун эрэйи-муҥу кытта сыналыйан ытаан барыа этэ. Кыталыктаах барахсан саллар саас тухары дьону дьоллуу туруоҕа. Хомойору-куруйары биллэрбэт, кэлтэччи үөрүү-көтүү эрэ манна баар буоллун. Кыыс тиэтэлинэн сиидэ сырбааҕытын сарыы түүппүлэтин кэтэ оҕуста, атаҕын төбөтүнэн дэгэйэн Боккуой эмээхсин атаҕын үрдүнэн ойон туора түспүт олуур маһы сулбу тарта, таһырдьа тахсаат сөрүүн салгыны эҕирийдэ ол-бу диэки көрбөхтөөтө. «Кэлэ оҕус, мин күүтүөм» киһи саҥата кулгааҕар иһиллэргэ дылы. Ол Василий этэр. Кини манна ханна эрэ күүттэҕэ. Василий көстүбэт, эргиччи күөх унаар, тыа саҕатыгар ойуурга күүтүөн сөп. Хайа диэки сүүрүөн билбэккэ кыыс эргичийэн ылла. Убаҕас үрүҥ туман кулуһуннаах үрдүгэр көтөҕүллэн эрэр күөх хонуу намылыйа талбаарбыт, хаһааҥҥытааҕар да тупсубут, сырдаабыт. Кыыс айан суолун кытыытынан күөх кырыс устун тэбилиннэ, тэбиннэ, кини ыраатта, быыкайкаан сарыы түүппүлэтинэн сиргэ тэрэммэхтии, сиэдэрэй сибэккилэр сэлээппэлэрин саба тардыммыттар, түүҥҥү салгынтан саһан турдахтара. Күн таҕыста, сотору чаҕылыччы тыган сылытыы оччоҕо кэрэчээн сибэккилэр үөрэн тэтэрчи көрүөхтэрэ, бу аан дойдуга кэрэ кэмчи быһыылаах, ол иһин сибэккилэр харахтарын сэрэнэн аһаллар. Кыыс ис-иһиттэн үөрэр, ити үөрүү дьол, Кинини хараҥа ампаартан хатааһын иһиттэн таһаардаҕа. Эн билбэккин дии-дии Василий кининигэр аҕай куотан баран иһэр курдук суох. Ньургууна уйан сүрэҕэ туох да куһаҕаны истиэн баҕарбат, барыта үчүгэй эрэ. Баран иһэр тохтообот саас-суут күүһэ да төттөрү эргилиннэриэ суоҕа. Кини ыраас сүрэҕэ кырдьыгы сөбүлүүр. Ол иһин ханна, тоҕо барбытын ыйытар да буоллахтарына туруору этиэҕэ, кистиэ суоҕа. Кини таптыыр киһитигэр баран иһэр, кинини кытта тэҥҥэ хаамсар туһугар туохтан да толлубат. Кыыс улам ыраатан барда, сордуур-муҥнуур ыар тыыннаах ордуу кэннигэр хаалла. Оо, итинник кини ыраатан адьас барсан хааллар. Ханнык ийэтэ эрэйдээх кыракый кыыһы ылар кыаҕа суох барбыт оҕону атын сиргэ, атын улууска, нэһилиэккэ барар дьахтарга биэрэн ыыппат суруллубатах сокуон баар. Ол иһин ити үчүгэйкээн кыысчаанын хаһан да көрүө-билиэ суоҕа. Кыыс хотун улам куччаан, кулуһуннаах хомуһун аннараа өттүнээҕи хонууга хатыҥ тоһоҕо курдук буолан көстөр. Хатыҥ арыыны эргийэ түһэн оонньуур хонуутун өҥөйөн көрдө, онно Васильев кугас ата көстүбэт, онтон тугу да саныыр, өйдүүр бокуойа суох суол устун тэбинэ турда. Күөх ойуур иһинэн эриллэ-бурулла субуллар суолунан балайда сүүрдэ, адьас саннын үрдүнэн кугас чаччыгыныар төттөрү-таары көппүтүгэр тохтуу түстэ. Ити куһаҕан саҥнаах көтөр, уйатыттан көҥөөтөҕүнэ киһи үрдүгэр тахсан киирэр. Кулгааҕар улахан дырайбыт атахтаах бырдах дыыгынаата, ойуур чуҥкук, туох да суох, тыас-уус ньимийбит, киһи кута сүө тохтуо суох курдук эбит. Өндөйө-өндөйө кугас ат кутуругунан оонньуу турарын көрөөрү өр турда, манна ким да суох им-дьим. Василий уол оҕолуу утары сүүрэн кэлбэтэ. Атын суолунан барбыт эбит. Ханан эрэ баран күүтэн турдаҕа. Хайдах баҕайыный санаалара туох иһин тус-туспа буолан хааллаҕай? Кыыс икки иэдээн хам тутта оҕуста уонна эргиллэн төттөрү сүүрдэ. Кыталыктаах дьонун көрүстэр эрэ үөрэр-көтөр бэйэтэ бу сырыыга ынырык буруйдаах курдук кинилэртэн куттанар, чаҕыйар. Ким да суох буоллар ханнык дии саныыр. Василий ханнык үүтэрин ыйыппакка хаалбыт эбит. Ыараханнык тибигирээн сүүрэр аньыыта буруйа олус элбээн этин-хаанын уйбат буолбут баай дьахтар хобороос сүүрэригэр майгынныырга дылы буолла. Ампаарга кэлэн өйөнө түстэ, хата кими да көрсүбэтэ. Ким да суох. Онтон үөрэн өрө тыынан ылаат, Василий барыта эн тускар, эн тускар мин төрөөбүтүм-үөскээбитим буолуо диэтэ. Ону ким да истибэтэ. Арай Боккуой эмээхсин саҥата бу иэдээни хайа диэн иннэт, иннэтин дуу сүүйүтүгүн дуу мүччү тутан кэбиспит диэттэ кыыс ону истэн күлэр орону кураанаҕын дьэ көрдөҕө. Ампаар аанын үрдүгэр уурбут кинигэтин ылан эрдэҕинэ «Таый, бу биэбэккээн Боккуой эмээхсин хатан хаалбыт этэрбэһин тардыһа олорон айдаара түстэ. Бу ханна?» Бу кинигэ аахтым, Ньургууна мичилис гынна. Эбээ, кинигэ аахтым ээ, бу кинигэҕэ туох этиллибитин билэриҥ буоллар эн уонча түүн утуйуо суох этиҥ. Өчүкүйэ доҕор, ол кумааҕыттан дуо? Боккуой соһуйда уонна кыыс сирэйин-хараҕын сымыйарҕаабыт дуо дууласта ол. Ол дуо? Оксиэ, дьэ эбээт, кыыс кинигэтин түөһүгэр туттубутунан өрүйдэ. Биир кыыс олус үчүгэй кыыс истэҕин дуо? Көнө, үтүө сүрэхтээх кыыс биир уолу таптаабыт. Уонна ол тапталын сатаан эппэккэ уһун муҥу көрбүт уонна үйэтин тухары атыҥҥа бэриллэн хаалбыт. Оо, Оксиэ эбээ, хараҕын уута таммалаата. Кини атын киһиэхэ барбыт, үйэтин тухары киниэхэ анаммыт. Манна да оннук сордоох кыргыттар бааллар. Мин кинилэри бэйэҥ хайдах-хайдах, ити кимиэхэ да эппэккэ уһугуннарбакка соҕотоҕун түүн баран тахсан хаалбат буол. Миигин уһугуннар. Кыыс эмээхсин чаччаласпыт сыры-сымнаҕас иэдэһиттэн сыллаамахтаан баран маҥан чап-чараас төбөтүн сиигэ биллэ сылдьар баттаҕын моччооруччу имэрийбэхтээтэ уонна ытаата. Үйэ-саас оннук дьылҕа сүргэтиин эбээ, ол кыыс манна бу кинигэҕэ суруллубут бу, кини тыыннааҕын тухары биир киһини таптыыр уонна атыҥҥа барбыт. Биэбэккэм сыыһа, бу хайдах суураххай буолан хааллыҥ, ити кэлэн барбыт кинээс уолуттан хомойбутуҥ бэрт дуо, тугу да билбэт сордоох буолуо, ол иһин икки хараҕа балай, быйаҥ курдук өссө сирэрдээх ээ, били бытыктаах атыыһыта балтыгын хамначчыт оҥостума оччоҕо киһи чугаһыа диэн эппит курдук, ол баар. Бу көтүрдэр быһыыларын, киһи үлэлиир баҕайыта, ол эн үлэлээбитиҥ туох буолуой, таҥара холоругар сото-сото олордор дьахтары баран ыллыннар, кинилэргэ букатын кыһаллыма, аналыҥ туспа буоллаа дии биэбэккэ, булан чэ кэлиэҕэ. Онтон үһү дуо, Боккуой эмээхсин кумааҕыны туппахтаан көрдө уонна кыыс ньилбэгэр ууран кэбистэ, тугу да сатаан этэрин билбэт быһыылаах өрө тыынна. Ньургууна бүктүһэн хаалла, кини төбөтө ыалдьыбат эрээри үллэҥнэс буолбут олус тэһииркээбит, биир кэм улахан сүтүктээх иэдээннээх курдук. Кини Василийга тиийэн испитэ, мичилийбитинэн көтөн уун утары барыах тустааҕа, барыны ыйытыа этэ, олус элбэҕи, инники олохторун, дьоллорун туһунан кини барытын билэр, хойутаан хаалбытын кэмсинэр. Ол иһин ойон туран хаһыытыы-хаһыытыы ытыан уонна бар дьонугар Василий үчүгэйин, киниттэн ордук киһи бу аан дойдуга суоҕун этиэн баҕарар. Анал дьылҕа дииллэр. Саха дьоно дьикти быһыылаахтар, кинилэр таптаан аххан ииппит төрөппүт кыыстарын бытыгын быһа үктүүр да кырдьаҕаска атыылыахтара. Арай баайтаһын сүөһүнү хайдах баҕарар атыылыыллар уонна өлөрөн сииллэр. Хобороос баай тыыннааҕар олоҕун устатын тухары төһө да ыстар-тохтор баайын аҥарын да бүтэриэ суоҕа. Өрө байан эбиллэн иһэр биир толугурдаах торбос өлөн туораабат. Киһиэхэ кырбас эти утары уунарын тарбаҕын быстарарга холугун. Бу кыыс халыымынан баайын өссө хаҥатаары тэринэр. Кыыс хотун барахсан онтон ол дьылҕаттан хайа эмэ өттүнэн төлө көтөн тахсар туһугар Балык курдук үҥүөлүү сылдьан ити Василий Макаровиһы таптаата. Сааты-сууту, аньыыны-хараны барытын ол тапталын туһугар умунна. Кыыс хотун Василий кытта биир дьылҕалаах эрэ буоллаҕына дьоллооҕунан ааҕыныаҕа. Онтон атыныгар кини тыыннаах буолбута туһата үчүгэйэ суох. Ити киһини кытта бииргэ сылдьан, баҕар букатын туга да суох маска охсуллар дьадаҥы буоллуннар. Ол бастаан эрэ, дьон үлэлиирин курдук үлэлиэҕэ, от оттуо, мас мастыа, кини барытын сатыыр. Куһунан, балыгынан төрүттэрин саха дьадаҥы дьонун курдук олоруоҕа. Ол туһунан Василийга этэргэ киниттэн ыйытарга соруммута. Барыта таҥнары окси, аны хаһан, ханна? Мунчаарыма чыычааҕым, туох эйиэхэ суоҕуй, эдэргин, кыраһыабайгын, баайгын уонна дьэ, олоххун булуоҥ, оччоҕо дьоллоох буолуоҥ, Хобороос мөхпүтэ таптыырын кэриэтэ тулуй, кини уолҕамдьы, ордуос, баай оҕото бардам диэччилэр хаһан да хайыахпытый, ити барыта төлкөбүт буоллаҕа дии. Эн урууҥ-хааныҥ кини тылын ылыммат буоларыҥ сыыһа, сөбүн көрөн баран ылынар эмиэ сөп. Ааныас, күн ырааппыт, тур-тур, ынахтарбыт баран хаалыахтара. Боккуой эмээхсин кыыс саннын имэрийбэхтээн баран улахан ыаҕаһы тоҥонохтонон, тиэргэн диэки хааман тэйбэҥнии турда. Кини турбат буолуор диэри итинник муҥу көрө сылдьыаҕа саллар сааһын тухары Хобороос баайын хаҥатар туһугар харбыалаһан биэрдэ. Ол өҥөтүн үтүөтүн өйдүүллэрэ биллибэт. Кини мунньан-мунньан бэртээхэй бэриинэни оҥостубута. Хобороос кини бэриинэтин Былдьаан ылан ампаарга хатаан кэбиспитэ, куба ньуолаҕар устаҥнаатаххына сарсыарда күөрэйиэҥ суоҕа диэбитэ кини. Онон эмээхсин хас эмэ сылы быһа бэриинэтэ суох ити хаптаччы түһэн хаптаһыҥҥа сыстан сытар сылгы көхсүн тириитэ тэллэҕэр маска сытан тураахтыырын көрөн кыыс сыттыгын биэрэ сатыыра. Билигин кини уһун ньолбоҕор улахан сыттыгы оҥостубутугар көхсүн туомун уурунар. Аны Хобороос ону биллэҕинэ былдьаан ылыаҕа. Ол иһин бүк анньан куйалаан кэбиһэн баран таҕыста. Ньургууна илин тыаҕа эбэтэр өрүс диэки барбатаҕыттан кэмсинэн ыраах иилии эргийэр харааран көстөр тыаны дуласта өр олордо, оттон хараҕа иирэн, дьиримнээн барбытыгар маҕан былааттаах олус түргэн дьахтар элэс гыммытын, хатын аннараа өттүн диэки барбытын көрөн хаалла. Кыыс дьик гына түстэ, хараҕын сотунна, олоҕо дьоло ити саҥа тахсан эрэр күн курдук ыраас этэ. Ол билигин иҥнэри бардаҕа. Василий туох эрэ кубулҕаты оҥорон эрэллэрин этээри гыммыта буолуо. Эн билбэккин диэн сипсийэ турбута. Хобороос сири сабардаан олорор Киниттэн чаас өлүү диэн ынах кутуругун да ылыа суоҕа, ол баҕас арааһа биллэн эрэр. Кэнникинэн ырбаахы да кэтэрэ саарбах буолан барда. Оннук санаата алдьаммыт эдэр эрин хайдах гыныан, ханна хаайан тууйан бииргэ сылдьыан билбэт буолбут. Кыыс хараҕын уутун быыһынан ийэтин мөссүөнэ көһүннэ. Төрөппүт киһи кини хараҕыттан сүппэт буолан эрэр. Ити ийэтин маҥан былаата кылбас ынан хааллаҕа, онтон атын буолбатах. Ким баарый? Ааны суһуктан өрө ууммахтаата. Хайа бэйэҥ эрэ эбиккин дии. Мин түһээтим, күнтэн ойдон түстэ. Син биир күн курдук. Эн биһикки ону тутаары сырсабыт. Уот атай, кэм эн биһикки киһиттэн туора буолуохпут. Баһылай күн сирдээҕэр улахан диэн үөрэппитэ. Миэхэ кэпсээбитиҥ буолбат дуо? Ньургуна сөхтө. Кини үөрэммитэ да хата Ааныс ону барытын сүһэн ылан өйдүү сылдьар. Окси, Ааныс, мин тоҕо тыыннаах сылдьабын, улаханнык ытыым эрэ, мин. Ээйиис, ытаа-ытаа, Хобороос ыалдьа-ыалдьа ытаа диэн киириэ ээ. Ааныс Ньургунаны улаҕа симмэхтээтэ кычыгылатта. Ааныс, айа тохтоо, киһи кэлтэччи дьылҕалаах. Тыый, кырдьык ытаабыккын дуу? Өрөйдөөҕүм сыыһа, Ааныс кууһа түстэ. 13. Эриэн кыыллыы эриллэр санаалар тыыммын ыгаллар, бу ыарыыттан хаһан тугунан быыһанабын, туох эмп баар буолуой? Арай миигин бу сортон эмтээн кэбистиннэр оччоҕо дуо, аан дойдум иччитигэр таҥараҕа баайым аҥарын да туран биэриэм этэ барытын иҥнэри анньан, тыыным туһугар, сырдык тыыным туһугар, сатаатар көрбүөччү буолан айыллыбатахпын, үйэм үтүөтүн соҕотоҕун олорон хаҥыл аххан Көҥүл аххан этим буолбаат, маннык хара күлүк түһүө дии санаабат этим. Мин таптыыр, этим-хааным сорҕото кыыс оҕолоом, ол туһунан оо дьэ буолар эбит. Мин хайдах да буолуохпун булбаппын, бу туох соро буулаата, тоҕо эрэ ыарыым ааспат, таал муҥурбар тиийэн аны удаҕан ойуун атаҕын кууһар кэмим кэллэҕэ, тыыммын уһатыа ханнык ойуун баар буолуой эмээхсиэн Хобороос сөрүтэ тыыммахтаата энэлийэн барда. Киһи иннин былдьаһар, киһи иннигэр иини хаһар бэйэҕэ кэлэр дииллэрэ былыргылар. Ол мин Боккуой эмээхсин ыаҕастаах ону эйэҥнэтэн аҕалла былааты уга оҕуста сатаатахха күн итии буолан сордоото. Итии күн Хобороос хамначчыттарыгар чаҕырдарыгар адьас олорор турар бокуойу биэрбэт оннук ыалдьар. Былааты ууттан оруу охсон Хобороос түөһүгэр тутта, ыарыйдаҕына санааҕа ыллардаҕына бу эрэллээх кулутун Боккуой эмээхсини аттыттан букатын араарбат кини онно мас ойуун кэриэтэ тула эргичийэ сылдьыах тустаах, быар куустан олоруоҥ суоҕа, итэҕэс элбэх буолан хаалар. Ити муҥнаах илиитэ тымныы ууга куҥ курдук тугу да билбэт буолбут, бакыччы тоҥмут. Баҕар итиннэ охтон түһэ да түһүөҕэ, оннук да буолуо, сааһа да ырааттаҕа, саамай куһаҕана баар Хобороос киҥэ холлубута. Түүн үөһүн саҕана ойууру булалларын, куоталларын үнөрүү билбэт эмээхсин буоллааҥ дии. Оо, дьэ муҥ киһини хайа өттүттэн кэрбиирин билэр буолар эбит. Ити туох ааттаах миигин иҥнэри тарта туох имнэнэн ааппын-суолбун ууран биэрэн ити улуу күтүргэ ааһар былыт албыныгар эргэ тахсан айаҕаламмытым буолуой, оо, сүрүкэтэн, кининник иннигэр кэннигэр туоҕа да суох күтүр миигин сирэн барыа дуо, суох мин дьиҥ ис сүрэхпиттэн таптаан хаамыы киһитин ити бэйэлээх арыллыбытынан хаатты курдук оҥордум барыта баар, туттар үбэ, аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа, олорор дьиэтэ уонна туох ити туох буолла, тотор муҥа буолуо дуо, эмээхсиэнэн билэҕиэн, эн барыларын сүрэхтэрин күлүүһүн тутаҕын, ыл эт, Кини итинник сылдьан баран быраҕыа миэхэ син уруккутун курдук олоруо дуо, кыыһы кытта этэллэрэ кырдьык буолуо дуо? Соторутааҕыта ыган ыйыппыппар кыыс ончу мэлдьэспитэ, онтон аны ол тыаҕа түһэр буолбуттар дии, чэ, өйдөөх мэйиилээх аатыраҕын эт. Ол мин хотунуом, тугу баран Эдьиий, бу тымныы кымыс, Ньургууна сүүрэн кэллэ, Хобороос иннигэр сөһүргэстии түстэ. Хобороос илиитин уунан кыыһы чугас тардан ылан баран кэтэҕин имэрийдэ, сирэйэ-хараҕа сырдаан, сылаанньыйан кэллэ. Мин уруум, хааным, мин баар эрэ кэскилим, Боккуой эмээхсин чороону өҥөс гына көрөөт кыыска имнэннэ. Биэбэккээн бар атын чорооҥҥо үс атахтаахха бэлэмнээбитим ээ, ону таһаар. Ньургууна кымыһын көрбүтэ дьикти хоп-хойуу бөлөнөх эбит. Ээ, эдьиий, диэт кыыс ойон туран иһэн Чороону тоҕо тутан кэбистэ, онуоха бөлөнөх мөлбөрүс гынна. Тукаам, Хобороос саҥата сымнаҕастык иһилиннэ да, кыыс төннүбэтэ, дьиэҕэ элэс гынан хаалла. Уҥуоргуттан дьон туоруур бу диэки онно аста бэлэмнэт, баҕар санаа хоту буоллаҕына үлэ-хамнас киһитигэр сатаан олохтуохпут дии. Ол түүн барбыттарын эн туох диэтиҥ? Мин сэргэхпин бэйэҥ билэҕин, суос сымыйа, аата чыычаах оҕотун баран хобулууллара да бэрт дии. Лаҥкыы оҕонньор көрбүт, кыыс сүүрбүтүн. Кыайары харахтаммытын көр, суос сымыйа Боккуой эмээхсин лаҥкыыр оҕонньорго суоһурҕанан татылҕалана түстэ. Эн эппэтэҕим буоллун айылааҕын, оо, дьэ буолар эбит. Мин иирэн хааллым, ити кыыс эһэтэ баҕайы аһыныытынан уоп-чуоп буолаахтыыра адьас угунньата көстө сылдьара. Боккуой эмээхсин ымас гынна, кини бэркэ билэр киһитэ этэ, ол Дьаакып үлэһит итиэннэ аҕыйах ынахтаах дьадаҥы эрээри хоноһону хоннорбут ыалдьыты сырытыннарбыт ыраас чэбэр киһи этэ. Ону холуннарбытын кини сөбүлээбэтэ. Утары этэр сатаммат, тугу да истибэтэх курдук буолбут ордук. Хобороос саҥата суох олорбохтоон баран бөлөнөх тохто сытарын көрөн дьигис гына түстэ. Ити баҕайы ас амтанын хаһан эрэ билэр буолуо ээ, аны миигин бөлөнөҕүнэн аһатара хаалбыт буолбаат. Ийэтин курдук туос кураанах хаамтаҕына билиэҕэ, ыт баһа көмүс кытахтан үҥкүрүйэ турарыгар дылы кининник мин далбарбын сатаан ылыа дуо? Туораан эрэр буолбаат, бэрт дьикти түүлү түһүүбүн. Ийэтин көрөбүн, ыалдьаары гыннахпына көстөрө, төрүт куһаҕан кэптээҕэ. Һии, ол муҥнаах Боккуой эмээхсин кириэс охсунна. Аныаха дылы тыыннаах үһү, дууһатын аньыыта суоҕа, таҥара харайдын диэн баран соруйан түҥнэри эргиллэ түстэ. Оннук, суола тоҥно ини, мин олох олордум, оттон кини огдолуйбута, миэхэ кыр өстөөх буолан испитэ уонна дьонун аатын, мин ааппын алдьатан толоонтон оҕолонон турар буолбаат? Ол эрээри хаһан эрэ эргиллэрэ буолуо, чааһыгар дьыала түбэ түһэрбитэ аҕыйах сыл буолла уонна биллибэтэ, ханна эрэ тиийэн сүүһүттэн өйөнөн баран бэһирдэ ини, холоон Кыыс миэнэ, кини ньуоска үүтү иһэрпэтэҕэ, мин аналым, мин бас билэбин, тугу да ылыа суоҕа. Хобороос бэйэтин тылыттан бэйэтэ кыйыттан олус кыыһыран абаран истэ. Били Ылдьааны күтүр ханна дьөлү көппүтүн истибитиҥ дуо? Ааттаах удаҕан ээ, аны кинини ыҥыран көрбүт киһи. Баар ини, Боккуой эмээхсин сүрэҕэ баллыгырас буолбут быһаччы хардарар уонна куота көтөн, сирэйин-хараҕын көрдөрбөккө сылдьар. Бу дьахтар хадаар майгытын ийэтин аҕатын саҕаттан билэр. Сүрэҕим-быарым эриллэр, эмискэ сайа охсор туох аһа баар буолуой, барытын булуохха сөп, мин ону саныыбын. Ыһыах ыһан, бэйэм да тоҕо эрэ тоҥоноххо астарбытым ороскуот бөҕө, ол ыһыаҕым бу гынна. Аны аатым-суолум атын улууска тиийдэҕэ, итинник төрүт Итинник төрүт уус дьоннор уоллара сирэн бардаҕа, ити баҕайы бөрө сирэйдэнэн көһүннэҕэ, көнө үтүө оҕо дьулайдаҕа, ити кыыһы ньылбаанын көрүмэ, саҥардаҕына түөр этэн кэбиһиэҕэ, өйдөөх мэйиилээх тугунан да аны албыннаабаккын. Бу миигин туох ааттаах буулаата, ойуун, көтөр кынаттаах куһаҕана тыҥырахтаах кыыл муодалаата дуу? Эмээхсиним сордоох эн тылгын эрэ кырдьыктанабын, арааһа кыыс сэлээччэх киһиттэн арахпыта буолуо, санаа буоллаҕа, тоҕо эрэ манньаҕас көрүҥнэммит, аны араас буолбатылар ини эмээхсин. Ии, туох айыытай, оннук дуо, Хобороос күллэ. Эмээхсин, эн миигин уруккуттан дьэгдьитээччи буоларыҥ. Бу мин аттыбар бааргын уонна хайа ааттаах балаҕырдыҥ букатын киһи баара көстүбэт хара буор курдуккун. Таҥаста тигин, ыл, бу бии бу баар күлүүс тыла, ыл талбыт таҥаскын, тигин, кэтэс, туох эмэ сибикини биллиҥ да миэхэ этэн кулу. Оо, дьэ ити эмэгэт кэриэтэ биир эмэ уолу ииппитим буоллар, мин иэдээммэр ити кыыс улаатта, ол иһин ананан төрөөбүт быһыылаах, бары-барыта төрүөттээх, таастар үрдүк айыыга суруллубатах үһүлэр дуо, суруллан турдахтара, ол иһин этэбин, ананан айыллыбыт күтүр дуу. Чэ эмээхсин, мин ити иирбэ-таарба санаабын этэбин, көрө сырыт, мин эйигин ыраас санаалаах дьүөгэм курдук көрөбүн. Биир кутуу чэйи киһиэхэ миигиттэн ыйытыыта суох биэрэ илик буолуоҥ. Мин билэбин, бары үтүө өҥөҥ элбэх, таҥараҕа бардаххына мин буруйдаах тылы эппит да буоллахпына бырастыы гыныаҥ, ону билэбин. Боккуой эмээхсин ымайда, кинини атаҕастаабыта, баттаабыта элбэх буолуо, ону аны анараа дойдуга үҥсүө диэн хааччынар быһыылаах. Ол Боккуой тоҕо өлө охсон хааларын билбэт олус соһуйда. Ити дьахтар төһө да баайын бардамын иһин абааһыны, таҥараны итэҕэйэр, ол кини дууһатын тутулуга. Бокуой көрөрө эн эдэргэр кимнээҕэр да ыраас этиҥ. Саҥа таҥаста тигин эрэ, сайбаччы кэтэн кэбис, тугу да харыстыам суоҕа, хантан төһөнү ылбыккын эрэ эт. Онто суох эн биһикки үйэбитигэр кэтэр баар ини. Көр эрэ Боккуой, мин эрим ити эйигин кытта тугу сэлэһэр, тугу ыйытарый? Суох. Оттон иллэрээ киэһэ. Арба даҕаны кус арааһын, кус аатын ыйыппыта, дьон күлүү гынар үһү. Көмүһү? Боккуой эмээхсин муох-мах буолан хаалла. Аньыы хара быата көлөһүн харах уута чопчуласпыта кыһыл көмүс үрүҥ көмүс. Байбааскы кинээс саҕатын саҕаттан мунньуллубут сиргэ көмүллүбүт кыһыл үрүҥ манньыаты Боккуой эрэ бу сиргэ көрбүтэ. Кини эдэр дьахтар күүстээҕэ, сэниэлээҕэ, сатабыл сатаабатахтарын сатыыра, ол иһин Хобороос чараас сүрэхтээх кыыс эрдэҕинэ аҕатыттан ол баайы кылааты тутарыгар булуус умуһаҕар киллэрбитэ. Онно Ыл, итинтэн хайатыттан да, дии турбута кыыс куолаһа эмээхсин кулгааҕар билигин да итийэн иһиллэр. Буор көһүйэлэргэ толору кутуллубут манньыаттары көрөн баран кини куттаммыта, уҥуоҕа босхо баран хаалбыта түүл курдуга. Киһи итиччэни мунньан баран буор анныгар киирдэҕэ диэн санаа киниэхэ хаһан да суоҕа. Бу баччааҥҥа диэри хамначчыт туга да суох сылдьар быатыгар эбитэ дуу биир да манньыат ылбатаҕа. Оннук татым өйдөөх-санаалаах сордоох. Ылбыта да буоллар ол тугунан эргийэн тахсарын кини билигин да билбэт. Онтон субу да сылдьан куттанар. Дьон көлөһүнэ кырыыстаах, аньыылаах үп-баай сиргэ көмүллүбүт этэ. Ол туһунан ити эрэ өйдөөн кэллэ, соһуйда, кимиэхэ да эппэтэҕэ, кими да бил... ким да билбэт кини кэннэ. Киһи сирэйин тириитин бүрүнэ сылдьыбыттарын да иһин араас буолуохтара, көмүс ханна ууруллан сытарый диэн ыйытыахтара, Бүөккэ уол Баһылайга кылаат баар сиригэр уот кылайар буолуо үһү, түүн ону көрүөххэ диэбитин истибит дьоннор бааллар. Аны ол эн дууһаҕын тутаары гынныахтара, кылаат ханна сытарый диэн. Киһи күлэр да ээ. Онтон биир да манньыат хата суох барытын туттан кэбиспитим. Үрүҥ көмүс ньуоска симэх буолбута уонна көрдүү сырыттыннар. Үксэ сымыйа албын буолбута. Сир көмүһэ барыта суох. Алдьархай, Саас үйэ тухары аттыгар сылдьар хантан да ыраахтан кэлиэ суоҕа, онон эрэн, мин аҕам дьон көлөһүнүн сиэбит үһү, буолуо, ким да мэлдьэспэт. Ити гынан баран миигиттэн чиэстээбэтиннэр, иэстээбэтиннэр, ол тоҥ буорга сытар дьон куолайдарыттан хостоотуннар. Мин аҕам сиэмэх, Ийэм үөннээх ааттаах, ама буор баттаабытын иһин оннук дьон этилэр дуо? Уолаттаргар ону эт, кинилэр тустарынан өйдөт, айдааны тарда сылдьыахтара. Кыталыктаах мин дьонум сирдэрэ, ону дьэ хайдах быһан-отон ылар эбиттэрий? Лаҥкыы, хоҥ мэйии, уһуктаах, уостаах уолу төрөппүт эбит. Эн сыһыгынан, сыһыгынан аһаатаҕын. Ханнык эрэ кулуба уолун курдук ити учууталы кытта тэҥҥэ барыта итинник. Тот ол иһин. Онон мин ити кэриҥин эрэ кэпсиибин. Бу манан биир уһурумаҕай нуучча ааһар эбит. Ол Уйбаан диэн кини кыра хара дьону дэлби кигэр үһү. Эрбин да эрэммэппин ээ. Бокуой эмээхсини киһи диэн ити айылаах эҥсэлийэр кыһалҕалаах кэмэ кэлбит эбит. Эдэр эрин хайдах хам тутан адьас бэйэтин курдук өйдөөх-санаалаах оҥоруон булбакка ыгылыйбыт. Тарбах быыһынан саккырыыр дииргэ дылы, ол киһитэ таҥнары буолан биэрдэ, кини салалтатын дьаһалын биирин да толорбот, түҥнэри эргитэри сатыыр, саан тухары кыһалҕаны билбэтэх баай дьахтар аны кулутугар элэ-была тылын этэргэ күһэлиннэҕэ. Өс-саас бараммат, бүппэт ньоҕоҕо урут атын ыалларынан дьаадьыйара, Хобороос кинээскэ тиийэ ииссэн үҥсэн тахсара. Билигин бу бэйэтин ордуутун иһигэр халбарыйбыт. Кини дьахтар буолан төрөөн хаалан аҕата туппут дуоһунаһын салҕаабыта. Аҕата уоллааҕа буоллар кинээс туспа нэһилиэк буолуо этилэр. Ону хаҥас харах кинээс барыһымсах муҥнаан барыларын илби үүрэн нэһилиэгэр холбоон кэбиспитэ. Оттон Хобороос хаһымара байан-тайан күннээн истэҕин аайы ордук улаатта. Кини өстүөр дьонугар ол өһөхтөөх өһүн хайдах, хайа кубулҕатынан ситиһэрин була сатыыр муҥугар киирбит. Биир бэйэтэ хас да аҥы хайыта тыытыллар. Кыыһы буруйдаах дии санаан кэлэр, оннук этэллэр. Ону мүлүрүтэн хайдах эрэ таастар үтүө ааттарын кыыс алдьаппытын курдук оҥоруоҕа, онуоха мэһэйдээччи эрэ баар буолан иһэр. Эмээхсиэн, дьэ, эн да үтүө дьахталлары, кыргыттары көрбүтүҥ. Ити биһиги кыыспыт оннук аҕай кыраһыабай дуо? Хараҕа уот сиэбит ойуурун көлүччэтигэр дылы буолан эмиэ даҕаны быччайар эбит букатын биһиги хааммытыгар суох ээ. Үүт үрүҥ буолбатах, хара бараан, чэ кыаһаан, мин эрим букатын бөрө, киһи буолбатах, оннук эбит дуо? Хобороос, ити бэйэҕит икки ардыгынааҕы суол, биһиги тугун билэбит кэбис, ол тойон хотун дьыалата, биһиги диэн Боккуой эмээхсин сүрэҕэ быллыгырыы, билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буоларыгар тиийэр. Кини эрэйдээх, кими да көмүскүүр, хаххалыыр кыаҕа суох киһи. Кыыс оҕо төлкөтө ити дьахтар ытыһын иһигэр эргийэрин билэ да сырыттар, кыаҕа-күүһэ суох. Кинээс уола атын улуустан аат ааттаан кэлэн баран ити ииппит кыыскын билэҕин дуо? Наар халба курдук суох диэн иһэҕин, барытын эн билбэтэҕэ буолаҕын, бачча кырдьан ииҥҥин өҥөйөн бараҥҥын кубулунаҕын дуу ити ээ? Сирдэ дуо ол? Албыдайыма, барытын билэҕин, тоҕо биһиги кыыспытын сирдэ. Боккуой эмээхсин нөрүйэн улам куччаан барда, дүлүҥ олох маска хомурдуос оҕотунуу иҥэн сүтэн эрэр. Кини билэр, билбэтэҕэ буоллар ордук этэ. Ону баара барытын билбитэ. Буолар буолан хаалбытын кэннэ кэпсээбиттэрэ. Хамначчыттар кыра-хара дьон киниттэн тугу да кистээбэттэр, олус соһуйда. Этитиэ диэн куттанар, бу кыахтаах, күүстээх дьахтары утары турарга биирдэрэ олус кыра, саҥа киһи буолан эрэр, иккиһэ олус кырдьаҕас, эрэйдээхтэр тирэхтэрэ суох. Ол иһин эмээхсин сиргэ тимирэйэн, сир кытаанах, халлааҥҥа көтүөн халлаан ыраах, сырдыга батыһан сылдьаахтыыр. Кини тыыннаах сылдьара кыыс хотунтан. Ити кыыс туһугар дууһатын да ылар буоллаллар толук ууруо этэ. Ити оҕо дьылҕата Хобороос хайдах дьаһайарын амарах санааланар дуу, суох дуу. Бүгүн дьон кэлэр кэпсэтиилээхтэр аста бэлэмнээҥ. Киниэхэ төһө кэбэ ол буолары үлэһит дьонтон ону хаҥас харах кинээс бэйэтинэн кэпсэтиэх буолбута. Чэ эдьиий, дьэ буллум бу баар кыынньа турар кымыс. Ньургуна элээрэн тиийэн кэллэ. Хобороос иннигэр баттаҕын өрө имэриммэхтии мылайан олоро биэрдэ. Өрө көрбөхтүүр. Кини Ыалдьар киһини эдьиийин аһынар уонна биирдэ эмэ санаата көнө түһүөн, үөрүөн-көтүөн баҕарар. Ол иһин мэлдьи ааттаһа-көрдөһө, тула көтө сатыыр буолла. Дьиҥэр сирэй-харах кэпсэтэн хайа-хайаларын кырдьыктаах тылларын истиэхтэрин сөп этэ. Хайа аайы бүтэйдии күөтэһэн, күөтэһэн айдааны тарда сылдьар куһаҕана бэрт. Кини дьаһайарын дьаһайдын, буруйдуур буолаҕына буруйдаатын, ол барыта түргэнэ, биллэрэ ордук. Кини барытын Кырдьыгынан этэн биэриэн баҕарар, ол кэнниттэн ханнык дьылҕа күүтэрин кини сатаан санаабат. Бэйэр эти арыттаах кинээһин оҕото эйигиттэн тугунан ордон сирдэ, ону миэхэ эт эрэ. Куһаҕан буолан, Ньургуна хараҕа хаһылайан хайдах эрэ ыраахтан кытаанахтык көрө түстэ. Кини күүһүнэн эргэ биэрээри тэриммитин бэйэтэ билиэх тустаах. Өйүнэн кыайтаран албыҥҥа олорон хаалбытын хайдах өйдөөбөт буолуой? Кыыс күлэ түстэ. Миэхэ тиийбэт киһи акаары ол иһин куттаннаҕа дии. Хобороос олус уордайан тобулу одуулаһан олорон баран «Кубулунума! Ааппын алдьатан бараҥҥын мин үрдүк ааппын алдьатарга анаммыт эн эбиккин, оннук дуо?» Ньургууна ойон турда, тэйиччи баран түҥнэри хайыһан турда. Кини сууттанар, кырдьык иннигэр сууттанар. Кини итиннэ биирдэ кубулунан турар. Албыҥҥа албын, түөкэйгэ түөкэй. Ол эн туох буолан мас курдук илиилэнниҥ? Туспа улуус ыччатыгар модороон эр киһи курдук көстүбүккүн. Оннук эттилэр. Кыыскын улахан халыҥҥа сыаналыыр эбиккин. Оччоҕо хотонуҥ ньоҕоҕор умса анньыма, сыыспыккын диэбиттэрэ. Мин сирэйдээхпин дуу, суох дуу? Бэйэ ыал этэрэ, саат куттар бадахтарыгар баһыыба, эр киһини ыраах сир ыччатын тыынын быһа сыспыккын. Кыыс хотун бэккиһээн күллэ, кини ким да тыыныгар дьорҕойуо суоҕун бары да билэллэр ини. Ити хара балыыр уонна онно атын киһи Ааныс күтүөтү кытта барсыбытын киниэхэ түһэрэ олорор. Кырдьыгынан эт, ол эбэтэр мин быһаҕынан быһардыы туруоруна таптыыбын. Эн бэйэҥ дуо, ол? Кыыс хотун чыначчы тутунна үрдээн дьалыгырас эдэр хатыҥ курдук буолан көһүннэ. Синигэр түһэн барытын этэргэ сорунна, хассаах санаа киирдэ. Урут сибэкки тэҥэ нарын бэйэтэ уларыйда. Ийэтэ Ньургуһун сибэкки курдук буоллун диэн Ньургуу диэн ааты биэрбитэ. Кини суох буолан хаалбытын кэннэ аҕабыыт сүрэхтииригэр Ньургууна диэн суруйбут. Чугаһаан уун утары хааман кэлэн истэҕинэ Боккуой эмээхсини төттөрү аста. Ааныс Ааныс быччаҕартан мин булан ситиһиэм. Бэйэҥ оннугар ити Ааныһы хамначчыккын күтүөтү кытта ыыппыккын дии. Биир таҥаһы таҥнан кубулуммуккут. Ыһыахха кинээс уолун кытта баран иһэн иҥнэри тардан ыҥыыр холборуйан ат анныгар түһэн ол киһи дэҥнэнэ сыспыт буолбаат? Ону тоҕо эппэккин? Туох туһуттан миигин албынныгын? Мин этиэм барытын, кыыс Хоборооско утары хардылаан истэҕинэ ыаҕастаах уу тохтон, саҥа саары этэрбэһин айаҕынан тыбыс-тымныы уу кутулла түстэ. Онтон соһуйан Ньургуну олоро түһэн этэрбэһин устубутунан барда. «Хи-хи!» Хобороос күлэн эйэҥэлии олордо. Кинилэр иккиэн Боккуой эмээхсин ууну тоҕо тута охсубутун көрбөккө хааллылар. Мин бэйэм билэбин, Хобороос ордоотоон барда. Кырдьык, кыыс киэр хайан күөх хонууну одууласта. Төрөөбүт-үөскээбит таалар талба хонуута күүс-уох биэрэр буолара, билигин да кыталыктаах дьоллуоҕа. Кини Василийы сүрэҕиттэн сөбүлүүр, онно ол туһугар кимиэхэ да куһаҕаны оҥорор санаата суоҕун хайдах билбэттэрий. Ити дьахтар тоҕо олус уордайарын кыыс сатаан санаабат. Василий кытта кэпсэппэт, үчүгэйдик көрбөт гына хайдах кубулутуон сөбүй? Кыыс өрө тыыммахтаата. Хобороос кырдьыгы этэр эрээри кини олоҕо оннук дуо? Суох, кини хаһан да кырдьыгы көрбөтөҕө, көрүө да суоҕа. Кырдьыгы көрөрө буоллар биирдээх биирин иэһигэр үүрэн ылыа суох этэ. Ынахсыттарга хаһааска биэрбит ынаҕын барыытыгар дьону соролоон ылыа суох этэ. Кини кырдьык диэни төрүөҕүттэн да билбэтэ буолуо. Олоҕо оннук. Бары дьылҕата сымыйаҕа, куһаҕаҥҥа салаллыбыт. Боккуой эмээхсин ол иһин киниэхэ кырдьыга этиппэт, мэһэйдии сылдьар. Быһах курдук хараҕын кырыыта көстүммэхтээн ааһар. Дьэ туох өйтөн ол хамначчыккын ыыттын? Кини кинээс уолугар эргэ барыа. Эн манна хотон ыраастааччы буолуоҥ этэ дуо? Үлэ барыта үчүгэй, хотонуҥ ыраастанар буолан эн сүүс сүөһүлээххин. Күрүрү, бу өйүн мэйиитин эмээхсин ити ким этэр тылай? Баай кыыс дуу, хамначчыттара дуу? Эн итинник тыллаах оҥордуҥ буолбаат? Бу куолулаабытын мин сүүс сүөһүлэнэ иликпин, тиийбэт. Ньургууна күлэ түстэ. Хобороос төһө сүөһүлээҕин билбэт, ыаллар инньэ дииллэр этэ. Кини айан суолун одуулаһар, уот кугас аттаах киһи көтүтэн кэлэрин көрүөн баҕарар. Кыыс оҕо уйан сүрэҕэ ыган түүрэн барбыттарыгар төлөн курдук уостан хаалыа суоҕа. Мин бэйэм буруйдаахпын. Ааныһы тыытымаҥ. Ыл чэ, кэл ити сөп. Мин эйигин сыллаан ылыым, кэбис. Ким көнө сүрэхтээх ээ? Кэм көнө сүрэхтээҕэ, икки сабарай ытыһынан кыыс төбөтүн хам тутан баран сыллаата. Тукаам кинилэринэн киһи барамматах, өрүс уҥуоруттан бэртээхэй уол ыйыттарбыт субу бүгүн да кэлиэхтэрэ бука. Кинини эн сөбүлүөҕүҥ, үлэһит, көнө барахсан. Эдьиий миэхэ биир сылла көҥүллээ, кыталыктаахха көҥүл сылдьыым, үөрүүм-көтүүм, уон аҕыспын туоллахпына дьэ эн көҥүлүҥ, кыыс ааттаһан көрдөһөн барда. Соннук, билигин оттон кэпсэтэн эрэ кэбиһиэхтэрэ, син биир эһиил барыаҥ, куттаныма. Ити саҥа саарыҥ аҥарын устан күрүөнү үрдүнэн кыырат, ким ылан кэлбит, ол эн киһиҥ. Былыргылар оннук биттэнэр этилэр. Кинилэр билэллэр, бар, айылааҕын мин этэр тылбын ылымматыҥ, улуу сааттааҕын үүрдүҥ, түөрэҕиҥ төлкөҥ хайдах эбитий? Чэ, дьол-соргу туһугар биттэн. Кыыс тутан баран ыытан кэбиспит чыычаах оҕотун курдук өрө көтө түһээт, дьиэрэҥкэйдээн элэҥнээн барда, эдьиийин тула көттө. Соторутааҕыта Мииккэ оҕонньор арҕаа диэки барбыта, кини хааман даллаҥнаан кэлэн, «Бу хайаҕыт таҥаһын бырахтыгыт?» диэн киллэриэҕэ. Кыыс Боккуой эмээхсинтэн халты туттаран күрүө аанын диэки тэбинэн тиийдэ да, аҥаар этэрбэһин устан кыырытан кэбистэ. Таҥас сытарын эдэр киһи ылбат, биир эмэ оҕонньор өссө эмээхсин ылан киллэриэҕэ. Онтон Ньургуна Ааныһы кытта үлэлии-хамсыы сырытта. Арай айан суолунан маҥан аттаах киһи көтүтэн иһэрэ көһүннэ, чыначчы туттубут биллэн турар эдэр киһи, ол уҥуоргуттан кэлээччилэрэ буолуон сөп. Ньургуна эргичийэ түстэ, этэрбэһин аҕарын ыла охсоору хоборооһу хаһыытаппытынан сүүрэн иһэн көрбүтэ Василий Макарович эбит. Ити биттэммиттэрин ылыа суох тустаах кыыс кэннинэн хааман төннөн кэлбитигэр Хобороос илиитин уунан харбаан ылла. Хаһан даҕаны тэнтик-мунтук буола сылдьыма, атаҕастыахтара, араас дьон баар диэн Хобороос ол биттэммиттэрин төттөрү ылбатыгар мөҥөн сүбэлээн барда. Итинник олордохторуна Василий атыттан дэгэс гынан эрдэ күрүө аанынан киириэн иннинэ түстэ уонна төҥкөйөн баран сис туттан кэбиспитин кыыс хотун Боккуойу кытта көрдүлэр, Хобороос атын киһи кэлэригэр бэлэмнэнэн суотун суотуйан киэбирэн көстөрө былаатын көннөртүү олордо, көхсүнэ типпэхтээтэ көрбөтө. Кыыс хотун элэс гынан ампаар кэннигэр түһэн хаалла, кини онно тиийэн сирэйин икки ытыһынан саба тутунна, сүрэҕэ күүскэ тэбэр. Ол туохтан буолбутун кини бэйэтэ да билбэт, Василий көрбөт, саһан турар. Кыталыктаах киэҥ хонуута түллэс гынан эккирээн ылла уонна хойуу лабаалаах баай хатыҥнара үмүрүйэн Ньургууна барыах-кэлиэх сирин булбакка ампаарга сыста түстэ. «Дьэ, Баһылай эбиккин дуу, дьиэлээх тойон бу ханна сырыттыҥ, тугу дьаһайан кэлэр эбиккин истиэҕи?» Хобороос үөрбүт куолаһа иһилиннэ. Боккуой эмээхсин чороонноох кымыһы туппутунан эр киһиэхэ утары такыһыйан тиийдэ да кэннигэр тутта сылдьар саара этэрбэһин ылбыт ардыларга соруммута Баһылай кытаанахтык туппут мичик гынна уонна эмээхсинтэн тэйэ хаамта. Дьаһайан бөҕө, Василий ити тыла хайдах эрэ эҕэлээхтик иһилиннэ. Арыыны хаһаанарга үүт баар буолуохтаах, эн Мииккэлээххэ биэрбит ынахтарын уолбуттар үһү, онон ыабыттарын көрөн ааҕан таһааран баран боппуудалыы арыы оҥордум. Арыыны үрэх уутуттан ылбаттар. Хобороос үөрэн-көтөн күлүм аллайан испитэ мэлис гынан, иҥэ кубарыйталаан барда уонна «Оо, аҥарын Ээ, ынчыктаан ылла. Хайа доҕоор, албыннаабыттара буолуо суоҕа дуо, бу эрэйдээхтэр миигин аны турбат курдук көрдөхтөрө. Бүгүн төһө эмэ дьаарбайдым бу олоробун, баран ынахтарын ыан да көрүллүөҕэ. Василий оргууй аҕай кэннинэн эргийдэ, эриэккэс симэхтээх саара этэрбэһэ тутан иһэрэ көһүннэ. Һии, хобороос, эмиэ тугун биттэнэн ити оҕо ити оҕо киһи билбэт, Боккуой эмээхсин күлэн мычаарыйда. Ону баран кэбис. Оттон Хобороос кубарыс гынна. Василий уол оҕолуу өрө көрө көтөн Боккуой эмээхсин чороонноох кымыһын ылан эрдэҕинэ «Мэ, ыл, бу баар, биккит!» көмүстээх саара этэрбэһи уунна. Хобороос ийэтин аатырбыт кинээс Байбааска дьахтарын маннык битинэн ылбыта үһү буолбаат, кинээс биэ сыл тухары бииргэ олорбут доҕорун холоонноох хотунун Василий хайы-үйэ элэс гынан ханна да барбыта биллибэккэ хаалбыт кыыс хотуну көрдөөн эргичийэ түстэ. Ампаар кэннинэн сүүрэ охсон кэллэ, Боккуой, Ньургууна ханна баарый? Кыыс хотун, төлкөм миэхэ түстэ, истэҕиҥ дуо? 14. Хобороос суйулҕата хамсаан, уйатыгар уу киирбит курдук тугу гыныан булбакка холоруктуу сылдьар. Түүн да утуйбат, күнүс да сынньана түспэт. Айаҕалыы сатаан дьон бары биһириир аатырдар удаҕаннарын ылдьаанан ыҥыттарда. Бу орто дойдуга нус-хас кыһалҕата суох олохтоох мин эрэ курдук буоларым оннук төннөрдүү сананарым оо дьэ Хобороос иһин түгэҕиттэн эҥсэн эттэ уонна көхсүн этитэн баран оттон ыраахтан тымырдаах сыдьааннаах уоллаах кыыстаах буоллаҕыҥ иннибитин көрөн кулу сирдээ тумаҥҥа муннум инникибин төһө түргэнник билэбин да соччонон үчүгэй чэпчиэм этэ ыалдьар өлөр алдьанар күн тирээн кэллэҕинэ ыар эбит Бэрт улаханнык ыалдьан олоробун, эдэр эрим дьэ ол кини иэдэттэ. Хобороос күлүгэр түһэн олорор Боккуой эмээхсин һуу дии түстэ өрө эҕирийбэхтээтэ. Хобороос сыҕарыс гынна, быһыыта кырата суох кыһалҕаҕа ылларбыт хааны-сиини быһытталанан кэлэр удаҕаны ыҥыттаран аҕалбыт. Билиэ, инники өттүбүн этэн биэриэ диэбит эрэллээх дьахтарын одуулаһар. Ити Хобороос дэлэҕэ икки толуу дьахтар, ийэтин, эдьиийин үүс соннорун холбоон тиктиэ дуо, урукку бэйэтин бэдэр саҕынньаҕа тобугар да тиийбэт буолбута ыраатта, уойбута-топпута икки аҥы дьылтайбыта сүр, олус да суотуйбут киэбирбит харахтыын антах баран ырааҕы одуулаһар. Буолумуна даҕаны бүгүн кини орто дойду дьонун иннинэн сирэйдээҕи кытта атах тэпсэн олорон ордоотоһор буолбатах ээ. удаҕаны аҕаллаҕа. Урут бииргэ сылдьан үөрбүттэрин күлбүттэринин олох олордохторуна араастык хардыылаан истэхтэрин аайы тэйсэн икки аҥы суолламмыттара. Кырдьыга, Хобороос кыыс эрдэҕиттэн ыалдьыт буолуохсуту ахсарбатаҕа. Оттон билигин кини бэриэт этэ салаһан, ойулҕата хамсаан барда. Сааһыгар билбэтэҕэр түбэһэн мунчааран сыҥаах баттанна уонна уоһун иһигэр сахалыы саҥараллара киһилии кэпсииллэрэ буолуо дуо, олус да үчүгэйдик олорбутум этэ эбээт, ол бэйэм бу диэтэ оргууйдук. Хобороос чугаһынан кими да өрө көрдөрбөтөх бэйэтэ орто дойдутааҕы олоҕун талбытынан дьаһайара ааһан эрдэҕэ дуо, айыы сирин алдьархайа арааска да сайа охсор эбит, уһатан-кэҥэтэн улам дириҥэтэн өйдөөн көрдөҕүнэ сүрдээх суол. Аан дойду ааттаах далбарыгар айбардаабыт ахан кини, аны онтон атын үөһээ дуу, аллараа дуу биистэрин үөттэрэр кэмэ төрөөбүт. Хара санаа, өс саас ханна-ханна тиэрдэҕин, хобороос сыа таастыы кэйбит иэдэһэ улам үллэн логлоруттан бүрүтэ тардыалаата, өлөр өһүөн уонна уоттаах таптал хардары таары аасыһар харсыһа айанныыр буоллахтара дуу. Кини эдэр киһини манна дьон барыта астынар дуоспуруннаах киһини олус таптыыр, ханнык да барсы киллэрбитинээҕэр төһө да халыҥ баайы байбытынааҕар ордорбут, таптаабыт киһитэ итэрэ буолуохсут уу чуумпу олоҕун огдолутан эрэр. Оннук олоҕу ол курдук эр киһини кини хаһан да истибэтэҕэ даҕаны, эргэ барда хоруопка диэри биир буолуох тустаахтара. Үрдүк аат сууйуллуута, өһүө тостон түһүүтэ диэн дьэ бу буоллаҕа. Өбүгэтин саҕаттан кимиэхэ да бокулуон уурбатах дьон этилэр, Кэлэн-кэлэн быһах уһугунан тосторугар дылы кини намтаан, төрдөн, төрдүн ууһун аһары түһэрэн алдьархайга тайаммыт эбит буолбаат, туос кураанах суол киһитигэр тахсыбыта. Ол кини килбиэннээх сирэйин киртитиэ эрэ суоҕа киниэхэ аатын-суолун сууйтарыан кэриэтэ бу үрүҥ күнү көрбөтөҕө ордук, оннук хобороос айбыт таҥаратын иннигэр андаҕайара буолла. Кыырта маҥан кырса уорҕатын арыйа баттаабыттыы кубаҕай Ылдьаана удаҕан албынын көлдьүнүн сүүс суол албаһын уруккуттан бэркэ билэрэ да, бу сырыыга умунна, кини олоҕун инникитин быһааран биэрээччи күүс-тирэх буолан ыйан абырааччы буоллаҕа дии, туох барыта тууйуллан тумнастан хааһах аанын бүөрэ тардан кэбиспиккэ дылы буолан турар. Ити күтүрү аан Ити күтүрү уон араас алыптааҕа утары көрөн олорон айыы саҥнаах киһи аймаһыйан барда, үрүҥ дьиэтин улахан хоһугар олорбутунан аллараа тимиртэлээн өрө эгдэҥнээн эрэр курдук аман айаҕын атан саҥарбат буолла, ол курдук өөр суоруйан олордо, онтон эмискэ «Суох» дии түстэ. «Дьэ бу хоту килиэп эйэҕинэн кэлэн тураҕын дуу, биитэр мин дьылҕам таҥнастыбытыгар кобулунан хомуһуннанан бардыҥ дуу? Чэ, ол эрээри биһиги да мин эйиэхэ маннык этэбин, сүбэлээ, мин судургуну сөбүлүүбүн, туруоруну, өстөс да өстөс, хааннас да хааннас, дугдуруй да оҕус. Барыта оннук буолуох тустаах. Мин көнөтүк олорбутум, оннук өлүөм, өстөөхтөрүм саастаахтарым Ыраахтара суох, мин икки харахпынан төрүт көрүөхпүн баҕарбат дьонум буолбатахтар, тапталлаахтарым диэн баран Хобороос кэхтэрэн ылла. Мин кинилэри эрэнэр этим, таптыырым, дьэ мин эрим баар, киһи сирбэт киһитэ кинини туох муодалаабытай, бытый, ханнык эрэ эрэ хара кырыыска түбэстэ быһыылаах, ааппын алдьатан эрэр, эриэн кыыллыы эриллэр өс-саас үөскээтэ, дьону хайдах өһүлэбин диэн, нусхас олоруохпун баҕарабын, урукку үтүө олохпор ханан хайдах тэгилиэн тиийэбин. Ити муҥ тугунан дьааһыйар, ханныгынан суолланар буолла, этэн кулу. Мин сирбэр дойдубар кимтэн куттанным, кими ордук санаатым, кими иннибэр түһэрдим этэй, суох, хаһан да булуоҥ суоҕа. Кимтэн мин албыннатан отуойка олорон иэйбитим, туойбутум баар этэй, хотуок бу эн күлүм аллайа тураҕын дуо, миигин сэтэрээн, үөрэн-көтөн алларастыыгын, Таал муҥуругар тиийэн мин үс күлүкпэр үҥтэҕэ диэмэ, мин билигин даҕаны аһыахпар астаах, таҥныахпар таҥастаах олордоҕум буолуо. Урут кырдьык ыҥырбат, айах туппат этим, ону хохохтоһор быһыыҥ дуу? Эн кэдэрги кэмэлдьигин ыт ымсыгын ама мин билбэт үһүбүн дуо? Кыһалҕа суоҕа, ону өйдөө, Ити мин эрим кэлэн баран биир сыл буолбакка аньыыны оҥорбута, ону аан дайдыбыт иччитэ иэстэстэ дуу? Тыҥырахтаах кыылы манна ким умсарбыта баарай, суох буолбат дуо? Кини өлбүтэ, соһуччу, адьас билбэккэ истэҕинэ, ол аньыыта буолаарай, ол иэстэбилэ. Билбэт-көрбөт эрээри эн модьоҕоҕун атыллыам этэ дуо, хаһан эрэ биир курдук буоларбыт, Ылдьаана күлэн кэбистэ. Кырдьык кинилэр оонньуу көрүлүү сылдьар эгили-бугулу билбэт үчүгэйкээн кыргыттар этилэр. Ылдьаана ыал буолан бэртээхэй үлэ-хамнас киһитиниин олорбуттара. Онтон ол киһитэ кинээстэр бөҕөстөрө буолан атын нэһилиэктэргэ, улуустарга бара сылдьан тустара, быа тардыһара. Онтон биирдэ тыыннаах эрэ эргиллэн кэлээхтээбитэ. Ким кинини атаҕастаабытын дуу, алдьархайга аспытын дуу эппэтэҕэ. Оннук быстан биир тылы эппэт буолан кэлбитэ. Онтон ыла Ылдьаана букатын атын Дьон куттанар киһитэ буолан сураҕыран барбыта. Оннооҕор биир да ыалы кытта дьукаахтаспатаҕа. Олоҕо олус ыар, оттон бэйэтин көрдөххүнэ киниттэн ордук үчүгэй суох, биир кэм күлэр-үөрэр курдук санааҕа ыллардаҕа аатыран ырыата-тойуга ыраах олорор ыалга тиийэ иһиллэр. Төрөппүт оҕо суох, сүөһү-ас да мэлигир, үс дойдуттан тардан аҕалбыт аһын таҥаһын уурар улахан ампаар туттарбыта. Эрин туһунан кимнээх түҥнэри төлкөлөөбүттэрин билэбин, ол мин киһим бэйэтэ кыайбатаҕа бэдэрэ ситиһиэх тустаах диэн тыллаах. Кини улахан өстөөҕө хаҥас харах Сүөдэр кинээс буолуох тустааҕа да атыттарга да олус ымманыйбат, баайдарга, чугас эргиннэргэ барыларыгар хатааннаах. Ол иһин куоратчыт кэллин туох саҥа баар буоллун ыһыахха, араас урууларга Ылдьаананы ыҥыралларыгар тиийэллэрэ. Онно барбатаҕына да көҥүлэ, бардаҕына бастыҥ остуолга олорор. Син дьахтар дьахтар курдук күлэн-оонньоон барааччы барбытын кэннэ кини туһунан араас кэпсээннэр эбэн-сабан да буоллар тарҕаналлар. Уон суол буолан кубулунан көстүбүтэ эрэ баар буола түһээччи. Хобороос урут ону итэҕэйбэттиҥи этэ, оттон билигин кини бэйэлээх баһын бэринэн олордоҕо. Мин син биир эн курдук дьахтарбын, эн курдук дьоллоохтук олоруохпун баҕарар этим. Мин киһим эргинэн-урбанан син балай да маллаах буолан испитэ. Ол суох, миэхэ эн курдук кыһыл, үрүҥ көмүс кылааты ким да мунньан биэрбэтэҕэ. Икки хараҕа суох муостай кыыһабын. Хобороос илиитинэн далбаатаата уонна иннигэр чынайан турар сиикэй маҥан диэн үөҕэр дьахтарыгар тоҥхос гынна. Бу орто дойдуга киһи биир тэҥник күннээбэт, үрдүү-үрдүү намтыыр эбит. Хобороос аны сэниир, аанньа ахтыбат, тугунан да тэҥэ суох дьахтарга үҥэр-сүктэр кэмэ кэлбит. Ааспыты барытын умнуох. Боккуой эмээхсин Ылдьаана кэлбитигэр олус дьиктиргээтэ, куттанна уонна Хобороос көхсүн кутуйах оҕотун курдук таарыйталаан тарбаан имнэннэ. Ити сэттээх тыллаах күтүргэ тугу көрдөрөөрү, кими быһа этиттэрээри гынарын сүрэҕэ таайда. Баар-суох балтыгар Ньургуунаҕа таала кырыыланан ахан сылдьара буолбаат. Оччоҕо хайа-хайабыт халана суох кэпсэтиэх. Соннук ыл Дьаана дьүөгэм буоллааҥ дии хайа биир буорга түспүппүт буолбат буолуо дии онон туохтаа ол туохтаргын ыҥырбакка дьиҥ бэйэҥ сүбэлээ мин хараара иирдим тойонноон кулу аат оҕолор дьахталлар олохторун кэпсэтэллэрэ бу сир үһү дуо Хобороос күлүгэр түһэн олорор эмээхсин төһө да кулутун хамначчытын иһин тылын быһа гыммакка идэлээх буолан этэ салаһан барда. Ол мин тугу билэбин? Маҥан дьахтар хантас гынна, хаһан да кыккахтааҕы аһаабатах ыар тылы эппэтэх-тыымматах курдук хааман-сиимэн өҕүллүбэт буола уойан хаалан быстахтык тыыммахтыыр Хоборооско көөчүктэнэргэ дылы. Тэллэҕэ тэлээрис гынна көбүс-көнө илиитэ атаҕа сул хатыҥы сулбурута тардан кэбиспиккэ дылы буолан эчи бигэтин эрчимин. Мин бу турабын тус бэйэм, ол миигиттэн тугу истээри гынаҕын? Оттон хараара иирэн олорор олоҕум табыллыбакка, ити эдэр киһи эриҥ доо, Ылдьаана күлүм аллайа түстэ. Ыҥыртарыа диэбэтэҕим син эргиллэн көрөр эбиккин дии. Биир эмэ толугурдаах торбоспун ылан барыа диэн көҥөммүтүҥ буолуо, суох, мин кэлтэги кирибиннии көрдүөм суох этэ, эргин билбитим ыраатта. Кыталыктаахха баһылык дьэ кэллэ дииллэр, ону мин атыннык этэн испитим, билбит эбиппин. Мин диэтэх киһи, сүбэлээ диигин, тугун билиэмий, мин да эрдээх этим, кини өрүс уҥуоргуттан тиэллэн кэлбитин кэннэ ир суолун ирдээн сиэхсити була сатаан баран булбатаҕым, арай эн миэхэ сүбэлиэҥ буолаарай, Онно ол көргө-нарга Сүөдэр кинээс дьонун ыһыахтарыгар эн аҕаҥ эмиэ баара буолбаат, тугу сиэппиттэрэй? Тугу? Дьахтар нөрүс гынна. Дьааты дуо? Ии, ырааппытын да, ону иккиэн билбэппит, кэбис чэ саҥарба. Сөп, оттон эн аанньа ахтыбат этиҥ буолбат дуо, миигин биирдэ да ыҥырбаккын, ааттаах ыһыаҕы ыстыҥ, Араас малааһыннары оҥордуҥ, ама да мин дьадаҥым тэҥэ суоҕум иһин дьонуҥ ырдаххын умнайаҕын уонна дьэ туох иһин мэҥийдиҥ? Ити эдэр киһи эриҥ даҕаны ким билэр? Хобороос өндөс гынна уонна таҥараҕа кириэс охсунан иһэн илиитэ босхо баран намылыйан түстэ, өрө уһуутаан кэбистэ. Кини кыыһыран кубарыйан хаалла. Тойон эрин туһунан номохтонон барбытыгар олус абарда. Бары билбэттэр, тугу да сатаан санаабат буолбуттар. Ити киһи кини тыынын күнүн кэриэтэ күндү эбээт. Урут даҕаны илэй-балай тыллаах-өстөөх Ылдьаананы ис хааныттан сөбүлээбэт этэ. Ону бүгүн ыар санааҕа ылларан сабы баттатан кини да наада буолла. Чэ-чэ, уруккуну ахтыма. Мунан-тэнэн хайдах да сатаан олороруттан ааһан муҥурданан ити дьахтары былыргы дьүөгэтин ыҥыртарбыта. Эдэр киһи бэргэһэлээх эрин атаҕастыа диэн санаан да көрбөтөҕө. Барытын бэйэтэ дьаһайыах, олох олорорго салайа тутуох тустааҕа. Төрдө-ууһа да суох амныа киһи аатын алдьатан сураҕын сууйан эрэр. Ону чугас ыаллар бар дьон бары да биллилэр, иһиттилэр. «Һэ, туохтан эмиэ айманнаххыный?» «Мин билэбин» Хобороос дьэ эбии абаран-сатаран хаана хойдон кэллэ. «Эн ииттиҥ дуо, уһун күөлгэ тиэстэр?» «Саҥарба, санааҥ атын саҥаҥ туспа», Ылдьаана күллэ үөрдэ. «Чэ, синэ биир барытын көрөн кулу. Саҥар, ити тугуҥ тылай?» Ылдьаана чынарыс гынна. Ытык сылгы сиэринии өлгөм баттаҕа бурал гынна, субаҕай өрүүлээх хадылыта үрэллэҥнии түстэ, түөрт лабаата түөрт аҥы имиллэн-хомуллан тус-туспа көтүтэлээн хаалыах хайалаах буола оҕуста, онтон сараччы тиириллэн улаатан үрдээн сыыйыллан таҕыста, хоборооһу иннинэн-кэннинэн сырбалдьыйан барда. Ыалдьар буолбуккун, кутуҥ-сүрүҥ букатын түү курдук хоой, суон дьахтар күлүгэр саһан олорор хамначчыт эмээхсин ойон тиийэн бар-бара оҕус туспа атын көтөр. Боккуой эмээхсин тобуга көһүйэн хаалан икки ньилбэгиттэн тайанан оргууй турда уонна дьахтары уун утары уоттаах хараҕынан одууласта. Ити кубулунан дьэбилинэн барбыт дьахтары хайдах эмэ тыл кыбытан өһүргэтиэн баҕарар да хобороостон толлон тохтоото. Быыка эрдэҕиттэн көрбүт кыыһа кинини билэр, сирэйин саралыыр дьиҥнээх киһитин өйдөтө түһэр араас тылы этиэ этэ ол сатаммат хобороос эр хаанын ылынан олорор эмээхсин быар куустубутунан кырдьаҕас ыт кэриэтэ хотонун хотонун иннигэр хорус гына тобуктуу түстэ мин билэбин муостай кыыһа буолбат дуо аҕата кими да атаҕастаабатаҕа туулаан туһахтаан аһаабыта хобороос халлааны айыыны санаа боккуой ааттаһан көрдөһөн барда Кини үҥэн-сүктэн олус айманан бардаҕына баһылыга дьахтар истэргэ дылы буолара. Чаччаласпыт иҥигэр хараҕын уута саккыраата да удаҕан уот ыстаммытыныы тэйиэккэлээн иһэн эмээхсини окумалыттан харбаат таһырдьа дэллэритэн кэбистэ. Ити эмээхсин ытаабытыттан хобороос эбии кыйыттан киҥэн аара алдьанан барда Боккуой эмээхсин уйулҕата мээнэҕэ хамсаабатын урут билбэт киһитин Василий итинник көмүскээбэтин Атын киһи туһугар айманара өтө көрөн олорор. Сааһын тухары хамначчыт оҥостубут эмээхсинин уоһа хамсыырын көрбүт хараҕын кытта эргитэ саныы олордо. Оннооҕор бэйэтиттэн бэйэтэ кистиир, билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буола буолар алдьархайа баар. Ол туһунан баар-суох балтын туһунан ити эмээхсин этэн иһэн тохтоото. Дьахтар икки өттүнэн иэгэс гыммахтаата. Ити буоллаҕына иккиэннэрин көрдөрүөн баҕар иннилэрин быһа көттүн дии санаата. Бастаан эр киһи этигэр-хааныгар иҥэн хаалбыт дьаллыгы эбэтэр туох сөрөммүтүн Ылдьаанаҕа этитэн истэр санаалааҕа. Ону кытта ыалдьарын ити удаҕан ылан кээһиэх тустааҕа. Оо, үс саас дириҥ, улам улаатан, сүрэҕин дууһатын тууйан барда, төһө да соро-муҥа ыар буоллун, ити икки киһи кэнниттэн киһи буолан манна сириэдийбэтин даҕаны кэрэйбэт буолан эрэр. Эрэ уонна кыыс хотун сытар сыгынах курдук үрдүттэн үктэнэн ойуохтара суоҕа. Удаҕан кыыһырда. Өлгөм баттаҕа субулла көттө, икки санна икки аҥы илибир ойон барда, илиитигэр кыракый быа кырбалдьыйан эриллэн истэ, куус гына тыаһаамахтаата, киһи куйахатыгар хатаныах хатаннык сыыбырҕаан ылар. Ылдьаана дьиҥнээхтик билиэн-көрүөн санаатаҕына эрэ ити быатын ылааччы оттон көннөрү кыра төлөбүргэ улахана суох ыарыыга олорон эрэ ботугураан барытын этэн биэрээччи хаһан да мэнэрик ойуун курдук кыыран барбыта суох. Кэлиҥ, кэлиҥ чугаһааҥ, эн диэтэх баҕайы холумтаныҥ муота кыһа тэҥэ, аартык арылынна, ха-ха-ха, оһол кыыһа оонньоотун, ха-ха, чэ, чугаһаан, дьахтар хаамта хаамта сиимтэ, һуой, уоспар туох да киирбэт, дьилэй эттээх хааннаах баҕайыгын. Алаата ньуол билбэт бэйэҥ дуу, абыраа, дьэҥдьиит, истээри олоробун Хобороос сирэйэ дьэс алтан буолан барда. Улааппыккын, аатырбыккын, тэнийбиккин ини, тиэрэ байбыккын, туора туолбуккун, силиһин мутугун Ыраатар да буоллар буолар эбит. Удаҕан курбачыс гынан умса холоруктаан ылла. Дьэ, быам төргүм субуллар уотум көт, бар кэл, сүүр. Быата өрө ууммута сыыйыы тимир буолла. Уһаан-уһаан өһүөҕэ хататалаан ылла. Хатыллаталаан ылла. Таҥнары сапсыйбыта хобороос атаҕын тумсугар үөн буолан түллэҥнээн үллэҥнээн ылла. Бу дьиэҕэ ким баарый туора тыыннаах атын кииннээх бара кыйдана оҕустун оччоҕо эрэ уотуҥ умуллуо буруоҥ быстыа суоҕа атаар кэннини суох гын хайаан да һоо улуу күтүр хараҕыҥ бүтэ оспута олуһун тууйуллан тумнастан тугу да көрбөт буолбуккун ааккын алдьатар манна икки киһи баар ол иккиэн туора тыынар киэр гынаттаа оччоҕо эрэ киһи буолуоҥ уонна суох Хобороос иҥиэттэн олорор саҥарбат, ити күтүр уоһугар туох-туох киирэн эрэрий? Кини бэтэрэнэн кэпсэтэргэ аатырар дьахтар илэ бэйэтинэн да тугу эмэ сүбэлээн барыа дии санаабыт арааһа сыыһа буолла дуу, Ылдьаана диэн оттон хас да кырыылаах, үтүө, куһаҕан өрүттэрдээх дьахтар буоллаҕа. Василий туһунан уруккуттан да ол-бу буолан эрдин, эрин эҕирийэн ылан арҕаа диэки үүрэн кэбиһиллиэ диэбитин истэн турардааҕа. Кини манна эйэлээхтик чэчирээн олордуннар диэ суоҕа, ол иһин айаҕаланан эрэр, албынныыр быһыылааҕын хобороос өтө таайда. Инники олохпут туһунан эт, кэлэҕэйдээмэ. Атыны саҥарба, дьөрү өлүө да диэбитиҥ иһин кэммэр өлөр инибин, күнүм чааһым ыйыллыбыт буоллаҕына, сүгүн буол, кубулунума. Кэбис, киэр буол, мин бардым, чэ, олор кыраһыабай кыыскынан киэркэйэн, дьэллик эргинэн аатыран, кыһыл үрүҥ көмүскэйэн килбэҥнээн эр, бэркэ кэлтэгэй хамайахтаахтар сыбыытыыр, сырбаҥнаһар буолбуттар. Эппэтэҕэ диэйэҕин уонна миигин хаһан да ыҥыттарыма, атаҕым ыар буолуо. Хобороос мунаарда, мэйитэ эргийтэлээн барда, сүрэҕэ өлөхсүйдэ, ити баҕайы быһа кымньыылаан кэбиһиэ диир санаа элэс гынна уонна кини баайын, кылаатын туһунан тоҕо уоһугар киирбитин олус бэккиһээтэ, ким да ааттаах билбэтэх, бэйэтэ да аахпатах кылаатыгар көмүскэ тоҕо тиийдэ. Кыыс хотун үрүҥ дьиэ аанын аһа тарта уонна хап-хара баттах анныттан эн миигин сиэтиҥ диэх хайылаах кырыылааҕынан кынчыаттыыр дьахтары дууласта. Олус чиибэ. Ити дьахтар көҕөччөр атынан син атын дьахталлар курдук бытааннык налыахтатан кэлэн кыра сэргэҕэ баайбыта. Манна киирээт атын буолан ыһыллан-бураллан олороруттан сөхтө. Дорообо, эдьиийбин эмтии кэллиҥ дуо? Саамай сөп, күүппүтэ, кыыс оргууй ааны сабан киирэн эрдэҕинэ хобороос хонус гына түһээт, «Кээр бар кииримэ, маны көр, тэҥнэспитин. Бу эн тэҥнээҕиҥ дуо, өссө дорооболоох, кээр!» Көмүстээх тайаҕынан аан диэки далбаатаата. «Таҕыс диибин, бэйэн бу!» Дьахтар куолаһа сымнаан «Э, бэйэн бу!» Дьахтар куоһа сымнаан барда итиэннэ балтын субу эрэ көрбүттүү төбөтүн оройуттан атаҕын тупсугар тиийэ одууласта. Былыргыны былыт сабан иһэр, тукаам ол Бороскуобуйаны кытта кумааҕынныы этилэр диэн куһаҕанныы этилэр диэн истэриҥ, ити сыыһа. Ылдьаана билигин барыбытыттан да улаатта быһыылаах, онон туспа тыыннарга эйиэхэ кыһаллыа суоҕа, сүгүрүйэр буол, өйдөө. Чэ, оччоҕо нөрүөн нөргүй, инньэ диибин дуо? Ньургууна күлэ түстэ уонна ааны сабан дьиэҕэ киирэн кэллэ. Ити дьиибэ дьахтары тоҕо ыҥырбыттарын уонна тугу этэрин истиэн баҕарар, мээнэ мустубатахтарын билэр, Василий туһунан тугу эрэ этиэхтэрэ, ону истиэн киниэхэ биир куһаҕан тылы этэллэрин утарыан баҕарар. Оттон бэйэтин туһунан тугу да саныы өйдүү барбат. Билбэт дьахтара ырааһа, улахана кэрэхсэттэ, ойууҥҥа ыал бары мустааччы удаҕаҥҥа да оннук буолуон сөп. Кини ити дьахтар туһунан араас кэпсээннэри истэр, онтон Бүөккэ уол эппитэ өйүгэр көтөн түстэ. Ойууннар удаҕаттар төрүт сымыйаччы дьон үһү, туох да туһата суохтар, албыннар. Оттон Боккуой эмээхсин туох ааттаах удаҕана кэллэҕэ ити дьон олоруохтааҕар айдаараллар, сымыйа диэн тыллаах. Хобороос букатын атын буолбут, уҥуоҕа хамсыырга дылы хайа да бэйэлээх мааны үтүө дьону кытта кэпсэтэригэр итинник сүрүн кутун саба баттаппыта суоҕа. Тоойуом, таҕыс кэбис диэн Хобороос көхсүн иһигэр эппитин иһиттэ уонна эргиллэн тахсан иһэн удаҕан дьахтары сирэйин муунньары туттан икки илиитин сарас гынан абаран үтүгүннэ. Хара дьиэҕэ сүүрэн киирэн Ааныс кыыһы куһа түстэ. Удаҕан ити кырдьык билэрэ, кырдьык киһини сиирэ буолуо дуо? Эс, суох, суох. Ааныс кыракый кумааҕыны ууна оҕуста. Баһылай да Бүөккэ уол даҕаны ойууннары букатын итэҕэйбэттэр. Бу туох эрэ ыксаллаах баҕайы үһү, аах эрэ тугуй? Бүөккэ уол аҕалбыт кыыс суруга эргитэн көрдө. Па, туга да суох, кураанах кумааҕы. Ээ, арба даҕаны хобороос алдьархайа дьэ эбии тахсыбыт. Били итиэхээн баар дии, өмөрө көлөөнө эрэ. Ол кыайар үҥсүбүт эбит уонна чэ бэйи ол тиэхээн дьыалата, дьыалата кыайбыт. Кыайбыт даа? Ааныс күлэ түстэ, Ньургунаны кууспахалаан баран, «Оннооҕор эн ийэҥ кыайбыт, ийэҥ баар эбит, Ньургуна, эн ийэҥ!» Чаас ылан биэрэргэ кинээскэ дьаһал кэлбит үһү. Бүөккэ уол эттэ, Хобороос ону истэн баран букатын иирэн эрэр дииллэр. Аны ол үҥсүүнү удаҕанынан дьүүллэтэр дуу? Илиэһэй тугу-тугу улахсыйар буолла, Боккуой кинини истибитин эрэ билэр сордоох диэн этэрэ дии. Кыыс хотун таалан турда, кини Ааныс саҥатын үксүн өйдөөн истибэт олус уолуйан хаалла. Сааһыгар биирдэ дьыаланы суруйбута, ол тиэхээн үҥсүүтүн эргийэ оҕустаҕа. Итиччэтигэр үөрэхтээх эбит, сатыыр буоллаҕа. Онтон олус үөрдэ. Оттон ийэтин чааһын туһунан онно эбии суруйбута, тиэхээҥҥэ кэпсииригэр кини эрэ дьыалатын Кини эрэ дьыалатын эппитэ. Оттон дьиҥэр Хобороос араас куһаҕанын ааҕан баран чаас ыларыгар эмиэ эппитэ. Улууска, кулубаҕа Тихон сордоох ыыппыт эбит буоллаҕа, ол эргиллэн кэллэҕэ. Кыыс хотун мичээрдээн иһэн тохтоото, үөрдэ, сүрэҕэ санаата дьэгдьийэн ылла, аан дойду олоҕо дьикти ээ. Араас истибэтэх иһиллэр, күүппэтэх кэлэр. Аан бастаан суруйбута, ону да бу үөрэхтээх киһи Василий оннугар кини эппит тылын толорон. Аах-аах тиэтэллээх үһү, Бүөккэ уол бөтөрөҥүнэн киирэн биэрбитэ. Ыл аах, хантан кэлбитий, ол кулуба эйиэхэ сурук ыыппыт дуо? Бээ-бээ, ол тоҕо эйиэхэ сурук ыытыай? Аны ийэҥ суруйтарда дуу? Чэ дээ. Ньургууна суругу ааҕан иһэн уокка илитэн кэбистэ. Көмүлүөккэ кыһыл төлөн буола охсубут кумааҕыга көмүс ханна баарын этэ, итэ эмээхсин эрэ билэр үһү. Чааһыҥ Василий итинник суруйбута кыһыл төлөн иһиттэн көстөргө дылы. Кыыс хотун олус соһуйда, уолуйда уонна Василийтан хомойдо. Кинини оннук киһи буолуо дии санаабат этэ. Ааныс ыйыта сатаабытыгар хардарбакка, сыттыкка умса түһэн хаалла. 15. Уҥа улахан дьиэҕэ икки дьахтар мэнэрийэн, кутуран бараары гыммыт курдук олорор. Дьиэҕэ биир киһи сытар, ороно кыһыл солко таптаах, саһыл суорҕанынан саба тардыллыбыт остуолга уонна олох маска кинигэлэр ыһыллыбыттар. Хобороос ити кумааҕылары өлөрдүү сөбүлээбэт. Хаһа, хаһы да умайа турар уокка укпута. Онно таҥара сокуона диир кинигэлэрин умаппыт этэ. Онтон төһө да хараҕын аалларбытын иһин эр киһи күлүүтэ өйүгэр хатанан хаалан тарбаҕынан да таарыйбат. Хантан кэлбит таҥара баар буолуой, Хобороос билэр, диэн Василий хаадьылаабыта. Итинник кумааҕылар кинигэлэр дьиэтигэр ампаарыгар оннооҕор хамначчыттар сытар хоспохторугар тиийэ кини хараҕын аалар буоллулар. Кини тойон эрэ кураанах кумааҕыны кэтэһэн өр да өр сытан тахсар, ол кинигэҕэ суруллар дьон маннааҕылартан кэргэттэриттэн барыларыттан ордук быһыылаахтар. Хобороос сатаан сатаабат, санаабата. Кырдьык, арахсар да буоллаҕына таҥара үҥүүтүгэр барыаҕа, хайаан да ону ситиһиэ, баайын аҥара да бардын, оттон хараҕа хатаммыт кыыһын саллар сааһын тухары таас кириэппэстэн тахсыбат, кубалаҥ ньуурдаах манаах оҥорторуоҕа. Кыһаныа эрэ кэрэх. Кини тапталлаахтар оннук дьылҕаланан хаалалларын өйдөөн-санаан кэллэҕинэ букатын уҥан түһүөх хайылаах буолар. Удаҕан ойон турда, уоһа сэгэйэн күлүү-элэк оҥостордуу дьэргэлдьиччи көрбөхтөөтө. Бу дьэ киһи бөҕө ээ, эн эриҥ, итиэннэ ити эн иитэр кыыһыҥ ийэтэ миигин туох диэн айахтатан баран суох буолбутун өйдүүр инигин? Оччотооҕуга хоп-сип өссө дэлэйбит этэ ыаллар ыраах-ыраах сылга биирдэ эмэ көрсүһэн ааһаллара, сайын эрэ ыччат түмсэн ылара. Ол саҕана Бороскуобуйа ыарахан буолан хаалтын кэннэ саҥа иҥэ элбээн барбыта. Удаҕаны кытта улаханнык ииссэн дуу, удаҕан кинини куһаҕаннык төлкөлөөбүтүн иһин дуу Бороскуобуйа икки тииккэ ыйатыам диэбитэ иһиллибитэ. Ылдьаана онтон билиҥҥэ диэри бэркэ сылдьар, оттон Бороскуобуйа ол тылы этээт суох буолан хаалбыта. Удаҕан онтон ыла сэтэрии сураҕа иһиллэр, ыаллар бары даҕаны ити баҕайы тыла тиийдэҕэ дии саныыллара, ол иһин Бороскуобуйа суос сатыы туга да суох кыыл бардаҕа. Тэнийиэ, чэчириэ суох биискитэ, Бороскуобуйа, ити эн кыыһыҥ ийэтэ миигин эппит тылыгар бэйэтэ түбэспитэ, мин билиҥҥитэ ыйана иликпин. Кини биир эмэ тиит силиһигэр сытыйдаҕа. Ол Бороскуобуйа ханна тиийбит, кыыс баҕайы уоһугар уоһахтаах тугу да билбэт, ийэ диэни көрбөтөҕө Ылдьаана туспа тыын, мин бэйэм оҕом, аны оннук. Удаҕан Ылдьаана имиллэн-хомуллан ылла, күллэ. Улааппыккын даҕаны, дэлэҕэ аан дойду иччитин ыҥыран тунах ыһыаҕы ыһыаҥ дуо? Ол ыһыаххар иҥнэри барбыккын буолбаат? Олус сананыы диэн итинник эбээт, һуой, татат оҕолоор, татай оҕолоор диэн баран удаҕан олоро түстэ. Кини саллар сааһыгар кыыран имиллэн барбатах бэйэтэ этэ, көннөрү олорон эрэ дьүһүн кубарыйталаан ылар уонна добдугураччы кэпсиир этэн иһэр үгэстээх, эрэйдээх кыһалҕалаах бары Ылдьаананы ыҥыраллар, билэн-көрөн кэпсэттэххэ бииргэ сырыттахха дьахтартан ордук үтүө дьахтар. Оттон сорохтор киниттэн олус толлоллор, суоһуран кылыннаран барар дьоно эмиэ туспалар, туохтан оннугун бэйэтэ билэрэ буолуо, туох эрэ күөмэйин бүөлээбиттии «Куу-хаах!» диэмэхтээтэ. Һуу, күтүр өстөөх аҥардастыы аатыран олорбутуҥ ааспыт курдук соҕотох дьахтар баайгыттан ылаары гыммытыгар миигин ыҥыран айаҕаламмытын кини ылбатаҕа бэйэлиин мэлийбитэ ол ким үтүөтэй? Мин ини хата субу уон оччо тоһуйан аххан турар эбит буолбаат, албын тылыгар олорбуккун ньылбаан сирэйин көрбүккүн хэ-хэ араас да баар эйигин ойох ылбатах пахый эйигин ылаары кэлбэтэх төрүт атын күтүр буолаан сылдьар кинини арыый өйдөөхтөр билэллэр куодарыһар да дьонноох өй угун биэрээччилэр ону билбэккэ олорор эбиккин дии туох сорой киэр ол мин албыҥҥа эргэ тахсыбыт үһүбүн дуо илиэһэй кыа төттөрү тыллаһыма хобороос сымнаҕас олбоҕуттан хоҥнон иһэн лаххына батары түһэн олордо уонна өрө тыыммахтаата тыллаах буоллаххына эт саҥалаах буоллаххына саҥар тугу харыс тугу да харыстыам суоҕа бэйэм туспунан эрим туһунан Удаҕан өрө мэҥирийэн үөл талахтыы имиллэн ылла. Кэлиҥ, кэлиҥ, тыллаах буоллаххытына саҥарыҥ, төргүүтүн куус гына охсуталаата. Ха! диэ. Айас атын да баҕайы ыраас ньуурдаах кыыс көһүннэ. Кини хардыыта ырааппыт, оо, дьэ буолар эбит, улуу дьахтар ытык кинээс кыыһа хараҕа сабыллыбыт эбит, оо, адьас атын баҕайы буулаабыт. Ньылбаа ньуурдаах олус көнө көрсүө көрүҥнээх эрээри ыыра ырааппыт, ампаара аннынан күөрэйтэлиир һуу, олус да дьикти, ол кыыспыт сүрэ кутаны кырынаас курдук ньылбыйан ампаардары аннынан субу тиийэн кэллэ дии. Ампаары? Хобороос өрө эһилинэн ойон турда. Удаҕан төргүүтүн кытта тэҥҥэ тайах маһынан далбаатанан ылла. Хараҕар көмүстээх торуоскатыгар төргүү сүүнэ улахан үөн курдук эрилдэҥнээн эрэр. Уруккуттан билэр дьахтара уон араас буолбахтаата. Кэҕэ оҕотун ииппиккин, кини манна дугуйдана сылдьан саамай наадалааххын көҥү тардан ылар ээ. Ол туһугар уот курбуу буолан эргичийэр ампаардарыҥ анныларынан ааһыталыыр атын санаалаах чаҕары булуммуккун. Кини эйиэхэ кулут буолбат, һоу, баҕайы даҕаны, бэйэҥ киниэхэ хаһан да көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим. Сүбэлэрин буллаххытына сатаныыһы Сүбэлэрин буллаххына сатаныаҕа бу уонна суох, бэйэҥ мэлийиэҥ, удаҕан биир тыынынан субурутан истэ. Ампаар аннынан сири түгэҕинэн ол хайдах дьүһүннээх бодолоох ампаарый? Өй муҥнаан хобороос ыйытта. Ойууттар удаҕаттар да күн анныгар туох баарынан саҥарар идэлээхтэр истибиттэрин билбиттэрин хобороос ампаардарын барытын харыстыыр буолбатах. Кыргыттар сытар ампаардара баар, баҕар ону сүүстэ тэһитэ көттүннэр, онно эрэ кыһаллыа суоҕа. Ол кэҕэ көтөн хаалар, тугуҥ тылай, ампаарыҥ эмэҕирбит, сууллууһу, биир сууллаары турар ампаардаах эбиккин. Хобороос олус дьулайан киҥэ-наара холлон иҥнэри түһэн барда, тугу да этэр кыаҕа суохха дылы. Ити барыта кырдьык. Кини сорун-муҥун туһугар буулаабыттар, ону билэр. Булууһун ампаара эргэ эбээт, ол ампаарга баары ким да билиэ суох тустааҕа. Эҥин-эҥин этэҥҥин аат оҕолоор, мин ол киниэхэ чыычаах буолламый, Хобороос удаҕан Этиэ буоллар сүгүн эппэтиттэн тойон эрин туһунан ыйытарын ханалытан иһэриттэн абарар. Баар-суох балтын кэскилин төрүт да санаан көрбөккө олорор, ол сатаммат, ол киһи быһыытыттан тиэрэ буолуо этэ. Эрин ис санаата тугун билиэн баҕарар. Ити биир кыыс кэлэн турар, этэ аһаҕас баҕайы эбит, оттон эриҥ муос курдук дьилэй эттээх-сииннээх букатын атын күтүр эбит. Билбэккин дуо, үктэммит суола үмүрүччү оһон иһэрин, Кини туһунан удаҕан дьахтар хоҥкус гынна кулгааҕын тоһуйан иһиллээмэхтээтэ. Хобороос улам кыыһыран ыгыллан иһэр төһө да хаан оонньообутун иһин киһи эрэ буоллар тардынна саҥарбакка олорбохтоото, кулут хамначчыт дьонун кытта аахсар үһү дуо, саллар сааһыгар ааттарын ааттаабат көстүбэт улууттан буоллахтара улууһуттан буоллахтара кини бу аттыгар олорор саһарчы көрбүт сиикэй маҥан дьахтартан кыратык да толлуо суох этэ Ол мин эрим буолуохсут, удаҕам буор курдук бороҥ ырбааҕыта этигэр эриллэн ылла, ойон турда, муннукка тиийэн кулгааҕын тоһуйбахтаата, төргүүтүн куус гына охсуталаата. Аар дьаалы, бу бэйэкээннээх бигэ таҕа модьоҕо ха! Муокаһын аннаа аннаах аһаҕас буолбаат, ортотунан дьөллүбүт хат татай эргичийэн ылла кини көҥүл дьайарыгар анаммыкка дылы киэҥ дьиэ хара истиэнэтэ тыйыс бэрэбинэлэрэ ыгыллан нүһэр буолбукка дылылар. Дьэ буолар да эбит, чынас гына түстэ уонна аан диэки одууласта. Түүнүн күнүһүн сылыбырыйан тыһы кырынаас баҕайы ааһар. Суол суоллаан хомуллубут таҥастаах орон диэки баран иһэн баттаҕа ыһыллан төттөрү кэллэ, төргүүтүн куус гына оҕуста. Күтүр дьаалы хараҕын уота күүһэ мөлтөөбүт, субу баар үтүөрбэт өлүҥ дьөлө хараҕалаан олорор. Удаҕан эриллэн-мускуллан илбиһирэн истэ. Эн бэйэлээх үрдүк өһүөлээх болҕой истэ сэргээ иэспин иэс курдук иэстиир идэлээхпин аатыран ахан биэрэриҥ сириллэн сир сирэйдэнэн олорор буолбаккын эн эриҥ иннигин быһа хаамааччы дьэ көстүбүт буолбаат миигин хамначчыт чаҕар кыын курдук санаан бэрик туһах тутаргынан өттөйдүөҥ атаҕым ыарахан тылым сыаналаах буолуоҕа Ол аайы хобороос төбөтө түөрт аҥы үрэл гынан хаалыахха айылаах буолбутун икки ытыһынан хам туттунна уонна удаҕан дьахтар өрүтэ көтөн истэҕин аайы тула холоруктуу олордо. Дьулайан тула өттүн көрүммэхтээт, онтон улам намтаан тугу сатаан саҥарбакка соруйан суоруйан барда. «Хотуок, мин эйигиннээҕэр иккинэн ордук баайбын икки бүк, эн диэн миигиттэн харыс намыһаххын буолбат дуо? Мин тэллэхпин тэбиир угунньабын сахсыйар кыыс буолуоххун сөп эбит. Олоччоох Кыыһым, уонна баран улаатымсыйа олороҕун бэйэҕин уйуммат буола ыадайбыккын ар-дьаалы Хобороос кубарыйан хаалла. Икки өттүнэн иэҕэлдьийэн тура-тура сүһүөҕүн сүтэрэн төттөрү лаххына түспэхтээтэ. Сыа-арыы таммалыах ыраас сирэйэ хараҕа улам балаҕыра өһөн барда. Киҥэ-наара алдьанан истэҕин аайы бэргэһэлээх эрэ тула көтө сылдьан албынныыр, хаарга үктэммитэ эрэ көстүөх курдук буолан барда. Кини киһиттэн эрэ дьоллоох, көҥүл талбытынан олорбут дьахтар этэ. Биир уолан киһи атыйахтаах уулуу олоҕун аймыа дии санаабат буолара. Ол иһин ордук аймаһайан эрэр. Кытаанах санаалаах бэйэтэ аны самнан бараары гынна дуу. Кини удьуор иннилэрин кимиэхэ да биэрэ илик дьон этилэр эбээт. Оттон кини эрэ мөлтөөн-ахсаан эрэр курдук буолла. Хайдах эмэ өрө охсон урукку олоҕор эргиллиэх тустааҕа. Һоо, хотунуом, бу күнтэн ыла эн суолгун быһа хаамыам суоҕа, онон иннибин көрөн этэн кулу, тугу көрдүүргүн барытын биэриэм, мин ыалдьан олоробун. Удаҕан өлгөм баттаҕа өрө ыһылынна, эргичийэн ылла уонна олох маска олоро түһээт өрүтэ уһуутаата. Этэр тыла элбээн уоһа аһыллан барда. Иэспин иэс курдук ирдиибин, миинэр миҥэм атым ханна бардай? Эн тойоҥ эриҥ эдэр киһи дьэллигирэ сылдьан мин диэтэх миинэр миҥэбин ханна алкыйдаа дии-дии Хоборооско олорбутун сыҕарыҥнаан кэллэ. Ханнык сылгыны эттиҥ буолла бэйэм да бутуллан ээ ол эрээри кимтэн да иэс ылбатах сүөһүлэрим буолуо миэннэрэ бэйэм киэннэрэ Хобороос абаран-сатаран уолугунан тыыммахтаата. Ол ханнык сылгы туһунан ити баҕайы эппитин сүрэҕэ таайда да хайдах эмэ гынан ханан эмэ эргитэн ити дьахтар соруйан сымыйанан этэрин билиэн эмиэ санаталаан ылар эр киһи уот кугас аты миинэрэ үнүрүүн Бу аҕыйах хонуктаахха үүт маҥан аттаах кэлбит эбээт. Мин атым, истэ сэргээ, чаккырыын сиэллээҕим, чаккырыас харахтааҕым, дьэбидигэр дьэбин араҕаһым. Ыалдьаана умса холоруктаан охтон иһэн олоро түстэ. Мин аналбын, миинэр мигэбин ытык сылгы ыччатын сайылык ат оҥостон тэпсэн тиэригийэн дии-дии удаҕан кыыһыран абаран Хоборооско уун-утары дьүккүс гынна. Уот кугас аттаахпын ээ билбэтэҕим, атыырым үөрүгэр үөскээбит сылгыны тойон эрим таптаан миинэр миҥэ оҥостубута сылгы эрэ баар, оттон төлөтүөҥ, ыл. Ылдьаана ордук уордайда быһыылаах устунан тойук туойан кулуһутан барда. Дьэ миинэр миҥэм чаккырыас харахтаам, чаккырыын сиэллээҕим, уунар уһун кутуруктаам, кэтит сэлиилээҕим уһун Уллуктаам ханнаҕыный, түөрт төгүрүк туйахтаам, хатыҥ мас курдук хаарыан бэйэлээх чаҥкылааҕым, ытык сылгым ыччата мин диэтэх миинэр миҥэм халыһыйар маҥан атым ханнаҕыный, туоххунан толунан эрэҕин күндүл хаҥыл миҥэбин толорботоххуна дуу диибин тоҕус сыл тухары отуттаах уол киһи тоноҕоһунан добдугураччы хаамыаҕым хатын дьахтар хаатын уу тохтоо болҕой улуу күтүр итинник туолланыма намырый мин да сылгылаах буолуом этэ ардьаалый бииргэ биэһи ыл Хобороос уолуйан ойон турда, сааһыгар ыгылыйбатаҕын ыгылыйан турбутунан көҕөрө өлөн дөйдө. Ол иһин бэркэ дьөлө имнэттэрбитим. Ол баҕадьы уоһун боруу бостуойаһан, бэйэтин бэйэтэ сэмэлэннэ. Бу ааһар былыт албынас дьахтарга киирэн биэрдэҕэ, чөнөрүйэр чүөмпэни дьөлө үктээтэҕэ ити. Удаҕан ордук тэбиэһириэн иннигэр-кэннигэр буолбахтаата кини илэ эттээх-сииннээх дьахтар буолбатах эбит адьарай бииһиттэн аҥаттарбыт бу аан ийэ дойду алдьархайын иһин үөскээбит күтүр уот болгуо сүүрэ сылдьар буолбат дуо? Боккуой! Хобороос саамай бастыҥ кулута буолбут киһини ыҥырда. Оо, иннигэр түүнүктээх иинин чөнөрүйэн сытар дии, эриҥ эриэхсит үтүөкэн киһи үөрэ-көтө иһиин хаспыт уонна билбэтэҕэ буолар. Оо, көрдүм ини, көрбөтүм ини, аны кылбаһыйар кыыс кэлэн ол иини дириҥэттэ, көрбөккө бу дьөлө дьуоҕаран олороҕун буолбаат, киһи эрэ, дьахтар эрэ буолларгын тэннээхтэриҥ таба тайаммыттар, эһэ аҕа саҕаттан аньыыҥ-хараҥ олус да халыҥаабыт баҕайы эбиккин ээ дии оо эрдэ эппэтэххин кинилэри бэйэлэрин ол иҥҥэ бүдүрүтүөм хаалбыт эбит билигин дуо хойутаан хаалбыт бүппүт арай туран холуннаххына эриҥ баҕайы бултуурунан иирдэ мин миинэр миҥэбин үөрбэҕэ түһэрэн улахан күөл таһыгар сытытта хотой кыыл түҥнэрэн түһэрдэ буолбаат өрө мэтэрийэн охтон түһэр көтөрү үтүктэн чыҥырҕаччы ынчыктаата Иннигэр киирэн туналыйар туус маҥан куба буолан даллаахтаатым. Бу баҕайыҥ өлөрүн, өлөрүн утуйарга холуур эккирэттэ, барыһымсаҕа бэрт тимирдэ, уус киһи тиит уолун күөрдэ санаар, сандаардыбытынан ууга түһэн тутан ылбатаҕа буоллар мин кинини аллара атаарыам этэ. Билбэккин дуо, халыҥ үбүҥ аһыҥ эргэр барбыт, бэйэҥ буоллар бу ииҥҥэр киирээри олороон буолбаат, па, эн аналыҥ буолбатах, кылбаҕар кыыс бэйэлээхтии. Эһээ Күлэ туран көлгүн көтүтүөхтэрэ икки ардыларынан сындыыс да баһа көтөн ааһар сирэ суох. Оо, Оксиэлэр дьон уоттаах тапталлар олус да буолар эбит. Эн таптаабытыҥ сүүһүнэн сүөһүнү, көмүһү, баайы, малы, киһини сатаан таптаабат эбиккин буолбаат. Күтүр дьаалы ыал буолан ыадалыйан ахан олорбутун ааспыт барыта биирдэ сосулуллубут. Эн баҕайы хонугуҥ ааҕыллыбыт. Арай ити иккиттэн биирдэрин мэлиттэххинэ, суолларын буллаххына, эрэ иккиһин киһи-хара көмөрү хайа туппуттуу баттахтаах ырааһын соруйан эн үрдүк ааккар айыллан төрөөбүт күтүр баар маҥан былааты санныгар тардынар хамсыыр хаастаах кыыс оҕоҕо тойон эриҥ сүрэҕин туттарбыт буолбаат тоҕо миигин ыҥырдыҥ барыта көстөн турар оол эн буруоҥ умуллан сыыгыныы тыынар ээ тилэҕэр тиийэ суһуохтаах кыыс аптаах эбит үтэһэҥ туолбут хобороос оҕону Чаҕары дьадаҥыны куттаабыт ахан торуоската чороҥолуу түстэ, ити тайах мас буруйа айыыта суохтарга да ыаллыыра оттон бу кубалҕаат дьибилгэ тилбистээх тыллаах күтүргэ түһэрэ эбитэ дуу, туран туора мииннэрээри уунан иһэн төттөрү олоро түстэ. Ити хамначчыт кыыс Ааныс бэркэ дыгдайбыт кини кини буолуо диэн аралдьыта сатаата. Куһаҕан кэптээх дьахтар бу кэлэн кини сүрэҕин быатын быһа көттө, дьолун иҥнэри кутутта быһыылаах. Бэлэх-туһах, бэлэх-туһах дииллэр, саамай тапталлааҕыҥ, эбэтэр бэйэҥ этиҥ-хааныҥ аһыылааҕыҥ буоллун, ха-ха, арыый аллараа айаннаа эппэтэҕэ диэйэҕин, оо, үрэлиннэ эн бу үрдүк дьиэҥ. Кэбис, сабылыҥ күтүр. Хааттатай, бэйэлээх бэйэҥ киэнигэр хара санааны сананан букатын сытыы быһычча кэриэтэ буолан олорор эбиккин буолбат дуо? Хобороос ходьох гына түстэ. Кини ханнык да оннук быһах, биилээх туһунан санаан да көрбөтөҕө. Ити баҕайы эппэтэ эмсиргэннээҕин этин саһан устун дьырылаан тымныйталаан ааста. Сүөһүтэ ыл, ити хамначчыт улахан күүстээх-уохтаах кыыһы ииттим-аһаттым аххан кинини ыл, барыгын да харай кэбиис, ити икки киһини оо сору мини саҥарба бүк түһэн хаалла. Бэйэбин чөлбөр түһэриэ диэн ыҥырбытым барытын тиэрэ тылластыҥ буолбаат, өлөр-сүтэр да буоллахпына итиннигэ эн миэхэ тоҕо эттиҥ? Сүрэ бэрт, мин бэйэлээх бэйэм чыычаам оҕото ээ, суох, суох. Бэлэх-туһах толук оччоҕо эрэ тыыннаах буолуоҥ. Бус тус бэйэҥ этиҥ-хаанын сорҕотуҥ оччоҕо эрэ эриҥ мантан харыс да хамсыа суоҕа мурун быалаах оҕустуу таҥнары сиэтиэҥ диибин эн ити кылбаархай кыыскын суох оҥороҕун уонна дьэ олоҕу олоруоҥ саҥарба эргэ бэриллиэ оттон мин эрим туһунан тугу диигин Иэспин иэс курдук иэстиибин, барытын эттим иэстиибин, үчүгэйкээн кыыс оҕо эбэтэр хатыҥ дьахтар буоллун, оо, иэдээн Ылдьаана өрө тэйэ түстэ. Сыҕарыҥнаан баран олох маска олордо уонна баттаҕын холбуу туппахтаан кэтэҕэр илгэн күлэн үөрэн барда. Суох, суох, Хобороос, эн ити тугу-тугу саҥара олороҕунуй? Көтөрү мин дуо, ити кыыс аатын ааттаа. Ылдьаана илиитигэр баар төргүүтэ ханна да суох буолла, ыалдьыттыы кэлбит тиэтэйэр дьахтар курдук оһоҕу уонна остуолу хараҕын кырыытынан көрбөхтөөтө. Син биир эн курдукпун, дьахтарбын тугу да билбэппин, бэйэҥ хата билэр эбиккин, ити туох ааттаа эҥсэлии олороҕун аньыы буолуо. Мин эйигиттэн тулугу тулугурдаах торбоһу көрдүүр икпин тугу да ылбаппын, дьүөгэм барахсан сааһын тухары сүөһүтэ Сүөһүгэ кулут буолаахтаатыҥ ээ, сүөһүҥ төһө буолла ити сылдьан. Кубулунума, иччилэргин ыҥыр синэ биир, этэн кулу, ханнык кыыс кутун сүрүн ити үргүттүҥ. Ылдьаан ойон турда, аан диэки курбачыс гынан устунан тахсан барда. Хобороос итини төрүт санаан көрбөтөҕө тохтоон кэпсэтэн сүбэлээн баран барыахтааҕа торуоскатын өрө туппутунан кэнниттэн эккирэтэн сабарай ойон истэ. Чэ-чэ, оҕус үс төгүл сырбат оччоҕо өлүөм, удаҕан дьахтар күлэр. Хобороос чынарыс гынна, үстэ оҕус диэн тыл куйахатыгар хатанна. Уот кыһыл сирэйдээх дьахтар икки өттүнэн иэҕэлдьийэ дьиэтин ааныгар туран хаалла. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр айан суолугар күдэн туман ортотугар холорук курдук өрүкүйэн Ылдьаана ыраата охсубут буор сыыс ортотугар атын кутуруга субуллар уонна үрэлдибит баттаҕа туспа көтөр курдук көстөр. 14. Боккуой эмээхсин үлэттэн атыны билбэт, мэлдьи Тиэтэйэр буолара, билигин букатын атын, бытааннык сырдырҕаан, тыаһа суох сыбыдыйар. Тула кулгаах буолан хаалбыт, биир кэм иһиллиир идэлэммит, киниэхэ кыталыктаах хонуутугар тыал үрэн ылара, сэбирдэх кытта этэр тыллаах курдуктар. Бу сарсыарда аҕабыыттаах бары баайдар биир куомуннаахтара уус тиит ойоҕо төскөс көрүйэн кэлбитэ уонна хоборооһу кытта төбөлөрүн холбоон олорон тугу эрэ кэпсэппиттэрэ, Ону эмээхсин истибэккэ хаалан абара сылдьар. Аны Хобороос доргуччу саҥарара хаалбыт, көхсүн иһигэр эҥсэр. Киһи саҥарар саҥата этэр тыла өйүн-санаатын тугу оҥоруохтааҕын хайаан да таайтарар буолааччы. Тугунан да ону кыайан муннарбаттар. Ити дьахталлар тас өттүлэриттэн көрдөххө мааны хан буолаллар да, истэрэ эриэн. Быйыл сааскыттан бу айдаан ааспакка барда. Түмүгэр тиийэн туох-туох буолан тахсарын кырдьаҕас эрэйдээх сатаан санаабат. Манна уус ойоҕо таҥара дьиэтин быртахтаабыттар, эрдээх балтыҥ онно булсуһар буолбуттар, ийэбит ону көрбүт, уураһа тураллар үһү диэн кэлэн тыырбытыттан ыла хоборо сиирэн барбыт курдук. Барыта иэдээн алдьархай ортотугар олороллор. Бу улахан дьиэ ортотунан көҥдөй, чүөмпэ оргун чөҥөрүйэн сытарын курдук кутталланна, икки эдэр дьоҥҥо хоп-сип кырыыс таныар түстэ. Ону саннылара уйарын уйбатын ити эмээхсин билбэт, ол киниэхэ сүгэһэр буолан эрэр. Аны удаҕаны аҕалан үөртэрэ итэҕэс, үөтэрэ итэҕэс эбит. Эрин тапталын торбос өлүүтүгэр курдук ойууннатта. Итикки баар-суох дьонун ханна-ханна тиэрдиэн, туох-туох дьүүлү ылыан билбэт буолла. Боккуой эмээхсин онтон олус санаарҕыыр, ол эрээри бииртэн эмиэ арыы холкутуйардаах. Хобороос уруккуттан олус бардам этэ. Ол күөс оргуйарын курдук эмискэ буолааччы уонна эмиэ уостан сүтэн барар. Ол иһин дьону кытта дьонноһон хамначчыттардаах буолан баай байбыта. Онон ити киҥэ-наара син уостан барыаҕа. Эмээхсин окко түһэн хаалбыт сиргэ хам тэпсиллибит кур мас сыыһын ырбаахытын тэллэҕэр ичигэстии сырытта. Кини баай хобороос маһын сыыһын да сиргэ хаалларбат. Тугу да бычыгыраппат, көҕүрэппэт, мэлдьи эбэргэ сылдьар. Улахан дьиэҕэ киһи ыараханнык тирэммэхтиир тыаһа иһилиннэ, атын киһи суох, хобороос бэйэтэ эрэ баар. Этэ-хаана бүтэйдии билэр дьахтар эмиэ кыыһырбыт киһи, киҥэ-наара холлоруттан ордук куһаҕан бу аан дойдуга суоҕа буолуо. Эһэ, эбэ, аҕа ийэ халыҥ айыыта кырыыһа эбитэ дуу бу Түҥ тыаҕа үөскээбит күтүр сыыһа хардыылаан маннык сорго тигистим доо, Хобороос саҥата доргуйан иһилиннэ. Ити дьахтар аны собус-соҕотоҕун сылдьан үөхсэр этиһэр, ким эрэ кырыыр, таныйар, баатыгарын кыыһырбыта-абарбыта төбөтүгэр таҕыста дуу. Суох, суох, миигин бу түбэҕэ ким да утары көрбөтөҕө. Кини миэхэ үрдүк айыыттан аналлааҕым. Миэнэ! Ити баар биэбэккээм, эн буоллар, диэхтээтэ Боккуой эмээхсин. Хобороос уордайыыта эрин кытта сатаан олорбот буолан хаалбыта барыта кыыс хотунтан, кини оҕолоон улаатыннарбыт тулаайах кыыһыттан. Бүгүн умуһахха үүт ууран тахсан истэҕинэ аны кини сүрэҕин хайытта. Эбээ, мин киһи буол буоларбын көмөлөс диэн ааттаһан таастар көмүстэрэ ханна кистэнэн сытарый мин өлүүм чааһым баар буолуо онтон кыратык диир буоллаҕа эмээхсин кыыһы оннук тыллаах өстөөх буолуо диэбэт этэ онон икки уот икки ардыгар түбэспит муҥнаах кини баар боккуой эмээхсин киһиэхэ күн аайы муҥ араас арыллан иһэр кэмэ кэллэҕэ ол сиргэ көмпүт үптэрин кини туох иһин этэн биэрэн өлүөҕэй өлүө да этэ Ити кыыс ылан туһанара киһи-хара буолар эбитэ буоллар тыынын толук ууран ол биллибэт. Баҕар ыраах сиртэн кэлбит киһи тойонноро ылан баран куотан хаалыаҕа. Бу-бу, аттыбар эрим, тойон эрим буолбакка, кини эргэ таҥастар эрэ баар буолуо дуо? Мин аттыбар тус бэйэтэ буолуон, сүрэҕэ санаата атын. Миигин албынныаҥ суоҕа, суох, сүгүн-саҕын барыам суоҕа, ол дойдуга атаарары, атаараары сорунаҕын эбит буолбаат. Мин аймахтарым өһүннээхтэригэр ытык ыспат этилэр. Боккуой эмээхсин эбии умса түһэн күөх окко түөһүнэн сыстан хаптас гынна сүрэҕэ мөҥөр. Ити илбистээх тыллаах аймахтар үйэтин тухары саллыбыт дьонноро. Кинилэр ыар тыллара этин-сиинин сиидэ оҥорбуттар ыыс куруһун тыл туохтан да абалаах күүстээх быһыылаах. Оннооҕор тыл алдьархайын туһунан түүл түһүүллэрэ, түөһүн тылынан анньыынан алларан эрэллэр эбит диэн этэллэрэ. Оннук киһи тылга иҥнэр, дьыалаҕа түбэһэр үһү. Һуу, бутугуй тууйуллан тумнастан бардым, түөрт уоммар диэри туллук кэриэтэ көҥүллүк олорбутум, онтон бу кэлэн дьэ туох хара күлүгэ эрилиннэ, тоҕо манныгый? Мин кимтэн да аймаммакка, араас буолан мунньаҥныыры билбэккэ олорбутум. Кырдьаҕас кыргыттар бары оннук буолбаттар, кинилэр кырдьыга кимтэн да ордук дьаарбайаллар ини. Мин ырааспын, сиргэ-буорга тэпсээччилэртэн тоҕо, туох иһин иэстэспэт буолуҥуй, бэйи тохтооҥ, мин кыракый кыыс үһүбүн дуо, сурахпын сууйар, ааппын алдьатар буоллаххытына бэйэҕититтэн кэмсиниэххит. Бу хараҕым сабыллыбат сабыллыбытыан балай буолан хааллахпын, мин курдук далбарга олорор суох диирим, итэҕэһим элбэх. Итии тыыннаах оҕону илиибэр ылбатым, субу бэйэм сулбу тарпыт сул тиит курдукпун. Хобороос кэмсинэр, кэмиринэр кэмэ кэлбит. Ийэтинэн аймахтар элбэхтэр да, ыраах нэһилиэккэ бааллар, төрүт да уруут тамайбатах бэйэтэ этэ. Ылсары-бэрсэри уруурҕаһары салҕаһары сөбүлээбэтэҕэ, татым үптээх-астаах уруу-хаан кэллэҕинэ биэрэ түһэр наада, балта кыыс ийэтэ кинини кытта тэҥҥэ улааппыта, кыталыктаах кыргыттара диэн ааттыыр буолбуттара, оннук тэҥ үчүгэй этилэр. Борускуобуйа аҕыйах ый балыс этэ. Хобороос оччоттон бэйэтин тэҥнээҕэ кини курдук санатар кыыс баар буолуон баҕарбат буолара, онон дьадаҥы ийэттэн-аҕаттан төрөөбүт балтын үс төгүрүк сыл устата хотонтон таһаарбатаҕа хамначчыт оҥостубута. Кыыс сылдьан оҕолонон хаалбыт буруйугар кэлбитэ, барбыта, кинээстиин сүбэлэһэн таҥара үҥүүтүгэр анатарга уонна букатыннаахтык атааран кэбиһэргэ быһаарыммыттарын кэннэ Борускуобуйа баран хаалбыта. Дьиҥэ үлэлээбитин, баайы иитиспитин быһыытынан чаас ылыахтааҕа, хайаан да иннэлээн, сэтиилээн эргэ биэриэхтээҕэ. Киниэхэ билигин баай тардыһара Ньургууна хаалла. Табылыннаҕына үҥэн да ылыаҕа. Ити удаҕан күтүр билэр дуо, тыына ыарахан уу, сүрэ бэрт, оргууй сыҕарыҥнаан киирэн кэлбит боккуойтан ыйытта. Ол адьарай миинэр миҥэтин мин эрим диэтэх киһи маска атылыннарбыт. Бэйэм гиэнэ диирим барыта атын буолан иһэр буолбаат, оннооҕор атым туспа эбит. Хобороос курустук сонньуйда. Итинник буолла, олорбуппут сыччах. Түөрэх түҥнэһиннэҕэ хара быа буолар баҕайы ити кыыс Бороскуобуйа муҥнаахха соруйан үөскээбит эбит буоллаҕа. Ону мин баара, биитэр ол дьахтары ыытан кээспит, ааттаспатах аньыым дуу. Кыраатаҕа. Мин эрим ити үпкэ-аска мэйиитэ эргиэн чолоҕор уолчаан курдук буолла. Кугас атын өлөрдө уонна да барыта таҥнары. Иирэн эргэ барбыппар эн үөрэн саппыр ойбутуҥ дьэти баар. Боккуой эмээхсин кумус-имис гынан аһаран биэрээри турар курдук куччаабыт, кини кырдьык үөрбүтэ, ол сымыйата суох. Дьахтар аҥардас олороро накаас, ханан да оннук. Оннун дьэ буллаҕа уоскуйуо, үтүө майгыланыа дии санаан үөрбүтэ эбитэ буолуо. Кини билигин ону өйдөөбөт даҕаны, биир үрүүмкэ чыыһынай аргыны биирдэ түһэрэн кэбиспитэ. Ол курдук үөрбүтэ. Билигин да ол эдэр киһини көрдөҕүнэ санаата чэпчии түһэргэ дылы, кини оҕолоруттан бааллара буоллар, кинини кытта барыллаа дьон буолуох этилэр. Дьол баат баар буолуо, Хобороос саҥарбакка олорбохтоото, онтон ойон туран улахан таас таҥаратын иннигэр тобуктуу түстэ. Буруйдаахтар мин иннибэр сири сыллыы сыылбатахтарына, мин атахпын кууспатахтарына бэйэлэриттэн хоргуттуннар. Оччоҕо мин эн иннигэр үрдүк айыы аньыылаах буруйдаах туруом, биир санаа, биир бигэ тыл. Кинилэри ааттаһыннарбатаххына, бэлэнньикпэр хааннаах эн иннигэр турарым тирээн кэллэ. Оксини оҕолоор, Боккуой эмээхсин соһуйан уолуйан саҥаллайда. Уруугар хааҥҥар хааны тохпут суоҕа, ону эн баар-суох мааны кыыстара дуо? Эмээхсин атаҕын иҥиирэ тардан бүдүрүйэн ылла. Биэбэккээм, кыыс хотун хараҕын дала ыларын хоту бара тур, күрээ дии санаата. Эн даҕаны тумсугун уоскун бу таҥара иннигэр соттума, барытын билэр, улуу дьылҕа. Хобороос эргиллэ түстэ, умайа турар уокка ас быраҕа охсон баран кэннинэн чинэрийэн иһэн төттөрү кэллэ, эмиэ этэн тыынан, аны аал уотугар сирин дойдутугар иччитигэр. Түөрэҕим түҥнэстибит эбит, аны ытык сылгыны өлөрөн иэскэ киирдэҕим, тугу да улахаҥҥа уурбат этим, ол баар, барыта ити балтым ыамата буолуохсуттан, киниттэн соҕотох эти куурбаттан буолла. Оо, иэдээним эбит, хайдах-хайдах буолан эрэбин, таптаан ахан ииппит оҕом буолбат дуо? Оо, хайдах гынан бар дьон сытыы тылыттан, уоттаах хараҕыттан, сааттан-сууттан куотабын, сирим-дойдум кыталыктаах эбэм, араас да санаалары биэрэн эрэҕин, бу тугуй мин үрдүк ааппар туох иһин үҥкүүлээтилэр, ситиһиэм хайаан да. Синэ биир, аал уотум аан дойдум иннигэр илиибэр итии хааннаах туруоҕум, бэйэлээх бэйэм киэнин суох гыныам, суох! Биир киһи төрөөн төннөр, биир киһи алдьархай аргыстанар, биир киһи умнаһыт буолан муҥу көрөр. Мин соҕотох дьахтар баҕар кыраныым, баҕар аакка таҥнастыым. Иэс иэскэ, кинилэр да көтүөхтэрэ суоҕа. Иннилэрин ылан иэстэрин төлөөн эрэ баран. Хобороос сирэйэ кып-кыһыл буолбут кинини ким эрэ бу үрдүк дьиэтин иһигэр ыган түүрэн эрэрин курдук тула холоруктуу сылдьар таастаах таҥаратыгар өрө хантайан турбахтаата, тугу эрэ ботугураан баран кириэс охсуммахтаата, онтон муостатыгар сүүһүнэн түһэн бокулуоннаан барда. Боккуой эмээхсин барыах-кэлиэх сирин булбата, олус ыгылыйан уҥуоҕа хамсаан, биир сиргэ тэпсэҥэлии уоһун иһигэр «Таҥара айыылааҕа көрүө» дии турда. Онтон оргууй аҕай Хоборооско тиийэн «Айыккабыын, Хобороос, бу туох кэбин кэбилэнэҥий? Өйдөөх диэтэххэ, эн өйдөөх этиҥ буолбаат, ыарыйдыҥ дуу?» дии-дии хонноҕун анныттан ылан өрө тарта сатаата да, уҥмута-өлбүтэ биллибэккэ сытта. Онтон хаһыытыы-хаһыытыы суланан кэлэнэн ойон турда да аан диэки тэлэкэччийдэ. «Үтүө төрүт, бо!» Хобороос эмээхсини эргэ тэрэпиискэ курдук илгэн кэбиспитэ муостаҕа тиийэн лүһүгүр гынна да, түлэс-балас түүлгэ дылы үрдүк бэйэлээх өһүөлэр иэҕиллэн таҥнары тараан түһэн эрэллэр эбит. Хараҕар тыраадыйбыт сырдык хаан улам улаатан эбиллэн-эбиллэн кыһыл мээчик буолан хаалла. Онно үрүмэ төлөн иһиттэн кыыс Ньургууна тэлээрис гынан өрө көтөн эрэрин көрдө. «Боккуой!» Бүөккэ уол аһаҕас саанынан эмээхсин сытарын көрөн көтөн түстэ уонна хаба тардан ылаат «Ким сиэтэ? Кырбаата дуо?» «Һоо, айа, Боккуой эрэйдээх оронугар сытаат дьэ ынчыктаан барда, хайдах эрэ ыраатан арааһы көрөн иһэн эмиэ хара дьиэҕэ баар буолан хаалбыт курдук. Кыыс хотун хараҕыҥ дала ыларынан ким дьоллооҕо буоламмыт бар диибин!» Эмээхсинтэн араастаан ыйыта сатаан кэбистилэр букатын саҥарбат. Охтон хааллыҥ дуу, баай үлэтэ бүтүө суоҕа, сыт, кинилэр да сирэйдэрэ сөбүгэр буолуо, Бүөккэ уол кэбдьүөрдэ. Охтон диэхтигин бачча тухары тирэнэн сылдьыбытым, мин эрэйдээх муҥур уһукпар тиийэн сааһым тухары кэдэрийбит көлөһүммүттэн иҥнэн охтор буоллум ээ. Бу баайга мин хара көлөһүнүм баар ини, оҕом сыыһа диэбэккээм этэр тылбын ылын, таастаах кытаанах удьуордар, эн бэйэҥ да өһөскүн ээ, диэн эмээхсин ынчыктыы сытан ботугураан эрдэҕинэ Василий киирэн кэллэ, илиитигэр икки куһу туппут Ньургуунаны ыҥырда. Эбэбин атаҕастыыллар, ити хойутуубут, онон бэрт кыраны чааскыттан ылыах тустааххын. Айан аас буолар, мин билэбин, диир Василий кыыс хотуну санныттан тайанан туран. Кыыс хотун итини истиэн да куттанар, хайдах да ол уурунньу көмүстэриттэн ылар кыаҕа суох. Кини ону санаата баран көрдүү ыйыта сылдьыбатаҕа. Василий хаайарыттан дьоло онтон тутулуктаах буолбутуттан ыйыппыта. Ону да билигин кэмсинэр. Боккуой эмээхсин үтүөтэ олус элбэх. Кини ииппитэ, аһаппыта, киһи оҥорбута уонна дьэ хомотор күнэ кэллэҕэ. Буруй үөһэ буруй хайдахтаах ыарый? Ньургууна Василийга аны итинник тылы иһитиннэримэ көрдөһөбүн диэн этиэн баҕарар. Хаана хамсаан куттанан кэлэр кини ыраастык, анньыта-буруйа суох улаатан испитэ. Инники да олоҕо оннук буолуох тустааҕа. Ол харчыттан кыраны да ыллаҕына уорбут тэҥэ буолуон сөп. Уоруйах суолунан дьолу буларга хаһан да киириниэ суоҕа. Кыыс Василий өрө көрдө, өссө кэрэтийбиккэ дылы тыла тахсан аны итинник этимэ диэн кыайан эппэт. Оччоҕо кини үйэтин тухары доҕорун сүтэрэр. Василий бу сиртэн син биир тэйээри сылдьарын билэ-билэ хаалара олус ыар. Кыыс хотун итинник икки суолга хайыта тыыттаран айманар. Эбээ, хоргутума диэн баран ойон тиийээри гыммытын Василий санныттан кууһан тохтотто. Эн биһиги иккиэн бииргэбит, онтон атын олох миэхэ суох. Онон эмээхсиҥҥэ лоп-бааччы этиэх тустааххын. Оччоҕо биһи дьолбут көстүөҕэ. Онтон атыныгар тутуллубаппыт. Василий дьүккүөрдээхтик этэ турда. Кини ити этэр тылын кыыс хотун уолуйа куттана истэр да, барсыах тустаах. Боккуой эмээхсин диэки көрбөхтөөтө, кинилэр дьоллорун ити хатан хаалбыт быыкайкаан кырдьаҕас быһаарар буолбут. Мин итини төрүт сатаан диэн истэҕинэ кыыс хотуҥҥа холбуу баайыллыбыт икки куһу Василий уунна. Бу бултаатым иккилэр көр эрэ үчүгэйдэриэн. Уонна өлбүттэр. Василий дьиктиргээтэ. Кыыс урут бултаан кэллэҕинэ үөрэр буолара. Саҥата суох утарыта көрсөн турдулар. Хобороос ааны бүтүннүү сабардаан быластыы туран кэбистэ уонна ымайан тойон эрин одуулаан атаҕын тумсуттан өрө көрөн таһааран баран «Хайа, тугу бултаатын, аҕал эрэ, хайа, кус дэлэ үчүгэй буолуо дуо?» Василий эргийэн иһэн оргууй утары хардыылаата уонна сирэйэ-хараҕа уларыйа түһээт «Кыргыттар астыыллар, Ээ, буһардыннар, буоллун, Хобороос эрин илиититтэн куһу ньылбы харбаан ылла да умса көрөн турар баттаҕын сааһа көбүс-көнөтүк дырылаан көстөр кыыс хотун түөһүгэр кыыраппыта түп гына түстэ. Кыыс хотун хамсаабат үчүгэйкээн соруйан ойуулаабыт курдук кус баттаҕын одуулаһа турар. Василий айдааран турда, куһу сыыһа харбаан хаалан баран кыыһыран саҥарсарын, тыл аахсарын киһи истибэтэх киһитэ ыгылыйан барда. Бу хайдах саата суута суох кутуй? Итиччэтигэр Василий хаһан да кыыһырбатаҕын кыыһырда, тахсан атын миинэн ойута турда. Бүөккэ уол өрүкүйэ түстэ. Сити курдуктар, билбэккин быһыылаах. Бары баайдар санаалыын, дьүһүннүүн биирдэр, атаҕастыыр син биир аанньа ахтыбат эрээри Ньургунаны тулаайах кыыһы тоҕо ииппиккиний? Хата хайаан да баҕар Муомахтаары да тииһиҥ, кини эһиги, эһигиттэн букатын атын киһи буолуоҕа, уол омунугар эккирээмэхтээн ылла. Үҥүстэхтэринэ Тиэхээн курдук син биир кыайыахтара. Кимиэхэ икки торбостоох ынаххын үүрэн биэрэллэр үһү буолбат дуо? Бары хамначчыттарын итинник үҥсэн, кулуба үтүө сүрэҕинэн хайа кыайан иһээйэллэр, Хобороос эригэр кыыһырбыта барбыта бэрт буолан уол тугу этэрин истибэт даҕаны. Бу сиэхситтэриэ ити баар куотан хаалбыт эрин диэки көрө-көрө үрүҥ дьиэтин диэки түргэнник хаама турда. Хе-хе, сааттакабын! Ааныс хаҥас диэкиттэн ыаҕастаах суоттуппутун ойон кэллэ уонна тахсан иһэн кэһэйдин, эриттэн олус куттанар, эһиги билбэккит. Кыыс хотун санааҕа ылларан саҥата суох турда. Кини сатаан санаабат өйдөөбөт буолан хаалбыт быһыылаах. Сүрэҕэ битигирэс, эбэтин олус аһынар, Киниттэн тугу да ыйытыа суоҕа. Василий суругуттан киниттэн олус улаханнык хомойон турар. Урукку суругун туһунан ити эмиэ эттэ. Баайдар ууран ханна эрэ көмөн кээспит кыһыл көмүстэрин, кылааттарын кини билбэт уонна ону көрдүүр түктэритэ сүрэ бэрт. Кыыс оҕо дьолун ким эрэ атаҕастаан өлүүгэ анньан булуохтаах дуо? Василий тоҕо ону була сатыырын хайдах да сатаан санаабат. Хайдах эрэ кини үтүө төлкөтө, дьоло онно, ол көмүһү кытта та көмүллэн хаалбытын курдук буларга суудайар буолла. Ньургун аа ити учуутал бардын сөпкө этэр. Кини бар дьонугар дьолу баҕарар киһи туохтан курутуйаҕын ити баар үтүө барахсан хобороостон төрүт кыһаллыма соҕуруу ыраах бассабыыктар дьон дьолун туһугар охсуһаллар. Кинилэр курдук үтүө дьон ханна да суохтар, үөскүү иликтэр үһү. Ол дьон бу диэки кэлиэхтэрэ. Били Уйбаан Уйбаанабыһы дьэ көрдүм, оо, дьэ эдэригэр ыйдаҥаран түһэн ыраас киһибит. Кини олус элбэҕи кэпсээтэ, ону хата мин төрүт арай ити киһи курдук төбөлөөх буол, билии-көрүү тугу да ыйы тута этэн быһааран иһэр. Биһиги курдук тугу биллиҥ диэтэххэ ыык-мыык буола турбат киһи. Үтүө дьон орто дойдуга бааллар. Кыыс хотун олус санаарҕаама. Эн эдьиийиҥ аан дойдуга аан дойду аньыыта. Нохоо, бу уол иирдэ дуу, айаҕын баһын билиммэт буолуоҥ. Буоллуоҥ, эмээхсин орнугар олоро түстэ уонна икки илиитинэн сапсыйбахтаата. Таҥара туһугар саҥарба, ити иэстэбиллээх. Һээ, этиэм тыыныам эбээт, мин кырдьык этэбин, кинилэр биһиэхэ үтүөнү хаһан да санаабатахтара буолуо. Ол иһин биһиги дьоммут быстах айыылаахтар, кылгас үйэлээхтэр, билэр дьон инньэ диэн этэллэр. Ол кырдьык, уол хонноон анныгар укта сылдьар кинигэтин топ-топ охсуталаата. Маны миэхэ нуучча бэлэхтээтэ эмээхсиэн. Кыыс хотун, эн биһи маны хата ааҕыа этибит. Ким билэр, ойуулаах дуо, Ньургуна санаата түһэн турар. Кини билигин өссө хобороостон хоргуппат, Василийтан өһүргэнэр. Өйө-санаата төрүт хоппот суолугар күһэйдэ буолбат дуо. Урут Василий атын сиргэ барарга этэрэ, онтон куттанан дьиэтиттэн, бэйэтин сириттэн арахсарыттан санааҕа ылларан сылдьыбыта. Уонна кэнникинэн Манна өр сылдьаллара толоос буолуоҕун билэн баран, Василий ханна эрэ ханна илдьэр да онно барсарга быһаарыммыта. Бараллара субу кэлбитин аҕыйах да хонугу уталытар табыллыбатын үрдүнэн Василий уонна Микки оҕонньору көмүһү буларга уонна кыра да буоллар ыларга этэллэр. Эбээ, Ньургуна икки илиитинэн сирэйин саба тутунна. Ити эмээхсин муҥун-сорун сонотон баран хаалыахтаах уонна өссө аны ол көмүһү билэр кини эрэ үһү. Ээ, һуох-һуох, дьукку тугу да саҥарбаҥ, айдаарымаҥ, кыыһырара оруннаах. Ньургуна, тоойуом оҕото, Дьылҕа Хаан ити бэйэтэ оҥорон эрэр быһыылаах, эн өйгүн-санааҕын сайҕаан. Мин эйигин туспа олохтоох, саамай дьоллоох буолуо диирим, бары да быстар-ойдор кэммит кэллэ Бүөккээ, эн тугу да өйдөөбөккүн, эн аҕаҥ икки ынаҕынан бүтүн кэргэнэ хайдах иитиэй, эн манна чугас сылдьан кэм илии-атах саласпат буоллаххына, Кыыс хотун уонна Бүөккэ өйдөнүҥ, киһи утары барбатах дьонун кытта мөккүһүмэҥ. Кинилэр эһигини көмөн кэбиһиэхтэрэ. Кинээс уонна туох баар тойон-хотун бары хобороос кырдьыгын көрүөхтэрэ. Ити ыраахтан сылдьар туураҕас киһини төрүт итэҕэйимэҥ. Бүгүн сарсын суох буолан баран хаалыаҕа, баран хаалыаҕа. Дьахтарын төрүт сыыһа ылан баран кэбилэнэ сылдьар. Атын аартыгынан айанныан сөп этэ. Кыыс хотун, ааты-суолу ийэҥ эрэйдээх чиэһин харыстаа, ааккын ыытыма. Мин билэбин, эрэй кыһалҕа диэн тугун, эн киниттэн ыйыппакка да эргэ баран дьолгун булуоҥ суоҕа. Хата эйэлэс, оччоҕо арыый манньаҕас буолааччы. Олох олоруу уустук. Хайдах мэнээк баран хаалаары гынаҕын? Бүөккэ, пахай даҕаны дьахтарга дылы этиһэ сылдьыма, ити улахан баай, улахан төрүттээх киһи. Удаҕан кэлэн ыар тылы эппит, ол куттала баар, эһиги тугу да билбэккит. Кыыс хотун, оҕом эрэ буолларгын эдьиийгин кытта эйэлэс, Боккуой эмээхсин хардары-таары көрө-көрө бокуойа суох ааттаһан этэн барда. Ээ, эн тугу билиэххиний, барыта куттал эрэ, Бүөккэ уол сапсыйан кэбиһэн баран тахсан барда. Кыыс хотун Боккуой эмээхсин оронун сыҥаһатыгар олоро түстэ, сирэйэ-хараҕа букатын атын буолбут, урукку кыракый кыыһа түһээн да аны көрүөҥ суоҕа. Эбээ, мин барабын биир санаа, диэтэ кыыс хотун. Боккуой эмээхсин билигин эрэ кинини баран хааларыгар эппитэ оннукка баҕарар, онтон атын суол суоҕун билэр. Сөп, ханна? Ырыых-ыраах, ийэбин да көрдүөхпүт. Эбээ, мин олус кыһалынным. Мин үбүм суох, аара суолга туттарга харчым суох, кыыс ытаата. Эчин да, таама хараҕыҥ уутун тоҕума аньыы буолуо, тоойуом куһаҕана бэрт. Кыра да эрдэххинэ ытаабатаҕыҥ, кэбис даа. Ньургууна санаан сылдьар санаата этэ, Бокуой эмээхсиҥҥэ барарын этиэх тустааҕа, киниэхэ биллэрбэккэ барыы буруй. Кыайан эппэтэ, тыла тахсыбата. Хобороос Кыһыл, үрүҥ көмүс уурумньута ханна баарын ыйытан, онтон чааһын кыратык ылан барыах тустаах ол туһунан Василий эмиэ эттэ, кыыс мунаарда этэр кыаҕа суох, хараҕын уута түһэ турар. Көмүһэ суох хайдаҕый, ол киһи буолбатах дуо? Олус да дьиибэ кылааттаах эрэ таптал баар дуо? Оттон көмүһэ суох дьон хайдах сылдьалларый диэн кимтэн эмэ саамай истиҥ киһититтэн ыйытыан баҕарар. Кимтэн сүбэлэтэн ыйытан быһааттарара биллибэт. Кырдьаҕас киһини эмээхсин эрэйдээҕи олус аһынар. Ойон турда, Эмээхсин арай этэн биэрдин, оччоҕо суох буолара, өлөн хаалара сөп. Ол баар алдьархай иэдээн. Эн ханна сирэ түөҥүй атаҕастыахтара, үбүҥ-аһыҥ суох, кэбис. Эбээ, эн саҥарба, миэхэ этимэ, тугу да этимэ. 17. Туу-пруу, тохтоо болҕой, бу ат иччитигэр Хоборооско дылы үллэҥнии ытыйан «Һыт!» Бүөккэ уол кырдьаҕас маҥан атыл көмүс ыҥыырынан ыҥыырдыы сылдьан кыайбакка тула көтөр. «Манна бүгүлэх баар дуо? Ханнаный? Эрдэ буолбат дуо?» «Ии, бу көлөнү көрбөккүн дуо, айыы оҕотун?» Боккуой эмээхсин айдаарда уонна чабычахха үүт тобоҕун тутан кэллэ. Аты көрбөхтөөтө ньалҕархай сиэрин таҥнары имэрийэр. «Аһыы түс, амсай, көлөнү сатаан көрбөттөр, куоһаан сылдьаахтыыра буолуо бу дьөһөгөй сиэнэ. Мин кулунчугум ээ, ону эн кыракый уолчаан бэҕэһээҥҥи баҕайы тугу билиэххиний? Туох барыта эһиги суоххутуна баара. Мин дьонум, кулуннаах биэм, дьиэм-уотум эмиэ бу эһиги төрүү иликкитинэ ол барыта былыр үйэҕэ суох буолан хаалбыттара. Кулуннаах биэ барахсан киһилии кэпсэтэргэ дылы буолар үчүгэй, билиҥҥэ диэри сүрэхпэр баар. Хор оннук син киһи ыал буолан олорбутум ээ, билигин түүлү саныыр курдукпун. Бу барахсан киһи үйэтэ үйэлэннэ аата Оҕолоор, ат баранан хобороос сайылык ат оҥостуу буолбат дуо? Баайбыккыт дуо? Күөх саҕанааҕы сылгыны хатарар үчүгэй. Бу кырдьаҕас ат, барыны билэр, умнубат киһитээҕэр да өйдөөх. Саамай күнүн саҕана таныыта тартаҥнаан дьэргэлдьийэн тэҥнээҕэ суоҕа, билигин бу барахсаным сайылык ат буолан мискиллэрэ хаалбыт эбит дии. Тыла эрэ суох, барытын көхсө сэрэйэ турдаҕа. Хайдах эн атыҥ буолуой, бу маҥан ат? Дьэ, миэнэ доҕоор, биһиги эрэйдээхтэр кур иэспитин кыайан төлөөбөккө киһим өлөр охтуутугар охтон сыттаҕына ол биэбитин туттаран ылаахтаабыта. Ырааһа, ылар суола буоллаҕа, бокуонньук баарына биир ый тохтото түспэккэ харбаспыта баар, тукаам, оҥоһуу кытаанаҕа оннук, көр эрэ киһи сүрдээх ээ, онно мин биэбин, киһибин кытта тэҥҥэ аһыйбытым. Ии, айыы оҕото кулгааххын чэрэҥнэтимэ, ол ааспыта ыраатта, былыр үйэҕэ этэ. Ити кыргыттаргын уу долгуйбатынан илдьэ сырыт, тукаам бүкээ, эн ити оҕолору кытта табалаһан барсыбаккын ээ, аны аттарын кыайан тутуохтара суоҕа, муҥнаммыт, куҥнаммыт эбит. Эмээхсиэн, аккар дьыалата оҥотторон түһэр, учуутал оҥоруоҕа, Тиэхээн дьыалатын ким суруйда диигин? Дьэ ити баар, кырдьыгы көрүү, ойоҕо буоллун, син биир этэ турар. Үҥэн ыл, бу бэйэлээх аты. Дьиэ ааныгар кыыс хотун маҥан былаата кылбас гынна, үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх, хаайтаран олорон баран таҕыстаҕа, тобугун эрэ ааһар кылгас тэрэгэр көтөр кынатыгар маарынныыр тэлээриҥнэс үүп-үрүҥ солко ырбаахылаах, арылыччы көрбүт хара баттаҕын өлүүтэ икки сэлэ буолан, хайдах эрэ хантаччы тардан түспүт. Кэл эрэ Ньургууна, кыратык кистээн кэпсэтэ түһүөх, Бүөккэ аттан тэйиччи ыҥырда. Истэҕин дуо, били кинигэни Василий аахта, миэхэ барытын кэпсээтэ. Суох Ньургууна, мин барытын өйбөр туппатым, адьас билбэппин, ол баар. Сүрдээх кинигэ эбит. Онно биир киһи суруйбут бу курдук. Ээ, бэйи эйиэхэ туох диэхпиний? Хапыталыыстар өйдөө, ол аата баайдар, баһылыктар, дьахтары уонна өссө оҕону сааҕа үөрэтэллэр. Чэ ситинник. Оттон бассабыыктар кыыс хотун уолу санныттан тардыалаата. Ол дьон хомуньуустар диир буолбат дуо? Ээс, мин тугу да өйдөөбөппүн. Ол хаһан ханна кэлэллэрий иһиттиҥ дуо Бүөккэ? Өйдөөбөппүн диирэ, эн дьиэни сатаан туппатыҥ иһин дьиэ сууллан хаалыа дуо? Бүөккэ саамай билиэ диэбит киһитигэр эппитин өйдөөбөтүттэн кыыһырда. Ньургууна, чэ чэ кэл, Бүккээччи ол дьахтар оҕо да сэриилэһэр буоллун сөп ээ. Ытааччы дьахталлар суохтар үһү дуо? Эйигиттэн баҕас ордук, кыыс күллэ. Бэйэрэ оччоҕо ол саалаах кыыс бэйэтэ көҥүлүнэн саамай улаханнык таптыыр киһитигэр барыа дуу? Кыыс итинник ыйыппытыттан кыбыстан иҥэ тэтэр гынна. Уол тугу эрэ этээри уһуктаах уоһа чорбос гынан эрдэҕинэ ааны сүүрэн сахсаһыйан кэллэ тиэтэлигэр буолан баттаҕын ситэ тараамматах кынчарыйа түһээт тугу кистээн кэпсэттэҕитий? Ханна бардыгыт? Ойууҥҥа онно тугуй, Ааныс хадьардык этэн баран Ньургуунаны илиитигэр түһэн сиэттэ, кыыс кэннин хайыһан Бүөккэ диэки көрбүтүнэн бара турда. Улахан сэлиик атайан олус үчүгэй, харыыр суолунан дибдийэн иһэр. Кинилэри Хобороос Тихоннаах төһө арыыны хааммыттарын биллэрэ ыытта. Элбэх буоллаҕына баран тиийиэхтэрэ тиэйиэхтэрэ эбэтэр ыҥырдан да аҕалыахтарын сөп үһү. Боккуой эмээхсин иккиэн баралларыгар көҥүллэппитэ. Дьиҥнээх наадалара атын, удаҕан дьахтарга тиийиэх тустаахтара. Ааны сырааҕынан да буоллар аймаҕа буоларын эмээхсин ааҕан билэн эппитэ, араас сиэннэри, сыганнары ааҕан-ааҕан баран сааһылаан, ааны суруута буоларын ырытан таһаарбыта. Удаҕан кинилэр тэҥнээх киһилэрэ буолбатах, дьон бары толлор, куттанар дьахтардара. Ону кытта тугунан тургутуһан кэпсэтэллэрэ биллибэт. Ааны суруута буолан хаалбыта үчүгэй. Удаҕан аны бэркэ, ону бэркэ билэрэ чахчы. Баһылай ити ханна барбыта буолуой, кырдьык, быраабаҕа дуо? Луохтуур аҕалар дииллэр, оттон миэхэ арахсар дииллэр, Ааныс күллэ. Ол киһи барбыта икки хонно таҥаһын ылан, тэринэн ыраата айаннаабыт үһү. Дьиҥ чахчытын билбит суох. Кыыс хотуну быыс булан көрсүбэтэҕэ, букатын да баран хаалбыт буолуон сөп. Эбэтэр этэллэрин курдук суутунан, быраабынан быраабанан аахсан дьыала оҥорон үҥсэн арахсаары гынара дуу, ол эмиэ биллибэт. Бараары сылдьан кыргыттары боккуой эмээхсин ынахсыттарга ыыта охсоругар соруйбут үһү. Ити куһаҕан санааны кыргыттар сонно умнан кэбистилэр. Күөх хонуунан, халыҥ сиһинэн айанныыр үчүгэйэ бэрт, көҥүл, ким да дууһаларын тууйбат, ыллаан-туойан айаннаатылар, маҥан ат кэнникинэн ыараханнык дэбиргэччи үктэнитэлээн түргэн хаамыынан айанныыр буолбутугар да кыһаммат Кинилэр төрөөбүт-үөскээбит көҥүл дуолларыгар оонньуу, дьаарбайа түһүөхтэрин баҕараллар. Олорор олох, дьиэ-уот, ас-таҥас кыһалҕата да умулунна. Барыта үчүгэй, тиит мас күөх лабаатыттан мүөттээх сыт кэлэрэ минньигэһин. Манна сылдьыбыт, күннэри-түүннэри дьаарбайбыт киһи да сылайары билиэ суох. Быраабаҕа барбыта чахчы, ити дьахтары кытта дьиҥнээхтик тэйэрэ, кинини өссө эрийэ тэбэн үҥэрэ буолуо. Дьон инньэ дииллэр, кинини үтүө санаалаах диэн хайгыыллар ээ. Үтүө санаалаах, Ньургуна сүрэҕинэн иһиллэр тыл. Василий Макарович чахчы үтүө санаалаах киһи, киниттэн ордук өйдөөх суох. Ол эрээри кыыс хотун букатын кыаллыбат суолунан олуйа эппитэ баар. Кыыс хотунун. Хобороос аҕата хаһааммыт көмүс харчытын хантан булан ылыаҕай, манньыаттары кырылаччы куттаҕына эрэ ыраах айанныыр буолан хаалбыта дьикти. Кыыс дьылҕам табыллыбатын быһыыта дии санаан сылдьар. Кини хаһан да ити киһини умнуо суоҕа, мэлдьи таптыы сылдьыаҕа, ол дьоло суох тулаайах буолан айанныырыгар туга да суоҕуттан хаалбыта улахан буолбатах, күүтүөҕэ, Василий Макарович хаһан эрэ төннөн кэлиэҕэ. Кини букатын барбыта буолуо, диир кыыс хотун. Ким билэр, ама баран хаалыа дуо, бэргэһэлээх ойоҕо оттон. Кыыс хотун сонньуйда. Василий Макарович мэлдьи этэр, мин манна олорбоппун, мин ойоҕум хобороос буолбатах санаабычча. Сиҥнээри гыммыт сигэ күрүөлээх, онон-манан холлоҕоһо ардьайан көстүтэлээбит балаҕаннаах ыалга кэллилэр. Аттарын баайалларын кытта сыгынньах истэрэ лэһэриспит оҕолор утары сырсан кэллилэр. Оҕолор кыргыттары өрө мыҥаан хап-харанан көрөн тураллар. Тугу эрэ көрдүүр дуу, күүтэр дуу курдуктар. Кыыс хотун бу ыалга урут хаһан да сылдьан көрбөтөҕө, арай хаһааммыт арыыларын дьэҥкир арыы иһиттэрэ ыараханнарын эрэ өйдүүр. Кыыс хотун ити ыал тиэргэннэригэр киирээт, курутуйан барда, күөх кырыска олоро түһэн марылаччы ытыах курдук. Бу оҕолор уостарыттан былдьаан ийэлэрэ арыы хаһаанар, баай хобороос баайын хаҥатар, кини ити туран иҥнэри тардыллан намтаан, куччаан, мөлтөөн барда. Хобороос ампаарыгар сытар бүтүн түү Дабалар, хомулуок таҥастар, сыры-сымнаҕас итии, халыҥ таҥастар күөрэлэһэн өҥдөҥнөһөн көстөр курдуктар. Онтон быһыта тардан бу кыракый дьоҥҥо тигэн таҥыннаран таҥыннарыан баҕарар. Бүөккэ этэрэ кулгааҕар иһиллэн кэллэ. Коммунистар диир буолбат дуо? Кыыс өрө тыынна, кини итини истиэн, билиэн, ол Иван Ивановиһы көрсүөн баҕарар. Кыталыктаах кыргыттара кэллилэр, өмүрэх Өлөөнө киэҥ сиргэ Үүммүт соҕотох тэтиҥҥэ тыал эрийэ турарыгар маарынныыр ньылбараҥ харахтаах хатыҥыр дьахтары үөрэ көрүстэ. Оттон ыалдьыта кыыс хотун саҥарбат. Бу сиргэ үчүгэйдик олорооччулар аҕыйах быһыылаахтар. Өлөөнө хас да сиринэн куустарыллыбыт ньаалбааннаах чааскыларга чэй кутуталаата, кыыс хотун утаппыта бэрт уонна түптээн аһаабатаҕа утуйбатаҕа хас да хонно. Ылан сыпсырыйбытынан барда. Ааныас, хобороос аһын эн астаан, чэйин кыһан кутан эрдэҕиҥ дии, Өлөөнө минньигэстик ыйытта. Биһиги бу хатыҥ үөһүнэн олороохтуубут, Тиэхээн сордооххо үлэ киһитигэр сатаатар нуучча чэйин сыта баара буоллар абыранаахтыа этэ, ол суох. Үксүн боккуой кутар, астыыр. Буолуо, ол эмээхсин тимир ытыс, сол да иһин хобороос хос моонньоҕо буоллаҕа. Күлүүс тыла бөҕөнү айгыратар дуу, дьэ Ньургун олус соһуйда. Боккуой эмээхсин кини саамай истиҥ киһитэ, ииппитэ-аһаппыта, кини туһунан итинник куһаҕаннык этэр саҥаны хаһан да истибэтэҕэ, хомойо санаата. Бу өйдөөтөҕүнэ Боккуой эмээхсин киһи киэнэ сатаммат аньыы буолуо, мин эһиэхэ биэрдэхпинэ уорбут тэҥэ диэччитэ. Дьахталларга тугу эмэ биэрэн өнөлөһөн эрэрин ончу көрбөтөҕө. Хата ааны силиитигэр туох эмэ киирдэ да, ыалларга, оҕолорго бэрсибитэ баар буолааччы. Уй истээх, дьүдэ хара харахтара хара харахтара эрэ килэһэн көстөр оҕолор арыылаах лэппиэскигэ ымсыыран остуолу тула көттүлэр. Өлөөнө хамсатын сообурҕачча борбохтоото, оҕолорун ол хамсатынан дугдуруйбахтаата. Таһырдьа кыйдаталаан баран төттөрү кэлэн кыргыттары утары олордо. Хайа туох сурукка сылдьаҕыт? Мээнэ дьаарбайа дии оҕуста Ааныс, сөп-сөп дьаарбайыҥ, хойут санаатаххына олус үчүгэй буолуо, Өлөөнө сонньуйда. Кинээс уолун сирэн ыыппыт дииллэр дии Ньургуна. Бу мин аҥара суох киһиэхэ олороохтуубун, бастаан ыарыылаабытым, аһыммытым, онтон эдэр сааспар тахсан хаалбытым. Ханна барыаххыный? Чэ, киһи бэйэтин тэҥинэн булунара ордук. Тиэхээн үҥсүүтүн иһиттэ дуо? Ааныс ыйытта. Кыыс хотун дьик гына түстэ, кини хатыҥ арыы тумсугар кыбыста-кыбыста ол суруккун мин суруйуум эрэ диэн дии турбуттааҕа. Ол сурук туһунан кэпсэтии элбээн эрэр. Арай кинээс уонна Хобороос кистииллэр. Хобороос кини суруйбутун өссө билэ илик быһыылаах. Эчи суох, кыыс хотун барахсан суруйбут сурахтааҕа, Тиэхээн сиртэн халлааҥҥа диэри махтанан кэлээхтээбитэ. Киһи күлэр даҕаны, кини эмиэ дьыалалаах. Кэлбит, төлүүр үһү, кинээскэ ыһытар, Тиэхээн бара оҕустун. Дьэ, доҕоор, чахчы кэлбит, мин ийэбэр эмиэ бииргэ суруйбутум, кыыс хотун күлэ түстэ. Кинилэр туох да буолуохтара суоҕа. Ийэҥ туһунан сурах баар дуо, аны бу сырдыкка көрсүмээри гынныбыт ээ. Бэрт дьүөгэм этэ барахсан, саҕалан Саҕылыннаҕына уоттанар чокуурга дылы буолан, этэ-сиинэ чэгиэнэ, улахана, оттон үчүгэйэ, дьоло суох, Хобороос огдолуппута туох эмэ иһиллэр дуо? Туох да суох, Хобороос миигиттэн кистиир, хаһан эрэ чааһын ылаары үҥсэ сылдьыбыт, ону киниэхэ кинээс туох да суох диэн быһааран бэрдэрбэтэх. Хантан үҥсүбүтэ биллибэт, миигиттэн кистииллэр. Василий Макарович улуустарга чугас эргин сурук ыыталаабыта харда суох. Чэ, оннук тугу этиэҥий, амарах киһи уһаабат, ол чааһын ылар гына быһаарбыттар диигит дуу? Соннук, бу кыыһа ирдэспит. Сөп буолумна, киһилээх хаалыа дуо? Дьон ол иһин оҕоҕо муҥнаналлар. Ити икки ардыгар биэс оҕо бэһиэн биирдэ бытарыс гына түстүлэр. Арыый улахаттар бастаабыттар, барыта алта-сэттэ саастарыттан аллараа дьон быһыылаахтар. Саҥа-иҥэ аймалҕан буола түстэ да, остуолу тула эргийбитинэн бардылар. Кыыс хотун онтон олус үөрдэ. Ымсыырар буолан баран сөп-сөп киириҥ көрдөөҥ дии санаата. Онтон арыылаах лэппиэскилээх тэриэлкэни оргууй сыҕарытан иннигэр тардынан эрдэҕинэ оҕолор бука бары киниэхэ саба түстүлэр. Оҕолор барахсаттар. Ааныс лэппиэскэни ылан арыылыы-арыылыы оҕолорго туттартаан истэ, оҕолор үөрэн-көтөн ханна эрэ мэлийэн хааллылар. Өлөөнө кыргыттары хардары-таары көрдө. «Хайа кыргыттарбыт уруугут хаһан буолар? Истэ үөрүөҕү» кыргыттар соһуйдулар, сирэй-сирэйдэрин көрсөн мичээрдэһэ түһээт, «Мин сотору барабын, Лаҥкыы уолугар Бүөккэҕэ» диэн кэбистэ Ааныс. «Пахай, кэлэ иликкиттэн Үөҕэбин үөҕэбин дуу диэ, хатыай, Өлөөнө чэй үүттүү олорбут мас хамыйаҕынан кыыраппыта ааны сүрдүнэн көтөн ороҥҥо тиийэн икки аҥы буола түстэ. Ону оргууй туран кыбыстыбыттыы кумуйа тутан хаҥас диэки илдьэн талыр гына бырахта. «Тукаам, өмүрдүмэ, ити ыарыы ээ, мин кыра эрдэхпинэ ыалдьан манныкпын» диэн көрдөстө. Ааны сэлэрбэһэн айаҕыттан тэрэпиискэҕэ сууламмыт табаҕы сулбу тардан таһаарда уонна Өлөөнөҕө биэрдэ. Тиэхээн үҥсүүтэ кыайбыт, Ааныс бу ыалга кэлэн баран мантан ордук дьон ханна баалларый диэх хайылаах эгди буолбут. Оттон кыыс хотун букатын атын санаалаах, Хобороос чугас ыалларын саба тардан ылан байа олорорун үчүгэйдик көрдө биллэ. Хайаан да ылыаххыт, өссө үҥсүөхпүт диэн эттэ кыыс хотун. Өлүү эбит, хайа букатын да ылбат буолан хаалаайабыт уонна ханна барабыт, ынахтарым төттөрү ылыаҕа, Өлөөнө иҥэ кубарыйан ылла уонна хайдах тыыннаах буолуохпутуй? Өлөөнө, бу кэһиибит диэн баран Ааныс быыкайкаан чэйи сиэбиттэн ылан остуолга уурда, Өлөөнө эрэйдээх өссө улаханнык үөрдэ. Дьоллоох кыргыттар буолуоххут, Ааныс, да бука хаалсыбатыҥ буолуо, бачча бэйэлээх улаатан бараҥҥын, эйигин кыыс хотун киһи оҥордо, Тиэхээн да инньэ диир. Ии, дьэ, диэн баран уйадыйан хараҕын уута таҕыста. Кини кыыс хотун кэлэн ыалдьыттаабытыттан олус үөрдэ уонна урукку дьүөгэтин Бороскуобуйаны санаата. Кини аҕа саастааҕа да ордук туттубат этэ. Биир кэм батыһыннара сылдьара, аһатара, таҥыннарара. Кини Ии, муҥнааҕын бэркэ сөбүлээбит киһилээҕэ, уус этэ, кыдама курдук көбүс-көнө уҥуохтаах эдэр киһи. Хобороос сүнньэ баарына кинини киһилии ыал оҥоруо баар дуо, үүрбүтэ. Мин эрэйдээх буо. Кыыс хотун ийэтин туһунан истэн үөрдэ. Кини ийэтин манна дьон үксэ өйдүүр уонна үчүгэйдик саныыр. Суох, киһи дьоло бука ол буолуо. Санаарҕаама Өлөөнө, баайдар да өлөр үөстээх инилэр кур барбаттар, Хобороос ыалдьар, кини да мөлтөөн сылдьар, олох оҥоһуутун өйдүөхтэрэ. Ааныс кыраҕа алтан сылабаар кэнниттэн чаҕылыҥ хараҕа алтан сылабаар кэнниттэн чаҕылыҥнаата. Чахчы кырдьыгы этэрин бигэргэтэн мылтас гынна. Кинилэр да суут иннигэр эппиэттиэхтэрэ, оннук дииллэр. Билэр дьон бааллар үһү. Ньургуна, ким хаппыттар ээ? Туох дьон диэбитий? диэбитэй били уол. Өлөөнө харса суох тыллаах кыыһы одууласта уонна өрө тыынан кэбистэ. Ити кыыс баҕатын этэрин кини билэр, дьадаҥы, тулаайах кыыс эрэйдээҕи аһынан күлэ түһэн баран, ханнык да бэйэлээх олох кэллэҕинэ биһиги аҕабытыгар ким көмүс илиини, атаҕы уган биэрдэҕэй? Оҕолордоохпут, кинилэри күүтэбит, киһим итэҕэһэ иккиэммит муҥа буоллаҕа дии. Мииккэ оҕонньордооххо арыыларын боппуудалыы оҥорбуттара, эһиги онтон ордук төрүт биэримэҥ, диэтэ Ааныс. Ээ, боппуудалыы, Өлөөнө соһуйда. Ордугу биэрэр сыыһа. Соннук Василий Макарович баран түһэрэн кэлбитэ. Оо, айыы санаалаах барахсан, абырал да буолуо этэ. Кинилэр ол ынахтарын ахсыттан оччо арыы хаһан да кэлбэт. Ол иһин бу биһиги муҥу көрдүбүт, оҕолорбут арыы сиэбэттэр. Аата таҥара тыла буоллун. Аата таҥара тыла буоллун. Хобороос ылыныа дуо? Мин этиэм уонна Василий баҕар эмиэ, Ньургуна туран иһэн эттэ. Эдьиийим да ыалтан ыларыттан ордугу хайдах ылыай? Айыым таҥарам, оо, кыыс хотун! Таһырдьа тахсыбыттар улахан баҕайы ынахтар кэлэн налыһан чугас-чугас сыппыттар. Ити бу ыал баайдара буолбатах, Хобороос гиэннэрэ. Ол дьахтар ынахтарын дьүһүннэрин да ситэ билбэт ини, оннук элбэх сүөһү үөскээтэ. Кыыс хотун Ааныска оргуу имнэнэн атын сиргэ илдьэ иһэр арыытын оҕолорго хаалларарыгар эттэ. Кэһии аҕалбатаҕын кэмсинэ санаата. Кини бу ыалга урут сылдьыбатаҕа онон аахайбатах. Ааныс удаҕаҥҥа кэһии гынаары төргүүтүгэр бааммыт түөрт муунта арыытын мэһэмээнин туппутунан дьиэҕэ атаҕын төбөтүнэн үктэнэн киирдэ уонна уун-утары тахсан иһэр дьахтарга аста. «Кэһиибит сиэ» Ээ, сордоох, аһаа, сиэ, Өлөөнө өмүрэн мэһэмээннээх арыынан ааныс сирэйин сыыһа халтаста. Кыыс ааран биэрдэ. Дьахтар эмиэ олус кыбыһынна. Биэбэккэлэриэ, махтал, дии турда. Кыыс хотун аны да амарах буол, чаҕардаргын аһынар буол, кинилэр да сүрэхтээхтэр, ону умнубат буолаар, үтүө санаалаахпыт. Эн ийэҥ, мин дьүөгэм, кэһиитин курдук саныам. Ааныс Ити түөрт муунтаардыыта быйылгы хамнаһыттан саҥа ырбааҕытын таҥаһыттан матарыаҕа, ону билэ-билэ ылан Боккуой эмээхсинтэн көрдөһөн аҕалбыта. Ол улуу дьахтарга бары кэһиилээх-тутуулаах эрэ кэпсэтэр киһилэригэр илдьэн испитэ. Оттон махталын баһыыбатын кыыс хотун ыллаҕа, тулаайаҕын хамначчытын эмиэ өйдүү түстэ. Ааныс сыҕарыс гынан Өлөөнөҕө чугаһаан кэллэ. Туох дииллэрий? Ааныс кыыс хотун диэки кэҕис гынна. Пахай, учууталы булсубут, өмүрэх Өлөөнө хаһыытыы түстэ, алдьархай, хатыай, сүгүн саҥардыма, ким эттэ? Ээ, ити дуо, удаҕан Ылдьаана манан айгыстан ааспыта, эдэр дьахтар эрээри эмиэ эрэй булбут киһитэ буолуо, Хоборооско тыла-өһө олус кытаанах, кэлтэччи истэр киһи мин, бэйэҥ аны ол учууталга иирдиҥ дуу дии санаабытым. Кыргыттар аттарын мэҥэстэн син уруккуларын курдук оргууй хаамтара турдулар, иккиэн саҥарбаттар, кыыс хотун олус долгуйда, буруйа суоҕар эмискэ ким эрэ сирэйгэ охсон кэбиспитин курдук соһуйда, Өлөөнө тылыттан бүк түһэн иһэр. Дьон итинник этэллэрэ буолуо диэн саныыр. Миэхэ кыыһырыма, өйдөөн-санаан көр, удаҕан бэйэтин хара өһүөнүн таһаарар, хоборооһу эйигинэн ситиһэр үһү. Эн бэйэҥ хайдахтаах үчүгэйгиний? Эдьиийиҥ удаҕан тылын барытын кырдьыкка ылыммыт, онон билигин тугу оҥороро биллибэт, көстүбэттэр бааллар дииллэр, олор киниттэн иэстииллэр үһү. Толук биэрдэҕинэ эрэ кини ыарыыта ааһар үһү. Удаҕан саҥатын Боккуой истибит, Боккуой эмээхсин ыгылыйан ахан сылдьар, эйиэхэ сэрэтиэн куттанар. Бухатыыр кыыс баар, өрүһүйдүн ээ. Оонньуу буолбатах, быыһын ардын булуохха наада. Кыыс хотун эмиэ бүк түһэн хаалла, икки чэчэгэйэ ытырбахтыырга дылы гынар, бары сэмэлииллэр, өссө сиилииллэр. Кини иэдээнин ким да билбэт, оннооҕор Ааныс итинник. Василий диэки хайаан да көрбөт, оҥоруохтарын баҕараллар. Ааспыт оҕо сааһыгар кыайан эргиллибэтин дьон тоҕо билбэттэрий? Василий бу икки хонукка суох буолтун тэһийбэккэ-тулуйбакка күүтэрин кинилэргэ хайдах этэн өйдөтүөй? Уон ахсыс Мин дьэ өйдөөтүм дии түстэ кыыс хотун. Мин суолум атын, барыларыттан тэйэн, ыраастык өрө тыынна. Хоборооско баран биир тыл этиэм, барыта ол биир тылга баар. Ха, ол аптаах тыл дуо? Кырдьык ол тыл аптааҕын тэҥэ оннооҕор да улахан тыл. Бары кыһалҕаттан ол биир тыл быыһыаҕа, ону кытта кыыс хотун бар дьонун санаатыгар ыраастан ыраас буолуоҕа, ол баар кини суола. Онтон атын өттө муҥурданнаҕа бүттэҕэ, биир санаа биир тыл дии истэ кини. Аттара эмискэ чөрбөс гынна, ол-бу диэки өрбөхтөөн дьигиҥнээн ыла ылла ыла бытааннык хаамта. Һыт, бу сүөһэ таҕастыыр ээ, лаҕыйан эрдэҕин. Ааныс куус гына кымньыылаата да кынат тыаһа өрө күлүбүрүү түстэ, төбөлөрүн үрдүнэн хара улар кылдьыылаах хараҕа кытарбытынан көтөн мөтөрүйэн ааста. Ааныс хаһыытыы түһэн баран өрө охсон хаалла, ыадалыйан түһэн, сүүнэ улахан көтөр эбит. Булчуттар дэлэҕэ даҕаны буур тайахха тэҥниэхтэрэ доо, ким эмэ хара улары бултаатаҕына тайаҕы охторбут тэҥэ саныыллара үһү. Кыргыттар улам ыраатан баран истилэр, Ньургууна таптыыр өрүһүн хааһынан, киэҥ Өлүөнэ эбэ эҥэринэн баран иһэллэр. Эҥэлдьиэҥ күөх иирэ кэннигэр ыраас уу кылабачыйан көстөр, ил гынар чэбдик салгын түөстэрин сайа охсор. Сир-дойду кэрэтин сатаан көрбөт, онтон үөрбэт-көппөт эбиттэр. Оттон билигин төрөөбүт сирдэрин кэрэтэ, саҥаттан саҥа буолан тупсан иһэр. Ньургууна Василийдыын тыынан уста сылдьыбыт адьас умнуо суоҕа. Онно аан бастаан Өлүөнэ үтүөтэ арыллан, кини өйүгэр-санаатыгар хатаммыт, ол иннинэ тугу да сатаан көрбөт эбит быһыылааҕа. Ааны синники олорон эрдибитэ, оттон Василий Макарович эмиэ эрдэрэ, үһүөн эрдэн ырыых-ыраах арыыга тиийэ барбыттара, киэһэ төннүбүттэрэ. Билигин оннук көҥүллүк дьоллоохтук тыынан уста сылдьыан баҕарар. Кэлиҥ, ыччаттарым оонньоон көрүлээҥ диэх хайылаах Өлүөнэ өрүс эрэһэ долгуннарынан күлэр, үөрэр. Бу бэйэлээх үрүҥ күн түһэн оонньуур, сырдык ыраас сиргэ дьон бары эриэ-дэхси дьоллоох буолбаттара олус хомолтолоох. Хамначчы дьадаҥы өттө муҥу-сору көрөр, хараҥа тугу да билбэт. Василий курдук биир эмэ да үөрэхтээх баар буоллун, кинини ким да атаҕастыа суоҕа. Саха дьоно бу бэйэлээх киэҥ, холку сирдэригэр им балайга харбыалаһар курдуктар. Ону эмээхситтэр, оҕонньоттор былыыр-былыр саха өбүгэтэ суруктаах хаптаһынын Өлүөнэҕэ мүччү тутан кэбиспит үөрэҕин диэн сэһэргии олорор буолаллар. Ол иһин дьоллорун сүтэрэн Василий курдук үчүгэй киһилэрэ, үөрэхтээхтэрэ суох букатын аҕыйах үһү. Сымыйа, олох дьол төрдө ол быыкайкаан хаптааҥҥа барсан хаалбыта биллибэт. Кыыс хотун итинник санаан курустук сонньуйда. Өлүөнэ өрүс күөх кытыллара арыылара ордук чэлгиэн, дьон дьоллонорун уруйдуой-халлыы турар курдук. Бу өрүс барахсан кытылларыгар кыргыттар харахтарын туустаах уута холбоспута элбэх буолуо. Кинилэр ытаан-соҥоон чиэски сирдэригэр билбэт киһилэригэр атыыга ананан бараллар. Ол баар дьылҕа кытаанаҕа. Манна ханнык да кыыс үөрэ-көтө бэйэтин таптыыр уолугар эргэ тахсыбыта иһиллибэт. Бу биэрэктэр син биир уруккуларын курдук симэнэ киэргэнэ тупса туруохтара, оттон кыыс хотуну ханна эмэ халыымҥа, халыҥ харчыга атыылаан кэбиһиэхтэрэ турдаҕа. Ньургууна Ааныс көхсүгэр сыстан ытаан барда. Оннук суолтан кини куотуон баҕарбыта. Ньургууна, хайа, утуйдуҥ дуу? Ити биир тыл диэн тугу эттиҥ? Өлүөм. Тыый, доҕоччуок, Ааныс атын хантаччы тарпыта тула эргичийдэ. Аньыы даҕаны, саҥардаҕым баҕас сүрүн. Ээ, Ньургуна, эн хайдах эрэ аҥар илиитинэн кыыс хотуну дьүөгэтин кууспахтаата. Эн биһикки биир кэм бииргэ буолуохпут диирбит, хойут да буруобутун көрсүһэ олорор ыал буолар баҕалаах этибит. Ол ханнаный? Эн ити миигиттэн кыыһырдыҥ дуо? Удаҕан тугу этэрин иһиттиҥ диэн Өлөөнөнү өмүрдүбүтүм. Эйигин адьас күлбэттэр, сиилиэхтэрэ да суоҕа эмиэ. Эйиэхэ соруйан арааһы оҥоро сатыылларын билиэх тустааххын. Мин эйигин хаһан да сэмэлээбэппин. Мин хамначчыппын. Тугу билиэмий? Мээнэ этэбин, бэйэҥ барытын бил, көр, мин эйигин аһынабын, кэбис ытаама, куһаҕаны тугу да. Оттон Василий туһунан кэпсэттэххэ, үөрэр этиҥ буолбат дуо? Тоҕо куттанаҕын, дьоллоох буолуоҥ. Киһи бары оннук этэр. Дьон мин ырааспын көрдүннэр. Дьэ ити баар. Суох буолуоҥ, кинилэр эйигин көрөллөрүн хантан билэҕин, арааһы санаабат буол. Сатаммат, хобороос үөрүө, ол сөп дуо? Ааныс силбиэтэннэ. Көр эрэ маны, Василий кэлиэ да этиэм. Ааныс хаһан да кыыһырбыта суоҕа, сэмэлээн да көрбөт этэ. Кини оннооҕор уҥуоҕа хамсыырга дылы буолла. Сирэйэ кытаран хаалла, аһын саҕатыттан тиритэн таммахтар бычыгыраан көһүннүлэр. Атын салайбат, эрчимнээх илиитэ хаанньары тардар. Ханна эрэ өй дуораанын курдук киһи саҥата «Ньургууна» диэн ыҥырарга дылы иһилиннэ. Ону кыыс хотун эрэ иһиттэ, оттон олус кыыһырбыт Ааныс тугу да истибэт, уоһун боччоччу туттубут, буугуначчы тыынар, өссө тугу-тугу этиэн билбэт быһыылаах. Дьоллоох киһиэхэ аанньала чугас сылдьар диэччилэр. Кыыс дууһатын араҥаччылааччыттан аанньалыттан кыбыстарга дылы өрө тыынна. «Ньургууна, тохтооҥ!» чугаһаан иһэр киһи саҥата чугас иһилиннэ. «Бай, бу хара тыаҕа киммит бэһирдэ, эйигин ыҥырда дии, истэҕин дуо?» Ньургууна ити куолаһы көстөөх да сиртэн билиэҕэ сирэйэ тиийбэхтиир тугу да этэр күүһэ суох буолан хаалла. Ааныһа дуулаһар мичээрдиир уонна кыыһы икки өттүттэн илиитин уунан ат тэһиинин хабан ылла. Сибилигин аҕай киһи буолбат туһунан алдьархайдаах тыл эппитэ, үөрэ-көтө түстэ, үрүҥ күн барахсан өссө сырдаан ырааһыран чаҕылыйда, төрөөбүт-үөскээбит сирин хара тыатын маһын кытта үөрдэ быһыылаах. Сиккиэр тыалтан быыкааты хамсаан нарын лабаалара дьалкылдьыйан барда. Күөх лабаа быыһыттан быыкайкаан ыллыгынан Василий туохтан эрэ куота көтөрдүү сулбойон таҕыста, атын сиэппит, саатын сүкпүт үрүҥ ырбааҕытын быыкаччы курдаммыт. Хайа, Ааныс соһуйда. Кыыс хотун дьүөгэтин күлүгэр түстэ, кинини утары көрүөн дьулайар, хайдах эрэ истэн турбукка дылы эппит тылыттан кыбыстар. Итинник үтүө доҕордоох, эрэллээх киһилээх эрээри, бу бэйэлээх сиртэн дойдуттан арахсар, тугу да билбэт-көрбөт, туохтан да үөрбэт буолан хаалар туһунан санаа ынырык. Василий өтөр кэлбэт гына барбыт буолуохтааҕа икки хонно кини көстүбэт буолан хаалбыта. Дьахтарын кытта улаханнык иирсибит сурахтаахтар. Ол туһуттан быраабаҕа тиийэн арахсаары барда дии санаабыта кыыс. Хобороос улуус луохтуруун аҕалыаҕа мин туспар кыһаллар дии олороро. Өр да күүттүм, бастаан өрүс үрдүгэр олорбутум, онтон бу Сыкырыйан кэллим, атым да мөлтөөтө, балтараа сууккаҕа мээнэ сылдьар олус уһун кэм эбит. Чэ, оннук да буоллун. Кыыс хотун кылаабынайа манан кэлин ааһаргын билбитим, таба таайбытым баар. Эһигини манна Боккуой эмээхсин кыһанан дьаһайан ыытта буолбат дуо? Үчүгэй киһи кырдьаҕаһын, дьадаҥытын көрүмэҥ, кини билэр. Быраабаҕа барыам этэ, ол эрээри эйигин Василий тугу эрэ толкуйдаан ылла быһыылаах. Чэ, олус үчүгэй оҕолоор, холкутук мичээрдээтэ. Манна дьикти көлүччэ баар эбит, уута кыһыл көмүс дуйдаах, баран көрөн ааһыахха. Ары дьаалы Ааныс күллэ. Василий аны олус элбэх саҥалааҕын ааһан сымыйаччы омуннаах быһыылааҕын кыыс бэккиһээтэ. Кини урут оччо-бачча кэпсэппэтэх киһитэ. Баран көрөбүт дуо? Аны абаҕаҥ Байбааскы кинээс көмүһүн манна аҕалан көмпүтэ дагдаҥныы сытара буолаарай? Баһылай, атын ити хайдах буолла, доҕолоҥнуур дуу, эмиэ адьарай ата буолуо. Хобороос өлбүт кугас атын удаҕан киэнэ буолан хаалан олус аһайар. Биир үксүн ол да иһин эһигини Василий сапсыйан кэбистэ. Кини туһунан түксү, чэ барыахха, көмүс көлүччэҕэ. Оттон атыҥ? Даа, хайдах эмэ хаамаа ини, Василий мичик гынна. Наада кэллэҕинэ үчүгэй көлө дьоруонан да түһүөҕэ. Мин ат биэрэн уонна улахан соҕус харчыны эбэн атастаһан ылбытым. Сыыспатахпын биир миинэр аттаах буоллаҕым дии. Атын сиэппитинэн ойуурга киирэн барда. Кыргыттар кинини батыһан мас лабаатын арыйа-арыйа баран истилэр, күлсэллэр. Хайдах эрэ олус дьиибэ, кыра оҕолорго дылы оонньуу сырыттахтара. Тыастара таптабыгырас, мутук тостон таһыгырас, саҥарбаттар, туохха эрэ үөмэргэ маарынныыллар. Василий маҥан ырбаахыта уонна хара атын самыыта күөх лабаа быыһынан элэҥниир. Кыыс хотун ааныһы тардыалаан төннөрө сатаата да биирдэрэ садьыаланан кэбистэ, баран иһэр, тохтообот. Бу икки киһи киксибит курдук ханнык эрэ көлүччэҕэ илдьэллэр. Көлүччэни үйэтигэр көрбөтөҕөр дылы Көлүччэ күөл эрэл Көлүччэ күөл эрэлбэх, ол сонун үһү дуо, тоҕо эрэ барыта уустук буолан иһэр. Василий тоҕо төннөн кэлбитэ эмиэ биллибэт, ханна даҕаны барбатыгар баҕарар, хараҕыттан сүтэрэриттэн олус куттанар да кини барыах тустаах этэ. Ньургууна, Ааныс хаһыытыы түстэ, "Ээс, түһэн хаалла диэтим ээ, баар эбиккин дуу, истэҕин дуо? Ол албын дьахтары кытта хайдах кэпсэтэрбитин этэн биэриэҕэ, сүбэлэтиэхпит, чэ-чэ ол-бу буолума, хата өй ылыахпыт буолбат дуо? Мин киниттэн ыйытыам уонна кини эппитин курдук кэпсэтиэм дии. Көрүҥ бу көлүччэ кэрэтин, Василий сөҥ куолаһа чэгиэнник сатарыйан иһилиннэ. Ааны сатыттан ойон кэбистэ, оттон кыыс хотун атын сиэлиттэн тутуһан арҕаһыгар быардыы сытан кэбистэ, Чулуу кыыс Ньургууна төрөөбүт-үөскээбит көлүччэтэ бу баар. Бу эмиэ эн сириҥ. Кэрэ буолбат дуо, бу көлүччэ кытыытыгар арай эн биһикки балаҕан туттан олорор буолуох. Биир да лабааны алдьаппакка, биир да кырсы тиэрбэккэ субу бэйэтин курдук туруоруо, көрүө, үөрүө этибит. Субу саманна балаҕан дуу, чэ, балаакка да буоллун, сайынын баҕас киһи бэркэ олоруо этэ. Ньургууна киһи Саҥатын түүл курдук истэр, бөөлүүн эмиэ утуйбатаҕа, көрбүт хараҕа бу симэн ыла илик. Василий быраабаҕа барбытын кэннэ Хобороостон арахсан эрдэҕэ суукка-сокуоҥҥа дьыала биэрэ диир санаатыттан олус куттаммыта. Кини ол туһугар барбыта эбээт, ити тоҕо төнүннэ? Күн итиитэ сымнаҕастык көхсүн сылытар Василий атын сиэтэн истэҕинэ күөх көбүөр хонуу устун баран иһэн үчүгэйдик да бигэнэн утуйуо этэ. Ньургууна, чэ түс, күн ыраатта, Ааныс саҥата чаҥкынаата. Кыайан эргийбэт дьон буоллубут, ыраах баран иһэбит, Уһун Күөлгэ, Удаҕан Ылдьаанаҕа тиийэбит. Ньургууна ол дьахтар аатын да истиҥ куттанар, атыттан бытааннык сыылан түһэн истэҕинэ Василий кууһа охсон ылла. Кини бу сиргэ тирэннэрбэккэ биир кэм ытыһын үрдүгэр биэбэйдиэ этэ. Улахан киһи оҕо буолан хааларын сиилииллэр. Оттон бу түгэҥҥэ кыыс хотун Быыкайкаан атаах кыысчаантан атына суох, кини өйө-санаата оннук кылгаабыкка дылы, эрчимнээх илиигэ нусхаччы түһэн иһэн өйдөнөн эмискэ сиргэ ойон кэбистэ. Көмүс көлүччэ кытыытынан сибэккини үрдүнэн тэлээрис гынан быыкайкаан томтор баарын тула хаамта, Василий итии уоттаах харахтааҕын кини аан бастаан саманнык күөх томтор оҕотугар көрбүтэ. Ону отон уктаах күөх томторго, умнуо суоҕа ол дьоллоох томторун, кыыс күлэ-үөрэ томтор үрдүгэр олоро түстэ, ыраас кэрэ мичээрэ тула баарын барытын сырдатар, тапталлааҕын аны биирдэ көрөр дьоллоох эбит буолбаат. Сири оҥо хаһан баран ууну ким эрэ куппутун курдук аан Төгүрүк көлүччэ үмүрүччү үүммүт күөх отой кулуһуна ханнык да сирдээҕэр ыраас, дьон кэлэрин билэн киэргэммиккэ дылы. Бу харах курдук көлүччэ үйэттэн үйэҕэ маннык ып-ыраастык тэһи көрөн сыттаҕа, онно чөкчөҥө кутуруга туртаҥныыр. Көмүс көлүччэ көрдөҕүм аайы балтараа суукка тухары ордук тупсан уон суол өҥүнэн оонньоон иһэр. Ньургунаа, үчүгэйи сатаан көрөр, сүрэҕэр иҥэрэр, үчүгэйтэн үөрэр сөп. Эн сириҥ көлүччэтэ үүт-үкчү бэйэҥ курдук. Тоҕо барбатыҥ? Мин буоллар кыыс хотун бэйэтэ да билбэккэ Василий санныгар илиитин уурда уонна умса көрдө. Эн биһиккини араарыахтара, ол биллэр дии саныыр кини. Эйигин хаалларарым сатаммат. Сатаммат диэн тылы Василий долгуйан эттэ. Ити биир тылга кинилэр дьоллоро баар эбит. Кыыс хотун саҥарбата, көрүччэни одууласта, уута күлүмүрдүүр дуйдаахха дылы уонна ис-иһиттэн сырдаан түгэҕэ бүтүннүү дьэрэлийэ түһүөх хайылаах. Ньургуна улаатан испитэ, ас-таҥас кыһалҕатын билбэтэҕэ, биирдэ да тоҥон көрбөтөҕө, чыктаабыта да суоҕа буолуо. Оҕо оҕолуу сарсыҥҥыны, эһиилгини билэ, таайа сатаабат идэлээҕэ. Оттон билигин кини олус долгуйар. Сокуон күүстээх дииллэр, мин эйигин ситиһиэ, аны Атын санаа киирбитэ буолаары, кыыс итинтэн мунан-тэнэн барда. Хобороос бэрт аҕыйах хонук иһигэр иһинэн кини төлкөтүн түҥнэрэри булаары олорор. Ону билэр, хайа эмэ сир киһитигэр сыыттаан кэбиһиэҕэ. Аны ханнык да албаһынан куотуо суоҕа. Василийы манна көрсүбүтүгэр эмиэ үөрэр, көлүччэҕэ кини аттыгар олорор дии. Ол эрээри үчүгэй уонна куһаҕан эккирэтиһэ сылдьаллар. Кини барбатаҕа туохха эрэ тиэрдиэн сөп, олус кутталлаах. Сөп-сөп хайаан да быраабаҕа барабын, ол чааһыгар санаарҕаама, мин манна баарбына ким да атаҕастыа суоҕа, итиэннэ биһиги иккиэн барыах тустаахпыт, ону санаа, Василий көлүччэ диэки көрөн ылла. Сокуон диигин дуу, манна оннук диэн суох, суут-сокуон диэни умнубуттар, тугу да сатаан өйдөөбөттөр. Дьон күүстээх, кыахтаах буолла да соччонон тойону тойоно-хотуна үрдүк буолуохтаах. Бу сиргэ оннук суох, норуот дьолун туһугар охсуһар эрэ киһи дьиҥнээх баһылык, тойон буолуон сөп. Миигин баһылык оҥордоллор адьас атыннык салайыам этэ. Тэҥнээхтэргин кыайа тутар эрэ буоллаххына тойон курдук сананарыҥ сөп. Онон саха дьонугар кыах наада, байыахтарын наада. Хоргуйан өлөр куттал суох буолуох тустаах. Кинээстэр, кулубалар бастара сытыйбыт баҕайылар. Норуоттарын сайыннара, бөҕөргөтө иликтэринэ кинилэр тойоттор үһү дуо? Мин эмиэ оннук саныыбын. Эн биһикки өйдүүн-санаалыын биирбит ээ, доҕоччуогум. Дьолбутун холбуубут, оччоҕо биһиги туохтан да куттаммат буолуохпут. Аҕабыыт да син биир бары дьиккэрдэр ээ. Василий кэҕис гынна: «Өйдөөн эрэ, Ньургуна, эйигин кырдьаҕас кинээстэргэр биэрэллэр үһү, ойоҕо өлбүт. Хаҥас харахха биэрэн ыытыам кэриэтин күн сириттэн сүтүөҕүм. Кинилэртэн барыларыттан сиргэнэбин. Кырдьыктаах күҥҥэ симиттэр сатаммат. Биһиги тойотторбут куһаҕан буоланнар ханан да дьон хойут ханан да дьон эстэн-быстан эрэллэр. Мин арааһы саныыбын, чэ, ону хойут кэпсэтиэхпит, тугу да кистиэм суоҕа. Эйигин хаҥас харахха анаабыттар. Кыыс хотун күллэ, түөһүн хам тутунна, кини хараҕар айгыллыбыт тус-туспа маһынан атах-илии оҥорбут курдук киһи хаҥас харах кинээс көстүүтэлээн ааһар, ол аайы күлэр. Хобороос ол киһини суоҕар күҥҥэ сүүстэ үөҕэр. Дьиҥ иһэ улахан өстөөх, сирэйигэр эрэ туох эмэ туһалааҕы ситиһэргэ илэҥ-садаҥ буолар. Онон ол киһиэхэ ырыган кытытын да биэриэ суоҕа, ону баҕас билэр, оннук ыйыттаҕына далын таһынан да аһарара биллибэт. Икки нэһилиэги биир гына холбоон ылбытыттан, онно тойон буолбутуттан өстөһөр. Ол өс хаһан да ааһыа суоҕа, кинээс дуо, кини миигин сириэ, Василий Маанньыттан кууһа охсон Кууһа охсоот, «Ыл эт эрэ, миигин тоҕо ыла сатыыллар, ол мин кыраһыабайбын дуо?» Аныылаах да баҕайы оо, сүрүн Ааныс көлүччэҕэ маһы кыыратта, оччоҕо кырдьык сүбэтэ булуна охсуҥ диэн иһэн эргиллэ түстэ, ол кини эппитин хоту барыахтара дуо? Мин санаабар, оннук Ааныс кыыс хотуҥҥа эт, мин ити эн тугу этээри гынаргын биллим, саамай сөп, хойутуур сатаммат. Эһиги тугу, ити тугу-тугу? Кыыс хотун ыйытта. Киирээри намтаабыт күн көлүччэ атыкта, көлүччэ ыраас уулаах көлүччэ көмүскэ сууламмыт. Кыыс кинээс туһунан төрүт санаабат, тапталлааҕын аттыгар бэрт кылгас кэмҥэ баар буоллун эрэ, ол кини дьоло. Да, киһи олоҕо эрийэн, миигин көр. Эдэр саас хаҥыл үтүө кэммин мин хайдахтаах алҕаска аһардым үс сылы тус бэйэ туһугар буруйу оҥоруу саамай чиччик быһыы. Кыра сааспыттан тугу да аахайбат этим. Санаам сытан эрэн ханнык эмэ кылааты булан ылан байарга ханньары тарда турара. Киһини олоҕо салайар. Мин дьэ өйдөөтүм. Кыыс хотун санаатыгар аралдьыйан ити этиллэр тыллар ис хоһооннорун ситэри өйдөөбөтө. Василий кэмсинэргэ дылы ол үчүгэй, туохтан да толлубат олус холку киһи. Кини кыратык да буоллар уйадыйан ылара сөп буоллаҕа дии. Ити киһи ыраас, чэбэр, эдэр бэйэтэ хобороос мэнньиэстээх эрэ буоларыттан киртийэргэ дылы. Кырдьыга этэбин эһиэхэ эрэ, Ааныс кэл, чугас олор, иһит. Мин баайгым сыырарым, дьадаҥы киһи оҕото этим, тугум да суоҕа, куоракка долгуска сыарҕалаах атыыһыттары ордугургуурум, ымсыы этим, ол барыта бу күнтэн ыла хаалар. Ити дьахтары таптаабыта эбитэ буолуо дии санаамаҥ, баай киһи буолаары, Василий курустук мичээрдээтэ. Ньургууна сонно ойон турда, тугу эрэ ытыран баран бадарааҥҥа түөрэҥниир чөкчөҥөнү ытыһын тоһуйан сыып-сыып диэн ыҥырда. Ньургунаны кинээскэ биэрдэхтэринэ мин киһи буолбатаҕым ордук. Ааныһы ылбат ээ, орунун анныгар симэ оонньуо этэ. Ааныс төгүрүк киэҥ хараҕа көлүччэҕэ маарыннаан ылла Василий хараҕын уута күөмэйин туора турбутунан иҥнэҥнэ эн дьылҕаҥ. Ньургуна Ааныс өргүө түстэ сүбэлэт ээ, өйдөөн иһит, кырдьык, баҕар Саҥарбаҥ, кыыс хотун кулгааҕын икки илиитинэн саба тутунна, тобугар бүк түһэн түөрүллэн, быыкайкаан буолан хаалла. Кини санаата букатын атын. Василий сорудаҕын толорботоҕун этиэн баҕарбыта. Кини доҕорун баҕа санаатын толоруох тустааҕа. Ол кыаллыбата. Ким эрэ атаҕастыыр эбэтэр кыһалҕаҕа угар буолбатах, өлбүтэ өр буолбут кинээс мунньан кэбиспит кыһыл үрүҥ көмүс уурумньутун аймаҕа буоларын быһыытынан бэрт кыраны үллэстиэх тустааҕа. Ол туһунан Василий сөпкө эппитэ, кылааты таба туппута эбитэ буоллар, Манчаары Баһылай курдук дьадаҥы дьоннорго салгыа этэ, салгыа этэ. Оччоҕо кини барбыта, бар дьонуттан арахпыта да син биир, баарын курдук өйдөнүө этэ. Оччоҕо кини ыраас кыыс оҕо төрөөн-үөскээн сылдьыбытын, кырдьыгын иннигэр охсуспутун өйдүө этилэр. Ол кылаат дьадаҥы дьон көлөһүннэрэ. Байбааскы кинээс хантан да халлаантан түһэрбэтэҕэ биллэр. Хобороос ону буорга көмөн сытыарара, сытыарара олус абалаах. Аан бастаан Мииккэ оҕонньорго онтон өмүрэх Өлөөнөлөөххө, Мордьо Ууска уонна Лаҥкы ойоҕо Балбаараҕа биэриэ этэ. Кинилэр хайалара да кыыс хотуну умнуохтара суоҕа. Оттон Ааныс хаалара сатаммат, аттаах-аттаах илдьэ барыах тустаах. Кинилэр ыраатан мааны ыал буолуо этилэр. Ол барыта табыллыбыта, табыллыбата, иҥнэри барда. Василий Василийы кытта бииргэ барартан адьас толлубат, умнаһыт да буоларга киириниэ этэ, оннук күндү киһи. Онтон эргитэн сыаналаан көрдөҕүнэ мэлдьи кыайыылааҕынан ити баай дьахтар хобороос туох да ордуга суох эрээри тахсан иһэрэ абата бэрт. Ийэтэ сүгэ олугунуу кыырайан хаалбыт, ким да суолун суоллаабатах, кимиэхэ да туох эмэ бэлиэни хаалларбатах. Кыыс хотун оннук үүрүллүөн түктэри, кини дууһатын хоруотаан аатын алдьатан араарыахтара, атаарыахтара, мэлдьи оннук саныахтара. Дууһаларыттан да ордорор кылааттарыттан харбаабыта буоллар ньии, кини санаата кытаатан иһэр. Боккуой эмээхсин кэпсииринэн үчүгэйкээн кыыс кутун-сүрүн быыкайкаан туос тордуйаҕа уган, ханна эрэ ырыы-ыраах аал луук маска ыйаан кэбиһэллэрэ үһү, кини кута-сүрэ быһыыта ол абалаах-саталаах алдьархайдаах көмүскэ иҥэн хаалла. Ааныс, төннүөх мин удаҕаҥҥа барбаппын. Кэбиис, уруум ээ, хайдах эмэ кэпсэтэн көрүө көрөөрү иһэбит, Ааныс Василий диэки көрө түстэ. Василий кыыс хотуну кууһа ыкса олорон кэбистэ. Кинилэр иккиэн көмүс көлүччэни көрөллөр уонна утарыта көрсөн мичээрдэһэн ылаллар. Ньургунаа, ымыы ыллыыр дии, ымыыны тыыппат буолуҥ, ити чыычаах туһунан манныгы кэпсииллэр. Биир кыраһыабай кыыһы күүстэринэн эргэ биэрбиттэр. Эрэ буолуохсуту хаһан да көрбөтөх. Василий сорудаҕын толорботоҕун этиэн баҕарбыта. Кини доҕорун баҕа санаатын толоруох тустааҕа. Ол кыаллыбата. Ким эрэ атаҕастыыр эбэтэр кыһалҕаҕа угар буолбатах. Өлбүтэ өр буолбут кинээс мунньан кэбиспит кыһыл, үрүҥ көмүс уурумньутун аймаҕа буоларын быһыытынан бэрт кыраны үллэстиэх тустааҕа. Ол туһунан Василий сөпкө эппитэ. Кылааты таба туппут эбитэ буоллар Манчаары Баһылай курдук дьадаҥы дьоннорго салгыа этэ. Оччоҕо кини барбыта бар дьонуттан арахпыта да син биир баарын курдук өйдөнүө этэ. Оччоҕо кини ыраас кыыс оҕо төрөөн-үөскээн сылдьыбытын, кырдьыгын иннигэр охсуспутун өйдүө этилэр. Ол кылаат дьадаҥы дьон көлөһүннэрэ. Байбааскы кинээс хантан да халлаантан түһэрбэтэҕэ биллэр. Хобороос ону буорга көмөн сытыарара олус абалаах. Аан бастаан Микки оҕонньорго, онтон Өмүрэх Өлөөнөлөөххө, Мордьо Ууска уонна Лаҥкы ойоҕо Балбаараҕа биэриэ этэ. Кинилэр хайалара да кыыс хотуну умнуохтара суоҕа, оттон Ааныс хаалара сатаммат, ааттаах аттаах илдьэ барыах тустааҕа. Кинилэр ыраатан мааны ыал буолуо этилэр, ол барыта табыллыбата, иҥнэри барда. Василийы кытта бииргэ барартан адьас толлубат, умнаһыт да буоларга киириниэ этэ, оннук күндү киһи. Онтон эргитэн сыаналаан көрдөҕүнэ мэлдьи кыайыылааҕынан ити баай дьахтар хобороос туох да ордуга суох эрээри тахсан иһэрэ абата бэрт. Ийэтэ сүгэ олугунуу кыырайан хаалбыт, ким да суолун суоллаабатах, кимиэхэ да туох эмэ бэлиэни хаалларбатах. Кыыс хотун оннук үүрүллүөн түктэри, кини дууһатын хоруотаан, аатын алдьатан атаарыахтара, мэлдьи оннук саныахтара, дууһаларыттан да ордорор кылааттарыттан харбаабыта буоллар ньии, кини санаата кытаатан иһэр. Боккуой эмээхсин кэпсииринэн үчүгэйкээн кыыс кутун-сүрүн быыкайкаан туос тордуйаҕа уган, ханна эрэ ырыы-ыраах аал луук маска ыйаан кэбиһэллэр үһү. Кини кута-сүрэ быһыыта ол абалаах-саталаах, алдьархайдаах көмүскэ иҥэн хаалла. Ааныс, төннүөх, мин удаҕаҥҥа барбаппын. Кэбиис, уруум ээ, хайдах эмэ кэпсэтии көрөөрү иһэбит. Ааныс Василий диэки көрө түстэ. Василий кыыс хотуну кууһа ыкса олорон кэбистэ. Кинилэр иккиэн көмүс көлүччэни көрөллөр уонна утарыта көрсөн мичээрдэһэн ылаллар. Ньургууна, ымыы ыллыыр дии, ымыыны тыыппат буолуҥ. Ити чыычаах туһунан манныгы кэпсииллэр. Ымыыны тыыппат буолуҥ, ити чыычаах туһунан манныгы кэпсииллэр. Биир кыраһыабай кыыһы күүстэринэн эргэ биэрбиттэр, эрэ буолуохсуту хаһан да көрбөтөх. Чуулаантан тахсан, оһох кэннинэн ааһан иһэн улахан түнэ этэрбэстээх сотону көрбүт. Ол үһү кини киһитин билбитэ. Уурааһыннара таһаар, уураһыннара таһаарбыттар бу маннык. Василий кыыс хотуну ууруу оҕуста. Кыыс сулбу харбатан тэйиччи баран турда. Улахан урууну ыҥыраллар, онно уураһаары туран эрин көрө түспүтэ бөрө курдук үһү. Ардьаҕар кыыс соһуйан сүрэҕэ саллан өрө ойбут, баҕанаҕа тиийэн түһээт ымыы чыычаах буолан көтөн тырып гынан хаалбыт. Ыы эрэйдээҕии, Ааныс өрө тыынна. Хараххын быһа симэн миигин кытта барсан хаалыах тустааххын, мин эйигин субу бэйэҕинэн көрүөхпүн баҕарабын. Ааныс эмискэ ойон турда, сирэйэ кубарыйбахтаата, кини уордаах дьахтары иннигэр соҕотоҕун туран хаалыах тустаах буоллаҕа. Аһынар биир кэм бииргэ сылдьар дьүөгэтин сүтэрэрэ хаалбыт эбит дии, иккиэннэрин хардары-таары көрүтэлээтэ. Ийэҕин булуохпутугар диэри убай балыс курдук сылдьыахпыт, ийэҥ туох диир, оннук салаллыахпыт. Мин эйигин мантан хайаан да илдьэ барар соруктаахпын. Үйэм-сааһым тухары мин тыыным эн буолуоҥ, кыыс хотун. Василий көрдөһө ааттаһа олордо. Биһиги иккиэн эдэр дьоммут, тугу баҕарар булуохпут, барыах. Мин кылааты булбатым. Суох, кыыс хотун эмискэ ойон турда. Атыгар тиийэ охсон, көрүөх бэтэрээ өттүгэр хатана түһэн, эҥэлдьийэн көстөр сир диэки ойутта. Кырдьаҕас ат иччитин иэдээнин билбиттии кутуруга сиэлэ бураллаҥныы турда, кыыс кулгааҕа эрэ куугунуур, тугу да өйдөөн-санаан көрбөккө бокуойа суох көтүтэр. Кини иннигэр икки суол баар. Баай киһиэхэ атыылыахтара, ыарахан халыҥҥа биэрэн ыытыахтара. Оттон иккис суола Василий кытта күрээн, иннэлии сүтэн хаалыах тустаах. Ити икки суол иккиэн уотунан салыы тураллар, хайатыгар үктэниэн билбэт, ол иһин сүрэҕэ саллар. Аны ол суоллары тала сатыыр кыаҕа да, күүһэ даҕаны суох буолан эрэр быһыылаах. 19. Киэҥ харыыс суолунан соҕотох кыыс тиэтэйэ айаннаан иһэр. Кини манна дьону кытта кыһын муҥхаҕа, сайын хоборооско көмөлөһөөччү буолан, атын салайан кэлэр буолара. Билигин ким да суох. Атын быһа кымньыылыыр, олус түргэнник ойутар, дьоҕус соҕус ампаар дьиэ хара эркинин одуулаабытынан чороҥ соҕотох эргэ сэргэҕэ эмискэ баар буола түстэ. Онно даҕаны удаҕан аймаҕар туох диэн айах атан кэпсэтиэн, кини кулгааҕар ханнык тылы этэн абыраныан билбэккэ кэллэ, саныы сатаабыта да төбөтө үллэҥнииргэ дылы. Тугу да сааһылаан өйдөөбөтө. Үөхсүөн иһин кини тэҥнээҕэ үһү дуо? Оттон албыннаһыан, ытыан-соҥуон сөп да, ону сатыыра биллибэт. Уонна үгүс ытаабыты көрбүт харах ини уолуһуйуо суоҕа. Уҕалдьылаах өй-санаа обургу куоһара билэн-көрөн албынныыр диэтэҕинэ, иэдээнэ ол баар. Кыыс хотун кини дьүөгэтэ, уруута-хаана буолбатах, баай дьахтар ииппит кыыһа, ону аһынарын эттэҕинэ өссө кырдьыктаныа суоҕа уонна кикпит курдук саныаҕа. Сэргэ төрдүгэр тиийээт атыттан ойон кэбистэ, ыалга кэллэҕэ, тэҥнэһиэ баара дуо, киириэх тустаах. Этэ салаһан ханна да барыах-кэлиэх сирин булбакка, тиэргэн ортотугар турда. Ылы-чып ким да быкпат. Дьукаахтаах сурахтааҕа ханна барбыттарай? Ээ, бу кыыс кэлбит дуу, ол иһин сүүһүттэн күн төлө көтөн тахсыахха айылаах сырдык мөссүөннээх маҥан дьахтар аттаах киһи саҕа буолан кынтайан турар. Хобороос бэйэлээххэ үлэлиир эрээри бу кус сыгынньах сыччах бэйэҥ тириигинэ сылдьар эбиккин буолбаат, таҥаҥ сабыҥ тугун куһаҕанай бу. Бу ыһы диэтэ кыыс сонно аты улаханнык кистээн барылатта. Онуоха Ааныс чугурус гына түһэн баран ити холку сирэйэ-хараҕа ынырыга суох кыраһыабай дьахтар диэки хаамта, сорунан кэлбит соругун эппэккэ эрэ төннүө суохтаах. Тоҕо кэллиҥ, Ааныыс? Мин аартыкпын арыйаргар кыһалҕа кыһарыйдаҕа, туох баарый тукаам? Маҥан дьахтар тииһэ кылбас гынна. Аҕаспар эйиэхэ. Хобороос эйигин эмиэ эригэр күнүүлээтэ үүрдэ дуо? Үс дайдыга барытыгар эрин тарҕатан аҕай эрэр, миэхэ кытта күнүүлээбит сурахтааҕа, олус барбатыннар быһаҕас түһүөхтэрэ, үйэ-саас уустаан туран иэстэрэ элбэх буолуо. Дьэ кэлэн ууна сатаабыта, дьэллэмсийбитэ бэрт этэ. Умнаһыт кини ааныгар туора да оҕуттун, холоон буолуо. Туох диирий, миигиттэн куттанан биир кырбас эти ылбакка барда диэбэт дуо? Суох, инньэ диэбэт. Уонна баран Но, дьахтар мылаарыс гынна кырыытынан көрө түһээт дьиэҕэ киирдэ. Ааныс турбахтаан, тэпсэҥэлээн баран дьиэ диэки хардыылаата. Остуолга бэлэм аһылыктаах аҕыс эбит. Чэйдэ ис. Ааныс туохтан саҕалаан наадатын этэрин билбэт, бэйэтэ таайарын күүппэхтээтэ. Кэһиилээхпин, Ааныс этэн кэбиспититтэн кэмсиннэ. Былаатын төбөтүгэр түмүллэн сылдьар манньыаты сыа-сым курдук тутан, остуолу аннынан дьахтарга ууммутун хомоҕой баҕайытык мэлис гыннарда. Ыараҥнатан көрөн баран остуолга уурда, одууласта. «Уордуҥ дуо?» «Эчи суох!» Ааны сөһүргэннэ. Киниэхэ ким харчытын уоран ууран уордарбыт үһү. Уоруо да суоҕа, оннуга хантан билиннэ. Боккуой эмээхсин биэрбитэ. Баҕана уоһуттан хасыһан-хасыһан баран эргэ сиидэскэ сууламмыт биир төгүрүгү ороон таһаарбыта. Мин киһи ааппын умнубат эбиккин чэ сөп, көрө-истэ сылдьыллыаҕа куттаммат буол, Хобороос холооннооҕун миигин булуста, оттон бэйи дьону сордуура бэрт этэ, кини да сөбүн көрүөхтэрэ. Тоҕо кэллиҥ? Эргэ барыам, кыыс умса көрөн олорон букатын атыны сымыйаны өмүрэх Өлөөнөҕө айахха киирбиччэ тылласпытын курдук этэн кэбистэ. Тыл эрэ буоллун диэн. Ол киһиҥ кимий? Сиһилии кэпсээ, көрүллүө билиллиэ. Эс, ааны сэтиэн куттанна сирэйэ тэтэр гына түстэ. Түөһүн тылыттан төбөтүгэр тиийэ туох эрэ кыбыс кытаанах ыга анньан нэһиилэ тыынар буолан хаалла. Ити кини долгуйбутуттан буолбакка аймаҕа буолуохсут дьиибэлиирин курдук санаата. Чэ, Хоборооско эт биир тыһы тыһаҕаста биир кытытта тэрийдин. Кутуххай быһаарыылаах дьахтар буолан биэрдэ, кыыс сөхтө да саҥарбата, сүүһүттэн итии күлүһэн таҥаста уонна холкутук чэйдии олорор дьахтарга ыксаласта. Мин ааттаһа кэллим, айаҕын аппытынан тугу да сатаан эппэккэ олордо тыла тахсыбат толлор. Этэ-сиинэ бүтүннүү тымныйталаан барда тулуйбата, кини кыыс хотуну аһынар тус бэйэтин кыһалҕатын курдук саныыр, ытыыр, хаһыытыыр былаастаан кукутан симэн барда. Кини бу сиргэ биир эрэ киһини таптыырын, тыыннаах оҥорбутун көмөлөспүтүн, тулаайаҕын биллэрбэтэҕин, ытаатаҕына хараҕын уутун сотооччу буоларын барытын эттэ. Ол Ньургууна, кыыс хотун, майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үчүгэй, эдэркээн кыыс. Үнүр бара сылдьан эппитин хайдах эмэ уларытарын туһунан Хобороос куһаҕанын барытын биир тыынынан этитэлээн субурутан истэ, өйүгэр туох көтөн түһэрин хайдах тахсарынан этэр. Оргууй, Кыыс букатын тохтообот абарбыта бэрт. Бачча бэйэлээх ыраас дьахтар киһини сиэччи буолан хаалбыта сүргэтэ абата улахан. Кини ол сиэччилэрэ хайа диэки баалларын билбэтэр да, төрүт онтон тутуллар өй киирбэтэ икки хараҕа сабыллыбыкка дылы буолла. Хаан дуу кытарталаан көстөр баар маҥан дьахтар бэйэтинэн олорор, илиитинэн хаххаланан туттар. Кыысынан кэллэ. Өһүөннээҕиҥ, тэҥнээҕиҥ хобороос буолбат дуо, бэйэтин сиэ, кыыс хотун аньыыта буруйа суох, адьас абаран-сатаран куттанарын да билбэт буолан хаалан баран сымнаҕас сарыннаах дьахтарга тыҥырахтаах кыыл курдук кытаанахтык хатана түстэ, бобо тутта. Киэр хотуой, ким эрэ кикпит, билиэм, дьахтар илгэн көрдө да модьу таҕа ааныс илиитэ кытаҕас курдук арахпата. Ити ыган-түүрэн тылын ылаары гынар буолбатах, куттанар эбээт, араас аптаах хомуһуннаах диир удаҕаннарыттан ити үтүө мөссүөннээх дьахтартан бэйэтиттэн тэйэ түһэн дьулайар, уруута-хаана ааттаах аһыныах, көрдөһүүтүн ылыныах тустаах олорор сиригэр хам баттаталаата. Миигин бэйэн эккин-хааҥҥын түҥнэри төлкөлөөтүҥ, кини өлүө, мин өлөбүн, биирбит, миигин сиэ, ол кэнниттэн мин тулаайахпын тугум да суох, ким да аһыйбат сиэ, мин баарбын буруйдаах миигин сиэт, ол ханна баалларый, иччилэриҥ, онно кыыс кэннин хайыһан көрбөхтөөтө, туох да суоҕа дьиэ-дьиэ курдук, эн да соҕотоххун, эргин баттаан атаҕастаан баайдар өлөрбүттэр, ону кыыс хотун билбэт, кини буруйа суох, кыыс хотуну өлөрүөхтэрэ, кинини суох оҥоруохтара, барыта эйигиттэн, мин оччоҕо кэлиэм, эйигин бэйэҕин суох гыныам, дьэ хайыыр эбиккин, Чэ, арай кыыс таптаабыт буоллун, арай сөптөөх ханнык дьон буоллуннар, ол тугуй? Ааныс ыгылыйара бэрт буолан куолаһа дорҕоонноммута сүрдээх уонна хаһыытыы-хаһыытыы ытаан барда. Олор хамбааччы. Һа, бу тугуй Ааныс? Ылдьаана кыыс илиитин имэрийбэхтээтэ, хайдах эрэ сылаанньыйан, хараҕа сирэйэ сырдаан, аламаҕай буолан хаалбыкка дылы. Мин баарбын, сордоох, уоскуй, мин да ытаабытым ахан. Онтон туох да туһа суох, эрэйдээх дууһа мин баарбын. Ааныс соһуйда, олоро түстэ. Ити дьахтар кэргэнин олус аһыйарын, хаһан да умнубатын истибитэ. Арыы кэҥээн эрэ тыынан ылла. Кырдьык даҕаны манна бары тус-туспа муҥнаахтарбыт, баайдар туора туолбуттар эрэ дьоллоохтор ини дии санаан аһарда. Бу дьахтар иэстэһэр ситиһэ сатыыр, оттон кыыс хотун барахсан хайдах да муҥнаабыттарын иһин тугунан кинилэри утары барыаҕай? Ааныс дьахтар кулгааҕа сыста түстэ. Аҕаһым оҕотоо, эн биһикки уруулуу үһүбүт. Анита суох кыыһы кыракый дууһаны кыыс хотун харыстаа, хоборооско атыннык эт. Кини эн тугу эппиккин барытын толорору толороору олорор тохтот кыыс буруйа суох диэн өрөһүспүт курдук этэн истэ да дьахтар чынас гынан аһаран биэрдэ дьиэс куос тутунна. Хатыай Хата, балтым бэйэҥ мин ааппын аҕыннарыах күтүргүнэ, чэ саҥарба үтүксү, барытын биллим, дьукаах эмээхсиним кэлиэҕэ, мин үс хонугунан тиийэм, саҥарба, бар, бара оҕус. Суох-суох, күн сарсын тиий, кыыс хотуну баар-суох сырдык санаалааҕа харыстаа, муҥ саатар мин туспар. Бар-бар эттим дии, үс хонон баран эргийэн иһэн ыҥырыыта суох сылдьыам. Ааныс тахсаары ааҥҥа тиийээт эргиллэ биэрдэ. Кыыс хотуну быыһыгын дуо? Чэ-чэ бар, миэхэ сылдьыбыккын этимэ, сэрэн. Ааныс таһырдьа ойон таҕыста. Тиэтэйэр, атаҕа сири билбэт буола куттаммыт ыгылыйбыт хаһан да итинник суостаах баҕайыны кытта бодоруспатаҕа эбээт. Этэ-сиинэ тымныйталаан, итийтэлээн ылар. Ойон таҕыста да атын үрдүгэр баар буолбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Эргилиннэри тардан төкөйөнөн түһэрэн барда, үөрдэ. Кыыс өйө-санаата арыллан ыллаан-туойан айанныа эбит, ол сатаммат. Кэннигэр сүдү дьахтар киһи бары куттанар күтүрү хаал, күтүрэ хаалла, ханнык иччилээҕин туох-туох баҕайытын кини билбэтэр да, тардынар уонна сырдык түүн барахсан иһийэн эргиччи тула баар от-мас барыта сэрэтэн оргууй буолаахтаа диэн сэбигинэйэргэ дылы ибирдии тураллар. Сир үрдүгэр биир эрэ эрэллээх доҕордоох, абырааччы киһилээх ол кыыс хотун. Кини үтүөтүн үтүөнэн төлүүр кэмэ кэллэҕэ. Кыыс түргэнник айаннатан атыгар хаптаччы түһэн иһэн удаҕан «Ааппын ааттатар буолуоҥ» диэн эппитин өйдөөн дьик гына соһуйа түстэ. Киниэхэ ол аат дьахтара туох эрэ хары хара быаны субуччу тарпыт быһыылаах. Чэ, кыыс хотун эрэ быыһаатын уонна кэннэ хайдах да буоллун, көстөн иһиэҕэ. Ити дьахтар иһигэр киирдэххэ чычааһын син киһи курдугун кини биллэ. Кыргыттар хасса да дьиэлэригэр кэлиилэригэр хобороос тахсан күүтэн турар эбит. Төһө арыыны хаһааммыттарый? Кыыс хотун, барытын ыпсаран дьаһайан кэллиҥ ини, дии тоһуйда. Ньургууна итиннэ тугу да тута баттаан эппэтэ. Кинилэри Ээ, арыы элбэх элбэх үһү, Ааныс хап гыннарда. Сорох ынахтара уолбуттар. Итиэннэ бэйэлэрэ өлүүһүлэр. Оо, ол хайдах ынахсыттарбыт ыалдьан сыт ынахсыттарбыт ыалдьан сыталлар дуо? Хобороос аймаҕын түстэ. Өлөөнө ыалдьар дуо? Тиэхээн охтуо суоҕа, хаахыныыр мас сууллубат оҕолоро. Ии, ол ыаһайдары этэҕин дуу, элбэхтэрэ бэрт, Хобороос эгди буола түстэ. Киниэхэ үлэлиир киһи өмүрэх Өлөөнө эрэ тыыннаах буоллун. Хаһааммыт арыылара төһө буолбутуй? Чэ бэйи, кэлин кэпсээриҥ. Бу оҕонньор иһэр дии. Лаҥкы оҕонньор тайах чаҥкыгын, чаҥкытын курдук толоос улахан атаҕын тус-туспа уурталаан, оргууй алтахтаан кэлбитин көрөн баран Хобороос дьиэтигэр ньимис гынан хаалла. Лаҥкы кэҥсин муҥнаан, күнүскү чэйи баттаһа кэлэн иһэриттэн кыыһырда быһыылаах. Бары түмсэ түһэн чэйдээн бүтүүлэригэр Лаҥкы оҕонньор холтуунун ороон ылан боруоска табаҕын муннугар таптаммахтыы хаалла, кыргыттар төлө көппүт курдук таһырдьа сырсан хаалбыттарын кэннэ ол бу диэки көрбөхтүү олордо оҕонньор. Онтон чапы чапы диэн олус улаханнык ытырдан хайа ыстаммытыгар Хобороос киэр хайыста. Бу тоҕо тоҕута ытыйдыҥ? Эй, хатан баҕайы табах эбит. Хы-хы, остуол анныгар нөрүйэн иһэн дьэ ордук сытыытык кыланан ытырта. Хантан буллуҥ оннук бэйэлээҕи? Атыыһыт сырта дуо? Ээ, атыыһыт кэлбэт, суох, били тии-туу суола манна сылдьар, атын сүтэрбит. Бу диэки оннук сүөһү көстө илик. Аныгы дьон сылгы сигилитин билбэттэр, атын өттүгэр хадьыйан хаалбыт быһыылаах. Ити кыргыттарыҥ бүгүн сарсыарда кэлэ оҕустулар дуо? Алҕас иһиттим эрэ, онно маннааҕы тойон Баһылай эмиэ баар курдук эттэ ээ. Бэйи кини ыраах барбыта буолбаат, онно хайдах? Боккуой эмээхсин чэй үүттүү олорбут чохоото сиргэ төкүнүйбүтүн ыла сылдьан Лаҥкы оҕонньор атаҕын ыарыылаахтык быһа үктээтэ. Лаҥкы хонос гына түһэн баран элээр-мэлээр көрдө, уоһун туппахтанна. Ити киһи мээнэ сылдьар, оннооҕор ата ханна баарын билбэт, туу-туу тылласта буолла. Ол тотоҕо, дии-дии оҕонньор аан диэки талкыҥнаан эрдэҕинэ Хобороос хаһыытыы түстэ. Аты көлүй. Ээ, сөп. Уҥуоргу кинээс ыһыах бөҕөнү тэрийбит, онно барыах санаалаахпын. Лаҥкы оҕонньор тугу-тугу тылласпытын билбэт оргууй аадаҥнаан тахсан барарын кытта Хобороос хоххулла түстэ, иэдэһэ тэтэрэн барда, үрүҥ тииһэ көстүмэхтээтэ, онтон Боккуой эмээхсини кыыс хотуну ыҥыра охсон киллэр диэн үүрэн таһаарда. Ньургуна сонно үрүҥ былаатын санныгар тэлимнэтэн сүүрэн киирдэ, Хобороос көмүс торуоскатын тутан аан чанчыгар турарын көрбөккө дьиэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ. Хобороос олус киҥэ-наара холлон кыыһыран хаалбыт, хараҕа кытта кып-кыһыл буолбукка дылы, кыыс кэннинэн хааман уҥа дьиэ аанын диэки барда. Ол аан улахан күлүүһүнэн көрөн килэйэн турар хатаммыт эбит. Чуулаан аана ньимиччи сабыылаах уонна онно ойон киирэн хааллаҕына өссө иэдээн кырата бэрт. Тайаҕын суоһурҕаннаҕына эрэ туттар, урут хаһан да көстүбэтэх тайах, аҕатын кэриэһэ дииллэр. Ити көмүс торуоска көхсүгэ, сискэ төбөҕө ыаллаабыт дьоно хамначчыттар элбэхтэр. Байбааскы кинээс олус кырыктаах оҕолору, чаҕардары, хамначчыттарын, оннооҕор туора ыал дьонун барыларын даҕаны далайталыыр эбитэ үһү. Хобороос ол ынырык торуосканы илиитигэр тутан турара ордук суостаах-суодаллаах. Күүстээх-уохтаах дьахтар маһынан өссө төһө эмэ ыарахан көмүстээх тимирдээх торуосканан сырбаттаҕына туруоҥ суоҕа. Боккуй эмээхсин ити торуосканы сэттээх-сэлээннээх мал диир этэ. Кыыс улам куттанан уйулҕата хамсаан, кэннинэн хааман чугуруйан истэ. Таһырдьа тахсар аанын бүөлээн сабырыйан кэлэн эрэр дьахтары тономуппакка көрдө. Хобороос бу түгэҥҥэ киһи буолбатах сырҕан, саамай дьиикэй кыыл саба түһээри, көҥү тардаары хардыылаан ынан иһэригэр маарыннаата. Сип-сибилигин барытын этэ оҕус, сымыйалыаҥ, албынныаҥ бэйэм илиибинэн. Көр, эн манна субу мин ытыспар бааргын истэҕин дуо? Бөөлүүн мин эрбин кытта болдьоһон тиийэн ыалга ол хоннугут дуо? Туох диэтэ? Чэ, чэ, Хобороос бүтүн бэйэтэ өрүтэ үллэҥнии турар. Суох, суох эдьиий, мин диэн утары иһэ иһэн өрө күөрэйэн тахсыбыт көмүс торуосканы көрө түстэ, кэннинэн хааман улам тэйэн биэрдэ. Төрөөбүт сирэ кыталыктаах хонуута ибигирээн ыларга дылы буолла, кини киэҥ хонууну, күөх хатыҥы сибэккини олус таптыыр, барытын кытта кэпсэтэр курдук буолааччы этэ. Кини Василийтан абаран букатын кыаллыбат суолу көмүстэн ыларга эппитин барытын этэн биэрэн ханна да барбатын, уруккуттан тугунан да уларыйа илигин этиэх тустааҕа оннук сатаммат. Онон Хобороостон төрөөбүт кыталыктааҕар аны 2-3 сылга көҥүл сылдьарга көрдөһүөн ааттаһыан санаабыта. Хобороос тылын ыллар эрэ уруккутун курдук сылдьыа этэ, ону субу биэрэҥнии турар көмүс тайах анныгар этиэ суох. Кини хара санааламмыта өтө көстөр, олоҕун, дьолун эдэр саан мэлитиэ дуо, кыыс хараҕа улам хараара төгүрүйэн истэ, кытаанахтык сананан барда. Василий туһунан тыыннааҕым, тыынарым тухары тугу да диэн. Барытын эт, Хобороос тутан турар торуоскатын аллара санньытан барда, кини кыыһырбыта баҕар ааһан эрэрэ дуу. Кырдьыгынан диибин. Суох, кыыс төбөтүн өндөтөн чыначчы тутунна, кини көбүс-көнө таҥара чүмэчитин курдук уҥуохтаах уун утары көрдө. Мин тугу да? Ханна баарый? Билбэппин. Кыыс хараҕа хараара төгүрүйдэ, кини ханна да куоппат, ити баалка анныгар сыылыах бэйэтэ буоллаҕа, ким да санаабатах суола. Кини Хобороос сынньарын, баттаҕыттан сиэтэрин өйдүүр, ол элбэх этэ, оттон маннык суостаах-суодаллаах буолан турбута хаһан да суоҕа. Чээ, этэ тарт кэрэдэк кэриим киһитэ, ол мин эрим ааппын алдьатан сурахпын сууйан баран өссө тугу булларар көмүс кылаат диир да Суох, үөнү үөн курдук дьахтар кылана түстэ да, көмүс торуоската өрө күөрэйэн эрдэҕинэ Ньургууну бэйэтэ да билбэккэ олох маһы харбаабытынан уҥа диэки ойдо. Дөйөр улахан дьулаан тыас кулгааҕар барчалана түстэ, хараҕым симмитинэн атаҕын иминэн ыстанна, таһырдьа тахса ойбут эбит. Эргиллэ түһэн олох мас аҥара илиитигэр сылдьарын элиттэ тыыннаахпын, мин тыыннаахпын дии-дии бокуойа суох хара дьиэҕэ тэбиннэ, төбөтүн туттан көрбүтэ ыалдьыбат, эҥил баһа аһыйбахтыыр. Хобороос Аҕата бокуонньук тимиччи түһэн олорор сымнаҕас олбоҕор лаглас гына түстэ. Боккуой эмээхсини көрдөөн ыҥыран көрдө да суох. Кыыһы ыҥыттара таһаарбытыттан киирэ илик эбит. Ону өйдөөн өрө уһуутаата. Уоскуйан өр олорон баран Хобороос көмүс торуоскатын тобугар уурда. Оо, бу сордоох хайдах-хайдах дии-дии аан диэки көрбөхтөөтө. Ким да киирбэтэ, арай алдьаммыт олох мас аҥара аан таһыгар сытар. Ол олох мас аҥарын көрөн баран сэк гынан санаата чэпчии түстэ. Кыыһыран олус айманан хаалан арааһа тугу да өйдүү-саныы барбатах эбит. Балтын соҕото биир кыыс суох оҥорон баран туох туһугар киһи буолан манна олоруох тустааҕый, бар дьоҥҥо хайа сирэйинэн кэриэннэһэн сылдьыаҕай, ол барыта биир охсуу. Ити туох аатта иирэн турбутун бэйэтэ да билбэт. Өһүөнүн ситиһиэх, бэйэтин гиэнин бэйэтэ дьүүллүөх тустаах этэ. Хобороос өрө тыыммахтаата. Уоһун уоһаҕа куура илик кыыс баҕайы иккини тэҥнээҕэ үһү дуо? Төһө да бэргэһэлээх эрин иирдибитин иһин хайдах баҕарар ситиһэр кинилэри араарар кыахтаах. Кимтэн сүбэлэтэрин тала сатаата. Ыгылыйан олорор киһи хараҕар баачыка көстөргө дылы гынна. Бэйэҥ билэргинэн ити туһунан ханна да суруллубатах таҥара көрөр диэн баран кириэстэммитэ. Ол этэ кини сүбэтэ. Аҕабыыт бука тугу эрэ ханалытан да эппит буолуох тустаах Торуоскатын ылан эргим-ургум тутан көрдө, олох мас алдьаныар диэри хомуллубатах бөҕө да буолар эбит. Ыараҥнатан баран дьааһыгар уган хатаан кэбистэ. Ити киһи эрэ ордук санаабыт, хараҕа хатаммыт тайаҕа, өссө аҕатын көмүһүн, кылаатын итиннэ уктарбыт дииллэрэ. Төттөрү кэлэн саҥа солко сонун эҥэрин сыыһын сапсыйбахтаан тэбэннэ уонна арыйан баран сымнаҕас олбоҕор олорон улам тимирэн дьиппинийэн кэбистэ. Элбэҕи эргитэ саныан өйдүөн уонна өһүн-саан ситиһэн сөп эбит буолбаат. 20. Хобороос ханна да барбыта биллибэккэ суох буолан хаалбыта уонна хонон-өрөөн баран күнүскү ынаҕы ыан бүтүүлэригэр көлөһө сыарҕалаах атынан тиийэн кэллэ. Саҥата-иҥэтэ суох дьиэтигэр киирдэ, хамначчыттар ибир-сибир баран кэлэн суох буолан биэрдилэр. Киниттэн бука бары уоттан куттанар курдуктар. Арай Боккуой эмээхсин куолутунан үрүҥ дьиэҕэ киирэн хомуйа ыраастыы ыһырытта. Хобороос тоҥ күөс бастыҥа бүк түһэн олордо. Эмээхсини илиитинэн ыҥыран ылла. Кыыс хотун илин-кэлин кэбиһэрин тиит олус Олус үчүгэйдик оҥорбут, ити остуол дьааһыгар укпутум. Ылаар эрэ, куолаһа сымнаан, уордайбытын амыраабыкка, өйүн-төйүн булуммукка дылы буолбут. Туохтаа эрэ, ити кыыһы киэргэт, симээ, уҥуор кинээс ыһыаҕар илдьэ барабын. Тойоммут суох, кэлбэтэ. Кыыс дьоҥҥо туора көһүннэҕинэ биһиги ааппыт алдьаныа. Дьаарбайыан баҕарар сырыттын, илдьэбин. Сааһын сиппит кыыс кырыытыттан эрэ көрүллэр буолуох кырыытыттан эрэ көрүллэр буолуох тустаах. Кини да олус үчүгэй, хобороос дьик гына түһэн баран иэдэс биэрдэ, сарбынньахтаах ытарҕата эйэҥэлии түстэ. Ол мин уордайбычча ол-бу буолбуппар кыһаммат, хата аһаран биэрдэ. Таҥара баар мин дьолум. Кини буруйа аньыыта олус ыар. Мин өссө ону сатаннаҕына бырастыы гыныам, онон дьиэлээх тойоммут истибэтэ сөп. Дьахталлар айдааннара эр киһиэхэ тиийдэҕинэ бостуой өһөрө сылдьыаҕа, иирбэ-таарба элбээн хаалыа диибин. Дьиэҕэ ииссэр эр киһи диэн ол чиччик. Бокуой, эн биһиги уруу хаан курдукпут, онон уруккуну-хойуккуну аһанаа, төрүт биир тылы саҥарба, хойутун да бииргэ олоруохпут. Үйэм уһаатаҕына бу ыарыыттан мүччү харбаттахпына көмүс уҥуоххун мин көтөҕүөм турдаҕа. Ити кыыскын тылгар киллэр кини өс туттубатын, бэйэтэ да билэр кырата суох буруйдаах дьон уоһугар да киирбитэ баар. Мин ону бырастыы гыныам. Итиэннэ баҕар аны хараҕар иҥнэр киһитин көрүөҕэ, оччоҕо олохтоох кэбиһиллиэ этэ. Дьону бары сирдэ буолбаат, били уҥуоргуттан кэлбит уолу таһырдьа көрсөннөр Ааныстыын улуктаабыттар, араас тылы эттэхтэрэ саллан хаалбыт быһыылааҕа. Кини ити туохтаах буолан киэбирдэ? Дьахтар эрэ, кыыс эрэ биир буолбат баҕайы дуу? Дэрэминэ кыыс оҕо өр киһи өр киһилиин. Олорбот, иирэн хаалыаҕа, ону өйдөө. Чэ итиэннэ мээнэ чаабыйдыы барбакка тэриҥ, уҥуор туоруохпут. Боккуой кыыс хотуна хара дьиэттэн ампаарга ыҥыра охсон таһаарда уонна ботугураа да ботугураа буолла. Үчүгэй өттүнэн эбэ-эбэ кэпсээтэ. Ол кини бэйэтин баҕата хайда эмэ тупсартыырга илин-кэлин түһэ сатыыр кыыс хотун долгуйда. Хоборооһу кини таптыыр этэ, иэдэһиттэн сыллыыра, олус үчүгэй курдук саныыра. Оҕо сааска санаммыт санаа хаһан да сүппэт, кини билигин да аһынар. Өр эргэ барбакка олорон баран ити букатын эдэр киһиэхэ барбыта табыллыбата. Хоһохтоох өйө-санаата суох кыыс үөрдэ. Икки хонугунан удаҕан Ылдьаана кэлиэ, Василий эмиэ эргиллиэҕэ, онуоха диэри барар да сөп. Туохтан сыалыһар быарын быарданна, Ааныс хаҕыстык ыйытта. Тупсар быһыыта ээ, бэйэтин киэнин оннук атаҕастыа баара дуо Боккуой эмээхсин айманна. Икки кыыс тугу да саҥарбат. Кыыс хотун уһун суһуоҕун тараана турдаҕына Ааныс тиийэн көмөлөспүтүнэн барда. Кини дьүөгэтин баттаҕын тарыырын уонна өрөрүн олус таптыыр. Үчүгэйэ бэрт. Ньургунаҕа хаһан баҕарар аан бастаан баттаҕын бэлиэтии көрүөхтэрэ. Хатыҥыр, нарын бэйэтигэр баттаҕа ураты улахан, икки сэлэ гына өрөн түһэрдэ. Онтон кыргыттар кыыс хотун тэриирэ баар дьааһыгын арыйа баттаан кэтэн көрө-көрө устан төттөрү ууран истилэр. Биир хоҥор солко ырбаахыны Ньургууна Ааныска туттаран кэбистэ. Биирдэрэ атаҕа сири билбэт буола үөрдэ да, төттөрү биэрэ сатыы турда. Хобороостон куттанар. Кыыс хотун үөрэ-көтө таҥынна, күөх солко халлаан лоскуйун курдук ыраас, хамсаатаҕын аайы үчүгэйкээн үрүччэ күөх окко саккырыы устарыныы тыаһыыр эбит. Улахан сүнньүөх быалаах кириэһи түгэхтээх көмүс ытарҕаны бастыҥаны, килэгир симэх харсыата кэттэҕинэ эчи кэрэ да буолар эбит. Тоҕо эрэ кыыс ытаан барыах барыаххайылаах, уҥуоҕа ыараан хаалла, улахан дьааһык үрдүгэр олоро түстэ. Суох, суох, илиитинэн ааныстан күөйэ тутунна. Мин ханна да барбаппын. Онно атыылаан кэбиһээри, сыыттаары барар буолбат дуо? Мин ханна да барыам суоҕа. Кыталыктаах хонуута мин сирим. Уу, хайдахтаах соруй, мин тоҕо кыыс буолан төрөөбүтүм буолуой, тоҕо? Бу туох ааттаах хараҥа батталай, үөрэниэм этэ. Эрдэ ээ, мин билигин хайдах ыал ийэтэ буолуомуй, суох-суох, кыыс дьаакка кэдэрги тайанан аан диэки көрөн хамсаабакка олордо. Кэрэйиэ диигин кырбастаан да дьиэҕэ син биир барыаҥ, кэбис хата иэдэтиэ, бар дии турда Ааныс уонна хараҕыттан уу тахсыбытын кистээн хотунна. Субу түгэҥҥэ Ньургуна санаатыгар Ааныс бары өттүнэн ордон турар. Кинини ким да күүһүнэн атыылаабат, көҥүл ийэ-аҕа суох, ким да бас билбэт, кыһалҕа эрэ кыһайыаҕа. Оттон туулаан, туһахтаан аһаатаҕына кини үйэтин да тухары көҥүл сылдьыаҕа. Кыыс хотуну таас дьахтар аһыммат, кинини атыылыаҕа. Ааныс кыыһы туруору тарта уонна таҥаска симэххэ ымсыыран, тобуктаан сылдьан өрө көрбөхтөөтө. Үчүгэйиин, арай дойду иччитэ маннык буоллун? Буол, маннык буолуо. Кыыс хотун эн тубустуҥ даҕаны, кинээскэ биэрээри гыннаҕына, хаҥас харахха эт, үчүгэй киһи эрээригин соххоргун ээ, Дьэ оччоҕо онон бүтэр. Олус өһүргэс, киһиргэс дииллэр. Өрүү тугу да этиэ суоҕа ол ыттан аллараа эрээри кыыс хотуҥҥа тыл көтөҕө барыа дуо? Инньэ диэ, эппэтэҕэ диэйэҕин соннук Ааныс күллэ аһалла. Иһит эрэ, Баһылай били эн куоппутун кэннэ эппитэ, син биир барыахпыт, кыыс хотун төрөөбүт сирин таптыыр, ол иһин ити барсыбат. Киниэхэ иэдээн буолаары турар. Аны икки-үс хонугунан кэлэн илдьиэм, онуоха диэри арахсыма, адьас бииргэ сырыт диэбитэ. Кыыс хотун мичилийэн өйө-санаата арыллан, атын буола оҕуста. Доҕоро кэлиэҕэ, өһүргэппит курдук өйдөөбүтэ сыыһа буоллаҕа, эргичийэ түһэн «Василий доҕоччуок, эн биһикки үйэбит тухары биир буолуох» диэн баран уҥуоҕа хамсаан барда. Таптал. Хайдах эрэ тэлибирии хамсыыр куттас диэн ааттыыр тэтиҥнэригэр маарыннаата. Кини билигин субу кэмҥэ хобороос ханна эрэ илдьээри турдаҕына кэлэрэ буоллар, утары сүүрүө этэ. Кыыс хотун таһырдьа ойон истэҕинэ Ааныс харбаан ылла уонна ытаан барда. Кэбиис, кини кэлиэҕэ кэллэ да мин ыытыам, уҥуор туоруоҕа. Кыыс хотун хамсаабакка ампаар ааныттан тутуһан турар кини ханна да барыан баҕарбат кыталыктаахы Василий кытта көҥүллүк хаама, күлэ-үөрэ дьаарбайа сылдьыа этэ. Арай оннук дьол баар буоллун. Һуу, симэхтэн, көмүстэн, солкоттон тоҕо эрэ тыыным-быарым ыгыллар буолла. Бу ханна илдьэрий, туох эрэ дьикти санаа киирбит. Ону билбит баҕас киһи. Кырдьык ол кырдьаҕас кинээскэ анаатаҕа дуо? Оо, аны саас суут хайыахтарай, кэлгийиэхтэрэ хаайыахтара дуо? Оттон онно хаһыытыы-ыһыытыы сыт, оччоҕо биһиги баран чуулааннарын тоҕо тардан таһаарыахпыт. Ньургууна күлэ түстэ, дьүөгэтин кэтэҕин имэрийбэхтээтэ. Бу бухатыыр курдук кыыс иҥнигэһэ суох санаалаах. Син биир. Кинээс эйигин ылан бэрт, Ааныс күллэ. Огдообо киһи икки ойох тухары тулаайах оҕолорун көрдөрүөн наада. Ол эйигин сыллыы-сыллыы таҥара холоругар ууран олоруо дуо? Хата аттыгынан да ааспат, бэйэтэ эргинэр, барар-кэлэр, хааттылыыр, оҕолорун тууйталыа дуо? Кыргыттар куустуһан баран эргичийэ сырыттахтарына Боккуой эмээхсин сибилигин уус кыһатыттан тахсыбыт үрүҥ көмүс илин-кэлин кэбиһэри салыбыраччы тутан киирдэ. Субу бүтэрбиттэр, ыл кэтэн кэбис, иилин, көрүөҕү. Тиит икки илиилээх уус этэ, хайаан санаата кэллэҕэй, дьолго буолуо. Бэйэтэ кэттин төттөрү биэр, кыыс хотун көмүһү илиитин таһынан илгэн кэбистэ. Ии, тукаам, аньыы! Эбээ, муҥ саатар эн билбэккин дуо, миигин букатыннаахтык кимиэхэ эрэ атыылаан кэбиһэн сылдьар буолбат дуо? Мин таптыыр киһилээхпин, эбээ, эбэккэм сыыһа. Мин Василийы таптыыбын, киниттэн атын киһини кытта бииргэ олоруом эрэ суоҕа, өлөрдүннэр даҕаны. Кини быраабаҕа барбыта, кэлиэ, биһи хайаан да кыыс хотун Боккуой эмээхсин моонньуттан кууһа түстэ. Ии, биэбэккэм сыыһа, олоруу, оҥорууҥ чааһыҥ оннук буоллаҕа. Ньургууна ат бэлэм лаҥкы оҕонньор ыҥырда. Кыыс хотун дьааһык үрдүгэр сытар хара солко сонун харбаан ылла уонна сүүрэн таҕыста. Кинини кытта тэбис-тэҥҥэ Боккуой эмээхсин сүүрэн тиийэн самыыр түһэрэ чугаһаабытын уонна өрүскэ киирэр кутталлааҕын этэн тохтото сатаата да Хобороос истибэтэ. Лаҥкы оҕонньор ити лас гына охсорун аты лас гына охсорун кытта көлөһө сыарҕа талыгыр ойо турда. Өр айаннаатылар, өрүс көскө чугаһыыр сир. Онуоха эбии айан суолуттан туораан кырдьаҕас үөттэр сабыччы үүнэн турар суолларынан бардылар. Ол тухары айанньыттар тугу да саҥарбаттар. Лаҥкы оҕонньор истэринэн мөлтөх буолан субу-субу малах гына көрө түһэр уонна саҥарбат. Кырдьаҕас ат үөттэр такыр-бакыр лабаалара тардан, утары анньан, дуҕатыгар иилистэн истэхтэрин аайы эбии дьүккүйэн биэрэр. Силлиэ түһэн куугунаан барда, халлааны хара былыт сапта, от-мас эргэрбиккэ дылы балаҕыран көстөр буолан хаалла. Бу халлаан моһуоктанна дуу, Лаҥкы оҕонньор ньириһиччи этэр этиҥ тыаһын истибэккэ, ардаҕы билэр кырдьаҕас ынах олоотуурун курдук хантаарыҥнаан ылла. Саҥа сэптэрэ киһини-сүөһүнү туората сорунуо суох түҥнэри барыаҕа. Һы-һы! Баран ис, Хобороос иннин диэки ыйан кэбиспитигэр оҕонньор атын тиэтэттэ. Күн киэһэрдэ, чэчээх, түөһээки Хобороос үөгүлээбититтэн кыыс хотун түҥнэри хайыста. Тыал улам эбиллэн истэ кыыс солко былаата көтөөрү тэримнээбитин суулуу тута охсон сиэбигэр угунна, тыалы ардаҕы хаары иҥнибэккэ сүүрэр-көтөр этэ, хантайан тыалга утары олордо. Өлүөнэҕэ модун күүһүн көрүнэр, холонор, маннык буурҕа силлиэ хаан да тохтоон астыа суоҕа, оччоҕо туораабаттар. Маҥан ат күөнэ кылбаҥалаан өрө харбаан ситэн кэлэрин күүтэр. Сибилигин ити акаарылары тараччы тутан ыла, маннык тыалга өрүскэ киирэри тохтото Василий Макарович ойутан кэлиэхтээх. Ньургууна кыра сааһыттан Өлүөнэ эбэни туорууллара, төттөрү-таары тыынан усталлара. Улаатан иһэн от мунньуһа арыыга киирсэр буолбута онтон ыла хас сүүс таманан ааспытын үөрэ-көтө тыыламмытын кини ааҕан ситиэ суоҕа. Саамай үчүгэйин Василийдыын кытыынан оргууйдук устубут күннэрин өйүгэр хатаан умнубат. Билигин даҕаны Лаҥкы оҕонньор эрдэн арыыга киирэн баран төннөн тахсыахтарын баҕарар. Кини өрүһү ханнык баҕарар кэмҥэ туораһара, үчүгэй олохтоох болуокка уонна тыыга хаһан да куттанан көрбөтөхтөрө. Кыыс хотун өрө тыынна, хараҕын тыал сабыта үрдэҕин аайы халлаан өссө эбии барыйан истэ. Кини уҥуор кинээс ыһыаҕар туоруон баҕарбат, онно дьон ампаалыктаһара, арыыйдалар үтүктүспүт курдук киһиргииллэрэ эрэ баар. Араарбакка одуулаһар, сиилиир, хоһуулуур, хоһулуур оботтоох харахтары көрүөн дьулайар. Хобороос онно дьэ майгыта тупсан хаалааччы. Кыыс хотун онон эмиэ бөҕөхсүйэ саныыр. Аҕыйах да күн уора кылына тохтуу түһэрэ үчүгэй буолуо этэ. Илииттэрин эрэ хоту барсан истэҕэ. Э илпиттэрин эрэ хоту барсан истэҕэ. Кини көҥүлэ бэрт кыра быһыылаах. Баай хотун баһылыыр, инники дьолун, олоҕун үйэтин тухары оруннаан дьаһайан кэбиһиэ үһү. Кыыс онтон олус абарар. Кини бэйэтин инники олоҕор быыкайкаан да сыһыана суох буолбута сүрэ бэрт. Ханнык да буруйдаах аньыылаах оннук тутуллубат. Биир тылы дьылҕатыгар этэрэ сатаммат буолбата ини. Кини хаайыылаахтааҕар бырааба суох, ханна да ааһынар, үҥсэр ити дьахтар сыыһатын этэр сирэ үрдүк суута суох. Хоборооско эргиллэ түһээт, Василий Макарович быраабаҕа барбыта буолуо, кэлиэ диэн этиэн баҕарар да тыла тахсыбат. Суол тулатын маһа икки өттүлэригэр тоҥхоҥноһо, күөрэҥнэһэ тураллар. Эдэр иирэлэр күөх сэбирдэхтэри имигэс лабааларга талбааран тохтоон ылаллар уонна эмиэ самнарыта охсуллан манньыаттары ыспыкка дылы туртаҥнаһан бараллар. Кыыс эдэр иирэлэр умнастыын туллан хаалыахха айылаах мөхсөллөрүн көрөр. Суох-суох эдэр иирэ Имиллэн-имиллэн кытаатан улаатан тахсыаҕа, оттон адаар лабаалаах эмэх буолбут улахан үөттэр иҥнэри баран охтон түөрүллүөхтэрэ дии санаата. Хоборооһу көрбөхтүүр, кини ыар санаа баттаабытыныы сыарҕатыгар иҥнэри түспүт дьиппинийбит. Сөп буоллаҕа дии сиргэ-дойдуга бар дьоҥҥо кытаанах силистээх, огдолуйбут олохтоох дьахтар, ол эрээри эдэр Иирэлэр ханнык да силлиэни тулуйаллар, эриллэн-мускуллан баран оргууй туран өндөйөн кэлэллэр буолбаат, кыыс тулаайах оҕо ити дьахтар кулгааҕыттан тардан туран уураан чоп гыннардаҕына үөрэр этэ, оттон билигин кинилэр көхсүлэринэн сыстан олорбуттарын да иһин көһүнэн ыраах буоллулар. Икки ардыларыгар тимир кымньыылаах дьэгэ бааба кулахачыйар курдук. Иккиэн икки аҥы мөккүөннээхтэр, икки аҥы суоллаахтар, икки аҥы кыйдаммыттар быһыылаах. Хайа-хайалара таба көрсүбэт буолбуттара ыраатта. Хобороос сүдү төрүт уус дьахтар, ити кыракый кыысчааны кытта күрэхтэһэрин саатыргыыр этэ. Ол иһин баччааҥҥа диэри тыыннаах дьэ сырыттаҕа. Былыр-былыргыттан аҕатын эһэтин саҕаттан кытаанах хааннаах өһөхтөөх өстөөх этилэр. Арыһыйбыттарын анныларыгар баттаан, бэйэлэрэ эрэ өрөгөйдөөн хаалыахтарын биирдэ тымырдара тардан көрбүтэ иһиллибэт. Саастарын тухары талбыттарынан дьаһайан, тулаайаҕы төрдө-ууһа суох быстаҕы көлөһүннээн байбыттара. Хобороос үрдүк аатын суолун харыстыыр. Ыал-ыал аайы сибигинэһэн кини кэдэрги быһыытын этэн-тыынан баралларын истиэн дьулайар. Ол иһин кыыһа өйдөтө, араастаан этэ тыынаатаата, баайын аҥарын анаан туспа ыал оҥоро охсорго талбыт киһитин булунарыгар тиэтэтэ сырытта да, ол барыта сатаммата. Кыыс хотун мааны майгылааҕынан аатырбыт кэрэ мөссүөннээҕинэн биллибит. Кыталыктааҕыттан барбат. Иккиэннэрин өһө-сааһа өһүөмдьүүлэрэ быдан ырааппыт эбит. Хобороос ол иһин аны биир өйү булбута: Ардьакыап кинээс хаҥас харах дьахтара барбыт диэн сурахтан оннук өй киирбитэ. Кыыһын ол киһиэхэ ааттаах-суоллаах Ардьакыапка анаабыта. Буруйугар аньыытыгар кырдьаҕас аҕатыттан ийэтиттэн быдан аҕа киһиэхэ барыах тустаах, ол кинээс дьиэтигэр киирбит дьахталлар солкотооҕор сымнаабыттара. Биирдэ эмэ кинээс дьахтара ордук хоһу саҥарбытын Атын киһиэхэ иирэн хаалбытын ким да истибэтэҕэ. Хаҥас хараҕы кытта саастарын тухары ииссэн этиһэн араастаан ааттан ыытыһан ыалласпыттара. Өрүс уҥуор-маҥаар олорон да хоруотаһары булар этилэр. Хобороос кыыһын кинээскэ ыһыах кэмигэр сыыттаан кэбиһиэҕэ. Киниттэн атын бас билэр киһи суох. Уҥуор тугу сии барабыт, хата арыыга киириэххэ уу киэҥэ, үчүгэйэ бэрт, онтон тахсыахпыт. Кыыс тыалыс сабы хаһыы тыаһатаата. Хобороос дьик гынна. Биир тыл биир санаа үөгүлээн ылла. Мин эйигин сиргэ-буорга хаалбыт баҕайыны киһи оҥорбутум уонна миигин дьаһайыаҥ дуо? Ол тугу санаатыҥ, үчүгэйи дуо, эппэтэххинэ, кистээн саныыр буоллаххына мин уҥуор ончу туоруом суоҕа, ойон кэбиһиэм. Саҥарбыт, бар дьонтон сиргин кистээн сылдьаары гынаҕын дуо, көрдүннэр, мин эн бэйэ бэйэлээҕинэн киэн туттууһубун дии. Эйигин көрөллөр дуо? Эмиэ. Саамай сөп, үчүгэй. Эйигин эдьиэй. Кинээс сөбүлүүр, өрүү хоно сылдьар дии, кыыс күүскэ хаһыытаата: «Үрүмэ, сытыы чыпчылҕан ат сытыы чаҕылҕан ат иннигэр курбуулаан ылла, лаҥкы оҕонньор кэннин хайыһан Ыйытардыы көрөн, сирэйэ килбэйэн көһүннэ, иччитэ суох хараҕа элээр-мэлээр көрөр. Омуна бэрт, ууну хамсатыа. Оҕонньор харда күүттэ да Хобороос саҥарбата, үрүҥ түү былаатынан сирэйин тумнары сапта охсубут. Баран ис, Хобороос аҕатын көмүс торуоскатын чочоҥнотон иннин диэки супту ыйан кэбистэ. Лаҥкыы муҥнаах тайаҕы көрөөт көхсүнэн буола түстэ, билбит тайаҕа. Ити тайахтан кулугур кулгаахтаах таас дьүлэй аах-маах буолбута. Ол да эмиэ хобороостон этэ. Кинээс кыыһа кыра да эрдэҕинэ билиҥҥи майгыта баара. Уһун киэһэни быһа хамначчыт уолга салааскаҕа состороро. Онтон улаатан сүүрбэччэлээх сааһыгар ити бүөккэ курдук тэһии табалыы сэгэлийбит уолчаан этэ. Кыргыттар дьахталлар көрөллөрүттэн кыбыстар буолан испитэ. Биир киэһэ олус кыыһыран, кыракый кыыһы үтүлүктээх илиитинэн табырҕаччы охсуолаабыта. Киэһэтигэр Байбааскы кинээс кыыһын сирэйэ сугун буолбутун көрөөт, уолу тайаҕынан кулаан охторбута. Ол охтуутуттан суорҕаннаах тэллэххэ өр сытан-сытан баран туруута тугу да истибэт буолан хаалбыта. Силлиэ улам күүһүрэн, иирэлэр төбөлөрө кыырыктыйбыт курдук туртаҥнаһа оргуйа олордулар, улам эбэн хаптайталаан бардылар. Өрүскэ улахан уу кэлэн турар буордаах уу, быйылгы курдук улахан уу кэлбитин чугас эргин билэр киһи суох. Киһи көрбөтөх, мас атахтаах уу, доҕоор, диэн кэпсииллэр. Ол өссө эбиллибит быһыылаах. Арыыны, кытылы, ходуһаны барытын кыһыл кумаҕынан кутан кэбиспитэ үһү. Онон саҥа быган эрэр от ол кумах анныгар киирэн хаалан баттанан айас ходуһа халтаҥ, тараҕай буолар кэмэ кэлбит. Өлүөнэ эбэ киэбэ киэлитэ тэнийэн икки хара тыатынан быччаҥ быччаҥныы аҕай сытар. Кыыс хотун этиҥ Улаханнык дэлбэритэ бардаҕына, халлаан уотунан сырдырҕаан күлүмнээтэҕин аайы этэ-сиинэ тиийбэхтиир, тутуһан олорор, төттөрү сүүрүө, кинилэртэн куотуо эбит, ону баара чаҕылҕан курбуулуура сүрэ бэрт, дьонтон арахсан барар мастаах сиргэ этиҥтэн куотар сыыһа. Саҥа болуот Хара сыырга өрүтэ көппөхтүү турар сиригэр тиийэн баран Лаҥкыы оҕонньор эрдиини туппутунан хойуу үөттэр диэки хааман аадаҥнаан эрэр эбит. Онтон эрдиитин аттытыгар ууран хойуу лабаалаах үөт төрдүгэр улахан баҕайы лэҥкигэр төбөтө күөрэҥнээн чохчойон барда. Кыыс хотун киэр хайыста. Өрүһү көрөн турда, Лаҥкыы мааны дьахтары көрбөтө буолуо диэн эрдэҕэ үөт төрдүгэр арбайан олорор. Хобороос Кыыска илиитин уунан тарбаҕын бобото туппахтаата уонна сымнаҕастык нарыннык имэрийтэлээн санныгар тиийтэлээтэ. Кинилэр билигин куустуга түһэн баран бары айдааннарын, өстөрүн умнан ытаһан барыахтара, эппэтэх эҥин тылларын этиэхтэрэ диэх курдуктар. Кыыс хотун маанылаан ииппит, ас-таҥас кыһалҕатын биллэрбэтэх дьахтар санаата төннөн олус кыырыктаахтык саҥарар, кырыыр-таныйар буолбутуттан хомойор. Онон Хоборооско ханан эмэ эйэҕэс санаа, амарах сүрэх тиллэн кэлээрэй диэн күүтэрэ, кыыс хотун дьахтар иннигэр киирэн симириктии турда. Кини буруйдаах аньыылаах да буоллаҕына ханнык да куһаҕан санаата суох. Туҥуй сүрэҕэ эдэр киһини таптаабытын ким барыта билэр. Мин мин эдьиий төрүт куһаҕаны оҥоруом суоҕа диэн этиэн уонна кууһа түһүөн баҕарар. Хобороос хаҥас түөһүн хам тутунна уонна иҥэ тэтэр гынан хаана оонньоон ылла. Кыыс хотун билэр элбэхтик ыарыылаабыта, эмтээбитэ, тыын киллэрэ сатаан сүүрбүтэ-көппүтэ. Дьахтар этиҥ силлиэ ортотугар эмиэ уҥан түһүөх хайылаах буолбукка дылы. Туохтаа, күөмэйэ кэһиэҕирэн хаалла. Тиэхээҥҥэ суруйбут дьыалаҕын төттөрү ыл, ыган туран суруйтардаҕа диэхтэрэ. Кини тайҕа киһитэ, бары билэллэр. Ньургуна дьахтартан тэйэ соҕус хааман бүктүйэн хаалла. Элэгэлдьитэн ону-маны өйдүү сатаата, сурук тукаам суоруллубат, дьыала хатыйбат, үҥсүүҥ эргийбит диэн Микки оҕонньор аан бастаан киниэхэ кэпсээбитэ. Ол элбэх эрэйи көрбүт киһи эгди буолан үөрэн турар этэ. Кыыс бытааннык хардыылыыр аллараа маҥан кытыылаах, саҥа мас болуот өрүтэ күөрэҥнии сытар, тымныы уу Үрдүк долгуннартан сабыта ыһыллыталаан ылар. Букатын туоҕа да суох киһиэхэ үтүөнү оҥорон хамнаһын төлөтөр дьыаланы суруйбута ситэн-хотон кыайыыланан эргийбитин кэннэ бэйэтэ тиийэн бар дьоҥҥо саакка-суукка киирэн туран аккаастаныах тустаах эбит. Эргиллэ түстэ. «Ол тоҕо?» диэн ыйытта. «Кумааҕыны ыларыҥ улахан эбит» Хобороос хаһыытыы түстэ. «Буруйгун аньыыгын онон сабын. Оччоҕо тылгын биэрдэххинэ, аны мин эрбин кытта куодарыспыт куодарыспат буоллаххына мин син уруккум курдук. Кыыс хотун ийэтигэр онно чаас кэлбит кини ийэтин оннугар баай уурдаран ылар буолбут этэ. Ол сокуон. Аны маннааҕылар тиистэринэн да сүөрбэттэр. Кыыс мичик гынна, кини суруйбут дьыалата кыайбыта олус үчүгэй. Тиэхэ Тиэхээн хара көлөһүнүгэр ити дьахтартан бэрт кыраны ылыах тустаах. Эмиэ кыайбыт, үрдүкү сууттар кулгаахтарыгар харахтарыгар кини оҥорбут дьыалата таба түспүт. Ол үөрүүлээх. Суох, суох. Хобороос кыыран хаана быһытталанан барда. Баайбын кубалааннарга түҥэтээри, эрбин күрэтээри сылдьаҕын. Ол дуо, мин үтүөм төлөбүрэ? Үөһээ үрдүк таҥара көрөр, бу аан дайдыҥ иччитэ бүрү-бүттүүн көрөллөр, дьахтар уҥа илиитин ууммутунан икки хараҕа суох киһиэхэ хамаарыннаан, өрүс үллэр долгунугар долгуннар диэки дьалкыһыйан истэ. Кыыс хотун соһуйан уолуйан хара сыырга тиийэн эрэр эдьиийин илиититтэн харбаата. Ол бу диэки көрөр. Лаҥкы оҕонньор төрүт да суох буолан хаалбыт. Суох кэбис эдьиий сымыйа. Дьыаланы ылбаккын дуо? Хобороос кыыһы уун утары үөс курдугунан көрдө. Буоллун, чээ, буолан эрдин. Бэйэҕиттэн бэйэҥ кэмсиниҥ, бэйэҥ ким кыайбыт, ким өйдөөх-санаалаах бу аан дойдуга өрөгөйдүүр, кэннинэн чинэрийэн тэйдэ. Суох-суох, хаһан даҕаны күнү көрөн туран дьыаланы ылыам эрэ суоҕа. Мин ийэм чааһын атыттар, дьадаҥылар ыллыннар. Кини суох. Кыыс төбөтүн төҥкөтөн оргууй аҕай суон дьахтар диэки хардыылаата. Дьадаҥы, элбэх оҕолоох дьон кини ийэтин сатаатар биирдэ ааттыахтарын киһи баара манна олорбута диэхтэрин ыал аайы оннук санаа үөскүөн баҕарар. Тииммэт-түгэммэт ыалга биирдэ күөстэнэр эт эбэтэр сорохторо борооску да тигистин. Төһөлөөх үөрүү буолуой? Оннук чаас арааран биэрэр буоллахтарына, биири да турбакка, тугу да ылбакка ыалларга тарҕатан биэриэхтээҕэ. Хахсаахха хаһытаатаҕым буоллун, тыаллаахха тыын тыынныҥ тыбыырдыҥ кыыс хотун бэйэҕиттэн кэмсиниэн миигиттэн буолбатах бэйэҕиттэн 21 21 Кыыс хотун өрө сүгүллэр үрдүк долгуннар сабыта ыһар тымныы таммахтарын анныгар тыалга силлиэ үөттэр умсарыта охсо турдаҕына муна-тэнэ турар. Кини сибилигин төттөрү сүүрэн дьиэтигэр барыан баҕарар. Ол эрээри уҥуор туораатаҕына бу дьонтон хаалбатаҕына сатанар эбит. Дьахтар ийэтин туһунан уруккуттан бэрт өрдөөҕүттэн киһи буолуоҕуттан иҥмит сүрэҕин бааһын таарыйталаан үҥсүү туһунан соһуччу тылласта. Аан бастаан күнү көрбүт киһи аатыгар сүрэҕиттэн мөккүспүтэ түмүктэнэр, көстөн кэлэр кылбачыйар кэмэ эбит. Хобороос далларыс гынан түргэнник хардыылаан барда, хайдах эрэ тимир хааччахха хаайтаран хаалбыт күүстээх-уохтаах тыа кыылын маарыннаата. Олус уордаах дьахтар. Итинник буоллаҕына аҕата Байбааска обургу дьэ эмиэ оргуйбут диэн хамначчыттар кэпсэтээччилэр. Халлааҥҥа хара былыттар сырсаллар. Илин-кэлин түсүһэн, үллэн-баллан адаарыйан сырдыгы күнү хаххалаатылар. Күөстүү оргуйбут киэҥ өрүс уоскуйа намтыы түһэри умнубут, дохсун силлиэни кытта охсуһан мөхсө түллэҥнии сытар. Күүгээннээх долгуннар үрдүк арҕастара хара сыырга кэлэн ибили охсуллан өрүтэ ыһыллыталаан баран төннөллөр. Андаҕайыаҥ, тобуктуон мин иннибэр, Хобороос саҥата баргыйа түстэ. Мин эйигин кырдьаҕас кинээс өлүүтэ чааһа оҥоруом. Онно дьэ ылыаҥ уонна ыһыаҥ ийэҥ чааһыҥ чааһын өлүүтүн уордаахтык кыланыы силлиэнэ силлиэни баһыйда өйдөн өйдөө диибин ынан кэлин иһэн тохтоон кыыһы одуулаһан баран туран оргууйдук саҥаран барбытын кыыс хотун истибэт кини этэр тылын кулгааҕын таһынан аһарыан баҕарар Ылдьаана оо эн бэйэлээх Хобороос өрө көрөр кини үрдүнэн удаҕан дьахтар хомуһуннаах тыллаах-өстөөх кудум Кудумньулаах илиилээх Ылдьааны курбалдьыйа сылдьарга дылы, кини Хоборооско инники олоҕун барытын көрөн ааҕан мас кэрдииһин курдук көрдөрөн биэрбитэ. Аан дойдутугар улуу кудулу байҕалга, муустаах акыйааҥҥа, эбэтэр бу чугас даҕаны саамай аһыылаах, саамай тапталлаах бэлэҕи туттарыах тустааҕа. Ону истибэккэ, ылыммакка бачча өр олордо. Хара күүһүнэн дьылҕаны киһи буолар. Төлкөтүн Бэйэтин күүһүнэн тоҕо көтөргө санаммыта сыыһа эбит. Хобороос сабыллан, өйө-сүрэҕэ тууйуллан турар. Аан дойдутугар улахан бэлэҕи киһи истибэтэх сиэртибэтин туттардаҕына киэҥ, дьуолкалаах суолунан барыа эбитэ үһү. Ылдьаана иччилэрэ оннук айахтаппыттара этиттэн-хааныттан арахса иликтэр. Бары айыы-хара, удьуор таастар оҥорбут алҕастара, алдьархайдара да бука барыта ол аһыылаах сиэртибэнэн бүтүөх сабыллыах тустаах этэ. Хобороос олорбутун курдук олоруон, ол тугураабытын курдук тугуруон баҕарар. Албаннаах аатын ким да дьаппатын, суон сураҕын ким да сууйбатын, киһитин Быраҕыллыбыт дьахтар аатын бу сиргэ бу үктэнэн турар ньыгыл буоругар ылбатын, ол туһугар тугу баҕарар оҥорорго бэлэм сылдьыбыт араатта. Кини сүөһүтүн үүрдэриэ сүүс сүөһүнэн Ол аньыыны-хараны барытын төрүт өбүгэлэрин курдук суох оҥоруо, дьукку хотуо этэ. Ол сатаммат, онуоха сүөһүтэ тиийиэ суох. Таҥараҕа аан дойду иччитигэр илбирийэ сытыйан хаалбыт ньирэйдэринэн борооскуларынан толук туттан аатын алдьатыа баара дуо? Итиэннэ дьон санаата арыллан турар. Куттаммакка уоран сиэхтэрэ, оччоҕо кини икки-биир сылга хамначчыта суох буолан хаалыаҕа. Хобороос өйүгэр-санаатыгар араас эрилиннэ. Кини таҥараһыт төрүт оннук этэ. Туох үчүгэй баарын барытын таҥара биэриитинэн ааҕааччы. Эрин, үөрэхтээх үтүө киһини киниэхэ таҥара үөһээҥҥи үрдүк айыы ыыппыт. Онон ол баар-суох дьолуттан мүччү түһэн сатаммат. Ол эрээри таҥара төрүт санаа биэрбэтэҕэ буоллар диэн сороҕор кэмсинтэлээн ылар. Дьылҕата анала кини этэ таптаабыта. Билигин да орто дойдуга баар дьонтон саамай үчүгэйдэрэ оннук чугас истиҥ киһи. Бэйэтин киэнин аналын чааһын сааһын тухары ханна да халбарыппатах бэйэтэ этэ, бэргэһэлээх эрэ киниттэн атын кини миэнэ буолуоҕай. Тууйуллан тумнастан барда. Хайдах эмэ төлү көтөн, ырааһыран баран олох олордоҕуна киһи буолуохтаах эбэтэр бэйэтэ букатыннаахтык туоруох тустаах. Дьэтинник буоллаҕына, эн кырдьаҕас кинээс өлүүтэ буолаҕын. Ол эбэтэр Туох аатай, тохтуоххут, кыыс соһуйан хаалан ити күтүртэн тэйэ түһэ түһээри тыалы утары хаамта. Суох, суох, сымыйа, алҕас! Хобороос хайыы күөйэ хааман иһэр, силлиэттэн буолуо хараҕа сабыллан этиргэн үллүбүт сирэйэ биир мээр маласхах курдук. Таҥара илиитигэр сыарҕаттан обургу кытыйаны сулбу тардынан баран «Мээ, бу кытыйалаах аһы болуокка!» Кыыһы көхсүттэн анньан кэбиспитэ сүһүөҕэ хамсаан өрө көтөн иһэн саҥа болуокка ойон кэбистэ, тобуктуу түстэ. Халтаҥ ханан да хатыыта суох мастан тутуһа сатаата, болуот эргичийэ түһээт үөскэ ойдо, ыраатта, күүгэн аллыбыт долгуннар сирэйин хараҕын уунан саба кутан тугу да көрдөрбөттөр. Хобороос кыһыл сирэйэ уу анныттан өрүтэ өгдөҥнөөн иһэр чугаһыыр субу кэллэ. Кыыс санаатыгар дьахтар ууга түһэн баран чарбачыһан өрө тахсан эрэр курдук. Курбуу уоттар быһыта охсон өрүскэ тимиртэлээн тула өттө сардыргыы турар. Адьас төбөтүн оройугар этин хайыта баран өйө-төйө суох буолан барда. Арай көрө түспүтэ Хобороос ууга түһэн хаалбыт уонна долгуннары кууспахтыы өрө тахсаатыыр. Чэй, аан ийэ дойду маньыыбын-буруйбун, Хобороос итини этээт хара сыырга талбааран охтон түстэ, быста-быста ойор долгуннар тымныы уулара үрдүгэр сабыта ыһыахтаан бардылар. Хобороос сирэйэ ханна да көстүбэт, болуот үрдүнэн тымныы долгуннар ойоллор, Өлүөнэ эбэ силлиэни этиҥи кытта харсар дохсун кэмэ өссө биллэн түллэҥнээн өлөрдүү мөхсөн барда. Кыыс күүһэ баарынан түөһүнэн тымныы уулаах болуокка хамсыһынна, хараҕар лаҥкы оҕонньор халлааҥҥа тахсыбыта былыкка тарайан көтөргө көстө оҕуста. Үп-үрүҥ эрдиилээх үчүгэйиин эрдии, ыраах көстөр көтөр эрдиигэ илиитин ууммахтаата, күрдьэх курдук эрдиитин итинник күндү буоларын хаһан да билбэтэҕэ. Тымныы уу үрдүттэн анныттан бокуойа суох кутуллар кытаанах мас ньылбархай тымныы мас илиититтэн түһэҕиттэн арахса илик, оннук эрэ буоллун кыыс Болуота өрө мөхсөр киэҥ далайга айаас аты халбас харатын мииммит курдукка дылы, аллара дириҥ түгэххэ кыыратыллан баран өрө көбөн үрдээн былыкка, хараҥа халлааҥҥа тиийиэх курдук буолуталаан ылар, туохха-туохха түбэспитин, кини дьолун, кэскилин ким быспытын өлөр өлүүгэ аспытын үтүө көнө сүрэҕэ таайбат. Кыыс албыҥҥа алдьархайга үктэннэ, хара өһүөҥҥэ киирэн биэрдэ, өлөр өс иккиттэн биирдэрин хаалларыах тустааҕа, Ол төрдүн төбөтүн кини ситэ-хото сыаналаан көрбөтөҕө. Тыыныгар дууһатыгар эрэлэ суох хара өһүөҥҥэ түбэһэн сылдьыбытын ситэ-хото өйдөөбөт, билбэт этэ. Хобороос харах бэстээх кыраһыабайынан баайынан аатыран олорбут кыракый кыысчаан иннигэр түһэн мэнньиэстээх эригэр кини эрэ бэрт буолбутун тохтотор, хайаан да суох оҥорор, кинилэри икки аҥы араарар соруктааҕа. Кыыс кини ыар илиититтэн куотан испитэ. Туох баар өһө-сааһа алдьархайа биирдэ түмүллэн инники суолун оҥостон ыалдьарын көтүтээри баайын, дьолун, тапталын барытын туһугар толук бэлэх ыытта. Кыыс хотун болуокка умса хоруйа түһэрин кытта эмискэ быатын быһа отойбута, болуот үөстики ойбута хобороос табан дьаһайбак дьаһайбыкка холонно һуу бутугуй оһол төрүөт имнэннэ диэн үөгүлээбитинэн охтон түспүтэ. Ол эрээри өстөөххүн кумахха үктэтиэҥ, хонууга хаамтарыаҥ, суол хаалыа. Бэлиэ бэчээт түһүө. Кини эригэр биллэрбэккэ дьаһайыах тустааҕа, оннук суолу буларга санаа киирбитэ. Ол көрүөх бэтэрээ өттүгэр оҥоһуллан хаалла. Сир халлаан күлүмнээн уотунан кырбаһа турар, өссө эбиллэн сэтэрэн барда Хобороос, ону барытын билбэт, истибэт, тыыммат даҕаны уҥан сытар. Итинник дьаллыкка ылларбыт ыраатта, ону көтүтэр туһугар тугу да харыстаабат баҕалааҕа. Араас ойууннары кыырдарбыта, удаҕаннары ыҥыртаталаабыта. Ити уруккуттан ыалдьар ыарыытын көтүтэргэ соруна сатаабыта, итэҕэһэ, эрэйэ-кыһалҕата ити уҥан хаалар этэ. Онтон тулаайах балтыгар өстөнөн түптээх олоҕу уурайан, үктэммит сирэ кута курдук күөгэлдьийэн бииргэ олороруттан ааспыта. Кинини хайа аартыкка анньарын билбэккэ эрэ өр мунан-тэнэн сүбэһит биир куомуннаахтарын булуталаабыта, атаҕастаабыта атаҕастыах, алдьархайга анньыбыт анньыбыты аһары хаһан да күөрэйбэт гына тимирдиэх тустааҕа. Ол табыллан таҕыстаҕа дуо? Ити соҕотоҕун быһыыламмыта буолбатах, өһөөбүт киһилэригэр иһигэр тоҥ мууһу уган баран ол муус ириэр диэри олордоллоро. Мууһу кытта муҥнаах киһи эмиэ симэлийэн күнтэн сүтэрэ. Абалаах, саталаах өстөөхтөрүн уҥуоҕа килбэйэн тахсыар диэри оруосканан таһыйтараллара. Ол сордоох эмиэ киһи буолан буору сири бааһырдан сылдьан онон бүтэрэ. Күнүүлээннэр ыталлара, суох гыналлара. Оттон Хобороос оннугу кыайбата. Кыыһын Таҥара дитиэр биэрдэ, дьоллоох буоллаҕына үөһээ үрдүк айыы бырастыы гыннаҕына кини тыыннаах хаалыаҕа. Оттон аньыыта харата олус дириҥээбит буоллаҕына күөрэйиэ, эргиллиэ суоҕа. Итинэн кинилэр суоллара дьэ дьиҥнээхтик арахсан икки аҥы буолуоҕа. Хоу таас үлэ лаҥкыы кырдьаҕас хоборооһу албыннаан тардыллан хааларга соруммута бу алдьархайдаах уокка үктэниэх кэриэтэ оннуга ордук этэ. Онтон көрбөтөҕүн көрөн тыа Кыылыныы орулаан-сарылаан тиийэн кэллэ, хара сыырга быһар быһаҕаһа салыбырыы сытар дьахтары өрө тарта, соннуу соһон кытыыга таһаара оҕуста. Кини ассыада саҥа болуоту көрбүтэ уонна оҥоһуута дьиктитин одуулаан баран төннүбүтэ, быатын тутан да көрбөтөҕө. Онон болуот быата быстан хаалбытынан сыаналаата. Мас курдук биир сиргэ даллайан хаалла, соһуччута бэрт тугу гыныан булбат, ханна да чугастыы баара биллибэт. Тыыларын бу иэдээннээх уу кэлэн турдаҕына кытыыга баайыахтара баар дуо, саҥа болуот кытыыга ойон кэбиһиэх өрө көтөн кэллэ. Сонно этиҥ түһэн холлоҕос уотта сулбурута көтөллөрүн курдук болуок ханна да баара биллибэт буола оҕуста. Тур диибин соруйан бу сиэтиэҥ Удьуор хара симиэттэр оҕонньор дьахтары кытыыга таһаарда тэйиччилтэ. Онтон бокуойа суох өрүс хааһынан сүүрүкэлээн, бадаҥхалаан көрдө болуот көстүбэт буола охсубут. Айыы таҥара мин эрэйдээх дуусам диэн синэ биир үллэн баллан кэлбит улахан долгун үрдүк саалын миинэ түһээри далларыс гынан эрдэҕинэ саҥа болуот түөскэ анньарга дылы чугас соҕус кылбас гынна. Оҕонньор маҕайа түһэн баран болуокка эрдиитин быра кыыратта, кыыс хотун эрдиини хабан ыларын күүтэ сатаата да кыыс болуокка хаптайан сытар быһыылаах. Һуу, һырдык хараҥа бырастыы, оҕонньор күүһүгэр күүс эбиллэн олус ыгылыйан улаханнык өрө ойдо, кыыс көстүбэт буолан хаалбыт. Маҥан болуот эрэ элэҥнээн ылар, өрүскэ тиийэ икки биир хаамыы буолтун кэннэ бокус гына түстэ. Уот абытай ыарыыттан хараҕа сабыллан барда, онтон өйдөнөн атаҕын хамсатан көрдө хараҕа өрүс үөһүгэр. Кыыс хотун мүччү харбатан баран хаалбыт болуота эмиэ биллибэт буолбут. Сиэбин хаһанна, иҥиир сап паара буолаарай диэн көрдүүр кини сиэбигэр наадалаах хаһан да суох буолааччы. Араас тэрэпиискэни мас сыыһын муос тобоҕун хостотолоото, атаҕын ыалдьан умнан кэбистэ дуу, соһуллан сыҕарыйан иһэн туран сүүрдэ. Чэ, тур, хара сор Хоборооһу бэйэтиттэн арыый намыһах иккитин саҕа суон дьахтары состо. Уҥмутун өлбүтүн билбэт, ону өйдүү сатыыр бокуой суох дьахтары өрө тартаҕын аайы бэрэмэдэй курдук икки өттүнэн дьалкыҥныы, дьалкыҥнаан түһэ суулла сылдьар. Сирэйэ кубарыйан хаана баара биллибэт, бар дьоҥҥо, ыалга барыах, оҕо сүрэҕэ хайдыа, мүччү харбыа, сааһыгар биир тылы утарбатах баһылыгын көбүөлээн көнньүөрдэ. Чэ, сыт, хара сир, диэт эргиллэн истэҕинэ ыаҕастаах уунан кутар ардахха сытыы уоттар субурус гыннылар, оҕонньор төбөтө дөйүөр диэри иэдээннээх улахан тыас дэлби барда, чугас этиҥ түстэ. Дьүлэй киһи хаһан да тыаһы-ууһу истибэт этэ, онон кини дууһата сабыллыбыт аан курдук буолар, онно дөйөн хаалан тэмтээкэйдии турдаҕына Хобороос сонун эҥэриттэн харбаата. Дьахтар оҕонньор иэдэһигэр сыста түһэн соһуллан истэ лаҥкыы олус сылайан икки хараҕа тугу да көрбөт буолан улахан тыастан уоттан кутталтан түҥ-таҥ буолан иһэн көрө түстэ. Атын баҕайыбыт Байбааскы Кинээс уордайан хаанынан көрбөхтүүр, күүһүн муҥунан илгэн кэбиспитэ дьахтар хаатты иэнинэн барда. Хаһан эрэ бэйи, эһиги эрдиитэ суох устуоххут, аньыы таайар, бэйи диэтэ Лаҥкы уонна атын муоһатын ылан ууннара тардан салайыах курдук буолан эрдэҕинэ Хобороос иннигэр баар буола түһээт сутуруктуу туппут илиитинэн түөс каста. Оҕонньор тылын быһа ытырбытынан лаххын олоро түстэ. Үйэтин тухары сынньанарга баҕалааҕа. Кини эмиэ тыыннаах эбит, атаҕастыыллар. Оо, хаһан бүтүө баарай? Кини тыыннаах, тыынар, хаамар буолла да үрдүнэн суордан, суордар көтө туруохтара дууһалаах диэн тардынары билиэхтэрэ суоҕа, өссө көтөн иһэн холлон кэбиһиэхтэрэ. Кини олоҕо оннук, ол бүтүөн баҕарар. Оннук олох дьиикэй накаастаан бүтүөн, кини кэннигэр хаалыан саныыра, онно дьулуһара. Оҕонньор ыараабыт этэ-хаана мастыйан эрэр, кыыс хотуну ууга ыытан кэбиспитин кэннэ ыраас суобастаах сылдьыа суоҕа, куһаҕан аччык олоҕо, ыарыһах дьахтара баар, ону аһынан өлөн хаалбакка сылдьыах бэйэтэ буоллаҕа дуу, суох-суох кини кыыс хотун эргийэн тиийэн кэлбэтэҕинэ олох диэн олоруо суоҕа, ынчыктаан, кыратык сыҥырҕаан ытаан барда. Кыталыктаах күн көрөр халдьаайытыгар үйэлэрин моҥоон сыппыттарга ымсыырда. Хаһан эрэ быһыыта кыра эрдэҕинэ өлбүт киһи уҥуоҕар ымсыырыаххыт диэн тыл истибитэ. Лаҥкыы сордоох уҥуоҕа ханна чарданара биллибэт. Хамсаабат, ибили сытыйбыт хаххан курдук сагыарбыт. Төбөтө босхо баран багдаҕар санныгар ыйааммыт, кини иккис санныттан харах уутунуу сырдык таммахтар саккырыыллар. Муҥнаах дууһа ытыы олордо. Доҕотторун кини курдуктар баттаммыт атаҕастаммыт дьон тулаайах оҕолор харахтарын уута босхоҥ доҕолоҥ сүһүөҕүн сүмэһинэ лаҥкыы кырдьаҕас санныттан тохтор. Этиҥ силлиэ арыый намтаан эрэр, уохтаах этиҥ үөһээ халлаан оройугар абарбыкка дылы лүһүгүрүү сүүрэр, киэҥ халлааны кыһыл күөнүнэн хайа суруйан аалай кустук иэҕиллэн түспүт. Хобороос хаһан да сиэхсит буолбатаҕа, төһө да өһүн-сааһын ситистэр курутуйан-хомойон хаһыытыы-хаһыытыы ытыы, икки илиитин өрө ууммутун өрүс хааһынан төттөрү-таары сүүрэкэлээтэ, илиитин уунан болуоту тардан ылыа суох, быстах санаалар өһөхтөөх өстөр туохха-туохха тиэрдэн иһэллэрэ биллибэт түгэҕэ суох иэдээн буолтун дьэ билэн аймаһыйан барда. Ити кыыһы олоҕун огдолуппутуу илиитинэн да быстаҕына туохха да ылларыа суохтук саныыра. Кини бэйэтин киэнэ, бас билиитэ этэ. Өстөөҕүн дьолун былдьаабытын кыайыах тустааҕа, уокка уматтарар, саанан ыттарар, тууйан кээһэр барыта кини илиитигэр баара. Ол эрээри кыыс хотун оннук дьылҕалыырын кыайбата. Бар дьон хараҕын анныгар охтубутун өлбүтүн да иһин үчүгэй кылбайан сытыаҕа. Үйэ саас кини биир кэм ордон ырааһыран дьон өйүгэр баар буола туруоҕа. Суох кинини умнуохтарын наада. Билигин аан дойдутун иччитигэр таҥара илиитигэр сиэртибэнэн ууннаҕа аньыыта суох. Өлөр-сүтэр иэһэ суох буоллаҕына эргийдин, онно көстүө дьиҥ чахчы кырдьык. Ким эмэ булуоҕа эбэтэр болуота кытыыга анньыллан бэйэтэ кэлиэҕэ оҥоруута оннук буоллаҕына. Эмискэ атын санаалар киирэн бардылар. Балтын, ииппит кыыһын төһө да буруйдааҕын аньыылааҕын иһин икки киһиттэн биирин талан эр киһини мэйиитээҕи харах көрбөтөх киһитин ыллаҕа ити. Кыыс хотун аны кыталыктаахха эргийбэттик барбытын дьэ өйдөөтө. Сүрэҕэ айаҕар тахсан ыалдьара ордук эбиллэн сэттэ оһох төлөнүгэр кииртэлээн эрэргэ дылы буолан барда. Буруйдааҕа аньыылааҕа хайдах дьаһал дьаһаллыаҕынан ол курдук оннук салайда. Хараҕар быыкайкаан кыыс ибигирии сылдьара, ырбаахытын сыыһын устан лыаҕы тутаары далбаатыыра көстөр. Хаһан улаатар ити таастар кэскиллэрэ кини Боккуой эмээхсиҥҥэ этэ турбутун субу көрөр курдук ии үөс үөл тыстаах улаатыа диэн эппитэ эмээхсин улахан кылаакка тахсан чыычаах кынатын курдук сапсыммахтыы турарын көрөн баран уҥан охтуспуттааҕа сырдыктыын лаҥкы оҕонньор кустугу көрбүтүнэн турда сиргэ-киргэ хоххо ынньамматахтар тыыннара кыыс барахсан суолун ыйбыт буолбаат эргиллиэҕэ дьоллоох буолуом Сүрэҕин күүһүнэн массыйбыт этэ-сиинэ хамсаан сыарҕатыгар тиийэн охтон түстэ, маһы-оту баччалатан айанныы турда. Былыт көһөн, Халлааны саба тардан улам намтаан, үмүрүйэн түспүт эбит. Былыттар куотуһаллар, сырсаллар, түргэннэр. Уохтаах этиҥ халлаан оройугар абарбыттыы лүһүгүрүү сүүрэр, илин диэки көһөн эрэр. Киэҥ халлааны кыһыл көмүһүнэн хайа суруйан аалай кустук хоту иэҕиллэн түспүт. Санааҕытын хамсатымаҥ, кыыс оҕо эргиллиэ, тыыннаах, лаҥкы оҕонньор эмискэ хантас гынна. Лахсыйым акаары, Хобороос ыар санааҕа ылларан өрүтэ уһуутаамахтаата. Тыллаах туоһу оҕонньор күтүр баар, кини букатын атын лахсыйар. Киниэхэ тугу этиэн, хайдах быһаарыан булбат. Онтон төбөтө өндөс гынаат оҕонньору санныттан тардыалаата. Үгэс иччитигэр дылы үгэлээххин дуу, Ииримэ, кыыс хотун сириксэнин билбэккин дуо? Ол иһин икки улуус ааттаахтар улахан арыыга утарыта киириэхтэрэ. Ким бастаан илиитин ууммут ол кини эрэ буолуо. Сүбэ оннук. Хобороос ким да истибэтэх суолун сымыйанан бэлэм баҕайытык этэ истэ. Эһэ, оҕонньор дьүлэй муҥнаан сатаан истибэтэ быһыылаах, төбөтө тимири бүрүммүттүү лүҥкүрэн хаалбыт. Сүрэҕэр ипитии биллэргэ дылы гынна. Хобороос итинник саҥарбытын хаһан да истибэтэҕэ. Эй, дьэ онон сол курдук. Оҕонньор сааһыгар оннук эргэ тахсыбыты истэ илигэ. Бу удьуор дьон тугу күөрэппэтэхтэрэ, тугу сатаабатахтара баарай, дьоҥҥо тыллаан кыыһы ситтэрэ охсоору тиэтэйэр. Тохтоо, сынньаныахха, Хобороос суолга киирэллэрэ чугаһаан эрдэҕинэ хаһыытаата, илиитигэр бытыылкалаах чыыһынай арыгы кылабачыйа түстэ. 12 Сүүрбэ иккис Бүтүннүү уу буолбут таҥаһа хаарыйан тоҥон тииһэ аллаһыгыраабыт кыыс хотун өндөйөн көрбүтэ устата-туората биллибэт байҕал ортотугар баар эбит. Тыа ырыых-ыраах ии буолан эргийэр, өрө эҕирийэ түһээт хаптаһын кытыытыттан харбаата бу түүл дуу, түүл буолуо дуо, көрө сатыыр өндөйүөн, туруон дьулайар, ханна-ханна баарын, туох буолбутун сатаан санаабат, Өлүөнэ маннык улааппытын бачча айылаах туолбутун кытылларын арыыларын тимирдибитин төрүт көрө илик, оттуур арыылар, уҥуор туоруур биэрэктэрэ ханна баран хааллылар биллибэттэр. Эрэһэ долгуҥҥа оргууй эрдинэн туоруур, оонньуур, күлэр буолара. Онно букатын атын этэ, үрүҥ кумахтар үтэн киирэллэрэ, ханна эрэ саспыттар, букатын туспа сиргэ сылдьар дуо? Күөх иирэлэр төбөлөр онно-манна бугул курдук тураллара бүтүннүү уу. Ол арыылар кини сүрэҕэ билэр. Болуот долгуҥҥа түөрэҥнии бигэнэн баран иһэр ханна барарын билбэт, кыыс тула одуулаһар өр көрдө, ыраах сыыр быарын мастара киниэхэ утары кэлэллэр, бытааннык эгдэҥнээн иһэллэр. Болуот саамай улахан үөһүнүн устар, сүүрүк устун аа-дьуо сыҕарыйар быһыылаах, олус бытаан, хаптаһын дьааһык курдук саҥа маска тайанан бэркэ сэрэнэн турда, кытыыта ниччэккэй болуокка хамсаатаҕын аайы уу быччаҥныыр. Кини бытааннык айанныыр ситиэхтэрин сөп, хараҕын чүккэтэ ыалдьар диэри одууласта, күүһэ баарынан хаһыытыыр хаһыыта ууну кырсынан дуораһыйан ыраах барар уонна төттөрү охсуллан таҥкынас куоластаах кумаар курдук иһиллэр. Эрдиниэ эбит ону кыра да мас болуокка суох. Саҥа улахан салбахтаах эрдини лаҥкы оҕонньор эргичитэн көрбүтэ ону сүүрэн тиийэн ньылбытынан ылбатах абата баар күөмэйэ Таас тахса бүтэн хаалла, олоро түһэн хаптаһыны тардыалаата, хамсаан көрбөт, дьааһык болуоту туора оҥоһуллубут үс кырыылаах хоруобуйаҕа маарынныыр. Ханан да тыҥыраҕа хатаммат, хайа бэйэлээх уус маһы маска силимнээн сыаһаран үүммүт курдук ньимиркэй оҥорбута буолла. Болуот кытыытыгар илиитинэн тарыйан таарыйаары гыммытыгар тымныы уу баһыллан ылла, төттөрү сыҕарыйан болуотун ортотугар тобуктуу түстэ. Өрүс үллүбүтэ, үрүҥ күүгэнинэн тыыммыта ааспыт, уоскуйбут кыракый кыыһы буолҕастан алдьархайтан харыстаан холку, киэҥ. Халлаантан түһэн дириҥ ууттан күн тыган арылыйбыт тэһи көрөр. Үөһэ хантайдын хараҕа саатар. Күн итинтэн ойон тахсыа, ууттан барыа уонна саһан куотан хаалыа. Сарсын эмиэ тахсан ууга көрүүн көрүнэ туруоҕа оннук айыллыбыт. Кыыс ити күн саһарҕатын курдук ыраас санаалаах, мүччү тутан эрдитэ суох устан кимиэхэ да түһэрэр санаа суох, бэйэтэ аахайбатах сыыспыт. Кини соруйан оҥоһуллан өлөр өлүү дэгиэ тыҥыраҕар быраҕыллыбытын онно анаабыттарын билбит. Василийга эрэнэр ууга ыытан кэбиһэн сатаммат, кини кыыс хотунтан арахсан киһи буолбат. Хайаан да ситиэх, эккирэтиэх тустаах түүн дуу, күнүс дуу тиийэн кэлиэхтэрэ, ситэ эрэ кэл иликтэр. Бүөккэ уол уолҕамчы биллэр эрэ туохтан да иҥнэн-толлон туруо суоҕа сул да тиитии миинин устан кэлиэҕэ. Кыыс хараҕын уута таммалыы «Бүөккээ, кэл!» хаһыытыыр. Киһи көттөр бүөккэ уол көтүө этэ. Оннук кытыгырас сытыы кини олус үчүгэй санаалаах, киһи барыта көҥүл дьоллоох буоларыгар баҕарар. Өр одуулаһан хаһыытаан күүһэ быстан оргууй сыылан иһэн, илиитэ түүгэ тайанан булла сымнаҕас, сылаас саҕынньах баар эбит. Онно хаптаһын дьааһыкка киирэн таҥаска сууланан сытта. Уһуктубута күн чаҕылыйар. Дьон кэлиэхтэригэр, ситиэхтэригэр дылы кини санаатын хамсатыа суох тустаах. Уу ордук улааппыт кытыы, ордук ырааппыт, дьирибинэ сырдык ыраас уу оргууй бигии уста турар үйэлэр тухары уһуннаҕа, салгыбакка, сылайбакка айанныы турдаҕа. Онон-манан быыкайкаан буруулар эргичийэн ылаллар. Быһах саҕа күстэхтэр туйбас гынан салгыҥҥа тахсан өрө ойон оонньууллар. Кыыс биир кэм кэннин диэки одуулаһар кыһыл кумах үтэн киирэн турар эбит арыы буоллаҕа хайы-үйэ ааһан хаалбыт сири сир оҕото хайдах курдук сири күндүтүк саныырый кумах сир кытаанах тирэх абара хомойо өр көрдө одуулаата кумах улам тэйэн иһэр манна тыынар тыыннаах айыллыбатаҕын курдук туох да суох тыылаах да оҥочолоох да көстүбэт арай биир сыгынахтаах тиит адаарыйан иһэр кыыс ол сыгынах силиһэ туора ууммутуттан соһуйда өр бииргэ баран иһэллэр кыыс сыгынах кэлэн болуота иҥнэрэ анньыа диэн куттанар уонна эмиэ да атын санаа киирэр мутугу туура тардан ылан эрдиммит хайа эмэ диэки салайбыт киһи илиитин уунна тиийбэтэ маска мас сыстыбат эбит бэйэлэрэ тус-туспа суоллаахтар быһыылаах тиит аһаран биэрдэ уонна ааһа турда аны күөх лабаатынан көстөн көстө айаннаан иһэр кыыс ити маһы аһынна охтубут уонна устар ханна да тохтуура тутуһара сиргэ тэринэрэ суох буолбут ити мастар муустаах муораҕа тиийэллэр диирэ боккуой сирэйин саба туттаат болуокка умса түстэ Кыыс таптыыр киһитин Василий аһынарга дылы кини биирдэ төһө күүстээхтик сананныҥ да соччонон куттал суох диэн эппитэ. Кыыс хотун сытар күүһэ эстибит, хоргуйбут. «Ийэкээ» диир кыыс кини ийэтэ эрэйдээх төрөөбүт сириттэн кыйдаммыт киһи итии, итии дьиэлээх, дьоллоох буолбатаҕа чахчы хобороос суох киһиэхэ чаас биэрэр туһунан үҥсүү кэлбитигэр кинээскэ бэрик биэрэ баран испитэ, кыыс билбэтэҕэ, ол иһин барахсан бу иэдээҥҥэ киирдэ. Ол эрээри кини ийэтэ чаас ылбатаҕын да иһин хара санаалаах дьахтар биирдэ кыбыстар. Саатар күнэ кыбыстар, саатар күнэ кэлбитинэн хайдах эрэ бэрт кыра да буоллар төрөппүт киһиэхэ үтүөнү оҥорбуттуу үчүгэйдик саныыр. Һооксуйа аньыылаах дууһа ийэлээх кыыска иккиэннэригэр чаас биэрбэт тугар бу айылаах оҥордо дуо? Кыыс олоро түстэ, арбайан хаалбыт баттаҕын өрө имэриммэхтээтэ, хараҕа улаатан диэриччи көрдө, төрөөбүт-үөскээбит кыталыктааҕыттан төһө ырааппытын билбэт, букатын туспа оттоох-мастаах сир көстүтэлиир, кэмсинии, кэмиринии кини өйүгэр күүһүрэн истэ. Ханнык эмэ бохоно кыыс эбитэ буоллар баай дьахтар тумук туттан аат былдьаһа илдьэ сылдьыа суох этэ. Барыта бэйэтиттэн көстөр дьүһүнэ буруйдаах буолан хаалла. Дьон кэлиэхтэрэ, ситиэхтэрэ тоҕо сиппэттэрэ Тоҕо эрэ барыта олус ыар, санаан көрдөҕүнэ олус түктэри буолан иһэр. «Суох, суох, сымыйа!» диэтэ кыыс уонна хантайан сырдык халлааны одууласта. Сөрүүн салгын алкыйан ааһар тыал. Ол эрээри букатын кыра эрэһэ долгуннар эрэ ибигирээн ылаллар. Кыыс тоҕо ууга ыытан кэбиспиттэрин ырыппат куттанар эрэ. Хайдаҕын да иһин муустаах байҕалга сыгынахтаах тиит курдук устубат, оннук буолуо суоҕа, дьону булуоҕа, ситэн кэлиэхтэрэ. Баран иһэр сирин диэки эргилиннэ, кини иннин көрбөтөҕө, наар кэннин ойоҕоһун одуулаһар буолара. Буордаах хайа халтаҥ диэнэ ыраах үтэн турар эбит. Ол хайаҕа болуот букатын чугаһаабакка ордук тэйэн үөһүнэн устар, ким эрэ кикпитин, салайан кээспитин курдук хоту туһаайан барар. Ама букатын түгэҕэ суох сиргэ аны эргиллибэттик баран иһэрэ буолуо дуо? Кыыс кутурҕаны кутталы тэйитэ сатыыр. Ханан эмэ устан иһэр мастартан чугас кэлээйэллэр диэн кэтэһэр. Кини ханна да буоллун, кытыыга эрэ охсуллар санааҕа киирдэ. Түүнүн күнүн биир кэм бара туруо, оччоҕо кими эмэ булуоҕа. Баҕар чугас соҕус сылдьара буолуо. Өлүөнэни таҥнары хаһан да устубатаҕа. Бэйэтин сирэ-уота көстүбэт. Хараҕа мэндээр ууттан, чаҕылхай сырдыктан тугу да көрбөт буолла быһыылаах. Болуотунан болуотун үрдүгэр үүс саҕынньаҕын тиргэтэн сытан кэбистэ. Оҕом, моокком, бу баар эбиккин дии, кини эрэ куола кини эрэ куолаһа ыраах-ыраахтан кэлэн иһэргэ дылы кыыс уһуктан олоро түстэ. Ийээ, ийэккээ диэн хаһыытаата хаһан да кини хараҕар көстүбэтэх биирдэ эмэ эргийэн ааспатах киһи бу дириҥ далай ортотугар ханна кэлиэ баарай, кыыс олус хомойдо. Кини ийээ диэн тылы эппэтэҕэ да уоһуттан хомоҕойдук таҕыста. Кини туһугар ким да суох киһиттэн тэйдэ, кыраайга охсулунна. Агдата уот аһыйбах таан ыалдьыбыт, сүүһүттэн тымныы уу курдук көһөн тахсыбыт. Барыта синэ биир курдук буолан барда. Оннооҕор ол ыарыы күүһүттэн тыыннаах хаалар улахан дьолго дьулуһар күүстээх санаата мөлтөөн-ахсаан барбыт. Оннук туймадыйан истэҕинэ илиитигэр туох эрэ кыратык хамсыырга дылы билиннэ. Ол кытыйа эбит. Сырдык алтаннаах арыы ньалҕарыйбыт хап-хара кытыйа, болуокка урут көтөн түһэригэр хара быа буолбут кытыйа кырыытынан түһэн иһэр эбит, ылыахча ылбакка көрөн сытта, илиитэ тардарга дылы дьулайар. Онтон кытыйаны эмискэ харбыы охсон ылан сабыы туоһу арыйда, онно толору арыылаах курупчаакы алаадьыта тоҥмут. Биир алаадьыны хоҥнорон ылан баран ыстыы олордо, онно уйа-кыйа суох ытаан барда уонна итии дьиэтин-уотун, доҕотторун ахтан суохтаан хомойон ытаата. Кытыйатын Боккуой эмээхсин астаабыт аһын кууһан баран тула көрдө, олус сырдык, ырай сирэ дуо дии санаан аһарда. Туох барыта куоһары сандаарыа эбит, оннук ыраас. Арыый эгди буолан барда, сап сыппытынан болуотун устун сыҕарыйда. Чугас адьас субу үп-үрүҥ мээккэ бурдугу куппут курдук кумах утары кэлэн иһэр. Кини арааһа кыайыа туруо суох, оннук күүскэ ыалдьыбыт. Турара буоллар кумахха ойон кэбиһиэ сүүрүө этэ. Кырыытынан таһыйан сыҕарыйан саҕа саҕынньаҕын соспутунан кытыйатын кууспутунан болуотун кытыытыгар баран истэ. Кытыыга тахсыаҕа бу курдук сып сыппытынан да тахсыа. Кумах чугас субу тэнийэн иһэр кыыс сыҕарыйан кумахха үҥкүрүс гынан хаалыа, кытыйалаах саҕынньаҕын эрэ ылыаҕа кумахха тахсыа. Арай болуот кытыытыгар тиийэн адьас кумахха үҥкүрүйээри гынан иһэн төбөтүттэн хантаччы тардыллан иҥнэн хаалла. Абытай, илиитин уумута баттаҕа болуот быыһыгар кыбыллан маска эриллэн хаалбыт. Ыарыыта бэрт буолан араара сатыы сытан уу халыс гынан таһыйбытыгар хаһыытыы түһээт болуотун ортотугар сыҕарыйда. Кумах ыраах эбит. Ууга түһэн хаала сыспытын дьэ өйдөөтө. Хаптаһын дьааһык кырыытыттан кытаанахтык тутуста, Ымсыылаах, баҕалаах үрүҥ кумах кэлэн истэ, онно туус маҥан сыттыктар төкүнүһэ түстүлэр, оннук сыттыктар ким эрэ киниэхэ бэлэмнээбитин курдук элбэх эбиттэр. Хараҕын соттуммахтаата, кичэйэн одууласта, итиччэ элбэх сыттыгы ким кэлэн манна тэлгии туруоҕай барыта олус дьикти. Арай эмискэ ол үрүҥнэр сырсан бытарыс гына түстүлэр, үҥкүрүйэргэ дылылар, уһун, хатыҥ тоһоҕотун курдук моонньулаах эбиттэр. Үчүгэйдэриин, дьоллоохтор, тыынар тыыннаахтар ордук санаатым санаата ордук санаата ымсыырда. Арай кини хас да итинник көтөрдөр моонньууларыттан холбуу тутан баран өрө көттүн, оччоҕо кыталыктаахха көрүөх бэтэрээ өттүгэр баар буолуо этэ. Тонолуппакка одууласта, онтон оргууй туран ытыһын тоһуйда. «Кубалар, эй, кубалар, кэлиҥ, кэлиҥ!» Болуоту Болуота көтөрдөргө адьас чугаһаан истэ, кумах субу кубарыйан кэллэ, сиргэ ыстанан кэбиһээри үүс саҕынньаҕын санныгар уурунан турда, сир оҕото сиригэр тиийэн кэллэҕэ. Кубалар үөрэллэр, кынаттарын даллаппытынан тула сырсаллар, оонньуу көрүлүү сылдьаллар. Болуот иҥнэн кирдиэхтээн баран эргичийэн ылла. Кыыс соһуйан эргиллэ түһэн кыратык хардыылыырын кытта болуота уунуу баһан ылла, үөс диэки халбарыс гынна, кумахтан тэйэ охсон хаалла. Болуот атын сиринэн барар өссө үөскэ киирэн оргууй сыҕарыйан истэ. Болуота төгүрүк буолан туох эмэ таарыйда да эргиллэ түһэрэ олус абалаах. Кыыс үксүн сытар, көрбөт, көрүөн дьулайар сытан эрэн саамай үчүгэй санааны санаан чэпчиир, саныыр кини Ааныһы кытта хомус тарда оонньуу көрдүү сылдьарын, кыталыктааҕын киэҥ хонуутун көрө сытар курдук буолан хаалар. Кини өр сытта быһыылаах, бүтүн үйэтин бу ууга сыппыкка дылы. Ити кумахха тахсан да кими булуон сөбүй? Чугаһынан киһи баара биллибэт, кэнниттэн саҥа болуоту көрдүү, эккирэтэн иһээччилэр ааһа баран хаалыахтарын сөп эбит. Кини биир кэм тиэтэйэр курдук буолан истэ, ол ыарыыттан быһыылаах сааһыгар маннык кытаанахтык ыалдьан көрө илигэ, дьылҕата өссө ханна тиэрдэрин кини билбэт. Уу бүтэр уһуга ханнатын сатаан санаабат, тыынара улам кылгаан иһэр. Кини сытыах тустаах, син биир маҥан мас болуоту булуохтара, чоруун дьоннордоох этэ. Кинилэр болуот ханна тиксэн истэн билэн кэлиэхтэрэ, оннук бөҕөх санаалаах. Үүс саҕынньаҕар сууланан тыбыс-тымныы таҥаһы арыый итийэргэ дылы буолла таҥаһым. Көрө түһэн баран һуу бутуо иэдээнэй бэдэр саҕынньах күүһүм муҥунан хаһыытаата да бэйэтэ кытта истибэт. Маннык таҥаһы былыргылар көмөр киһилэригэр өлбүттэргэ кэтэрдэллэр. Оннук дьоһуннаах таҥас диирэ буолбат дуо боккуой. Кыыс эмискэ олоро түстэ саҕынньаҕын киэр илгэн баран сыҕарыс гынна. Ити аата кинини өлөргө, суох буоларга, кыталыктаахха эргийбэккэ анаабыттар. Кини дьиэ буолуохсут эригэр күнүүлээн хайдах суох оҥоруон булбат этэ. Ону билэ-билэ барбатаҕа. Ол барыта хаарыаннаах сир кыталыктаах тардыытыттан. Хобороос эдэр киһини кытта мэҥиэс кэтэн таҥара дьиэтигэр баран турбутун бэрик туһах бөҕөнөн иһэ дэдэйбит сиэмэҕин бэркэ билэр аҕабыытыгар билгэлэммитин эрэ иһин ити киһини ананар. Эдэр киһи киниэхэ тугунан да холооно суох. Өлөр кэлбитин туһунан ынырык санаалар элэҥнээн ааһаллар хап-хара быыһынан сабан санаатын сүрэҕин тууйан кэлэллэр. Василий доҕоччуок, эн миигин соҕотохтуу хаалларыаххын куттанар этиҥ буолбаат дии түһэрин кытта өйө-санаата эмиэ халлан кэллэ. Кини күүһэ быстан, өр сыттаҕа буолуо, оргууй өндөйөн көрбүтэ тыал, силлиэ тымныы уунан сабыта кууспахтыыр, болуота өрүтэ көтөр эбит. Хойуу туман былыт быһаҕы да бырахтахха тура түһүүһү. Маннык туманы хаһан да көрбөтөҕө. Уу улам эбиллэн кутуллан барда. Кини арааһа тугу да өйдөөбөт, билбэт, тоҥорун да дьыалайдаабат буолбут. Хата төттөрүтүн бу туман, тымныы киэҥ далай ортотугар тула уон оһоҕу оттубуттарын курдук ип-итии этэ-сиинэ умайар, тыыннаах сылдьар, үрүҥ күнү көрөр, күөх хонуунан сүүрэр айылҕа аан ийэ дойду киһиэхэ бэлэхтээбит сыаната биллибэт дьоло-соргута ол суолтатын кини өйдөөбөт этэ аны хаста тыыныай муҥ саатар чаҕыл күн биирдэ кылах гыммат буоллаҕа. Суох кэбис күннээх сир оҕото күнү кытта күнү хайаан да көрүөх, саатар биирдэ көрүөх тустаахпын диэтэ кини. Хара санаалаах баай хобороос үүрүүтүн үрдэтэ охтуом суоҕа. Кини кини эбит, Василий доҕоччуок иэстэс киниттэн. Ити хара санаалаахтан ситис, эйигин эрэ эрэнэбин, эн эрэ мин туспа ситиһэр кыахтааххын. Ити дьахтар курдук дьүһүннээх, Күтүртэн иэстэс, таҥара баар буоллаххына көр иһит, бу сири киртитээччилэри үтүөнү үлтүрүтээччилэри кыыс тыал охсубутун хотуохтан түстэ. Дьааһыгы ытыһын тилэҕинэн охсо-охсо бу хоруоп, бу миэхэ тыыннаах киһиэхэ анаабыт хоруоптар, оо, хара үөн, мин манна эн аналгынан сытыам суоҕа, суох, суох оргууй сыҕарыйда, кыайан турбат Буурҕаны тыалы туруулаһар күүһэ суох, аны хаһан да кыыс хотун туруо, кэрэ бэйэтэ мичилийэ күлүө суоҕа. Муустаах байҕал тыына буоллаҕа болуота устубат. Олоҥхоҕо туойуллар байҕалы эмээхситтэр муустаах байҕал дииллэрэ. Ол байҕалтан кэлбит олоҥхо бухатыырдара хаһан да үтүө өттө буолбаттар бары Алдьатааччы, сиэччи, алдьархайы аҕалааччы амырыын өттө илиэһэй бииһин ууһа буолаллар. Онно тиийэн эрдэҕэ дуо? Дьылҕата ханна-ханна сиэтэн соһон илдьэ иһэрин кини билбэт. Мин суохпун, мин өлбүппүн, тыыннаах киһи олоҥхо дойдутугар тиийбэт дии санаата. Онтон ыччуу, ычча, ириэриҥ да, бар дьонум кутаата оттун, кутаата диэн уоһа хамсыыр. Оо, абам эбит, иккиһин эргиллэр баҕас күннээх буоллаҕым дуу, быстыбыт ойдубут дьоҥҥо мин этиэм этэ кырдьыгы, муус сүрэхтэри, таас тымырдары сиэхситтэри суох оҥоруҥ, ситиһиҥ диэн хаһан да куһаҕаны саҥарыахтааҕар санаабатах бэйэтэ абаран сатаран сүрэҕэ кыланар. Хаһан эрэ, хаһан эрэ эйиэхэ кур киһи уҥуохтара да кутталлаах буолуохтара, өлөрбүккүт, араҕастаабыккыт барыта адаарыс гыныаҕа, эн да Уолаттаар, кыргыттар, бүөккэ, төрүт куттанымаҥ, утары киириҥ ити харар санаалаахтары кинээһи баайа аҕабыыты ойууну утары бука барыларын имири сотуҥ, суох оҥоруҥ, кыраабылла атырдьахта тутан утары барыҥ. Өрүтээх эрийбэхтээн эрилиэр уорааҕа мас болуот күөччэхтии ытыллан биир сиргэ эргийэр, уордаах уораа ыйыстан дириҥ далайын түгэҕэр ыытар эрэ хаалбыт. Кыыс хотун ону билбэт, мэйиитэ эргийэр, сүрэҕэ көбөр ыалдьар, аан туман иһигэр сытар, сыҕарыйан бу иэдээнтэн түргэнник сынньанар туһугар ууга баран хаалыаҕын кыайан хамсаабат. Илиитэ хаптаһын кытыытын төлө тутан кэбистэ, болуот хайа диэки иҥнэстэр да ол хоту үҥкүрүйэн ылар. Эмискэ ойон турда кини тыыннаах буолуон, бу алдьархайдаах суолтан хайдах эмэ куотуон баҕарар. Өлөр хаалар күҥҥэ кыыс хотун эн хайдах буолуох тустааххыный? Бэйэтиттэн бэйэтэ ыйытарга дылы. Кытаанахтык тирэнэн хаптаһын кытыытыгар турар, өлөр өлүүнү көрсүө биир-икки хардыы, биир-икки тыыныы хааллаҕа. Бүдүө бадаа ортотугар кытаанах илии Болуоту кип гына аста, кыыс охтон түһээхтээтэ, болуот маһыттан кытаахтыы сатыыр хараҕын быа симмит, бүтүннүү уу буолла. Ол таҥаһыгар иҥмит уу дьаакыр курдук таҥнары баттыыр, аллараа диэки баран иһэр. Хараҕын кырыытынан көрөн баран оргууй өндөйдө, туох эрэ барыйан кэлэн иһэр. Ити тугун билбэт, иһэн хаалбыт хараҕа көрбөт, аан туман уу ыһыллар, сүрэҕэ күүскэ тэбэр, туохха түбэһэн өлөрүн бүтэн эрэрин көрүөн санаата, дьылҕата туохха сиэтэн аҕалбытын көрүөх тустаах. Болуот эмиэ кип гынна, туохха эрэ быраҕыллан ылла, өлөр өлүү баппаҕайа субу барыран иһэр курдук суох-суох мин буруйа суохпун мин диэн хаһытыы сатыыр. Кини оргууй турда уонна утары хардыылаата. Болуот өрө эгдис гынна да турбутунан быраҕыллан баран өссө кытаанахтык тирэннэ, охтубата. Кини тыыннаах буолуох тустааҕа, туох да аньыыта-харата суоҕа. Ол мөккүөрэ күүс-уох эбии биэрдэ быһыылаах, кини турар. Арай доҕоор, ол хара барыар хайа эбит. Хайа күөнүнэн үтэн киирэн турар, болуот онно охсуллар эбит. Ити сир, ити аан дойду. Кыыс тыал күүһүгэр дьүккүс гынна, икки илиитин уунна, халтаҥ онон-манан туртайталаан, хараарталаан көстөр арааһа хаардаах эбэтэ хаардаах эбэтэр кумахтаах хайа. Илиитэ тиийбэтэ кылгаан биэрдэ, таарыйан да көрбөтө, тымныы уу сирэйигэр-хараҕар сабаһыллар. Таас хайа дьигис гына түһээт, ыраатан тэйэн баран барара эрэ хаалла. Тыыннаах, тыыннаах, сүрэҕэ бу буурҕатааҕар өрө үллэр долгуннааҕар күүстээхтик тэбэр, тыыннаах. Хайа эмиэ утары үөмэн кэлэн иһэрэ көһүннэ. Оо, үчүгэйиэн, сир кытаанах тирэхтээх сээр үөгүлээтэ. Ол хаһыытыттан бэйэтэ да соһуйда улаханнык иһиллэр гына хаһыытаата. Кини тыыннаах, саҥарар уонна үөрэр. Тыыннаахтар эрэ үөрэллэр. Айылҕа түмүллэн ылар халыҥ күүһэ эрчимнээх даҕаны, саҥа мас болуоту туос тордуйа курдук эргичитэр, иҥнэри туппахтыыр. Василий доҕоччуок диэт кыыс өрө иһиллэн сүрдээх үрдүктүк көтөн хаалла. Кини охтубут ыарыы охтубут, ыарыылаахтык быраҕыллан сытар эбит. Туруон баҕарар. Икки илиитин уунан болуотуттан тутуһаары гыммыта бакыччы тоҥмут тарбаҕа кыракый таастары харыйан ылла. Кыыс тула харбыалаата өрөһүспүт курдук эргийтэлээтэ, барыта таас, ханна да суох күндү таастар. Тааһы тыспахтаата, кытаанах тааска хайа тэллэҕэр, таас хайа тумсугар сытар эбит. Тыас-уус, уу ыһыллара тугу да көрдөрбөт, мэҥэлдьийэр долгуннар саба харбаан ылаары хайа тааһыгар охсуллаллар. Ойон турда уонна өрө үөмэхтэһэр долгуннартан куотан муҥунан сүүрдэ. Хайыр тааска сүүрэр, таас хайаны өрө көрбөхтүүр. Дьолу, үөрүүнү көтөҕөн таас хайа утары кэлбит буолбаат, сир оҕото сиргэ, хара сиргэ таҕыста. Бар дьонум диэн кыыс хаһыытыыр тыал, уора, куугуна Окуугуна аан дойдуну бүтүннүү аймыы турар быһыылаах баран иһэр хайа быарынан таас дьаптал устун сүүрэргэ холонор. Кэлиҥ, кэлиҥ даа, үрүҥ күммүн көрдөрүҥ, күммүн тэмтэрийэн халтан тааска умса баран түстэ уонна быарынан сыылан тоҥоноҕор уйдаран баран истэ. Василий!